Chung thangvâna sawltha a hung eng chang in, a siamtu chung Pathian ka gel zing. Lengual za tam nuam in a leng dial dial ui. Pa gimtui in gam tin a ze. Aw nang ka gam, ka lenna gam nuam, za tam nun nuam ka bualna, la sung a leng la von choi zosiate. Chul mai dingin ka phal thei puau Zogam, chul lo zing in. Tâng tin leh mual tin muisum in a bawm e, a gam thing leh pâk tin in se, zu leh vate'n lunglen zai la nau bang aw. Zogam pâk lun zing hen a tiu. Aw nang ka gam, ka lenna gam nuam, za tam nun nuam ka bualna, la sung a leng la von choi zosiate. Chul mai dingin ka phal thei puau Zogam, chul lo zing in. Sun ni hung sa chul thing lim dam nuai ka be, za tam gen zo siktui ka dawn hi. Chung leng vate'n lunglen zai lan aw in, lenna zo lei aw a nuam nge. Aw nang ka gam, ka lenna gam nuam, za tam nun nuam ka bualna, la sung a leng la von choi zosiate. Chul mai dingin ka phal thei puau Zogam, chul lo zing in. Aw nang ka gam, ka lenna gam nuam, za tam nun nuam ka bualna, la sung a leng la von choi zosiate. Chul mai dingin ka phal thei puau Zogam, chul lo zing in. sualte, hung unla, lim inla, mi tiu e. Vang ka sualte, vang ka sualte, thingkeu ka sualte, hung unla, lim inla, mi tiu e. Made in Thingkeu, made in Thingkeu, thingkeu ka sualte, thingkeu ka sualte, kisui khawm kit hi tiu e. Hung maw, dam maw, chibai. Vang ka sualte, vang ka sualte, thingkeu ka sualte, hung unla, lim inla, mi tiu e. Vang ka sualte, vang ka sualte, thingkeu ka sualte, hung unla, lim. I program ana pan tai tin, Pathian in i pauchapnateu haw dawn u hin, tunin Organizing Committee in pentui leh lekha mai program a la guanggal chu a tak hung tansak tâk ziakin, hun pha ei siampiaktu Pathian chun kipâk thu i vak gen a. Program hi zingkâl dâk 9 leh kim ti maleh, neukhat a lemchâng zaw ding leh fel zaw ding ngaituana in tun hung kipan a, zia kha mipi lamte'n le thiam hitin, kisuikhawm kit gualnop hun biak hondawna hongtu Pu S Vaiphei, IPS retire hintin, hongtu thugen chawm, kisuikhawm kit gualnop Pathian kiang kolsakna gualnop kimatchâk ding dan puandawna gualnop saitute ti hi program hi a ban ban chia dingin kisai tin tu'hin, a masapen in hongtu Pu S Vaiphei, IPS, ama hun pe masapen le hin u phan a. December tarik 8, kum 2021, zingkâl a hin malai a la um ngailo, Thingkeu vangkhua la chêng khawmsate leh a lo theilo a pêmdok a, mun chuam a va chêng tate, tak chuleh a tak a tulai tak a khawsung a chêng tate tawh kimu khawm a, kimêl het a, zia khua lungsiat a ngaina a, zia khua leitual ahi sports a pan di hiu a, zing tak leh le thu leh la genna program um intin, tuni tâk leh zing nitâk a le nungâk tangval kipawllimna la saknate um intin, program hi tuni'n keima, Soitinkhup Vaiphei, Thingkeu Hausapu in a honna ka puang e. Tuni kipâkni etsakna leh thusim a le gen tâk dingin, zia hi mipi het dingin meithal in ka kâp in hong hitiu. Tu'in Pathian kiang kikolsakna Upa Genkâp, ama va pe le hin a phan a hun. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. Lalpa chu pâk in um hen la. Kam ni kam khat ka va gen na bawm aw. Ka pauchap man hung gen ing ka tin. Pathian in damna sêlna tawh i ma ei pui a. I hausapu, ama'n a gen ta, Pu Soitinkhup, khenkhat â ding i pa, khenkhat â ding i pu. Ama damlai hun a pat ah zia Thingkeu Vangkhua kisuikhawm ding program neucha khat mai Myanmar le a Lalguanggal hi tuni hin Lalpa'n hun pha leh phat pha tawh khua leh vante kitup tak ah ei hung pia ziakin, a masa'n Pa Pathian chu lopina chang hen la. Tuni hin ka ngaituana thil tamtak pi hung pawt a, Thingkeu Vangkhua hi kei ka pianna gam ahi lai e. 1960 leh kum, 61 leh 62 kum vel in, tu hi hausapute hi Imphal khawpi in a chêng u himaleh, a la vaihawmtu chu Pa Lenkhopau in a la vaihawm a, eihaw lawi tawh ka la chêng khawm u. Zia Thingkeu Vangkhua TYC kiti hi tu'hin mi tamtakte'n thanmual in le liamsan tau a. Zia TYC ka la phudawnau hi 1962, 61 in Lamka lam a Escort lian vak ti tin het thei dingin Loklai leibul a sawn drum tin government-te'n a la phu kha, Upa Thangjadam, Genthiansongpa malatna hin ka la tu a, khuangpi ka la khen u, khawtawtual in ka tiu a, zia tak le tual a khon ka la am tup tup ua, tuni hin khua leh van kitup lo ziakin nau numei naupang le i doi gual in le kitawi thei pua ka da a. Ahin zia hun leh zia phatte hi mal lo theilo ka ti'n kei le, i pu i pau Soitinkhup in zia gual a vaihawm hi ka pal lo theilo, ka dam sung a ding ah, kei a ding ah khatvei Thingkeu ka hung chot kitna ding, zia zaw chun thi leng le kei a ding ah khawk puai ti lungthim ngaituana ka nei a. Ahin ka kipâk a, tuni hun a hin zia tak ah hin ka chan gual lo hun kothawnna leh Thingkeu Vangkhua matna ding ah program kikolsakna ding nei ding ah, tu zingkal in ka tupa Genthiansong in program khat la pan dei hung ti hung gen a. Thingkeu Vangkhua upa vak ti mai tin Pu Soitinkhup dam sawt hen lang. Ahile, tuni hin zia tak Thingkeu Vangkhua ka la phudaw lai ua hin, la Pa Sualkhawgin vak ti tin thanmual le liamsan ta, khawvel buai um ah, ama'n a la phuak kha, nungâkte hin la sa ding aw, kei aw lawi ka tangval lai ua, ka phudaw lai ua ka sa ua, lim tak leh thanuam tak in khuangpi dâkpi ka khen u. Zia kha in tuni hin khuang leh dâkte kithua di aw ti kha ka ngaituana ziakin, khua leh van kitup lo ziak, um theilo ziakin khawk ka sa. Ka kipâk e, Suankhawgin Thingkeu TYC ka phu ua, Thingkeu TYC te la pi ding ei la pukpiaktu Suankhawgin ka ngaitua vung vung a, tuni hun vel in ka mittha'n a kitul zung zung a, kei u Khamtinkhai, zia lo chu Upa Thangjadam lawi, Suankhawgin lawi, Upa Hentinsoi, chuleh Zamkhai, a leh Upa Zamlal, Upa Zamkhai hi amau lawi haw tawh hoi tak a lim tak ah ka la bawl u hi. Tuni hin zia gual tawhbang ah function i bawl kit ziak un ka kipâk ma ma. Ka kipâk e, pauchapna hung nei zing i kawl e. Hallelujah. Lopina leh zangaina ka mau ei puitu ka Lal leh ka Pathian, aw Thingkeu Vangkhua la chêng luite kisuikhawmna ding program, ka pau ka pu, ka u Soitinkhup in program a la siam a, zia tak hin aw TYC a la chia to zing a, zia gual tawhbang ah program a la kimang to hi ka ngaitua leh Lalpa leh ka Pathian, a guanggaltute nang in a lungthim ua thu la gen a, a kingaituana nang in la sukpi tin piak in le hallelujah tin la min lopi pâk in, la kiang kipâk in kipâk thu ka hun gen ahi e. A munte, a mualte hong thei leh a programte kipan thei ding ah nang in ka mau lei pui ziakin le la kiang kipâk in kipâk thu ka hun gen kit ahi. Zia ban ah chun tuni bep hilo zing hun tiang ah Lalpa leh ka Pathian, program bangkim zosia ka kimat ding dante guanggal san a um a, Zia hun leh zia phat zosiate chu leh hoi tak pha tak a hung mang zo thei dingin, nang in la van Thagau Thiangtho thilhitheina'n ka mipite zosia leh a hung khawmte zosia chung ah la zangaina tunsak inla, ka mau ei hung pui inlang, khua leh vante kitup tak ah Lalpa, ei hung matsak dingin la panpina ka hung don kit e. Keimau chinna leh keimau thiamna bangma um pua, nangma hepina leh nangma lungsiatna hi ti kihe ziak un le la min lopi pâk in, la kiang kipâk in kipâk thu ka hung gen ahi. Thingkeu vangkhua damsawt hen lang, hilo chun leh tu hun a tu dâkkâl ngei a vaihawmtute, TYC lawi upate leh a presidentte leh chairmante leh, hilo chun khawsung a nautang numei chapang a lian a neu kua sap le, Lalpa leh ka Pathian nang in la van Thagau Thiangtho thilhitheina'n thuam inlang, bangkim a malsawm a, bangkim a umpi dingin le la khut in ka hun kolsak kit ui. Lalpa, ka program hi nang in a bul a pat a tawp chan ah thiangtho tak a hung mang thei dingin, la van thamuanna'n ei hung thamuan inla, la hepina'n ka mau ei hung pui lechin tin, la khut ah hung kikolsak in, zia haw zosia chu thisan man tam tak ei hung tantu ka Lalpa doi tak Jesu Khrista min ka hung don zaw e. Amen. Hallelujah. Pathian kiang ah kikolsakna Upa Genkap pat in nei zo ta, kipâk um tak zet a. Tu'in tuni a gualnop i kimatchâkna ding, i item dingte haw game board lam pat in ngaitha ding ahi. Zia zaw phat khu leh game lam khung i pai ta ding ahi. Game a nuam thei pen a pang chiat dingin mipi hung khawmte haw i vak khetsak masak hi hen la. Tu'in game board lamte tuni i gualsiak kidemna dingte haw suklatna amau pat in a la ngaitha le hin phan a. A masan, Pa Pathian kiang ah kipâk thu ka gen masak hi hen la. Khu Nawngkai i paulap a, i paulap ding khat uh a um kha khel khel a. Tuni ka thilpuan ma ka va gen nop chu, khoi in um leu hinle, Thingkeu khawsuak, Thingkeu khawsuak ka hina hi keima le ka kithangatpi ma ma ing a. Hausapu maiphat hawlna le hilo in, Manipur hian lang, India gamsung hian lang, khawvel kawlkil kâl ah um zosiate'n le i program matpi, i program mat uh hi ei thil zing uh, ei kan zing uh hi ti hi, Pathian jal ah mi le sa hiti pawlam ah um thei dingin ei ziakin le Pa Pathian chawihoina a masapen in chang kit hen la. Ka kithangatpi ma ma ing a, tawm kisa thim in ki-ip la thim leu hinle, a hun i sai ua, i vaiguat ua, a hun mu thei leh chang thei a i um uh hi a lopi pen ahi mai a. Mi tawm leh tam thu ahi pua. A poimaw cheng, a poimaw cheng kichia khawm, Pathian in ei puikhawm ahi ti lam in la zaw leu hin, ka doi ma ma ziang a. Thil hile kitup net nut lo i sa mai thei. Hile zia haw kha i hung fel to zelna ding tawh, a hunbi i mat uh a nopna ahi zel a. Hi chu ka vak gen masak hian lang. Tuni gen gual ma khan, mun tin ah tulai phone ngen ah kihet uh, that bei ziak le hilo, a awlsam tâk lut tâk ziak a kha phone ngen ah kiho a, phone ngen ah kingansia tu ahi. A fel lo khat leh ni leng um mai thei zaw kha, i ki pinpoint na diu, i ki sukmualphona diu hi zaw lo in, i titmawna le kihethiam tua chiat dingin, a khua leh van le i paulap a, khua leh van le ahi bawk a, Pathian in a se lam ah ei gelpiak da intin, ahi'n a ni tung thei um aw, khua leh van le hung pha ta, zing leh le pha to zel ding i kinêm a. Hi chu tângpi kei mimal lungthim a um ka vak gen daw hian lang. Tuni gualnop ah, gualnop i hun matna ding uh hi items pali panga a kibawl a. Zaw hi a supi ting ding eu ma ma i hiu a. Hi chu a saitute hian lang lawi pate gen dan dan a khan, fel chet chet dingin, dan leh hunbi nina second session ti deu dan tuni a ding ah i nei phat u leh hung kisai ding ahi. Hi kha ko bailam, sawl bailam ti ding mihing kha i um zing uh ngai intin, a ziak chu hung kihung khawm, kihet let tua lo, kei bang lei khatvei munau hi mai thei. Lamka lei mu ua le Thingkeu mi ding ah le ei gingcha lo mai thei la hiu a. Hilele Thingkeu mi, mi suak ngei chu ka hi ti ka va kipuan kitna hian lang. Chuleh i kihet tua i kithumatna ding uh i cheng chu brief ka vak bawl hian la. Items haw hi hung sim thang ka tin, a saitu dingte tawh, a min uh tawh puanlatna hung nei ziang ing ka tin. Zia hi a serial wise a chia ding mawng le i pua, hilele item number 1 ah chun air gun shooting a kiti, air gun kâp. Zia hi a sai ding a tangval Kamminlun tawh nungak Chawikim ahiu a. A la kihet in la tin uh, dan leh gualnop i pat phat uh leh fel thei chet chet dingin. Chun gophel kâp ahileh, a saitu ding kei tangval Thangminlun tawh nungak Mawmawi hintin, Sukkhaw le um intin, Sukkhaw le keu ti gel hung sai kit ding ka tin uh. A zaw le, zaw hi documentary hung hi vek dei ta, khang hung chia sawn, hung chia sawn intin. Tuni kiip la sa sa ahiloleh kisuang la sa sa i panlâknateu hi a kum a kum ah, a khang a khang ah dai ding ah hung kibawldok ding, tunung leh en, hun chiasa lim lui i hawl hawlteu kha eu a haw hile hung lui ding ahi, zia hi khangthakte'n hung hawl to zel ding ahiu a. Zia hin i mêl uh, i min uh, i panmun uh, i lua chiat uh kha poimaw ma ma hi. Chun musical chair a kiti, musical chair a sai ding hi Mimin tawh Vâkneu hi kit intin uh. A zaw leh, khauhual kikaituana tug of war, zia sai ding a Sasâng leh Sisiam a kiti. Zia hi, i cheng hi phot intin, chuleh football le a kisai a, football hi team li a kisiam a, khawtual team thum, khop thei dan dan hung kihawm tu ahi. Chun unau Chingpi lam pat hungte le, team thum lak ah chu a min uh kizik lut intin, a team lina pen ahileh organizing committee kiti, organizing committee hile nine players le tinglo mai thei a kihi. Zia chule lâklut thei a um ahileh kila lut ding ti kha ka hung puan hen la. Items uh chu i cheng chu ahi: air gun shooting, gophel kâp, sukkhaw, musical chair, tug of war. Cheng chu hi tuni program i vak highlight thei uh chu. Chun nitâk lam program le um zel ding ahi. I tawm i tam kha thuchuam a nunnop pen kha mat go chiat in, fel sa diam in kisa zo san nitâk lam le le um chiat leu hin ti ka hung puan sawn hiu, ka kipâk e. Tuni gualnop i kipawlkhawmna dingte haw, itemte haw game board lam ah pat in vak ngaithei zo ta. Zia cheng kha hi ding ahi. Zia tak zawn ah i program matna hi a bei nai mai ding ahi. Gualnop mang dingin field lam zun suk i tin, a zaw leh gualnopte haw kha mang pan ngal dingin i vak khetsak hileh. Laitual ka lenna, gilbang ka khanna, lengual ngai cheng tawh lenna vangkhua, lo bang a chul din va ka phal thei puai. Ka thinlai gûk ah hin phâk bang la lun zing hi. Mim bang ka pianna thingkeu vangkhua, chenna vangkhua aw, ka ngai chul lo. Ka thinlai gûk ah hin ka gel zing se, lenna vangkhua mu bang ka hun ngai nge. Chun le zua u le nau, pi le pu tawh, ni le gang be le phung tawh chenkhawmna, siktui vot hui thin e, hang hiu hiaute ngai in lunggil mittha dai bang a cham zing hi. Mim bang ka pianna thingkeu vangkhua, chenna vangkhua aw, ka ngai chul lo. Ka thinlai gûk ah hin ka gel zing se, lenna vangkhua mu bang ka hun ngai nge. A mual lungmul Lungsi bawk thing lian za, aw in tom ta. It le ngai cheng tawh, laitual lenna, thangkam thangvil a, lenna mual le tângte. Mim bang ka pianna, thingkeu vangkhua, chenna vangkhua aw, ka ngai chul lo. Ka thinlai gûk ah hin ka gel zing sek, lenna vangkhua mu bang ka hun ngai nge. Ka gel chang ni leh aw, ka ngai diak sek. Ho nuai leh saino za a ka len lai ni, school dâk biakin dâk kiveng vengte, vailo kuan tuang lam a khau bang ka chia lai ni. Mim bang ka pianna, thingkeu vangkhua, chenna vangkhua aw, ka ngai chul lo. Ka thinlai gûk ah hin ka gel zing sek, lenna vangkhua mu bang ka hun ngai nge. Aw ngai um nunlui, ko kit thei leng, vêl sâng sawm sâng za, ko kit ka nuam. Lenpi khawpi noppi le dapite, chungkhuanu malsawm in, chang bang dam un mangpha. Mim bang ka pianna, vangkhua nunnuam, chenna vangkhua aw, ka ngai chul lo. Ka thinlai gûk ah hin ka gel zing sek, lenna vangkhua mu bang ka hun ngai nge. Chungthang van a sawltha a hung eng chang in, a siamtu chung Pathian ka gel zing. Lengual za tam nuam in a leng dial dial ui. Pa gimtui in gamtin a ze. Aw nang ka gam, ka lenna gam nuam, za tam nunnuam ka bualna, la sung a leng la von choi zosiate, sul mai dingin ka phal thei puau Zogam, sul lo zel in. Zogam pâk lun zing hen a tiu. Aw nang ka gam, ka lenna gam nunnuam, za tam nunnuam ka bawlna, la sung a leng la von choi zosiate, chul mai dingin ka phal thei puau Zogam, chul lo zing in. Sun ni hung sa chul thing lim dam nuai ka bel, za tam gin zo sik tui ka dawn hi. Chungleng vate'n lunglen zailan aw in, lenna zo lei aw a nuam ngei. Aw nang ka gam, ka lenna gam nunnuam, za tam nunnuam ka bawlna, la sung a leng la von choi zosiate, chul mai dingin ka phal thei puau Zogam, chul lo zing in. Aw nang ka gam, ka lenna gam nunnuam, za tam nunnuam ka bawlna, la sung a leng la von choi zosiate, chul mai dingin ka phal thei puau Zogam, chul lo zing in. Ahile, hunte i na pan to ta ding a, bangteng i hi mai na, a masapen pen in a hun honna pauchapna kha, hun honna pauchapna Upa Ginzalam Chiangpi, ama i ko masa diu e. Pa ka Pathian, a masan la kiang kipâk thu ka hun gen ahi. Aw Lalpa, nangma'n Thingkeu Vangkhua kiseikhawm kitna gualnop program hun sawtpi a pat in, lawi leh pai, lawipate haw'n hung guanggal in, zia programte haw chu nangma'n ei hetpi a, tuni a ni khat nite haw, nisa leh khua leh vante haw leh chawbuai um hial a, chuleh Lalpa, mimal tin a hisêl lona kibang lo himaleh, nangma'n hisêlna lei pe chiat a, tuni ni bik poimaw tak mai lei piakte haw, nitâk lam hun tiang kamau lei pui ziakin a ven la kiang kipâk thu ka hun gen kit ahi. Aw Lalpa, nangma'n tun tak hun a hin ka programte haw, worship servicete haw, ka hunte haw hung pan thei in kamau lei pui a, maban program tamtak ka neina lai ua Pa, nangma'n ziate haw ei hetpi a, Lalpa, la satu ding hita hen la, gentu dingte hitaleh, ka program zosia hi Lalpa, ka guanggal dungzui ua leh ka tup dungzui ua, nangma min lopina zo thei dingin, nangma'n ka hun bul lei patpi a tawp tiang nangma'n ei zawpiak dingin, bangkim nangma min lopina dingin ka Lalpa Jesu Khrista min ka hung don hi. Amen. Program bawl dan hi kikhopna lam hung hileh chairman pa'n vak gen zing di le chu um bêk lo thim leh kilawm ahi vang in, kipâk um a, zia mi tah lungthim a la seng leh chun hausate hiu a, chun khawsung lamte hiu a, phalna ei piak uh hi a masa'n kipâk thu amau chung in i gen a. Kipâk thu i genna chung chung in gen ut talo zen in chibai bûk di lam le ka vak hemil zing a, kei le ka vak hung introduce sak ka tin. Tuchung Thingkeu vangkhua suakte kisuikawm kit a hin, kei hi a chairman ka hi. Ka min ahile Pastor Doctor Lianzamang Thomas ahi. A tângpi'n mi'n ei hetnau chu Mang Thomas Vaiphei ahi. Chun, tulai tak ahi South Korea mun ah ka um a, ka sep lai tak ahi. Zia meet hi phûr um ma ma zing i di hi. Kei le ei tu tâng den zing a, tuni hin mêl thakte le kimu, nu leh pa tampite le hung khawm thei ui ti a kihe chun a kimu, khawlai dung le nidang ah i neu lai Christmas lai kha geldaw um zing a, TYC ahiloleh Thingkeu khaw sung ah ka la hetmil theilo chu, Vaiphei veng lamte'n community hall ah vandung khêl a hung sua uh kha hi. Zia hun lai kha bang zing a, lampi kichia dup dup mai. Chun, hun luite, nun luite ahiloleh mêl thakte, tu leh cha thakte, mo thakte ahiloleh mêl chuam chuam i vak mu thei hi Pathian malsawmna hi ti hi khatvei ka vak gen ut kit a. Chun, genlo theilo, zia meet hung kipat dan hi neukhat a gen a ngai a. Lungthim tampi a kiseng a, meeting le thum vei li vei a kiseng a, secretary pu'n le tampi tak report zing leh hung pe kit tho di hi hinla, ka vak gen ut um pen chu bang hem ti leh, tuchung ka teamteu hi supportive ka sa ma ma zing a. Teamteu ti leng i khaw lamte bang chu keu sâng in a phur zaw a, gim leh chawl zosiau hi, a sep di zosiau hi, amau'n ei sep piak uh ti tiang hi kitung hi ti hi i vak gen ut kit a. Chun hausapu in le kilawp tak mai in, ama gen gual hileh nang theilo di khop ahiloleh vak no vak tiang ding a poimaw puai ti zing di bang hi theina pi'n ama'n ei phal piak hi ama chung in le a vêl in, amau insungkuan chung in le kipâk thu i gen kit u. Chun kochuam lam hitaleh, village authority lam hileh YVA lamte'n le lei panpi ma ma ua, YVA president, tu chung chu mimal tak in gen leng, all in all president ka lâk a bang zing a, YVA president pa kiang in ka chia ni kipan in ka tung a, a ziak chu ama tawh sêmkhawm lo theilo a kihi ziakin chanau tampi um le le, i sepkhawmpite ama tawh i nêkkhawm a, i chukhawm a, i genkhawm leh a pha. Thil work haw hi kei ngaidan ah chun genkhawm, insung ah chu genkhawm ding tin le le, i office na ahiloleh i mawpuakna hi insung ah agenda i puaklut phat leh piting lo sek ahi ti gual khan, ken le YVA lam hi, VA lam hi muang tak in, committeete gelna dungzui in muang tak in a kibêl a, ti tiang hi ei tutpiak ua, hall bang hi keu in kisuikhawm committeete hin sakpi hetlo ah ti tiang hung tung hi. Zia lo ban ah chun zia tu i umna mun hui le fresh a fresh ahi, thak tak mai. Ka va lût ni vang ua chu, kei hi ka sâng thim ziak a diam, ka ha kun ten a ka pawtdaw lam un ka kawng a hek zing a, hilele tu hin chu nam vil vel zing, thiang vil vel zing, kitup tak ah mun thak ah zia kisuikhawm kit hi lawm hiu a. Pathian in zia hun thak leh mun thak i mat khawm kit hi i khaw â ding ah bang hem khat a piangsak ut hi ti hi mu in a um thei a. Chun, langkhat lam ah ka gen ding tampi um ah ka hung hetmil le um mai thei hi. Tuni tâk hun ah hin program tampi kisukhawm thei, a bîk tak mai ah kochuam lam hi, tuni tâk hin nilai ni, thuzil ni ahi. Kochuam lamte hile a châng leh va kiho man ngailo, chairman pa kha committee member a pang ziak khan, ama a kingansia zing sek a. Chun mipite'n le, kochuam mipite'n le la hung hetpi, la hung hetthiam u, tuni tâk ah le kilawp tak mai ah, a len a neu ti gual ah hin la hung suk hi, ko tak mun ahi, a hun tak ah la hung pang uh hi a vêl in kipâk thu i gen kit a. Chun, thanglam a hung kipan, nu leh pate, a têk lam deute, a hâtlo lam deute, chun sepaite, Sawti la hial ziang le um u, sawti lâk bep tilo a chun a sum le tu kit la lai u hi. Tu chung i khawte panpi, kipankhawm dan hi thupi ka sa ma ma zing a. Zia program hi a hung theilo di tiang na tiang in sum a hung kituak, a hung tuak u, i ti gual tiang hi kitung ahi. Chun, i khaw lam ah bang i ti diam, nêk le châkte bang ahiloleh thil chuam chuamte bang, tuni hin a hung, ka hung suk ka hung to un, lei le vai dawn u, nasep dite bang taima tak a lei seppi u ti bang hi, a neu pen a pat a lian pen tiang hi kipoimaw a, zia poimawna chu le hethiam u, tuni hi zia program hi pi ting ahi ti het in a vêl in i khawte chung in le kipâk thu i gen kit a, chun Chingpi lam hitaleh, S. Khawlian lam hitaleh, tu zing, hall sakna lam hitaleh thil chuam chuam in kengte bang in hung in, ahiloleh sum leh paite le zia hi nang un la tuak diu ei ti leh thase lo kei hung tuak in, hiti aw hi i khua, zia program hi a lawtinna hi ti hi a vêl in amau chung in le kipâk thu gen um ka gen, ka hung gen un a. Chun, chanu lamte bang le, a vêl a chu, vote of thanks a lawite'n le hung gen tho diu, chanute bang le tu zingkâl bang, thing, ahiloleh tui, ahiloleh a gancha tiang le, a hung, va kipa man lo ti bang um ahile le, phun lo in, hilele phun lo in ti leng phun chu a um sa hi hilele, nga kham ham in, tuni tâk tiang nêk thei ding ei suapiak kha le a vêl in kipâk thu ka gen a. A tawp tiang a, a hun tawp tiang a, zia program hi zing nitâk leh tawp di hi, a hun tawp tiang ah ei uap theite'n hung uap piak intin, a hung thakte le hung thak zel intin uh, a chiate chia zel intin tin, i hun mangkhawm zel di hi ti hi i vak gen kit a. Chun, khawsak khawthang, YVA hitaleh, VPC lam hitaleh, village authorityte leh chairmante hitaleh, ei uap theite chung le kipâk thu i gen a, a gen khâk lo, ka bawl khâk lo um le le, kipâk thu gen khâk lo a um le le, kihethiam i tin uh. Program hi ahi disa ah kikoi sek ahi, ahilo di gual le um kha le um mai thei, kithengtha le um mai thei, ahiloleh kibelbe le um mai thei hi. Zia nak chungchâng chun le kihethiam hitin, kiawimawna ding i hawl ahileh kiawimawna di tam a, tu ka dingdan le hung awimaw u ten chu a dingdan hi a kawi deu le ti mai thei ahi. Hile kei â ding ah a nop chet ahi, ti gâl deu kha hetthiam a ngai a. Mawpuakna hi i zaw chiat ahile, a lawi upate hi ahiloleh, a saite hi a kimin pha sek a, ahiloleh, bang hem, a organize thiam hi, a bawl thiam hi a kiti sek a. Hinla, kei ngaituana hin, nang mawpuakna chu la sukpi ting ahileh, nang ma ma hi mite muan tâk hung hi di lai ti hi kei ngaituana hi. Zia gual ma chun, ken in, ka seppite ka muang a, ka khuate ka muang a, khaw hausate ka muang a, village authorityte ka muang a, kochuamte ka muang a, chun YVAte ka muang a, zillaite ka muang a. Kei ti bep lo in ka seppite, zia committee member ka panpite hin a muang u, ka hung approachna dungzui in, a neu kipan a len pen tiang in sep thei thei la sêm u, thing dom thei la i dom u, tuni programte bang et leh lungdam a um ma ma zing a, buan thu ka thuak zing, khua leh dai kai nuai a le, hausapu bang, ni vei thum vei kili khial zing hi, hinla, tawtna khat, tawtna le hilo thutak khat a gen chu, la lei pêk nang ah a bang lo leh khoi a bang dem a tiu a, a puana ka bang kha, zia kha dik ka sa ma ma zing a. Lamka khaw sung ah, Lamka khaw sung ah hitaleh khoi tak mun ah program mat tak leh buan thuak le bang hitaleh program ah pang dite chung in le a vêl in kipâk thu ka hung gen kit a, welcome speech hile le bang ziak a kipâk thu ka gen em ti leh lei ngai moimaw kha, ka hung upna kawm a, welcome ka hung bawlna kawm ah kipâk thu ka hung gen ahi. Tun tak a i kikhopna hile, worship um intin worship a hung pangpiak dite leh i chialna bang tak ah hung ziak un le kipâk thu ka gen a, chun, Pathian min in a thak tak mai in, welcome i kibawl kit uh ahi. Gen di chu ka hau a, kipâk thu gen di ka hau zaw. A welcome chu, secretary pa le zing leh kipâk thu gen kawm, report kawm in welcome a thak le hung gen tin, ka gen val le aman, hung suzang kit intin, ka gen ting lo leh ama'n hung suting kit dingin, tichun i chialna bang tak ah hung zosia hi Pathian min leh Thingkeu vang khawsuakte min leh kisuikhawm min in a thak tak mai in welcome leh chibai ka hung bawl ahi. Ka kipâk ahi. Thingkeu vang khua mi zang ding a hung paikhawm, a nai a gamla hung pai u le naute, a masapen in a tung ah kipakthu ka gen masak uh hen la. Tu'in a ban ah i paito nawn ding a, Thingkeu vang khua a ding ah pauchap hun leh Pathian thugenna Reverend S. Lianminthang, JM, State Secretary, Arunachal Pradesh, tu'n ama hun i pe diu e. A masapen in tuni tâk hun pha ei petu Pa Pathian chung in kipâk thu um hen la. A mithiangtho hung khawmte leh Thingkeu vang khua u leh nau, nu leh pa, za um tak tak, i tak ah va kimutua thei ah kim lo leu hinle, Lalpa'n hun pha ei piak ziakin ama chung in a vêl in kipâk thu i gen kit uh ahi. Chun, Organising Committee sik ah i chairman uh tu dan ah thu ei genpiak ta Pu Mang Thomas, ken Lianzamang ka ti zing a, ahin, chuleh secretary Pu Genthianson, Thianson, amaute gêl in pan nasa tak ah hung lai in, zia gual ah kisuikhawmtua ding ah ti hi ei puikhawmnateu ti tin, a hung guanggalnateu hi thupi ka sa, mihing lamkai ah chun bukim lo i hi ziakin, tuni tâk ah hin hiti deu leh khati deu leh ti hi tampi um ding ahi, ahinla, etton tâk ah thil hung bawlte, khanglaite, Thingkeu tu leh tu dinmun ah hi tak ah a la um zosiate, hitaleh, a la um luite, mun chu mun tai a umte'n backup bawl in, thawlawmte, moral support, finance support hileh a dang dang i pankhawmnateu ziak ah zia gual thil hung tung ahi ti i vak mu thei ziak un le, Lalpa lopina i pe kit uh hi. Tuni hi tamtak ka gen nuam a, Pathian thu hi masala deu in hung gen ka gua ahinla, Organising Committee lam ah pat in le chialna ka mu, zia gual ah nang un Pathian thu hing holim ding ah nangmau doisakna ka la channate ziakin le nang uh chung leh Pathian chung in a vêl in kipâk thu ka hun gen kit a. Chun tuni tâk ah hi pauchap gualna ni vei nei ding chuleh, kochuam dan ahi Nilaini hi kikhopna leh Pathian thugenna kimang ahin, pauchap gualna le kimang ahi ti, organising lam ah pat in chialna le ka mu zia haw chule kikhawm i hi ti kha he zing hitin, u naupangte'n le hoi tak ah Pathian thu ngaitha a, pauchap gualna le mangkhawm dingin i lungthimteu kiguanggal hitin uh. Tuni hi, tuni hung tung thakte â ding ah le a pat ni ziakin Pathian phatna ding i bawn cha kem ding hitin uh, ken Pathian a phai ka hun ti phat leh nang un phat zosia'n tin hung kiko unla, ken phat zosia'n ka ti phat leh nang un Pathian a phai tin thum vei kiko hitin uh, i kiko zaw, i khut changlam i ban i phal zaw phat leh i gei ah umte, i veilam i changlamte, Pathian a phai phat zosia'n tin chibai le kibawl thak leu hin ut um i sa, i bawn cha kei un tun vak ding hitiu a. La kiging tau em? Pathian a phai. Phat zosia'n. Pathian a phai. Phat zosia'n. Pathian a phai. Awle, changlam veilam ate chibai bûk hitiu le. Ahi tak zet a Pathian a pha phat zosia'n. Tuni hi i khawsung a ei umlo san tate ti tin, tunai leh tu ma pek ah i chan tâk i ti diam, Thanmuai ei liamsan tate, tuni khan Thanmual visitna lawi upa khenkhat tawh nei in tin, ko mu lunghel a um ma ma a, i khawsattu i ti diam, i pu Eksoi Thanmualte bang a va kimu, chuleh a dang dang, i suapi, i sanggam uh, i nu i pau, i pi i pu Thanmualte bang i va mu leh lunggel thak thak a um a, ahinla tuni Pathian in eite zia gual ah kisulim thei ding, kisawmdawltua thei ding ah ei guanggal a, chun tu leh tu dinmun ah zia gual a i hausa ding, hausapu ding bang nei a, phat zosia ei â ding ah Pathian in ma ei pui dan hi lopi ahi ti hi unaute'n va khe thak kit leu hinle nop um ka sa. Tuni tak a Organising Committeete'n program ei guat piak dungzui un pauchapna hun leh Pathian thugenna ti hi Thingkeu Vangkhua ding ah pauchap gualna le hi dingin, a patna ti tin uh, i bawn un pauchap gualna nei hi tin uh, ken a khâkna i ti diam hung nei ding ka hi. Pauchap gualna kochuam lam kai ah i lawipa haw le a um a, kei tuni tak ah ken le kochuam lam tawh kai ah pauchapna het ding a um ahi chun, kochuam lawipa secretary hileh chairman hileh kua tawhbang tak ah Thingkeu tu leh tu dinmun ah um lo tate, tuni hung tung kawmte, kei tawhbang kua hem in la chanchin uh a la helo leh ma hem kipâk thugenna ding dawl ahilole va pauchap piak kin ding dawl. Nangma'n a thak ah challenge thak ei pia, ka kimat khawmna dingteu, ka kisui khawmnateu hi Lalpa, a thawn mai chang lo ah, a tak ah leh nangma lalgam letna ding ah Lalpa, zia gual program ka neiteu hi tamtak a hung ga suaksak dingin le la panpina a vêl in ka hun don uhi. Tuni tak ah zia gual ah Lalpa, kipunkhawm thei kawmteu ziakin la kiang kipâk thugen kawm in ka ni ka ngaichâkteu zosia ka Lalpau Nazareth Jesu min ka hun don uhi. Amen. Kipâk um a, tuni tak ah hin i program dungzui ua meeting conductor, ei puitu Pu Muanno hile a dang dang panlatute, pauchapna neitu, phatna la sa worship groupte tale, khanglaite tale, tuni nu leh pa ngaithatute, u leh naute, khanglaite hitaleu hin, Lalpa'n zia gual ah i kikhop khawm ngailonau munte ei kikhawm thei ding ah ei pui, ei umsakte hi, malai Israelte Pathian in a la pui gâlkai a tuipi san a pat mun chu mun tai in a la pui a, sûnate, sûmate, janate'n meiate ti in, zia gual kha ka vak ngaitua leh lunghel le um ka sa, kipâk le um i sa. Zia gual ah i kikhop khawm ngailonau, mi kimutua ngailote i va kimutua theiteu hi Pathian phatna ahi ti he thak kit hitin u, tuni tak ah i chanchinpha i ngai ding uh, i topic uh i ti diam, i theme uh tawh le hung kituak ding ahi ziakin, tuni i vangphatnateu kisui thak ah Lalpa â ding ah kei le bang a hem ah hi thei ka hi ti, tuni conviction i ti diam, kihetchianna nei thak kit dingin le kilan dingin mipite ka hun chial a. Tuni tak ah hin, dan a khan ka la gen ta, masala deu ka ti chu ahileh, Pathian thu hing i lut tak tak man i khawsung neukhat tu, i buai ma i ti diam, gam i buai ma, i khua kihâl ma, i la chên danteu ahiloleh, zia tak Thingkeu khawsattu Pu Eksoi in 1924 ah Chongkhozo a pat hung pêm lut i ti diam, khawthak hung kisat a, Chongkhozo in a la in chuan Thingkeu i hi ziak un, tuni hi Chongkhozo unau Chongkhozote, i khawkiang Chongkhozote in centenary tukum hi mat a gua a kisingsau a, ei un le dam leh Pathian in ei mapui ei leh, 2024 leh centenary mang kit thei ding hiu a. Tuni hi, tu chung hi a rehearsal dan in ka mu, zia gual ah kisuikhawm thei ding ah pan hung latute hi ka pâkcha diak ma ma, rehearsal i nei thei ziak un centenary phat leh tu hi i pipu tina hilo in, mi thakte hilo, mi lui ti diak hitin ei lak ah tu i vak het thei ding genteina dingin Ozapu, kei â ding ah ka Ozapu le hi, ka u le hi, Ozapu U Thangdam lawi, chun i lak ah umlo Pu Khaitindam ti haw amau leh a dang dang tamtak i khawsung ua mi gun deu deu i nei ua, zia haw kha min ka hun gen khâk lo te le, amau haw kha malhat hitin u, eu khangthakte'n tawsawt a centenary hi pi tak a mat ding bang keima lunggel dan in ka la gel a, na hun bang gual la ngaitua diam uh, pha nuam tak ah mat khawm bang i ut u, tu chung le phat ahi thei di pen ah lawite'n a hung guanggal u hi ahinla, a tam zaw ti mai ka tu keu veng thak, D. Phailian, Lamka Phailian khu naupangte exam hun lai tak, exam zo nai deu lo ti vel ahi ziakin tamtak hi hung nuam leu le hung theilo ti bang a ki um a. Vai hi khat i hawm le chu bukim tak ti hi um thei pua, ahinla duthusam deu chun kikim deu Christmas naikuan lam vai hileh ti bang duthusam gen pawl le um maw, kum thak hileh ti bang gen pawl le um maw. Centenary phat u le chu Lalpa phantin, hoi tak ah i sâng ah i kim thei, i tam zawk thei u le i kinêm u, zia ding ah chun le pauchapna'n del zui leu hin ti nop um i sau hi. Tuni tak ah hin khawsung mite hitale, hausate, tulai tak ah hausa hitaleh, nidang ah hausa ei la puipiak, hausa in charge i ti diam, Pu Letkhopau te, Pu Soiminthangte, amau bang hile a tam zaw sem ei umpiak thei leu ti bang ut um a, ahinla tuni thanmuai ei liamsan tate, pute, putekte haw, pitekte haw um tau a, lungthim mittha hi a um zing a, neu lai ah zia tak ahi LP school ah ka pa Ozapu a la pang, Ozapu Haukhai, kithuapite ei la dampi Ozapu Thangdam ahi, Pu Soiminthang ahi, chun Ozapu Thianhen, hileh headmaster Pu Sunkholam tite, Pa Dalkhopau tite haw, mission lam school teacher hileh, government lam hileh tamtak hi tunin ei la beisan tau a. Zing ta le le amau haw panlâkna leh tuni government nasepna pan hung la to ah leh mission nasepna pan hung la to tamtakte hin, zia gual ah khawsung nasa tak pan a la la hiu ti kha tu umte hin a helo tamtak um de hiu a. Tuni hin hedok thak hitin mi gun takte'n i khawsung hi ei et ziak ua, ma la lâk ziak ua zia gual hi thanmualte, uzuakte ahiloleh suangdawte ahiloleh ti haw pan a la lâk dante hi ngaitua thak hitin, tu umte hinle sulnung i zui thak ua, i pu i pate'n gam a la sat uh ahiloleh a la umnau, a la kikhualnateu hi pualim thak ah i khu hi siampi tin thak ding bang hi ka lungthim in a um a, tuni chomcha ka vâk leh ti khan ngaituana thak hi um a, hausapu kiang, ka pu Soitingkhup kiang le ka gen a, chêng nuam lo ahiu, lamlian kiang kiang nuam ahiu a ti, hausa'n le i pu ngai a, mipi thanop theina ding, mipi leh hausa leh kituak ah, i roadte bang, i lampi lentualte bang ahiloleh khawtaw, khawsattupa suangdaw chan bang lampi bawl le hin automatically chêng nuam ngen kichu ding hiu ti bang lungthim in a um a, i khua hung khanlet theina ding le biakin thak bep i nei diu ahi pua, i khua chian dan hileh, kipuak dan le kitup zaw i um thei ua tunung leh, Bible zil, lekha thiam, ahiloleh national, international, ahiloleh thingkeute hi scientist hileh line chuam chuam a le i hung zel theina ding uh ngaitua a ti hi tulai khang kidang ta i hi dungzui un, tulai digital world i hi dungzui in tuni mobilete, electricte, i khawsung un, i khut un a um ta, zia haw a changkâng dungzui a eu le changkâng to zel ding ah Pathian lamkai a le changkâng to zel ding ah kingaitua tuni nu leh pate sulnung i khua a la ngaina dan uh leh a la kisawmdawl danteu kha hethak kit a eu le kisawmdawl kawm ah khantona tawh maban sawn di hiu, sawn guai tiu ti hi i kiziltilnau le hi hen la tu'hin Pathian thu hing chomchan vak lut hitin, Romte bung 13na hi ka hun sim nuam a, ei pa Bible in hun sim ding ka hi. Rom bung 13, châng 8 apat 14 kikâl hi tuni tâk ah i topic ding uh, i panchâkna ding uh ahi. Rom bung 13 châng 8 ah, kihepitu ding tina bep hi hilo, hin chu kuama thil ba kiu un. Midang hepitu chun dan chu ahi bukim ahi. Ziaziakhin âng la kawm lo diu, tual la tha lo diu, la gûkchâk lo diu, hetpitu diklo ah la pan lo diu, la itsik lo diu, thupiak dang a um nâk lai leh thupiak pakhat, nangma la kihepi gual in la vengte la hepi in, ti hin a khaikhawm sik sek ahi. Hepina hin a invengte siatna ding bangma a bawl puai. Ziaziakchun bangma hi dan sukbukimna ahi. Hun umdante ah hin zia hi i mu nalai ua, chuleh i mute â ding i thawhâl hun ahi tak zet tai ti he in. Hi in chun i gin lai sâng un tu'hin i hukdamna niu chu a hung nai zaw ta ahi. Jan hi a bei vang vang ta, khua hung vâk dei tai. Ziaziakchun thim lak ah nasep hi haisan in, thim lak ah nasep hi haisan hitiu, vâk gual ah kithuam in, kivan hitiu. Sûn ah khawsa gual in ginum tak in um hitiu in, zu dawn buai leh zu kham ah um lo in, tasual leh thanghuai tak ah um lo in, kina leh ki-itsik ah um lo in um hitiu. Tichun Lalpa Jesu Khrista chun phachuam ngai in chaksa utna umte sukpitinna ding ah bangma bawl lo in um hitiu. Lalpa'n a thu hing i sim thâkte chu i chan chiat in ei malsawmpiak ta inla, pauchapna hun nei ing ka. Lalpa, tuni hun hoi tak lei pia, kihepitu ding leh tulai thil um zia het ziak ah tuni kihi thiangtho ding leh danglam ding leh Lalpa nangma doi gual ah um ding ah lei doi dante hi ka hun sim lang u. Tuni ka hun sim u, ka hun gen dingteu Lalpa a thak ah hung malsawm a, ngaithatute â ding ah la thu ahi bang tak ah Lalpa, kei a puangtu ngei leh hung gen thei leh hung bawl thei dingin la panpina don in ka gitlo ngaidamnau tawh ka Lalpau Nazareth Jesu min ka don uhi. Amen. I thupi ding uh i he tau a, i vak simdok ua, Jesu Khrista Pathian ah kituklutna ti hi thupi hinla, Pathian ah kituklutna Jesu Khrista jal ah ti inle i gen thei ua. Tulai thil um zia i het ziak ah gingtute hi ei â ding ah pilvan, pil thei, chit thei a ngai hi ti. Tulai a thil um dan hi bang hem i ti leh thil um tamtak a um a. Tulai, ningkum, kum masa pat in coronavirus a te mi tamtak in hinna khawvel ah a la tuak ua, a la mangthai tau a. Kei ngei le coronavirus in ka la dam pua, a thi ding ah kikoi lai kha ka hung damdok kit thei a. Pathian in thil tamtak lesson ei pia'n ka he. Zia ban kit ah chun gam khat leh gam khatte kido ua, zia ban kit ah chun tamtak gam sung ah political ziak ah kithatuana ahiloleh kihuatna, kimêlmakna tite khawvel ah la um zing a. Zia ban kit ah chun ei gam sung ah le i la tuak ua, nam khat leh nam khat kimudana, kithatuana, kihâlna ti hoi i la tuak ua. Tu leh tu dinmun in le khawvel ah tamtak, gam tamtak hi nuclear war i ti diam, power kichu, thuneina kichu ah um to i hi. Zia tulai thil umdan gentena i vak gen uh hi. Zia zan khua hi a bei vang vang tai, zu dawn buai leh zu kham ah um lo in, kithangsiattua leh kidakum ah thubuai la buai neilo in, Lalpa Jesu Khrista chun kithuam in, taksa utna piting dingin bangmacha hi go kiun a ti. Tulai khawvel umdante i et ahi chun tamtak hi mani utna ah um zo ta, ahiloleh Pathian lungput i ti diam, pui kitam talo, tuni hin khawvel ah leh ei lak ngei inle tam ta, zia chu tak ah i umdanteu hi i ngaitua thak kit un, kisui thak kit hitiu ti nop um i sa. A ziak chu khamthei ate, ahiloleh tamtak ate a la kibawl ta, ahiloleh khawvel sualna, khawvel dupdalna la kibawl tate i hiu a. Kei ngei le Thingkeu, 1974 ah mun chuam a Gelzang mun a pat ka hung tun un Thingkeu khua hi thilpha tamtak le ka la zildok a, thilsia tamtak le ka la zildok bawk a, hile ka la hi a. Ahinleh Pathian in mak tak mai in ei la pui a, zia hun lai a la kizik, tu hun lai kizik, tulai thil umdan le het ziak un i mutia dingin khatlaw hun tak zet tai ti Bible le common tak in i la sim u. Ahinla zia kha a thu mai ah i het ua i kisiam thak diak lo ahileh i â ding kâna lo dei ziakin tuni nang leh kei tu hi ni hi phat pha i neiteu hi kisiam thak a, tamtak ah a pha lam ah constructive ah mi dem dingin, tu i hausapu Pu Soitingkhup in 1986 kum in Kângvai a zil lai in, mi a pha lam ah tamtak ah i dem ding ahi zil laite'n, mi'n lekha first division a pass sik leh en distinction mu guat ding, mi'n bu tin 500 nei leh en 700, 1000 nei guat ding tite khan thu a gen tu chan hin ka bil in lo ma zia kha mi a pha lam ah dem di, a sia leh thangsiat ah, ama siatna di lamkai bawl hi zaw lo ah zia kha tuni hin i point khatna ding un ka vak gen nuam a, Jesu Khrista hepina kituklutna nei kawm ah zia tu i genteu hi ding. Zia chu sappau ah chun our attitude should be the attitude of Jesus Christ ti a hung gen a. Zia chu submission with the love of Jesus Christ. Jesu Khrista i kituklut ah chun hepina chu kinei ngei ngei ding ahi. Mite thangsiatna kinei lo ding, mite siatna di kibawl lo ding ahi ti kha he thak kit i tin, Jesu Khrista hepina kituklut ngei ngei ding hi unau Thingkeute kisuikhawmtute'n i het ding masa un i vak kidoisak ua. Chun a panina ding ah chun Jesu Khrista kipiakna ah a keng nungzuina ti. Jesu Khrista keng nungzui i ti phat leh Jesu Khrista khoi tak ah chia em, bang a bawl em ti Bible in i he vek ua, i sim ua, naupangte'n le Sunday school ah le i zil u, Jesu Khrista hi bang gual mi a hem ti hi. Tunin i he vek ua Jesu Khrista chu mi itna, lungsiatna nei ah um in, mi damlote hi dam a, kengbaite ahi dam a, zengte hi dam a, mithite a sutho kit a, mi â dingin a pauchap piak a, ama kingaitawm in, thil tamtak hi a sêm ahi ti hen Jesu Khrista gual ah a chotna i chuan em, i um em tu, tuni i um khâk lona hi nang leh kei i kiat thak kit tak zet ding hi a poimaw ahi ti, point nina'n va khek kit hitin, a pathumna ding ah chun Jesu Khrista kithuam ah umna ti hi Rom bung 13, 14na, clothe yourself with Jesus Christ ti sappau in. Jesu Khrista a kithuamna chu bangin a kithuam em? Jesu Khrista chu nunnêmnate, taimatnate leh mi lungsiatna, mi hepina leh thil, mi â ding ah pha taphot kithuam chuleh Jesu Khrista kithuamte chu tuni Pathian chate ti a um ding. Mite'n Jesu Khrista i kithuam ah chun kei Khristian ka hi ti kitangkopipi ngailo ma, min ei mu a le i hethei mai di hi ti. Tunin dap i sak phat leh puanlum i sil a, i kithuam a. Tunin ngonchang ah i um ah chun i va khet bailam ding ah chun nipi lai ahi, sasa ahi, ahiloleh gim ahi, chawl ahi ti kha. Zia kha Jesu Khrista kithuamte chu leh Jesu Khrista ah kithuam ah um ding ti hi point pathum hi hethak kit hitin, tuni kisuikhawmte hin zia gual i bawl na em? Ahiloleh i bawl khâk lo ah chun Lalpa'n, Lalpa â ding ah bawl thak thei dingin nang leh kei tuni Rom bung 13, châng 8na leh châng 40, 40 kikâl hi sim thak hitin, Bible nei chiat i hua tulai hi English Bible ka hung chawi kha ken le Vaiphei pau kha ka vak sim leh ka vak mu thiam zing pua. Thiam unla, i nu i Bible chiat uh i ti diam, i Bible mat chiat uh kha tuni'n zingkâl leh ahiloleh tuni i lup dik un bêk un sim thak kit chiat thei leu hin doi um ka sa. Tun ta sim theilote'n le zingkâl leh Romte bung 13na châng 8 a kipat châng 40 kikâl hi sim zui hitin, zia ban kit ah chun i thutawp pen ding un ka va gen nop ahileh Romte bung 12 châng 1 le châng 2na hi thutawpna dingin ka vak sim lang ut a, zia chun sim ka tin, tuni i pauchap gualna nei kit ding hinau tawh kiton in, Rom bung 12 châng 1 leh châng 2na, chutichun suapite haw, Pathian zangaina ziakin kithoina hing leh thiangtho leh Pathian pomtâk dingin kipe dingin ka nil ahiu. Zia chu la nasep ding him uh ahi. Ziaziakchun zia khawvel dan gual in um ki unla, Pathian lunglam a pha leh bukim chu la hiat dik theina ding un la lungthim uh chu siam thak in um in hung danglam zaw tau un, a ti. Tuni hi Pathian pomtâk i hi theina ding ah chun kithoina hing i bawl ngai, kithoina hing thiangtho Pathian pomtâk ah i thilbawlte ahi ngei ngei theina dingin tuni hi Pathian kiang ah application i ti diam, dotna, pauchapna i nei phat leh pomtâk ahi thei ngeina ding ah chun ei lamkai kisukthiangtho, ei lamkai kihi butin a hoi a, lungna tak ah ahiloleh mite i thik tak ah leh mite Jesu Khrista batna gual pulo ah, Jesu Khrista hepina kitulul lo ah, Jesu keng nung chuan golo ah, Jesu ah kithuam lote Pathian kiang ah bangzat vei pauchap in don leu inle Pathian in i dotnate hi nuizat bûk ah ei ngai, ei ngaitha lo thei hi ziakin tuni hi i kingaitua ua, Pathian i thilbawl taphot tuni i ti tak ah i kisuikhawmnau, zan nitâk hun ah, tu zing ah, tu sûn hun ah i kipawlkhawmna hileh zing ah i programteu le thiam ei channa ti chu pom tâk ei sakna dingin tuni hi kingaitua tak ah pauchap dingin kingaitua hitin, i thuhing simthâkte leh i ngaithâkte chu Lalpa'n i chan chiat un ei malsawmpiak ta hen la. Pauchapna, pauchap gualna hi nei kit hitin u, tu'hin i bawn un ding hitin u ma, Lalpa kiang ah vangbuakna i chan theina ding un pauchap piakna hung nei ka tin, i hun, kei hun hung kichaina le ngal dingin aw, pauchap hitiu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lungsiatna, zangaina Lalpa Pathian, tuni la chanchinpha ka pu ka pateu un Lalpa a la dong in, Thingkeu khawtâng ah ka thuzilteu leh tuni limna kawlni hung suak ah Lalpa, nangma chanchinpha pawtute, keu nam tawmchate, Vaiphei namte, Mizoram gam a pat ah Lalpa nangma'n lei la pui tung a, zia Manipur su sim lam ah chanchinphate hung pawlut a tichun, tuni tiang ahi Lalpa, kum 100 val lamte chanchinpha hung dong ta um in, chia to thei zel, kikawkmu to thei zel ah ka um ziak un le kipâk in, nangma lopina hung pia'n la kiang kipâk thu ka hun gen uhi. Tuni la chate hi a na sêm zel ding leh Lalpa nangma hepina kitulut zel thei ding leh nangma kengnung zui thei zel ding leh nangma kithuam thei zel dingin, la chate nangma'n ei kithuapi a, Vaiphei namte, Vaiphei chate leh a bîk tak ah Thingkeu khawsuak mite, Thingkeu ah la chêngsate, tu hun ah la chêngte leh hung chêng kit dingte tiang ah Lalpa nangma'n ei vangbuak ah ei pui thak a, la min lopina ding ah ei mangcha thak dingin la khut ah kilan in la panpina le ka hun don zom ngal uhi. Tu hun ah ka kikhopkhawmnateu Lalpa nangma mit tunglo, ka bawl khâk uh, ka hi khâk uh, um khâk duai inle Lalpa la ngaidamna leh nangma phatsak ah Lalpa chia thei ding ah ngaitua thakna ei pe kit dingin la panpina ka hun don uhi. Chuleh nasa zaw sêm ah hung kimangcha thei ding ah nangma'n ei vangbuak a ka kisuikhawmnateu Lalpa, a thak a thak ah Lalpa nangma'n, nangma doi gual ah kimangcha thei dingin puitute hitaleh, tuni lawi naupangte hitaleh, khawsung mi zosiate le nangma'n la Thagau Thiangtho ei ma pui to zel dingin la panpina ka hun don uhi, he Pa. Nangma'n tuni tâk ah la chanchinpha ka ngaithâkteu leh la thu ka hung kikupteu a thak ah hung malsawm ah ei hung umpi a, ei kithuapi dingin tin le la panpina ka don uhi. Bangkim nangma thu hi dingin tin ka gitlo ngaidamnau tawh ei hukdampa ka Lalpa Nazareth Jesu min haw zosia chu ka hun don uhi. Amen. Kipâk e, meeting conductor hun ka pe hi. Pathian thu man tam tak maite i ngaikhia. Le Pathian ma'n kul in pauchapna nei hitiu. Aw Lalpa, ka Pathian uh, tuni Thingkeu vangkhua kisuikhawmna hun hoi tak lei siampiak a, mi tam takte kisuikhawm nuam ah kisuikhawm theilo ah um lai un, tuni ka phat ziak uh hilo ah Lalpa nangma hepina ziak ah kisuikhawm thei lei pui ziakin a masa'n kipâk in la kiang kipâk thu ka hung gen uh ahi. Aw Lalpa, ka Pathian uh, tuni ka kisuikhawmna hunte haw hi lunggil tak ah ka vak ngaitua chun, ka pi, ka pu, ka pateu thanmual tam takte'n ei la liamsan nung un khangthakte lungthim ah thu la hung gen ah kisuikhawm thei lei pui ziakin la min chawihoi in la kiang kipâk thu ka hung gen uh ahi. Aw Lalpa, ka Pathian uh, tuni tâk ah kisuikhawmnate hi keimau lopina ding hilo in nangma lopina dingin nangma'n mal ei sawmpiak dingin le la malsawmna ka hung don uh ahi. Ka hun zosiau ah nangma'n lei pui a, tuni tâk hin ziate khêl ah chun le thilpiak ah nangma biakin sesa tun din kit theina ding ah thilpiak ah nangma ka hung piak thei nâk lai ziak un le la kiang in kipâk thu ka hung gen uh ahi. Lalpa, a pha zaw sêm sêm, la hoi zaw sêm sêmte haw ka hung siam thak kit uh, ka hung tindup kit thei dingin tuni tâk ah nangma gam lepna ding ah thilpiak ka hung piakte haw hi nangma'n a thianglote sukthiang piak ah malei sawm thak piak dingin la khut thiangtho in ka Lalpau Jesu min in ka hung lan uh ahi. Amen. Tuna organizingte kha hun i pe ding a, amau hon pi to dan dan uh hung hi dan ahi. Program kha a kithengdam lam ziak a khan i doi gual tak in welcome speech a kibawl pua. Sak leh thang a hungte, chibai. Khoi mun ah um leng le, thingkeute, thingkeu suakte, me ding, me ding. Dan leh a la le sa di um a. Souvenir, tun tak ahi, hon di ahi. Kei ka sepna lam ahileh, mi stage a ding diu, a sep diu, a bawl diu, a sak diu, a gen diu ti haw hi organize sek ka hi. Tu chung ah hin kisoikhawm ah hin kei ka ding ding ziang a ngai a. Ka experience khatveina hi ziakin iplana le tam di hi. Thugen di bang hung guat le chung ah chu, a sum hung piang ka ding kilesak kit ziang di ka hi ti gual kha ka hi. Hinla Pathian in kei â ding ah develop leh training hoi tak ei pe ti hi a vêl in ka mu kit a, ka kipâk a. Kisuikhawm ah sak leh thang a hungte zosia a vêl in chibai ka hung bûk ahi. Chibai! Zan khawvak tu ah kisuikhawm ding le. Okay. Editorial boardte hi a hung pang thei um pua hinla, ken amau panmun hung lang ka tin. A masa a het ding chu, zia kisuikhawm ahi, a kisukdawna ding hi kei panna khat le umlo hi. Hilele, mi panna kha hung sulang tâk lang di le, mi panna supi ding ding a, ahilo mi ginna, ahiloleh mi felnate, tuni hi bang gual em ti hung puang lang ding ka hi a. A masapen ei het di chu kuate diam le? Souvenir boardte maw. Souvenir boardte hung tâk lang ka tin, thu tam gen lo in, i hausapi'n ei hon daw piak de hi. I hausapi'n zing leh a khêk le di leng tuak thei hi, souvenir board hong hi thupi hi maw. Ziak ah chu khatvei khut vak beng phot tu le. A zaw tu chung souvenir kihon di hi, midang hon lo gual tak a kihong di hi maw. Dan leh hung explain kit di ka hi. Editorial boardte suklatna hung nei ing ka. Chief editor hile, vak gen khial sâng in hoi tak chan hung sim zing ka, amau zik dan dan in. Vot thim le le vak kichawk dum zel hi tin uh. Chief Editor hile Lammuanlal, Inspector, Income Tax Department, Government of India. Ama hi i het kha chiang uh ka gingcha, kua chapa hile? Panengkhawm chapa maw. Tu hi question and answer. Kua tawh kua, kua chapa, kua tupa aw. A ti le, Joint Editor hile Lieutenant Colonel Pausuanthang Vaiphei. Joint Editor hile Upa, Pa Khailalpiak Vaiphei. Chun memberte hile Khailalmuan Hansing, Lalgamlun, Niangrose, Mercy Tingphanei, Tingneimawi, amau hi ahi. Amaute jal a zia souvenir hi hung kisudok ahi. Chun zia lo ban ah chun i sum tuakhawmteu, ahiloleh i thakhawmteu a zia hung kisudok ahi ti hi a vêl in i va gen kit a. Chun a sung ah lekha kizikte hi la sim ahi chun, khawvel lam pilna le mun la tin, thagau lam ah le kisukhatna ding le tampi um intin, khawsung ahiloleh a bîk tak mai i khawsung uh a la pawt tasate lawtinnate sim ding um intin, chun i khaw chanchin le tampi kizik ahi. Chun centenary phat leh zia sâng hoi zaw i bawl theina dingin zia sim i tin uh, a diklote sudik dingin a masa ni kichial masa ui. Tun, hausapi hi hung dingdaw piak hen lang. Deu tu le. Mun dang ah kha souvenir a kihi phat le ribbon cutting ahiloleh a tuam hong ahi. Tuni hin khawvel a man tam ma ma sek chu, sum khu le en le chun signature bei a sum khu kiprint theilo hi maw. Chun, bill lâk di phat le cheque i choi le signature a umlo le Bang ti tau kha? Bangma kila dok theilo maw le. Tu hi zia hi bangzat bill a le? 100 bill maw? 100 kha zero bangzat i hap diu? Zia hi thingkeute kisuikhawm a ding ah i cheque uh ahi. Tu hi i hausapi in a hondawna kawm ah zia cheque hi hung sign ding ahi tai. Pen ka pe ta diam le? Thu gen inla. Keima'n, Thingkeu hausapi. Kisuikhawm kit, Thingkeu Vangkhua te kimukhawmna souvenir 2021 hi keima Neitinkhol, Thingkeu hausanu in ka min ngei in, ka min ah signature bawl in ka hong ahi. Committee member hung zosia kha le hung dingdaw piak un le phan a. Committee member zosiate kha, organizing committee memberte zosia le hausapi'n tak ah cheque a kai hi approve na in i vek ua sua i kai ding uh ahi. Ka kai hi hetpi ding ah ka hung ko to ahi ka tina hi a. Tu hi secretary pa'n hung kai kit he. Organizing secretary in, treasurer lamte, finance lamte, treasurer, zia roll call na tawh kithuak ngal ahi a. Information. Tu hi cheque approval a kibawl zo ta, hausapi in chairman pa kiang ah bangzat a tan diam kihe puai, chu amau kiho dan dan hi ta'n a. Kei he tawh ken ka het hi mi pali vel hi ka het a um a. A ziak chu ka pa hin a neu lai ah a la nutsia na khua ahi ta, ahinla lunghel thu a tam zaw gen chu Thingkeu, Thingkeu ti ahi, ahinla ama kum khat kum ni masang khan ei la beisan ta. Ama damlai haw bang kha hile chu a lunghel ma ma ding ahi, hung kipuilut zo ding ahi. Hiziang le le keu in le ha mu khâk lo, Pa Zamlal in khatvei ei puilut a, Pa Kaimang chu ka lawi pha ai ti khatvei ka va kimupisak ham a ka pa hi tawh. Thingkeu Vangkhua product kihi ahi keu haw le, Pengzang lam a la kitung in Pengzang a pat in Zawlzam in ka la lut u, Zawlzam a hin tu hin ka khawsa ua. Zing a hin khat le ni le pate lam dawl haw a hung be thei um intin uh, tuni hun a hin ka hung tam zo pua ua, hiziang le le pi leh pu sulnung ahiloleh nu leh pa sulnung ah hung kivâk lut ahi ziakin, ka chapa neucha cha le ka hung pui a, a bang hileh tuni hun a hin zia chanvo organizing committee in ei piakna chung in ka kipâk a, i thugen lak un biakin thak i nei ding uh, i sak thak ding uh hi ka lunglut ma ma a, zia project hi a buaipi thei thei in buaipi ah, kei le ka thei kham kham in pan hung la gung ka ti chu, biakin sakna di lang ma hin, biakin mai khan ka va kichawl u, biakin a lui deu kha puaknat um ka sa ma ma a, kum sawtpi hita, i khua i veng i hung kuandokna, biakin lui deu ah i nei nâk lai uh hi puaknat um ka sa, zia ding ah hin kei bep hilo in suapi u leh nau a dang dang tuchung kisuikhawmna he phalo bangzat hem khat ken ka het umna lai a, i khua i veng product i haw kha le ken le organize hung bawl ping ka tin, zia centenary ma hin biakin thak haw bang hi lamdaw go ham leu hen ti chu, ken le ka lunglut thu ka hung phundok hintin, souvenir latna nei hitiu. Souvenir latna pauchapna vak nei hitiu. Lopina leh zangaina dim zing ka Lal leh ka Pathian, tu zan, zan pha kipâk um nangma'n lei piak ziak un la kiang pakthu ka hung gen un ahi. Thingkeu Vangkhua Kisuikhawm Kit ti Organising Committeete pat in hun sawt a pat in Lalpa programte hung taipi in tuzan hun leh tuzan phat ngei hin zia kisuikhawm kitna program ka hung mang u. Zia na ban in Lalpa lekhabu lopi tak mai Kisuikhawm Kit kiti hausapi a pat in Lalpa hondawnate haw a hung nei tak ziakin la kiang pakthu ka hung gen un ahi. Zia program ziak hin Lalpa khua leh veng hi thagau lam ah Lalpa hat thak kitna, taksa lam ahilo Lalpa YVA lam hitaleh khawtâng hinkhua zat chuam chuam in Lalpa haldok kit, kisuthak kit, kisuhat kit, thiamzilna lam pang in le Lalpa mite nungdel hilo a, nangma'n Lalpa mite sâng ah sâng zaw leh changkâng zaw leh hat zaw hi dingin khangthakte haw nangma'n ei malsawm dingin nangma khut in ka hung kivopsak kit zau in ahi. Nangma'n zia lekhabu simtute haw zosia â ding ah hin Lalpa vangphatna hi a, kipâkna ahilo Lalpa thagau lam taksa lam ah khantona ka mu be theina ding uh leh tuni hung kalsuan theilo Lalpa mun dang gam dang ah sepna zat chuam chuam nei Lalpa Thingkeu khawsuak mi hen lang, khawsung ah um zingte haw â dingin Lalpa malsawmna kipâkna a channa dingin zia lekhabu ngei hi Pa tawh Chapa tawh Thagau Thiangtho min in ka hung lân zawn ahi. Amen. Ka kipâk e. Chun, ka vak gen kit uh chu mun dang ah thugen ah kichial ahilo mun dang ah souvenir latna a pauchapna nei ti haw hi thilpiak a kinei sek a. Tuni tâk thugenpa le thugentu le souvenir ei lat piak i pastorte gel uh hi i thilpiak theisun chu kimêlhettuana kisuikhawm kitna ahi ti hi amau in le ei pawm piak ding uh ahi mai hi. Amen. Thuchom gen a hun i ban a paito ding a, Thingkeu Village Authority thuchom gen hun i piau ahi. Hun chomcha ding a ti ziak un sau gen phal ahilo ziakin, hun chomcha â dingin kisuikhawm kit program i hausa, zia tak khawpatu tak i pau i pu Soitinkhup in phalna ei piak dungzui ah Organizing Committee kisiam in, tichun Village Authority leh YVA hitaleh, khawsung ah organisation chuam chuam umte haw tawh pangkhawm in, tuni ah zia tak mun ah hin, a gamla a nai hitaleh, ahilo ahileh thiamzilna kawng ah mun chuam chuam ah la um tate haw tawh kimukhawm kit thei ding ah, Pathian in damnate haw ei piak ban un, gari lampi hung tate hitaleh, keng ah hung tate haw hitaleh, ngaina tak mai ah chênna lui leh chotkhâkna lui hitaleh, a la chuan kha lo um le hinle, i pu i pa khang ah, ama khang ah la um tate haw kimukhawm kit thei ah, ei puitu chung leh nanghaw zia tak mun ah la um tate leh a um lo hung taikhawmte la bawn un, Pathian min in chibai ka hung bûk a. Chuleh, zing hun i program umna laite haw ulsuan tak mai ah mang a, kizatu tak leh kihepitu tak mai ah mangkhawm dingin ngaina tak mai in ka hung chial ui le phan a, hi cheng chu ka vak gen la ka kipâk hi. Young Vaiphei Association, Thingkeu Unit. Tuzan hun in kipâk um ka sa. Khawchêngte haw kisuikhawm theina ding ah program ei siam piak, nai a gamla umte zosia zana chibai ka hung bawl masa e. Tuni a hin kipâk um ka sa a, la umte hin haksatna tamtak kâl in programte haw la hung siam u. Tuni tâk ah lawk tak mai ah kimukhawm kha lote kisuikhawm theina ding ah program lei siam piak ziak un le vêl in la chun kipâk thu ka gen a. Zia ban ah chun la sênnau le la thagimnate zosia Pathian in a le tamtak in hung malsawm hen la. Ban ah chun Thingkeu Unitte hi pan theina ka nei pua a, lei guatna uh ti tâng ka tin, hall hian lang ahiloleh nêk leh châk siamna lamkai ah lei mawpuaksaknateu a kitup lo a um leh le, tu sâng ah a kitup zawk theina ding ah Program khat ei siampi kit ding le chialna tun tang ka hung bawl ahi. Hitiang chung gen ka tin, hun dang le nei zel diu a. Tun tak ah hin ka gen thei hi cheng chu intin ka kipâk hi. Upa Thangzadam, founder TYC. Kipak um ka sa ma ma ing a, tuni tak hi lai tak ah kei le, a program haw hi, Doctor leh Reverend Mang Thomas Law in leh Sawson Law in a ngaitua lai uh hin, hung nopna lungthim le ka nei pha pua, bangma ngaituana leng an ka lungthim in a ngaitua pha pua. Hilele, ahileh a program kha ka et tai leh ka min hung chuang ta. E, zia chu ka chia ngai del a ka ti. Ka huphul ma ma ing a. Himaleh le, nanghaw cheng mêl ka hung mu phet a hin chu ka tha nuam thak ma ma zing a. Zia chu a masan kipâk thu ka hung gen ahi. A bang hileh, Thingkeu chu, a bang hileh TYC founder lei tiu leh TYC thu hung gen masa pen ing ka ti. TYC hi, a bul hung kipat, lungthim a hung kipat masakna pen pen ahileh chu chu, ama hi a hung diam chu ka he pua, Pengzang hausapu Paukholal in YVA a la phudaw lai a hin, kei leng an S. Kotlian a le ka sim ka va um a. Zia kipat ah chun zia gual tawhbang association haw hi khawsung a ding ah khantona bawl a poimaw ngut hi aw ti kha ka ngaituana, ka lungthim ah hung um ziakin, Pu Paukholal ahi chu, ama hi zing in a hung diam chu ka he puai. Pengzang hausapu Paukholal in a la YVA a la bawldaw ziak a hin, a nasep haw kha ka et tai leh hoi ka sak ziakin, ken leng an a Thingkeu lam ah la YVA va phudaw theina zi um nailo ahi ziakin, TYC tin, lawite haw ka kipâk khawm u. Pu Khamtinkhai, ei la mualliamsan ta, Pu Khamtinkhai tawh Pu Mindal, zing a hin hung ing ka ti, Pu Mindal hin lawi tawh, tichun, ka la phudok ua. Zia a la phudok lak ah chun tu kei ka chung ah pa ka u hile a pang a, Pu Hentinsoi hile a la hi. Tichun ka la phudok ua. Zia lai tak ah hausate in hi, zia lai tak khua a um lai hi. A in u hi a len ma ma ziang a, sâng ma ma ziang a, Tuangdung sau le a kiti, amau a in u hi, Thingkeu hausate in hi. Zia lai a, hausapu, a la paw pen, a khua a la paw pen ahileh chu chu, a hausa pen pa hi Imphal lam ah government service ahi ziakin, Pu Soikhulian hi, Pu Nemkhuchin pa hi, a naupa hi in charge in a koi a, Pu Letkhopau te nupa'n Pi Hoiting tawh, Soitinkhawm nu leh pa a kiti, amaute gel hausat lai, hun lai, in charge a la puak lai ahi. Zia hi, 1962 class 6 exam ka hung pawtdaw a, exam zo ka hung pawtdaw a, chun December tha tawp lam ah, zia hi, Thingkeu hausate, Tuangdung i ti dem kem sâng ah mi tam bêk lo cha khat kisikhawm ah, zia a la kiphudok ahi. Ahin a kum kit in, a kum kit ah chun kum 1963 December tha ma'n first annual conference a la kibawl ahi. Zia chu Thingkeu hausate kem sâng ma kibawl ahi. A le ta lian ahi chu, conference bawl theina kham maw, kem sâng um chu, kem cha nei ahi chu amau chun Thingkeu hausate hi. In thupi tak hi a le, a in u le a thupi ma ma zing a, tichun a la um a. A in thupinau leh a in lopna thu chu dan leh a nunung lam in hung gen kiti. Thugen chawm lei tiu hi, tuni tâk in thugen chawm le leh tu hi ka hai mai di ho a ta diam? Ahile, mi khenkhat chu hung bel a ping ka, hung bel a ping, hung gen nalai ing ka tiu a maw. Ken chu zia gual chu ka gen ngam pua, nang u kiang permission ka lâk ahi. TYC phudawna le conference masapen chu i gen zo tai maw. Ahileh, Thingkeu hi a khanto dan hi, a bul ka hung pat ma'n ka hung gen nuam e. Indian level officer i ti te, IPS le Thingkeu vangkhua kipat in pakhat a pawt i hausapu ahi chu. Zia ban ah chun Pu Damzakhai, Joint Director, Animal and Husbandry a um kit a, ama le Joint Director, Fishery, Government Fishery Department a, Government of Manipur ah ama le Pu Kaipau le ahi. Lian tak tak Thingkeu ah, amau sâng ah sâng zaw, kum 1924 kisât a ti hi a dik chu a dik nai. A mipi a nautâng ken khat hi a la pem, a la lut masa ua, in haw a la sa ua, a kum kit kum 1925 kum ahi a hausate chet hi chêng lut ahi ve. Hoi tak cha la la kitepte ding ua. Ken in zia tak stage ah hi thu hung gen kit man talo ding ka hi. A ziak chu ken hung thisan ding ka ta chu. Chawmlo kâl le maw, kum 6 kum 7 zaw ken ei mu talo leu. Kua gen, gen kit talo ding ka hi, mai thei ka hi. Sekul hi 1949 kum ah Thingkeu Government LP School hi thingtâng gam sekul, thingtâng khua lak lak ah Government LP School nei masa pen Thingkeu vangkhua hi. Nang le a masa pen hi la hung tup ding ua aw, bang bang a le. E tak chuleh, UP School, UP School hi 1950 leh ti kum in, 59 kum in UP School i mu a. 1960 kum in JB School i mu a. 1980 kum in, 81, 80, 81 kum in Government of Manipur in order a hung sua a, Education Department in Thingkeu JB School kha Thingkeu Government Junior High School ti in upgrade a hung bawl tau ahi. Ziak a chun Thingkeu hi thingtâng gam ah Junior High School mute lak ah Government Junior High School mu masa pen pente chu Thingkeute hiu ka ti. Tak chuleh ka hung gen kit nop kit khat chu, tu i ti gual ah chun kei hi ka hileh chu 1978 kum, 74 leh 75an, zia lai tak ah JB School in chawm khat ka hung sêm a, zia chun mun dang ah ka um kit a, 1978 kum in tak hi ka hung kichawn lut kit a, kum 18 sung Thingkeu Junior High School hin ka la sêm ahi. Chun, Thingkeu TYC hung gen kit phot hi tiu a. Kei ka pe, a pension ka ta, government ei doi talo. Ahileh, Thingkeu tu i thang a tuni la kihelnau kha ma. Zia la kihelnau kha a bawl masa pen pen hi tu i hausateu, a naupau, Pu Soikholian te, Pu Letkhopaute naute lak ah a neu pen pa Pu Soikhohen malatna ah a khutu, tudal ah a chaw ve. Lentual hi ma. Ama'n a la malat a, kum bang hem ti zat sung chu Thingkeu khua hi a bial pumpi ahi, kap haw leh a la la, a la minthang ahi ve, Thingkeu tangval haw hi. Tu, ziate haw lak ah chu, tu hi Pengjang ah leng an ama le a thi ta Pu Thiandam. Pu Thiandam hi leng an, sâng tak ah a la pension, million tak khat a la pension ahi. Dan ah ka gen lak khan ka vak gen kha pua. Pu Thiandam hi a gawl ngak uh ahi. Hi chu, a thiam ma ma zing ah mengcha a ti zaw zen uh ahi chu. Hi chu ahi kit a, ama chu Pengjang ah um ahi, Pengjangte ahi ua, a thi ta, ama le ei la thisan ta. Thingkeute hi i vangphat dan, mi man tam tak tak hi a la piang a, hile le ei la thisan zo a tau a tam zaw hin. Hi tak chuleh, ka gen nop kit khat chu, Ahi kit ahileh, Thingkeu playground thu kha i hung gen ding ahi. Pu Soikhoian in chiti tiang chu a la tut a, a ban kha bawl lo in a la um veng veng a. Tichun, kei Youth Club President ka hung kai kit phet a hin, bang ka bawl masa pen di aw ka ti. Ahileh, a bang hileh tangvalte, nungâk tangvalte kihelna hi a poimaw ma ma zing e, ka ti. Ziak a chun kei le ka thei kham kham in, lawi upa haw tawh kihotuan zia, zia hun ah chun, Pu Tawngliankhup, tuni khan le a hung a, tuhin tuni tâk in a hung pang ta pua, Chawngkhuiho lam a va chia teng ka tin, zing leh hung kit nang ka ti. Pu Tawngliankhup tawh Pu Soikhohau, zia lai tak ah Pu Nengpau hi la he ve la khua a. Pu Nengpau naupa hi aw Soikhohau chu. Pu Soikhohau, Pu Tawngliankhup, chun Pu Thangmalsawm, ama'n ei thisan ta, amau haw lawi. Tak chuleh Pu Nengpau leh Pu Loikhomang malatna'n volunteer lam hi amau tegel in, a malatna phat uh chu lawtinlona um ngailo. Bawl ding kiti taphot chu, Pu Nengpau leh Pu Loikhomang hi, khoi a um diam a hung dingdok leu phat e umna mun gel un. Pu Nengpau la. Chun zia ban ah chun, playground chu tu Pioneerte kiang ah hin ka va gen a. Tichun lawite ka pui a, ka va gen u, 1986 kum in, 87 kum in, zia i playground hi kinawt ahi. Keu nawt ma-âng ah chun a kho niam cha hi nalai hi. Ken ka hung nawt phet uh chun chu va kiak thâk khâk di le lau um ziang ta maw. Thi theina kham khop ah a kho khu sâng a ta chu. Tuni khan i hausapu'n a lim lai a kho niam a niam ahi, tu hi a la bawl beu i de hi, a ti. He pu, kei TOC president ka pan lai a ka la nawt be sak ahi ka ti, kipak ka um ne, a ti. Tichun ahileh TOC in bang em i bawl kit u i ti leh, 1987, 86 kum ma'n handloom, Thingkeu nungâk tangval haw hi handloom thiam u hen lei leh, puan gat thiam, puan gat thiam u hen lang, puan khui thiam leu, tunung tak leh a khut nasep thiam a leng an hung kilawpha thei ding ahiu khen, kham ngen hi hi theilo ding ahi khen, puan khui tawh puan ga hi thiam leu pha'n a ka ti. Hi chu Pu Letkhawpau tawh Pu Damkhojam, amau chairman, authority chairman, secretary gel gel ahi va, pakhat kha mantri ahi, pakhat kha chairman ahi va. Amau tegel ka pui a, le hung chiapi ding uh hi ka ti, ka pui a. Ka va don u ahileh amau leng an BSte commandant pa chun, zia gual tawhbang, organisation khangthak haw zia gual tawhbang lungthim pu hi ka he kha ngai nai puai, hung pe talo ding ka hi, hung kipuak ziang un a ti. Hitichun handloom khat kipawtdok ahi. Hi ken amau'n a la sunzawm thei bêk ta pua, kei nung ate haw hin a la sukchavai uh hi ta de hi, khawk ma ma ing. Hi da leh tu hi Thingkeu nungâk tangval chu puan ga thiam a thiam thei ding, sum a au au thei ding uh chu. Tangval haw'n leng an zi le nei ta kua leh a in chêng thei di sa ah ka ti ahi. Hilele, bang ti a diam, puan ga lam kha kizil thiam nuam lo le diam u le la ka pu la, la zuakdok man kha tau a, khawk ka sa ma ma ing a. Zia chun zia ban ah chun, hall poimaw de ka ti kit u. Zia tak a i sak ah, cement lui khu hiti lamkai ah tâng zawl mun zang khu, zia khu tu naupang khangthak haw'n he ban phalo mai thei le hi va, zia khu community hall a kisadok a. Keu lawi in president ka tuk lai un, keu lawi hun lai in, zia chu ei petu ahiu leh chu chu bang khat, DC Liantinlal ahi lai hi. DC Liantinlal in bang ziak a social forestry scheme ei piak a, bang ziak a kipâk a ei piak em i ti leh, a mite kha, Parbung lam vel a anchang thak a chiate haw kha, zia Chiangpi leh Thingkeute, Chiangpi kikâl ah accident ziak khan TOC nungak tangval haw'n theitawp a sua ua, a va panpi ua, a kipâk ma ma ing u. A chu thakhat, thani zaw in, zia lamkai khun, S. Kholian tawh i kâl lam uh khun a hung accident kit u zia chu leng an, theitawp in thei dan dan in dan ah, hotupa'n souvenir latna nei tupa'n a gen gual ah khan, theitawp in a pawlam a umte haw'n leng an a la panpi ing ka tin u. Tichun thei dan dan in i khawsung Youth Club hi tun dek thak kit guai tiu aw. Cement lui khuk gâl hiti lamkai zawk ah hin volley court leng an i bawl u, volley court kha leng an a la kibawl a, zia kha leng an Thingkeu Youth Clubte a la bawl ahi. Zia chun Thingkeu nungak tangval Youth Clubte hi a la fel ma ma, nasep chu a la bawldok tam ma ma ui ti hi. Tuni hin nang uh hi Thingkeu Youth Clubte hi mai mai lei pua, la sepdok hi a tam hi. Khawvel buai ziakin i vang a sia, i nei zom thei ta pua, mi nei hâl tum piak sik sek ui ti thu hi maw. Hilele, nei kitna di hung ngaitua a, tichun Pathian in hung umpi intin, nei kit di hiu ei. Tun leng an i hausapu bang mi mêl het hau hau ahi maw. Lentual nawt bena di leng an gensak kit un la maw. Tichun, hintin, tak chuleh, Thingkeu hi, Thingkeu ah kipat pawt la phuak thiam mi pathum hung gen ing ka. A pakhatna chun Pumkhodai Thawmte. Ai aw, Pumkhodai Thawmte ahi, ama hi keu lawi neu lai a, Thingkeu khua haw hi a la nusia a, sikul pu, Jiribam lam ah sikul pu a la pang a. A lung a leng ma ma in tulai a tu kisuikhawm pawl hi leng an. Ahileh zia ni chu lo ban ah khol kâl khat lengchal khung veng veng ing chavang lai hi. A hung ma sûn ka kichawl u, nitâk lam ah ma pang phei ding, sûn nung lam ah ma pang ding, kei ka la masa, a lo nei ka hi ngal le ka ti, kei ka la masa. Ka nung ah ama hung phei ah, lengchal khung kha, lengchal khung veng veng zing ah, zia lai chu ken ama hi pau a pa ka ti, thinglian zang zang tin pau pa ka sak ua, kei ka hileh lala pa ei ti ua. Ei chu ei sak ua, tu Pi Lamniang lawi hile, he da kuam lala pa ei ti ti zing nalai da kuam tun le. Ahileh ka nung ah hung zui phei ah, ama'n le simlengchal, leng chung veng veng ing kha a ngaitua leh lungleng hile, simlengchal pa'n tul thingzai lan a awi hi lung a leng hi. Ma lo chung zin bang i zinna tuang lamsa bang tatna hi aw ka thil ngam puai a ti chu. A ziak chu a lawmnu tawh la tatna sau kha maw. A khatnu la mun dang a pawsal neisan ta kha. A lungleng ahi chu ka thil ngam lo ahi chu a. Zia tiang chu hung gen ing ka tin maw. A dang chu Lianngaithang pa leng an TYC supporter ma ma hi e, a dam lai a, a la he a. Ka gen nop chu a tam ai le le maw. Hun chawm gen di, ka sau gen talo ka tai tiang chun hai phot ing ka tin maw. Ni zing lam thai lam le le hun i nei u le gen kit nang ka tiang chun hun tai tai tu. Ka kipâk. Pa T.H. Mimin in a TYC la khat hung sak piak le de. I TYC anthem hi a za um a, ziak ah chun mipi'n le dingsan sak guai tin maw. Ding chiat i tin, za tak in sak guai tiu maw. Hello, hello. Hello, hello, hello. Hello, hello. Pangso gam vangkhua sung ah hin, pangso la pâk dingin, hun le kum, ni le tha mual liam zo ta, lenna vangkhua sung ahi. Lenlai nite sana vak hoi, huan bang thak hi tiu TYC. Tuang lam phei phung suan hi ti, ma bang pan tai ti. TYC te'n ma sawn zel hen. Vangphatna, damna hi selna tawh, sakmin lawi bang thangna hi hen la, khaltui bang mi kang puai ti. Lenlai nite sana vak hoi, huan bang thak hi tiu TYC. Tuang lam phei phung suan hi ti, ma bang pan tai ti. Mit se ken hun chiam a le, lam bang pâk hi tiu TYC. Tuang lam phei phung suan hi ti, ma bang pan tai ti. TYC te'n ma sawn zel hen. Lenlai nite sana vak hoi, huan bang thak hi tiu TYC. Tuang lam phei phung suan hi ti, ma bang pan tai ti. TYC te'n ma sawn zel hen. TYC dam sawt em! TYC! TYC! Khatvei thak le! Khatvei thak le! Hello. Zogam vangkhua sung ahi, Kampala nu lam bang pâk dingin, hun le kum, ni le tha mual liam zo ta, lenna vangkhua sung ahi. Lenlai nite sana vak hoi, huan bang thak hi tiu TYC. Tuang lam phei phung suan hi ti, ma bang pan tai ti. TYC te'n ma sawn zel hen. Vangphatna, damna hi selna tawh, sakmin lawi bang thangna hi hen la, khaltui bang mi kang puai ti. Lenlai nite sana vak hoi, huan bang thak hi tiu TYC. Tuang lam phei phung suan hi ti, ma bang pan tai ti. Mit se ken hun chiam a le, Pâk hi tiu TYC, tuan lam phei phung suan hi ti, ma bang pan tai ti. TYC te'n ma sawn zel hen. Len lai nite sana vak hoi, tuan bang a hi tiu TYC, tuan lam phei phung suan hi ti, ma bang pan tai ti. TYC te'n ma sawn zel hen. TYC! TYC! Pa Thianlun, i sam tau ei. Pathian in damna hisêlna ei pia. Hiti gual ah stage ah thugen thei ding ah hun a nung ah hun pha phat pha ei pia. Hichun damna hisêlna ei pia Pathian kiang in a masapen in kipâk thu ka vak gen ahi. Chun, ti gual ah i khaw sung ah hunte haw mang thei ding ah hausate, nu leh pa, u leh nau za um tak tak tam takte haw kikawmkâl ah thu gen thei ding ah kei mimawl tak mai, tinglo tak mai, gen thei ding ka um nâk lai ziakin le la chung un leh Pathian chung in kipâk thu a vêl in ka vak gen ahi. Chun, hausapi ahi, chun, nu leh pa za um tak takte haw leh pastorte haw, a masapen in zana ka vak pia masa. Ban ah chun, hiti gual ah stage ah thugen thei ding ah hun pha leh manpha tak mai, thu tam tak gen thei ding ah hun awng ei piak nâk lai ziak un le committeete chung in le kipâk thu a vêl vêl in ka vak gen ahi. Ka gen ding hi a tam a, ahiziakin la chomcha hung zo ding ka hi. Ahinla, i het ding ua poimaw tak chu, keima'n ka hung gen pen hi la lungthim u hoi tak cha la kikoi u, hoi tak cha la kilâk u le chu tunung tunung tak ahile la hung bright to ding la hiu ti ka hung gen nop kit hi'ntin. A masapen in, ka hung pat dingin, TYC i ti tak ahileh 1963 ah a la kiphudok hi. Mihing le i hung hing a, i hung piang a, i hâtlo châng a um a, i hât châng a um a. Huti gual in TYC kha le a hung hât a, a hung hâtlo zel ti gual ah kha um ahina dungzui ah khan YVA la um khai. Zia chun tuni hin YVA tu, TYC um talo in YVA la um kha tai. Bang ziak ah? I gam chia to dan dungzui ahi ziak ahi. Ahinla ka hung gen nop pen chu, i WhatsApp ah le tampi, mi tampi'n le gen ui, i kinialnau le um hi. Ahinla, what is the meaning of YVA? Liangvaite gual pha ding hilo maw nang? Liangvaite gual pha ding ah la thugen khan, la thuzik pen khan full stop, semicolon, colon a um em? Zia haw kha kigel det det u. La insak la inthang, la khua la veng, Tuilumzangte, Songkhawzote, kuate cheng in la thugen kha a la ngaithau e, la thuzik kha a la mu e. Zia kha en lechin uh, semicolon koi maw, colon koi maw, full stop koi maw nang? Zia la thugen uh kha, tunung tak ahileh min zia pa khu mipil ahi e hung ti kei lo di. Zia chu a masapen ka hung gen ahi. Ahinla zia lamkai chu ka thupi ei puai. Ka hung gen nop pen chu TYC a hung um a, 1963 ah hung ki um to char char, hung ki um to char char, buai hung tung, buai hung tun zaw ah Pu Malsawm in TYC hung paw kit ei chu. Last ah. Hilele ama kha YVA General Headquarter hetpina hilo ei chu. Ziaziak ah chu the first of all ah YVA President ka hi theina chu YVA General Headquarter ah kipat a order ka la. Zia kipat ah chu Thingkeu YVA function, the third anniversary kimat dungzui ah Chongkhozo Block kihong e. Dik la sa ve? Chongkhozo Block Thingkeute'n i puakdaw ai. Zi khai. Ziaziak ah chu kuama'n complain ta kiu ah. A ziak chu bang ziak? Haksatna tampi kituak ei. I gam nam sepaite hung um. Haksatna kituak. I ngei phelep beng uh. I lam hi le beng uh. MLA pa tawh kua kua cheng tawh kiho theilo. Bangti kiho theina di lampi kihawl. Kelothing bangzat i tuk u. Thingkeute'n tuni hi kelothing i tukna zal u kha bangti tiang ah mipi i chawm u e? Ngai ti mu le. Insuan ah anchang kihawm ei. Function i nei u. Kua anchang ka chang puai tite. A le, ka pa, Soson pa, ka pa dam in TYC president a hung pua, function a hung matpi a, sial pani ei thapi. 80 something ai. Ahinla, YVA function i hung mat u kha, hun zosia sa kithat ei chu, anchang kihawm ei chu. Tuni hi, khat kigen di hi maw. Zia thugen kichai zaw phat le, la sakna um di hi, zia phat tak khawleh i doi doi kiko thei dingin a. A ziak chu hoi tak cha video kila hi maw. I thei ding ah. A zaw zaw hi thugen ahi ziak a kha maw. I loi pate thugen ahi, hoi tak in va ngai phot tiu a. Chomcha ka lâk guat chu ahi, hilele hung sau deu kha mai thei in, sorry. Ahiziakin la chomcha hung lâk guang ka. Ziaziak ah chun, zia hun pen a kha, i hun haksak dan u kha, tu generation tawh zia generation kha kibang talo ahi. Garhwal Regimentte a hung pawt u, zia hun lai tak ah kha, kua he, hausa di ki um lo ei chu, TYC president di ki um lo ei chu, YVA president di ki um lo ei chu, genthei tak mai ti kithing pum pum ah, Rajputte kiang ah, Sir, kiti ei chu, na tho ei chu aw. Zia hun lai kha ei ngaitua piak tiam u. Gel veng veng tang un. Ahinla zia chu ka gen nop ahi puai. La ka gen nop pen chu tu hi tampi khangto tau ka kipâk hi. Khangthak tampite le lekha thiam tamtakpi le i um ui ka kipâk hi. Ahiziakin la, tunung tak ahileh zia sâng ah khangto zel dingin tawsawtna lian tak mai ka hung nei. Ziaziak ah chun, tu ah zia tak ah kei ka kiko ko sâng ah, zia kei sâng ah kiko thiam zaw ding leh gen thiam zaw ding ah tamtakte hung um zaw le chin u ti ka hung tawsawtna hi kit leh ka kipâk hi. Hichun, tu hi ka pu Lianzamang committee chairman in ei doisak ziakin tigual hun ka chan ahi, ka kipâk ma ma, ama chung in le kipâk thu a vêl in ka va gen a. Ama'n chu, tupa, ei ti, bangti hung pension di maw ti, kei chu ni ni vêl pension ka hi, ka ti, kei chu hun awng le neilo kei. Zani kha ka va chia suk a, tuni hung tung to kit. Kei le hun awng nei ma ma lo. Kigenthei. Hile ka gentheina chu ken nau kiang ka gen ahi puai. Ka gen nop chu Ka gentheina pen chu nau le kei gentheina gual un genthei un lang maw. Tunung tak ei leh i cha i naute haw exam kua kiang hem khat ah competitive â ding ah exam thei ding ah hung tungdok le chan ui, zia chu ka hung kipâkpi, challenge ka hung piak ahi. Tuni Thingkeu khua chêng zosiate competitive ah la chateu exam ding kua um em? A umte haw zosia khan kiprepare u. Bang a tia tuni Pu Lianzamang ama degree a hung nei mai chau kha la kineppi diu hilo ai. Nau chate le degree nei dingin koi gu a aw, lungsiat tak in zia ka hung tawsawt nopna ai. Ziak a chun, ka lawipa dan a khan ka vak mu cheu a, ka neu lai u ka kituapi thei ma ma, Pu Lianzago, kei â ding ah chu ka pu le intin, ka lawipa le intin, Pu Lianzago a hung um ai leh zia lam in ei hung dinpiak vak leh ka nuam e. Pu Lianzago, zia lam in hung dinpiak vak te, Pu Go. Kikhan gual le ka hiu, ama chu Thingkeu hausa le hi, nungak ka hel dan u le dang khu le hung gen mai thei ka hiu. Tu hi ama hi sun um tak ei chu, ti mai ing ka a. Ka lawipa hi chu, kikhan gualpi keu chu. Ziaziak a chu tuni ka vak kodawna khel ka, ama gual ah sun um ding ah i chateu i koi ding uh ahi aw. Ziak a chun ka kipâk e Pu Go. Tu'hin, ka kipâkpi ma ma chu, tu'hin, Pa Lianthang le a um a, Pa Dam le a um a, chun, U Mangte, Sawsonte, chuleh Lungkhawmangte, chun Lulunte haw vel le kei sâng a thiam zaw vekte hi tau, ka kipâkpi ma mai, committee ahina jal un. Ahi chikin la, amau committee ahina jal u ti gual i bawl thei uh hi, tuni hi amau sâng khêl tan thei ding ah ka ti chu amau va dek thai tiu ka ti lo intin, amau panlâkna kipat ah en pan la sawn thei ding ah kiprepare dingin, Thingkeu ah khangthakte ka hung cho e, ti chu ka hung gen nop kit intin. Hi chun, zia lamkai chu ka gen nop ta tam talua hileh, ka hun chu hung close zing nailo ding ka. YVA hung kipat dan hung gen ing ka. Naga tawh, chomkim kim hung gen ding ka. Naga tawh Kuki a hung buai a, zia chun Kailam nuai ah volunteer kikuan a, zia hun lai tak kha kei block â ding ah, VNV â ding ah, deputy kei chu. Zia chun, zia hun lai tak khan, Pu Lengpau, VNO president ahi. Zia khan, a buaina hung tun ziak khan, thil kha buai vengvung, buai vengvung a um lai tak khan, commander pa kha Kailam nuai a chia a, kei kha thingtâng ka um ziakin, zia chun kei kiang ah kap leh mau ah nu leh pa tampi a hung ua. Zia chun, ka chate lungman lei pe zo diam uh ti haw tiang leh question um ahi chu. Zia hun lai tak ah khan bangti a hung gen em Pu Lengpau in, Mangtinlal, YVA president di lei, a ti. Zia lai tak chu Mangtinlal chu TYC secretary ahi chu. A leh a hung tun phei phat ah kei le um kei chu. Lun hi dei pua'n a, TYC secretary ka hina tawh YVA president ka hi chu hi theilo ding ahi, ken nang YVA president la puak ngai. Kei chu huti mai mai kikawk ing a chu ka ut puai. Election i bawl ding ui ka ti ahileh, election ka bawl u, zia hun lai tak ah chun mi 98 vote khe thei lak ah chu 95 ka mu. Mi pathum in vote ei pe lo ahi chu. Absolute ka mu ahi chu. President kei chu YVA. Zia chu TYC tawh YVA hung um khawm ding kha thil ahi theilo ziak a YVA pen kha hung kikoi tha intin, hun hung chia, hung chia, hung chia, hung chia, hung buai, khawvel hung buai. Hi chu khawvel a hung buai phat a kha, Malsawm in TYC a hung pua, Malsawm in TYC hung puak ah kipat kha hung buai kit in, i phat khan YVA hung kiphudok ahi ti kha le het ding uh poimaw ka sa. Zia chun YVA president ka hina dawl ah chun secretary chu U Hangthinmang, Hangthinmang a umna in ei dinpiak leh pha ne, Hangthinmang, Pu Hangthinmang a um e, a um ahileh, kipâk a um a, a um umna in ei dinpiak intin, i chun kitung kitan tin, zia chun Vice President a ka la mat kha Biaklun, tu leh tu e YVA President a la pang, ei vak dinpiak kit leh pha ne. I chun Games and Sport a Soiminlin leh a lawite ti mai ka, a dang kha vak gen sau sau pua, ei vak dinpiak leh pha ne. I chun Arts and Craft a Zalam le Zek Lingaithang ka lawipa, vak ding u, ti khan, a dang department tampi le a um a, zia chu va gen seng pua'ng ka tin maw, ei ngaithiam un lang, hun hung sawt kha ding ahi ziakin, zia tiang ah chun va gen ing ka tin. Huti gual kha a la kichia to ahi, hun haksa tampi a la kipal to ahi. Ziak ah chun tuni a khangthakte'n i het ding uh poimaw tak pen tak chu i hetthiam ding uh ka doi chu, la sak, la thang ah bang hung kigen, bang hung tung ti hi i hetthiam ding uh thil poimaw um tak khat chu. Tuni in Chawngkhozo uh ball i va pêk uh, cup va kilai chu. Ahinla, i cup uh kha khoi um? Maw, zia haw gual kha hun haksa kituak ahi chu. Zia kha hintin, ziak ah chun zia haw kha pal theng thei ding ah, hangsan tak ah ding det thei ding ah pawsal kha i din uh ngai hi ti kha le ka hung tawsawt kit nopna hintin. Hi chun, tu ah ka vak gen nop pen tak chu bang hem i ti ahileh, naupang tampi um u. Dan a, Pa Sawsonpa, Pa Dam in a gen kha, i Government High School kiti hi, Junior High School kiti hin teacher bangzat nei maw? Junior High School in pani chau hi theilo ahi chu. Bangziak a khawm mipite'n i zil lo maw? Zia kha hilo ahi. Ka gen nop pen chu, na un la zil u ngai. Ziaziak a chu tuni primary sub centre kiti pen hi bang a ti tu hu kêlchabu kua maw a ngâk di? Zia chu kua mawpuakna maw? A khaw umte hilo ahileh kua mawpuakna maw? Kigel ta un. Ziaziak a chu i kingaitua det det lo u ahileh, tunung tak ahileh, i keng ah kipat kine nei tin, i lu chau chau a um tak ahileh, ei leh ei kibaksuai tin kimangthai dei chu. Um ahi kha, upate'n a gen u ahi kha. Khuangbai a kine, a kine, a kine tawp khawk ah ama leh ama kibaksu mangthai ti um ahi chu aw. Ziak a chu nau le la kingaitua lo u leh mangthai di. Ziak a chun ka hung doisakna ka hung gen ahi, hile zaw chu a bawl ding chun eu hiu ti kha ka vak gen nop ahi. Chun a tawpna dingin, Thingkeu YVA hung kipat dan hi General Headquarter ah kipat a order kila, block hung kibawl a, ziak a chun kuama a complain di dang um talo a, Thingkeu YVA the third anniversary celebration cum sports meet hung tun ziak a, Thingkeu YVA, Chawngkhozo Block YVA hung kiphudok ahi. Eu sâng a neu zaw eu chu, i kilehsakpi diu le dik pui. Ahiziakin la ka vak gen nop chu, eu ah kipat hung kipandok ahi ti ka vak gen nop ziak ahi. Ziak ah chun thingkeu hausate hi a let dan dan uh hi zia gual ahi ti ka vak gen nop thu ahi. Ziak ah chun thingkeu hausate a let dan dan uh hi tuni hi gari bang tuni ka hung chuan tonau chu RIBT gari a la hi dai chu ka hetlo kha lam u. Bang ziak a diu ka ti leh, sasem dai a ti u. A ku chu maw ka ti leh, ei lem khau ti, a ti ki ti, a ti ka ei gen ken le he kei lo kei cha. Ka chu i let dan uh zia gual chu ahi. Ziak ah chun i pu Soitingkhup thingkeu hausa i pâkcha ua, a let dan i he ua, ziak ah chun ama i chawihoi u. Tunung tak ahileh ama let dan dungzui ah, a khua chêngte le lian to zel ah, hung khang to zel ding ah. Pu James Lianzago, ama hun thuchom genna hun khat i piau ahi. A masapen in, za um organizing chairman, kisuikhawm kit program i matna hi, member za umte hi, tak ah, stage lam a umte hi. Chuleh, tuni hun ah kisuikhawm kit mang ding a, thingkeu khawsuak mi mun chuam chuam ah a la chêng ta, tuni hun, i pianna gam, i khanletna gam hung zuan kit theite zosia la bawn un chibai. Dan a, ka masang ah thugen, ka lawipa Thinlun khan thugen a khan supporter hau ma ma zing a, zaw vel ah, hung kikhawsa pan ahi. Golden Jubilee a kimat zawk dai dai nung ah hung kikhawsa pan hi. 1980 ti vel, 70 leh ti vel a kipat kha hung hi pan ahi. Hi zing ta le le, i khanletna, i neu a kipat a i khan gual ngaite tawh i khanletna mun ahi ziakin a kingaina ma ma. Tuni a i program mat gual hi kei le hun sawt tak kipat a kha, ka la suangtuana khat ahi. Zia gual min le mang sau sau en le khatvei mawngmawng hi buai nung ahi leng ta le le, khatvei mawngmawng hi kimukhawm kitna hun program hi kimang thei leh ti bang hi ka duthusam khat a la um hi. Ahinla, he taksa gual in, hun neilo a kihina dawl in bangmai le kisai man lo in um a. Ahinla, kine phâk lo tak in, tak ah tu pa pau, chairman Pu Lianzamang hi Sawsonte lawi hi ua, amau felna jal in, ti gual program guanggal in hung um a. Zia chun le, a committee member in ei la koina lai se tawh khut mong khat le tawi lo in, tuni hin program i mang thei u, a fel ma ma ua, a min pui in a member dan in ei koi u. Hutichun amau'n thil zosia, an ne man lo hil hil, zan i mu man lo hil hil in a hung tai u. Kitup tak mai ah program lawting tak mai ah mang pan thei ta hiu hi amau jal hi ti ka hung gen lang nuam a. Chule, a hung kitun ei leh mêl, nidang ah i la ngainat ma ma tampi tak le kimu, lunghel le um ka sa. Thingkeu hi, nang un chu, bang le he di leu hem ti ei ngaitua mai thei leu ua. Lo vat tite, lo thaw tite, zia hi ka bawl lo um lo ei kei le, thingpuak tite haw maw. Ahileh tulai khangthakte haw hi kâng la kikâpna lai u e? Bangte la kikâp sek u e? Phutsuate kha la kikâpna lai u e? Aw, a pha chu. Ahileh kângtarai la taina lai u e leh? Ahileh khawthak ah kipat ah zia tak tiang hung tai tung zo hi la bawldok u e? Kângtarai maw? Khawthak ah kipat ah hung tai suk a, Intom tâng hung lep suk a, zia tak tiang hung tung zo hi la bawldok khau em? Bawldok kha lo. Ahileh zia tak ah biakin suk ah kipat ah khu tai a, medical lam maw, medical thang suk lep to zo la bawldok u em? La chau talo, keu hun lai a chu. Hi tak ah U Chinzakhup khu dong tang un. Tu chung ah khan, Tu chung ah khan editorial board ten article zik dingin kei le hung gen u. Ahileh ka zik nop tam ma ma zing a, thil gun deu deu zik di bang le ka lungthim um a, hi zing leh le Thingkeu ka ngainatna ti in thil man lo bangzat hem ka hung zik a, zing vel thai vel leh tuni hin ka nu'n a hung hon piak ta maw, a la sim leu chun uh, zia kha kei zikte haw kha la ginchâk lo kei lam khat uh a la hi kha ding ahi. Ahileh, vacha la kâp nalai ua, Gophel ah. Ahileh, tulai chu khawvel le changkâng ta maw, airgun vel ngawn a vacha kikâp ta, kei hun lai a chu Gophel nauri maw, thingphel kipua, thingphel tawh kisâng sei chu, Pusiak kate in vel a bang maw, Lunkhawmangte dawr vel a maw. Tak chuleh Gophel kisiam a, sailum kihual a, tungso um lo ahileh le kisukthawi chu. Ei chu i kinaw deu ni vang leh maw, thuk chung a thikpêk chung ah kikang gam ah. Tak chuleh sakhau a khu gam mang lo a khu sakhau a i va kua, i lawi lawi leh zawl pim pem ing maw. Zia tak chuleh lungmul mual ah sething chung vel a, vacha'n a êk a thakna âldang hung kek aw khu, zia ga aw kichâng maw. A vacha chu le neu a neu ahi vang a, a neu vang a chu i kâp tha i hai min cha tui dan dan chu, kua voksa bawngsa ngailo. Sawngsibawk lam a maw. Zia haw vel po kha kei ka thanopna, ka lunghelna maw, ka khiklâna dang bangma um lo. Zia haw vel haw ma ma kha hi chu. Ahileh, Pathian ni kikhop pel vel a bang maw, sap thei va lo ah, hung tun phat leh leh, tu thingtângpa sakhaupi dim ah khun, i vak phel a, kuang a khu, hai khaw khu i vak ui tha maw, malcha em mui ten a gawt bung ah, changal neu khat toi saw i hawp bang khu chu chu e he, a tui dan dan khu maw, i haw vel khu. Ahileh sazuk haw la cho nalai ua. Tukum pawl tâk zaw kha bangzat vei la kuan man ua, sazuk haw cho ah. Sazuk haw cho ti vel maw, pawl haw ti haw vel haw bang khu thanop ma ma zing hi. Zia bang hi tunung leh, tunung leh maw, i khuang khangto zel dingin tin zia bang kha leh i hung bawl lo hun bang le hung um kha mai thei maw, tak chuleh lunghel um ma ma ding hi. Sazuk haw a thau lai tak a bang chu maw, gap chung hung kihap, a thau put zut zut ding maw. E bang khu chu chu a pok hung kihun khu chu e khai. Zing a sialsa bawngpi ti vel khat sial, a min a sial, i nêk di sâng khu leh tui zaw ding. A dang bang gen nalai diam u. Dan a, TYC la bang kha kei un, ka neu lai u ka la sak sek dan chu, ma bang theipung suan hitiu, ma bang kham tin khai, ka la sak sek ui chu. Zia tak a, ka pa Pakai Hangte, zia tak a, a dam lai a zia tak a U Kailiante chên lai u, Thingkeu Youth Club in khatvei, sil a hung lau u maw. Zia kha chu kineu nalai, kipang phalo. Hi vel kha chu nung lam ah, thi pen a la kipeng ahi chu i la sa vel a kha maw, a dik a zawna le kisa lo nalai maw. Gen ding a tam a, i lungthim ahile ngaituana sau talo gen ding pen le ka he pua. A bang hile le chan hin hun sak i tin hun dang, hun thaveng a um ahileh i gen kit thei le le kei le hung kiging deu ing ka tin. Short speech ahi vang in a hung sau thim ta, i la ngaithiam un lang chan chung gen ka kipâk e. Ahile tun tak hun a kha kei hun sung ahi, kei hun hi ai cha kichai di ta. Ka hihkhelna, ka bawlkhelna um ahileh committeete le mipite leh Pathian tung ah ngaidam ka hun nget hial a. Musical night puitu nungâk Tingchawi le Pu Zamsawngte khut ah hun ka pe khe ta ai. Tu'hin musical night kipan ding rawk hi ti ve ung le. Hello, hello. Lam tai tiu. I program Tun ta hun a i kimatchâk di dan neucha a la puang lo ding kisingsa i tin. Tun ta hun a artist la ei la present pe dingte hiu le a ban in suklatna hung nei ing ka tin. Suklat khâk lo, a up khâk thut ei leh, zia lam ah hin kisuang la kei lo in, hung hetsak kit dingin i va kichial u hen la. Pakhatna Pu Chinzakhup, panina Pu Gengolal, Alex Gengolal, a ban ah TH Mimin, a ban ah Pa Kaminlen hintin, a ban ah Christina Kim Dedas, ama hi dance ei bawlpiak ding ahi ti kha i vak hetmil lo ding uh hintin. A ban ah Sizothup Trio le a la um ding ahi ti kha i vak het kit ding uh leh phan tin, mipite, tu hi a masa pen pen in la pakhat a la ngai ding kisingsa i tin, zaila a la ngaitha ding hi va, tu'in a ban in chia to ding kisingsa i tin, a masa pen pen in kuate ko ding u le? E le pat talu. Made in, Made in Thingkeu. Hole. Sizothup Trio. Amau kipat in la a masa pen pen in la ngaitha i tin. Lawite haw kha stage lam hung zuan le chun phan a. A le, a kiman zo nailo deu hi ding hi va. A masa pen pen in legend singer i la nei Pu Chinzakhup ama kipat in a la ngaitha masa le na phan e. Ka pa hung theilo intin, Zamkhansut kha ka pa chu. Zamkhansut pa kha Ngulzalian ahi chu. Ngulzalian, Lianzavang ahi chu. Chetbui masang kong pau mai mai kha. Tawt khat hung siam ding ahi chu. Ka pu malakna hi CRP Kemthang hi Sazuku chaw ka chiau maw. Sazuku ka chaw le CRP te hung u maw. CRP te kha keu lau thim ta. Sazuku ka chaw kha CRP te kha mak sau hi chu. Kya hai, kya hai ti hung ti ta. Ka pu kha le nga a gen di dan helo, Kawl pau he talo. Keu kha le ngo a lau ta, chapang hun kha. A zaw ka pu khan idea khat hung hawl tawk ahi chu. Sazu ham a hung ham intin leitual hung vâk ahi chu la. King ti zing chu. CRP te haw kha mi zak hin maw. A zaw ei chi san tau. Thingkeute thu hi a fu a fu e. Aw, le na bang khu. Laitual ka lenna, gilbang ka khanna, lengual ngai cheng tawh lenna vangkhua, lo bang a chul din vang ka phal thei puai. Ka thinlai gûk ah hin phâk bang la lun zing hi. Mim bang ka pianna Thingkeu vangkhua, chenna vangkhua aw, ka ngai chul lo. Ka thinlai gûk ah hin ka gel zing se, lenna vangkhua mu bang ka hun ngai nge. Chun le zua u le nau, pi le pu tawh, ni le gang, be le phung tawh chenkhawmna, siktui vot hui thin e, hang hiu hiaute ngai in lunggil mittha dai bang a cham zing hi. Mim bang ka pian kipanna Thingkeu vangkhua, chenna vangkhua aw, ka ngaichul lo. Ka thinlai gûk ah hin ka gel zing se, lenna vangkhua mu bang ka hun ngai nge. A mual lungmul mual hiang zau tângte, suangsi bawk thing lian za aw in tom ta, it le ngai cheng tawh laitual lenna, thangkam thangvil a lenna mual le tângte, mim bang ka pianna Thingkeu vangkhua, chenna vangkhua aw, ka ngaichul lo. Ka thinlai gûk ah hin ka gel zing se, lenna vangkhua mu bang ka hun ngai nge. Ka gel chang ni leh aw, ka ngai diak se, ho nuai le sai. A gen a gen thaw lam pang kha i chai u ta. A sak a sak thaw lam kha muanchang a lut ding hi va maw. Tua in a ban in Christina Thumdei Das ama a hun mang dingin hun i pe tak tau. I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman. Intin a hung thak zel. La aw, la thak ka khum nai lo ai aw. Intin a hung thak zel in, chungnung vachate haw, zia la a hung awi ti, la lui ngai a thak zel. Intin a hung thak zel in, chungnung vachate haw, zia la a hung awi ti, la lui ngai a thak. A bul a pat aw. Ka hung sa thak mai de. A sound system u kitut lo kha maw. Ngai aw. A dik lo ken khai diu. ka awi hi, ka dam lai ni bei masia in, kei chan tawk hi tai, kei â dingin, zaina a ka awi hi, ka dam lai ni bei masia in, kei chan tawk hi tai. Vangkho lai a len gual tawh, nau bang nuai a len la, sing ta na. Bangtin ken ka min maw, vangkho lai a len gual tawh, nau bang nuai a len la. Genthei kei â dingin, zaina a ka awi hi, ka dam lai ni bei masia in, kei chan tawk hi tai. Genthei kei â dingin, zaina a ka awi hi, ka dam lai ni bei masia in, kei chan tawk hi mai tai. Dam lai ni bei masia in, kei chan tawk hi mai tai. Artist te lo i tum ta, hung tum ta ni i um a, kiman zo lo, kiman zo nai to lo le ki um ding ahi ziakin, Pa Kam in le ama a la ko zom ding ta. Hello, hello. Hello, hello, hello. Hello, hello. Lungtua hi va. kipak e. Ei, va nai. Hung maw, dam maw, chibai. Hung maw, dam maw, chibai. Vangkhaw suakte, Vangkhaw suakte, Thingkeu khaw suakte, hung unla, lim in lam hi tiu e. Vangkhaw suakte, Vangkhaw suakte, Thingkeu khaw suakte, hung unla, lim in lam hi tiu e. Made in Thingkeu, Made in Thingkeu, Thingkeu khaw suakte, Thingkeu khaw suakte, kisui khawm kit hi tiu e. Maw, dam maw, chibai. Vangkhaw suakte, Vangkhaw suakte, Thingkeu khaw suakte, hung unla, lim in lam hi tiu e. Vangkhaw suakte, Vangkhaw suakte, Thingkeu khaw suakte, hung unla, lim in lam hi tiu e. Made in Thingkeu, Made in Thingkeu, Thingkeu khaw suakte, Thingkeu khaw suakte, kisui khawm kit hi tiu e. U khu pen Thingkeu Vangkhaw khat veng sa le phan a, a hung chawk lim kawm dingin maw, kingakkhawmna chu hilo ahi aw. I program hi i zin gun a hung tung lo ziak ahi kipan theilo ahi, hilele ama ngâk le hi diak pua a, hile ama hung kisak sung in ti tiu. Laitual ka lenna, gil bang ka khanna, lengual ngai cheng tawh lenna vangkhua, lo bang a chul ding va ka phal thei puai. Ka thinlai gûk ah hin phâk bang la lun zing hi. Mim bang ka pianna thingkeu vangkhua, chenna vangkhua aw, ka ngaichul lo. Ka thinlai gûk ah hin ka gel zing se, lenna vangkhua mu bang ka hun ngai nge. Chun le zua u le nau, pi le pu tawh, ni le gang be le phung tawh chenkhawmna, siktui vot hui thin e, hang hiu hiaute ngai in lunggil mittha dai bang a cham zing hi. Mim bang ka pianna thingkeu vangkhua, chenna vangkhua aw, ka ngaichul lo. Ka thinlai gûk ah hin ka gel zing se, lenna vangkhua mu bang ka hun ngai nge. A mual lungmul mual hiang zau tângte, suangsi bawk thing lian za aw in tom ta, it le ngai cheng tawh laitual lenna, thangkam thangvil a lenna mual le tângte. Mim bang ka pianna thingkeu vangkhua, chenna vangkhua aw, ka ngaichul lo. Ka thinlai gûk ah hin ka gel zing se, lenna vangkhua mu bang ka hun ngai nge. Ka gel chang ni le aw, ka ngai diak se, ho nuai le sai no za a ka len lai ni, school dâk biakin dâk kiveng vengte, vailo kuan tuang lam a khau bang ka chia lai ni. Mim bang ka pianna thingkeu vangkhua, chenna vangkhua aw, ka ngaichul lo. Ka thinlai gûk ah hin ka gel zing se, lenna vangkhua mu bang ka hun ngai nge. Aw ngai um nunlui ko kit thei leng, vel sâng sawm sâng za ko kit ka nuam. Lenpi khawpi noppi le dapite, chungkhuanu malsawm in chang bang dam un mangpha. Mim bang ka pianna vangkhua nunnuam, chenna vangkhua aw, ka ngaichul lo. Ka thinlai gûk ah hin ka gel zing se, lenna vangkhua mu bang ka hun ngai nge. a la kisuikhawm theilote Pathian in kisuikhawm kit thei ding a hun pha ei piak ziakin Pathian min chu lopi ta hen. Hallelujah! Kipâk um a, hun hon pauchapna leh welcome address kha VA Secretary Upa Kaimang hun i pe ngal ahi. Pathian ma kun pauchapna la nei masa i tiu. Ka kipâk ui Lalpa, program hun sawt tak a la kingaitua leh a la kiguanggal tate kha keimau'n a tak ka chansak thei puau a. Organizing committee um hen lang, kua chu um ta le le, nangma panlona mun kha lawtinlona mun ahi sek ahi ziakin, nangma lei kithuapi a Lalpa, ka Pau Pathian, ka chung ua zangai leh ka chung ua thilhithei, ka chung ua pha nangma la hi ziakin la chung kipâk thu ka gen ahi. La chate â ding ah Lalpa kisuikhawm kit a, nangma lopina, kitâklatna leh malsawmna la chate'n ka don theina ding un ka hunteu ei matpi dingin nangma khut ah hung kikolsak in ka Lalpa Jesu min ka hung don ahi. Amen. A khawmun a umte hitaleh vak kimukhawm kitna ahi ziakin kipâk thu genlo thei ahi pua. Ziaziak ah chun kipâk thu chomcha, saulo cha vak gen i tin, program a sawt lona dingin, keng ahi taleh, ahiloleh lungthim ngaituana tam tak tak seng ah, zia tak mun program hung delte tute leh, ahilo ahileh a la umsate haw, tuni zia program sukbutin theina ding organizing committee in program a la siam pen kha, amau ngawn i ngatsia pua a, program ulsun tak mai ah kisuikhawm kit program kha mang thei hi ziak un, i bawn u chung in kipâk thu ka vak gen masa. Chuleh tuni a gam gamla tak tak mai hungte haw, la sen la sa u kha na la sa pua a. Chuleh, sen le so bep hilo in, lungthim tam tak seng ah hung taikhawm ta ah, a thu leh la bep hilo ah, tha leh zung, sum leh pai a la seng ah, nasa tak mai a pan ei la lâkpiaktute chung in le kipâk thu ka vak gen u. A khaw neitute, a khaw umtute haw hi a la hat zo vang leng un zia sâng ah nasa zaw bawl ding chu ahi. Ahiziakin lah, tuni a i pankhawmna jal in, tichun, hi nim nem zing ta le le, i program mawl tak mai, ulsun tak mai ah mang thei ding ah hung taikhawm ah, tuni a zia tak mun ah a khua la um tate haw le bangma ka hilo lai un lei chawisâng u, tichun tuni hin kisuikhawm kit i hiu ti hi ka vak gen nuam a. Sau tak gen ding le a um ah, ahiziakin lah, sau tak gen ding a um lona ziak chu, i khua i tui uh ahi ziakin, a la chêng, i pu i pa khang a la chêng tate haw, zia tak mun a la chuan kha lo le um hitin, a la chuan kha tam tak le um hitin, ahiziakin lah a khang a khang a chia tate haw hita hen lang, hile le, ziate haw khan i gam, i khua, i la umna lui ngainatna jal ah hung taikhawmtute zosia chun kipâk thu ka vak gen hian lang, hi chan chu gen ka tin ka kipâk. Tu'hin a ban in program chia zom hitin, kisuikhawm kit suan honna hi a la panpai dingin kisinsai tin, zia hi Organizing Chairman, Reverend Doctor Mang Thomas i hun i vak pe ngal ahi. Hu maw? Dam maw? Chibai! Hu maw? Dam maw? Chibai! Thingkeu Vangkhua! Thingkeu Vangkhua! I program a chawm thei pen a mang dingin, nungâkte khan i suang kha hung dop to piak intin u, i hausapu hung kisa lel ngal dingin i ko ngal ahi. A hon man chawm khat vak gen ka tin, zia suang hi tuni hin a phuna zing ding ah kikoi nailo ahi. A ziak chu program hun kitai tak ah bawl ahi ziakin, hinla tuni i program hetzingna ding a hon daw lo theilo ahi ziakin, zia program hi chop le chil a hung kibawl ahi. Ei le thiampiak un lang, a phat thei pen ah, a hoi thei pen ah suang hi i tawdaw ding ti hi i kinepna hi. Tu'hin tam gen lo in hausapu suang hong dingin i vak chial ngal hi. Zia suang hi tuni i kikhop hi, zia hi hetzingna ding ah khoi tak a hem mun lem khat ah khawsung ah a mun awl a hawl la tâk ding, kum khawtuang ah ti le hin a thei lai sia um zing ziang ah, a chia suk a chia to bep hilo khawmite'n le hetzing ding uh, a ban a zom um nawn lo ding tina chu hilo in, a masapen ahi ziakin, zia gual kisuikhawmna hi a la kibawl hi ti hi mêlchikna suangphu hi kisiam ahi a, zia tun keima a hong dingin ei chial ua, ka kipâk a, keima'n hung hong ing ka. The first Thingkeu Vangkhua suakte, Thingkeu Vangkhua a suakte kisuikhawmna, kisuikhawm kitna, 1924 to 2021, hetzingna suangphu. In the presence of Pu S. Vaiphei, retired IPS, Chief of Thingkeu, MPCS Thingkeu Village, Thingkeu Village Authority, Young Vaiphei Association Thingkeu Unit, Thingkeu Vaiphei Mothers Association, Organizing Committee, Chairman Reverend Dr. Lianzamang Thomas, Vice Chairman Pu Khailalpiak Vaiphei, Secretary Tangval Genthianson Vaiphei, Assistant Secretary Pu Th. Minlun Vaiphei, Finance Secretary Pu Lunkhomang, Treasurer Pi Tingkholian, Publicity Department Tangval Edwin Thangminlun Vaiphei, Chief Editor Pu S. Vaiphei, retired IPS, Chief of Thingkeu, Members Upa Kaimang, Pu James Lianzago, Pu Lianngaithang, Pu Niangkhanmawi, Nungak Thiam Mercy Suantak, Pu S. Thianzoi Khaute alias Suma Khaute, Tangval Lamdomsang, Laldomsang ka ti nai. A ban ah Nungak Kim Rosni. Dated Thingkeu Village, the 9th December 2021. I pu'n a speech hung zom ngal ding ahi. Hallelujah! Lalpa chu lopi hen. Suang honna i nei tau a, a latna nei ding hiu a, Lalpa thu thiangtho simlatna ka nuam a, i lat mau in, Sam number 104na, châng 1na hun sim masang ka. Aw ka hinna, Lalpa chu pâk in. Aw Lalpa ka Pathian, la lopi ma ma hi. Za umna leh lopina'n la kithuam in. Dan lekhabu, Deuteronomy bung 12na, châng 28 ah, Lalpa la Pathian un la suandaw ding un a hun piak namte la mau ah a zaw piak phat ah, a gam ua la lût ah, a chêngte suandok ah la chên phat ua leh. Sam 82na, châng 1na'n, Pathiante vaihawmna mun ah chun Pathian in ma a pui in, pathiante lak ah chun aman vai a hawm hi. Lalpa'n a thuhing i simlatte chu i chan chiat in ei malsawmpiak ta hen la. Lalpa'n i mau vai a hawm a, pathiante Pathian neitu i hi ziak un, tuni kisuikhawm mite, kum 100 ting gonai deu lote ting ding hitate, zia gual ah program i mat theiteu hi vangpha i hina chungchuan uh kihe in, zia suang hin, chuleh min kilangtute leh tunung ah hung kilang dingte tiang ah Lalpa hung malsawm thak ah ka kisuikhawmnateu hi nangma ding ah pom tâk ah gimtui ei sânpiak dingin le ka hun don uhi. Zia tiang ah lei pui ziak ah la kiang kipâk thu gen kawm in, a thak ah hung malsawm ah ka programteu le ei dinpi zel dingin tin, ka gitlo ngaidamnau tawh ka Lalpau Nazareth Jesu min in ka don uhi. Amen. a chung ah kal to a. I hausapu'n tuni speech a nei ma'n, organizing team lamte'n thilpiak ka pe ut kit u. Organizing committee te a um sun sun kha hung kal to u le. Pu Lianzago, Lunkhomang, Edwin, Domsang, Lianngaithang, Upa Kaimang, hung dingpiak un la zia lam in. Nu Moi. Kisuikhawm hi dan leh i piak daw ma'n, i secretary pu'n hung simkhawm piak intin, Lianngaithang kha hung tai to e, sepai fel. Tuni i thilpiak diu hi a len thei pen kipia hi. Ning khat a le a vak mawk koidaw ziang theilo ding, a lo theilo ah a tâk ding. Ning khat a koi leh le kilang teitei ding a size kibawl ahi. Zia hi Vaiphei lak a le ahiloleh namdang khawdang in le a bawl khâk lo size kibawl hi. Super oversize. A thu khawng ngetsak teu thang. A thu kizik ahileh, with our greatest appreciation, of honor, Shri S. Vaiphei, retired IPS, Chief of Thingkeu, for the contribution, support and guidance that you presented to the village community and Thingkeu Vangkhua suakte kisuikhawm kit. Organizing Committee, you are a friend and a true mentor. Thank you for everything. We will never forget you. Thank you, Pupu. Thank you very much. Ka kipâk hi, ti khêl hi bang dang a sâng zaw ka gen thei a um diam ka he ta pua. Ka kipâk ma ma ziang hi. A ziak chu tuni i function uh ka mang a le ka mat khâk lo, thusam a le ka nei ngam lo. Kum 1924 ah zia khua hi ka pu leh upa dang a aina phapite in a la sat ua, munpi a pat ah a hung pêm to ua, zia tak hi khawmun ding va en masau in a ti ahileh, zia tak hi tângbawk khat chung a thing a keu khat a kek a, zia tak mun chu khawmun dingin a têl ua. A kile kit phat un ka pu'n, Khoi tak la têl u em? a ti leh, Zia i gâl tâng ah thingkeu bung khu ka têl ui, a ti ahileh, zia pat ah chun a khawmin in a kipuak den ta. Mi tam tak in hoi a sa puau a, khawmin thingkeu hiang chu a tiu a. Khawmpi tak leh le thingkeu representative-te chun a khawmin uh kha a banner ua, THING, thing, KEU ti ziak lo in, milim ziak thiam khat, caricature bawl thiamte khat a ziksak ua, thingkeu tak tak lim khu a vak zik ua kikhai ziang ua hileh, min a nuisan lak lak ua. Hilele amau â ding ah chu, zia chu a khawmin uh ahi. Zia chu, zia kha a ngaina tho ua amau inle, a min in bangma pua pua, a khawmun in hile a nuam ei pua. A ken a ken ziang, khawlak lak a nuam lo pen, thingkeu khawken kiti. Aizawl ka va mu ahileh thingkeu heu nuam ka sa ma ma ziang a. Aizawl chu kibo vang vang ziang leh le, a chêng tun tun ua, thingkeu a nuam a. Ziaziak a chun tuni i thilbawl uh hi ka va ngaitua kit ahileh, a til ah chun mi in bangzat la chêng uh em ka he puai, ka neu lai in Second World, Japan gâl ah, gâl zam lai ah khan refugee le tampi tak zia lam hi a hung baw a, tampi ka hiu a. Gâl a hung kichai ahileh ka khua kha hung gawng kit ta, mi khan ei nusia kit tau a. A chêng ngaite bep kha ei nusia ua, a leh ti khan ka um u ahileh, chawmkhat zo in keu le phai lam in a hausate ngei le phai lam in ka kichawn u. Kei le 1947 ah, ka pian a pat a 1947 tiang kum 9 vel zia mun ah hi um ka hi a. Zia nau ah chun phai lam ah ka um ta. 1947 a pat a ka um chu zia lam ah hi ka pu leh ka pi a um a, ka pa leh ka pau in khua ei etkol piak a, ama ban Soiminthang in ei etkol piak a, a tun le village authority te ka nau Kaizamang ka etkol sak a. Zia chu hi, kei chu a min in i pu i pa custom dungzui in a khaw hausa chu ka hi ahile le, zia tak a hung chêng ah vai hung hawm zing ziang ka hi thei ka hi pua. Imphal ah ka in a le ka family ka etkol ding poimaw um ziakin, ahileh tun ka ngaitua a, zia gual function hi keima'n sawm taleng, ka sawmdok ding, sawmdok zo dingin ka kiging cha pua. Thip bek in ka um a, a châng leh thingkeu chia ding ti hi program ka nei a. Zia haw bep chu ahi e. A khua hung phâk thâk ding, châng leh kile a chia kit ziang ding, in le neilo, ei un bang, thawthawng gâl i tiu em, Lamkate'n mingol gâl i tiu le khat, 97 ah ei leh ei u leh ei u i kido u kha. Zia tak ah khan thingkeu khua hile ei hâlthut piak ua, ka in ka lo u zosia ei hâlthut piak ua. Ahileh khawchagate le lo bûk lam in ta zam zam le a tam ua. Khen a hung kichai ahileh, khawlak hi a hung chêng kit ua, a zam mang theng theng tau in khawchaga bei in a ki um in khua hi a mang ta diam ti le lau um hial ah. In 60 lam ahi, hile le electoral roll ah chu bangzat ahi diam chu ka he puai. Tu hi in a pêmdokte kha le gâl ziak a taizâk ahilo ahileh, ama kul dungzui ah khanlet zawkna ding del hawl ah, zia khua pat ahi pawtdok a mun chu um a va chêng. Hile le a piannau a momnau khua ahi ziak a khan hemil theilo ahi ziak un, amau le thingkeu hi Hiangkot tâng a pat a hung en pawl a um u, zia chuleh a mitthi kithiak thiak ziang lo pawl le um hi. Kei le thingkeu hi ka zi ka zate tawh a thei chan in ka hung visit sek ua, ka kile kit tak ua hileh, ka nu in, ka nung et vang vang sek a, ka nu in bang gen em, nang hi chu a hausa pu lei puai, a photo nei pa lei hi, ti a lim ka la sek a. Zia chu hi e, tun khawchaga, khawmite, khawchaga ti pua'ng ka, khawmite, ka khawmi, ka mi ka sate, zia hin lei lungsiat ua lei welcome ma ma ua, la la chêng ua bit tak in, châng châng leh kei ka hung sek a, va i hawmkhawm ua, kipâk, ka kipâk ma ma hi. Zia haw zosia hi, zia khua hi ei chenna ding leh i hinna leh i momna ding ah ei pepa Pathian in ei têlpiak ahi ziakin, khua hi mang lo ding ah Pathian in ei siampiak ahi ziakin, i pang tun tun ua, mang lo kei in i um ua, i khua hile Vaiphei khaw lak ah chu simmaw um pawl chu ahi puai, a mihing a sim in le. Zia chu hi e, i nu leh i pa, i pianna in chu mawl ma ma hen lang, se dil del ziang le le, khawpi ah mihaute lak ah insawng sâng tak takte, lengte in gual ah nuam tak takte a va chia, zia lak ah chun va chia le hinle, eima i pianna in kha nuam i sa zaw, i nu i pate i ngaina zaw, mi nu mi pate sâng in. Ziaziak a chun tuni a i thilbawl uh hi, ka kipâk etsakna bep hilo in, a kawk kha, John Howard Payne kiti England mi, America chêng, pakhat, Red Indian te hi Manasseh suan ahi ti proof bawl nuam ah research bawl khat a um a. Zia pa chu America government in ambassador dingin North Africa gam khat ah sawl ua. Ahileh Christmas, zia kum ah chu Christmas ni tak kha chun a chiana, a umna ding lam zuan a chia leh Paris khawpi, France khawpi ah a um ahileh, zia tak ah chun a lungthim in la khat a hung piang a. Zia chu khawpi leh leng in lak hoi tak lak in chêng a um maleh hinle, eima pianna in se dildel, simmaw um tak, zia chu, zia khêl ah chu nuam dang chu um puai a ti. Homesickness a kiti a sappau a. Zia chu a nei, a hung nei ta. Zia la chu a sa. Tuni a i thilbawl uh hi, thingkeu i pianna gam uh, i khua i hung hedok ua, i ngai ua, tangvalte lungthim ah kithutuak tak in tuni function hi bawl di tin a hung phut ua hileh, a kuam a zosia le a immute kha ei chawk tho vek ua, i thau a nuam a, sum leh pai, zia function hi success ahina ding ah sum leh pai tampipi i tuak bep uh hilo. A hung thei thei in ama own expenditure ah, a car ah, gari hung hire ah, ahiloleh thei dan dan a hung a, zia tuni function ahi hung pang tun tun ziangte hi thingkeu ngaina ahi ziak uh ahi. Kei ei ngaina ahi ziak uh ei puai. Kei chu a hausa hi leng le, kei sâng ngainat um zaw chu i khua hi ahi, ken le ka ngainat chu i khua ahi. I khua i ti chu, a khua, a mihiam panglo khua ei pua, a mihiam pum ah um khua hi ahi. Ziaziak a chun home, sappau ah home kiti hi a in ei pua, a in a chêng, zia in se dildel nuam tak ah chêngkhawmte, kilungsiat tak ah umte kha, ziate haw pum ah kha a gen, a kigenkhawm chu home kiti ahi. Ziak a chun ka tunu ding di hi lungsiat tak in sappau ah kizik, Home Sweet Home kiti la kha ei hung sak piak leh tuni â ding ah a kime tâk zual ziakin ka têl ahi. Ama la sak hi ngai zo tak ahile, kei thugen kichai hi hen lang, ka kipâk ma ma ziang hi, lungsiat tak in ha pan pan in pang u, pang hitin u. Tun chung ah i function uh hi a patna leh a tawpna hilo dingin, i kingainat deu deuna ding un, kum sina le i zaw lo ahileh a châng châng leh, vaihawm tu a hung pian kit tak ahileh, zia gual ah hin nei kit zel hileu hin ti ka kipâk, ka doi thil ahi. Biakin va kai mai mai ahi pua, Pathian mi hina ding, i Bible ah Pathian in a doi gual a gen kha zui kim dip dip chiat i hina ding un, pan lai tin u, pauchap zel hitin un, bangkim pianna pa, hausatna, malsawmna bukim pianna pa Pathian in i bawn in ei umpi zing ta hen. Mid pleasures and palaces though we may roam, be it ever so humble, there's no place like home. A charm from the sky seems to have Kipâk e. Insung mite kha hun piak zom ngal di hi ziakin, insung mite, hausa insung, a hun uh la zom ngal leu phan a. Khawsung kum tamtak a la nusia ta. Hile leng an khawsung leh gamsung ngaina ma ma ah khatvei kisuikhawm, kimutua khawsung kha khatvei lût kit ti haw hi utna ziak ah program hung siamtute, program hung siamtute, la chung un a masa'n kipâk thu ka va gen hi. Zia nai hin zia gual program a kisiam zing lai a hin, ken leng in ka lungthim ah hin thil tamtak ka ngaitua ve a. Mihing lamkai ah chu hun chiasate haw vak sut ahi, i vak sut ahileh lunghel, thasiat um hial hial a lunghelna, lunghel theina gam khawvel ahina tawh kiton in, zia gual ah lunghel ngawi ngawite haw chun late haw le phuak ui tite haw le ka la he. Zia masang pek ah chun centenary mat ding ti hi duthusam a la kigen sek lai ah chun, tichun ka gen a, ken ka phuaksa pha bep um ahi tai. Ziate haw chu ka vak ngaitua leh kipâk um hi ka sa ma ma ing a. A dang dang leng an a phuak a um ui ti haw vel ka he. Ka het le ka kimlo mai thei a bang hitaleh, zia haw zosia chu ka vak ngaitua leh kipâk um hi ka sa. Ti hun chia zel ah chun, en le kipâk thu kam khat bêk vak kigendawk tei leh ti hi ka lungthim a um a. Hi chu khua la pat hung vak ti ti, i khua a la chêng talo, khua sung leh gam sung ngaina ma ma a hung chêng, hung taikhawmte haw zosia la bawn un chibai ka hung bûk hi. Ngai ma ma le hinle la phuak thei kei lo, a cha le tidok thei kei lo le mi bang a hem a ki um a, zia chu i vak ti leh a phuak theite hi pâkchat um hi ka sa, ka kipâk bik a. Zia chun kum upa ta, têk ngawi ngawi ing hita, hile leng an, zia a pianna gam leh khua, a seiletna gam leh khuate haw ngaina ma ma ah zia tak visit kit ding ti program ah a kisiam lai ah thanuam tak ah hat zo talo sa sa ah hung ham ham le bangzat hem i um ui tite haw a vak kihe zel a. Ziate haw chule a vak kihet dungzui in, i ngaina bik a, a chung un i kipâkna thu i vak tâklang kit hi. Hi chu hi tun ka vak tup dan tak ah chun zia khaw sung ah a la chêng a, mun chuam ah la um ta, khaw sung ngaina ngawi ngawi ah zia program kisiam hung sim ham ham lak ah a kum upa ma ma ta, i bawn un thilpiak, la bawn un thilpiak haw chu ka pe nuam hile leng an, zo ka hilo ziakin, la bawn u sik in numei lam ah pakhat, a kum ah upa pen pen, pawsal lam ah a kum ah upa pen pen pakhat gel hi puan vak kisilpiak leh ti hi ka nuam a. A min uh kha Thomas in ei genpiak le. Pawsal lam ah tu chung i kisuikhawm ah, upa pen chu hileh kum 79 hi, Pu Mindal ahi. Chun numei lam ah hin Pi Chingzangai, kum 76. Ama hile Pu Mindal, kum 79 hi. Dan leh a chanchin chomkim le gensakna nei hitin u, i het zawk sêmna dingin. Tu hileh Pi Chingzangai, kum 76. Amen. A ban ah zia Thingkeu khua ngainat ziak ah, a ngaina zosia â ding ah, la gun tak tak ei la phuakpiak ama Pu Chinzakhup, ama hi leng an puanthe khat va kisilpiak leh ka nuam u. Hi chu, A ban ah Thomas in leng in a phuak a, ama'n a gen dan ah kha chu centenary lam leh sak di a ti hile leng in tui le sak thei. Tu kipat hi sak to to ing di, centenary chan a le sak to di ti hi ken ka phut dan hi. Ama leng in ei hung dinpiak hen lang. Made in Thingkeu. Tamtak lang phuak kit ding a. A ban ah Sawsawn Genthianson in le ei phuakpiak kit a, zia kha i bawn u â ding ahi a la phuak haw hi. A ngai ut zosia tu zan a um ngai e, Vangkhua nuam ahi. Ama la phuak kha a hoi hoi e. Sak mêl hoi le sak diu e tu zan chu. Ka het chin ah ka bawl thei um sun chu zia chan chu hi, ka kipâk hi. Tu hi, Tu hi ka tununu, kei hung kipe sawn nalai ka tin. Ka tununu'n holimna chawm khat, ka tute lak ah a lian pen hi, ama'n holimna chawm khat vak nei ding. A min Tingmalsawm ahi. Gen sawt lo ding kei kha aw. Pakhat, tuni ka kipâk ma ma a, kei Tingmalsawm, gen ding tam le ka nei pua, ahi vang ah kipâk thu ka gen ut a. Thingkeu hi ka khua hi vang a, ka ni veina bep ahi ka hungna hi. First time ka hung a kha in le ka la nei pua. Tuchung chu in le um a nuam ka sa ma ma ua ka bawn un. A mite tawh le ka kipawl u. A kit kit ah, kum kit kit le le kihung kit ding ti kinepna ka nei a. A masang a kha ka hung theilo ziak chu bangti em ti leh gampam lam ah kha lekha ka la sim sek a. Tuni ka gen uh chu lekha sim a poimaw dan ti hi hi. Lekha sim hi mi zosia a thanuam pua ua. Kei le ka la thanuam pua. Ka neu lai a ka nu leh ka pa'n lekha sim ding ah ei sawl sawl ing. Ahi vang ah kei chu sim pei ngailo. Ka fail hun le um sek. Ahi vang ah ka hung let deu deu a, tu hi class 12 ka chai ta. Ka hung let deu deu ahileh lekha sim poimaw dan hi ka hung hedok a. A ziak chu bang a hem ka ti leh, tak ahi Thingkeu lam ah ka hung ahileh a nuam ma ma a. Tai vel velna ding, bang hem, exam ding, zia ding, bawl ding ti vai pressure le umlo, stress relief a um ma ma a, i lungthim a nuam a. Ahi vang ah khawpi lam ah i chia ahileh, Imphal lam haw vai ah i chia ahileh, competitive exam bang bang hem, thil tampi, mi tulai khawvel kitheng ta hintin, mi le kitaitetna, i competitive exam hitaleh bang hitaleh, zia lam pang hile, a nasa ma ma ua, zia lam khawpi lam ah khun hung leu chin. Zia kha hintin eu le, lekha sim hi a poimaw dan hi a tampi a um a, zia chu khat hitaleh. A nina chu bang hem ti leh tulai i phone mat uh haw hile, phone thak thak hung pawt zel a. Ka pite haw hile le, ka pite le phone thak a nei vang ua, a mat di dan a he ngai pua ua, ken ka hil sek ahi. Zia kha hi, tulai phone thak thak hung haw hile, a settings ti vai, bangti hong ding, bangti screenshot bawl ding. Hello. Bangti i message zi bangti thot ding, WhatsApp bangti hong ding ti haw kha le, thil tampipi feature hung ki add deu deu intin, zia haw kha le i hetna ding ah lekha i thep ngai hi. Zia kha le hi. A dang chu bang hem i ti leh, i pawt, i chiana khawpi lam ah khun, Imphal ah khun hung leu chin, Vishal kiti dukan haw le um ta, dukan lian tak tak maw, Big Bazaar ti haw vai haw le um ta. Zia haw khu le i lut phat ahileh sappau ngawn ah kizik ei ta chu. Hi kha sappau i sim theilo ahileh, mi kidong vel vel, khoi tak lut di hem, khoi tak pawt di hem, zia a man bangzat man hem, ti haw le kihelo. Hi kha mi dot vel vel ngai, ei leh ei le i kito del zo lo maw. Zia kha lekha i het ahileh, mi lak ah le kitawi, mi chung ah kidepend ngailo, kifel zawk zaw chu. Hiziak ah hin ka unaute haw, tuni ka hung gen ut chu bangma dang hilo, lekha sim poimaw dan hi. Tu'hin tak ah hin i um u nuam i sa u, ahi vang ah khawpi lam ah i hung pawt phat u ahileh, kitaitetna a sâng ma ma ta. Hiziak ah chun tuni hi ka chapangte haw hita le le, ka gualpite lekha sim laite le, la lekha sim uh hi hoi tak chan, serious tak chan la unlang, la fail u le le khawk lo, la sim kit diu, ti khan ka gen thei, zia chan chu ka gen thei hita hen aw. Ka gen khel a um le le ngaidam un, ka kipâk hi. Nu Hoi le hung dingdok leh phan e. Nu Hoi hile, i khaw hausa Pu S Vaiphei chanu, a neu pen lam hita, ama hi tulai tak hi SDC, Revenue, Government of Manipur nuai ah sêm ahi. Kei chu thugen ding ah chung kiging lo ka hi, hile a masapen in la bawn u chibai ka bûk i. Kipâk um i, kipâk thu ka gen nuam a, Mang Thomas tawh Sawsawn, hiti gual ahi kimukhawmna di, i khawtâng ua di hung bawl ziak u hin, sun a zan a thathum lam hung tainau hi, hiti gual ahi hung, eu kimu thei u maw, keu dik dik hi, a bikin, chanaute gen haw chu vak sukzawm kit leng. A chuam chuam, gam chuam chuam ka um u tawh, phai ah ki um ahile, i nasep chiat ahile, Thingkeu hi neukhat le gamla deu a, hiziak ah chun ka hung phamun pua u. Tuchung in ma i gen gual ah chun vak gikna ding ti kitup umlo ziakin Pathian jal a tuchung in, lian lo le le vak gik theina um hi, kua kua le naute haw zosia le kipâk u, keu le nuam ka sa ma ma u. Zani masa kipat kha hung ta ka hi un. Ahi chu, mêl het hile ka hau pua u, hile le ka tup u chu i dam u hile kihung, tui chu kihung mun ta'n a ti ka kinepnau hi. I bawn u Pathian in malsawm ta hen. Ambush a um phat leh, chanchin hi a kithethang vak a, ti gual chun Nu Hoi le ka hung ambush ahi. He vak ambush chu bang ziak hem ti leh, a chanu khat a um hi a neu pen ti a he tampi um, a mêl helo tampi um ziak ah, ka hung dingsak ahi zaw. Kei tawh Sawsawn kha, a hung phat ding ah ti sum a la piak gûkna le neucha le ka nei pua ti hi lei le hetpi ding un ka doi a. Khawpipite pangkhawmna hi ziakin, zia kilaw ting ahi. Keu tegel hi, vak gen le hin, a kisa lel mai mai keu a, mun khat ah hin nang u kua sawl la hiu em ti bang ei la dong u hile keu le ka kipâk u ti gual ei dong thei di um chu tin, dawnhuna le ka pe diak puau a. Nunglam ate chialna gual in, Nu Hoi ka ti ziak ah chu, nupi ei diak pua, nungak ka hi ti chu vak he sawn kit tin uh, nu leh pa hung khawmte kha, la bil u khan a la hong deu unlang tangval neite vang in, hinla a kum chu sut ngai pua'n a, lungsiatna'n, kum a sut puai ti hi, vak gen sawn sawn kit tin uh. A bang hile, keu hun chaina dingin a lo theilo maw, keu tegel ka min uh a ei phâk theina, ei support tute, sum leh pai ei support tute ngen tak i mai hi keu thugen ngai ding ka hung ko le ei dik pua. Le vak gen ut pen chu organizing committeete hi hung tâklang lo theilo ka hi ziakin, ei vak mêl het le chun a ti ka doi a. Ziakchun khat khat in hung ko ka tin, a la kisa sa numit la tin uh, organizing committeete i ti leh chu tu kha hung bum lai lai leu kilawm hi, a tawi lok le ka mu pua hinla a mi lungphai zing de ka hi. Keima ka hile, kei ka hi Chairman Reverend Doctor Lianzamang Thomas, Vice Chairman Pu Khailalpiak Vaiphei, a um um kha zia lam to zing a, Secretary Tangval Genthianson Vaiphei, Assistant Secretary Pu Th Minlun Vaiphei, Finance Secretary Pu Lunkhomang, Treasurer Pi Tingkholin, Publicity Department Tangval Edwin Thangminlun Vaiphei, chun a lo theilo ah Chief Adviser Pu S Vaiphei, retired Chief of Thingkeu. Memberte Upa Kaimang, Pu James Lianzago, Pu Lianngaithang, Pi Ningkhanmawi, Nungak Thiam Mercy Suantak, Pu S Thianjoy Khaute, Pu Laldomsang, Nungak Rosni. Zia cheng hi tuni tak ahi ka hung introduce thei hintin, a pawlam ah um le um intin, sak lam ah an huanna lam ah buai le um a, i vak keu cheng hi a min a kitiang tha mai mai ka hiu a, i vak gen mai len, ka behind u ei support tute tampite note la hiu a, no chung ah kipâk thu ka gen u, secretary pua'n kipâk thu genna chawm khat, kam khat kam ni hung genpiak intin maw, chun Thingkeu lam ah representative U Mawi in vak gen hen la maw. Kipâk um tat chet ta, keu hi bangma hilo ka hiu a, hilele, i nu leh pate hausa hihen lan, YVA, VA hihen lan, Vaiphei Mothers hihen lan ti lei tawsawtnate ziak un ti gual program mu thei i hiu a, la leng u chung in la tawm ngainau leh la hepinau ka don ziak un kipâk thu ka lunggil tak un ka hung puak uhi. Ka kipâk ui, Thingkeu vangkhua. Kipâk a um a, tuni hunte haw hi, ti gual ahi, hun phate haw mu dingin le i la kinêm pua, a thu i la gen lai a khan, a hunte haw hi, bangmalo chang ding hileh kilawm a um ahi ziakin la tuni hin piting tak mai a ti gual a program i mat thei hi, kipâk a um ma ma mai a, gen ding le ka he diak pua ken le, zia chan chun hung gen ing ka tin, organizing committeete hi, Pathian hung malsawm intin, tunung tak ei le le, zia gual a program ei hung siam zom piak zel dingin i umna mun chiat un Lalpa'n ei veng zing ta in chan chu he ka kipâk e. Chutna chiat in ei le chut piak kit tau la. Mi tampi um khawm lai tak ahi ziakin ka vak gen nuam um khat a um a, minute 1, minute 2. Organizing committee ka hi vang u hi, a se zosia kha keu in ka control zaw lo ahi pua, program ka siam thiam lo ziak uh ahi pua, thil chu a um thei thil um ahi ziakin, sukkhial thei, bawlkhial thei hi zia kha nu leh pate'n a masapen in la ngaithiam inla tin uh, a nitâk lam leh a husa ngai le hung ki um kha mai thei, ahiloleh, U Khailianthang hetdawna'n, gen di hetlo leh ti khan um tang, ti zing tite le hung ki um kit di hi, zia na chungchâng khan kingaithiam hitin zia kha pilvang tak leh. Chun, ka chial nopna pen chu bang hem ti le, kum 70 zaw nung ah, kum 78, kum centenary ting di ta. Zia hi u leh nau, pi leh pute ahiloleh i tute'n i pate seiletna ahiloleh, chate'n pate seiletna ti thil kit a hung, kihung ahi. Khawsung lamte le hung lamte'n le i het diu chu zia program hi, kisuikhawm, chamna leh muanna ahiloleh, i hepina pungkhawm sêmna ding ah program kibawl ahi. Ziak ah chun, kihethiam tua tin kingaina tua thei ah, zia sâng ah kingaina tua thei ah program i mat theina ding kisupport tua ding leh i kichial kit ahi. Tun conductor in a hun kilâk kit ta in. Kipâk um a, a ban chia to zel i tin hun a kinaw ta, a kinaw ta ti leng le nitâk dâk 7 chan i mat diu ti kha i vak hetsak kit hen lan. Tu'hin i khop talo tau a, zia ban ah chu, khawtual ah la chêng talo vangkhawsuak mite gamla kipat hung kipante zosia khatvei ei vak dinpiak tiam u. Ahileh amau â ding khatvei khut vak beng i tiu e. A la kitung kit tau le. TYC anthem hi sa ding kisinsai tin u. Zia kha Vaiphei Mothers YVA Organising Committee hi, ahiloleh la pute hiu a mi min lawi, zia lam ah hin hung kal to en lan zia a hun. Mipi ding chian i tiu a le. Tangval a nu lam pang pang dingin. Hun leh kum, ni leh tha maw liam zo ta. Lenna vangkhua sung ahi. Lenlai nite sana vak ui. Puan bang thak hi tiu TYC. Tung lam phei phung suan hi ti. Ma bang pan tai ti. TYC ten ma sawn zel hen. Vangphatna, damna, hisêlna tawh. Sakmin lawi bang thangna hi hen la. Khaltui bangin kang puai ti. Lenlai nite sana vak ui. Puan bang thak hi tiu TYC. Tung lam phei phung suan hi ti. Ma bang pan tai ti. Minute, second hun thiam a le. Lam bang pâk hi tiu TYC. Tung lam phei phung suan hi ti. Ma bang pan tai ti. TYC ten ma sawn zel hen. Lenlai nite sana vak ui. Puan bang thak hi tiu TYC. Tung lam phei phung suan hi ti. Ma bang pan tai ti. TYC ten ma sawn zel hen. TYC! Khamzing. Khamzing tam ka mu talua, khamzing lo ding ka hung toisak ziakin zia la hung ka hang ka. Ming zu va dawn hung kham pan ta, dang a dang na pau dok zul zul, hang a hangsan, lau le neilo, gen daw ngam lo, bangma neilo. Dawn zing, dawn zing, kham zing ziang mai, mailam hinkhua ding gel phalo maw. La gam leh nam en in, la insung mite en in, dawn zing, kham zing din la ki awi nam? Insung mite thempil zo ta, insung nuam lai nuam lo saktu, gawl a gawlsan, that a that a, lung a lungchom, sum a sum du. Dawn zing, dawn zing, hey, kham zing ziang mai, mai lam hinkhua ding gel phalo maw. La gam leh nam en in, la insung mite en in, dawn zing, kham zing din la ki awi nam? Zu dawn dan thiam, a kham dan thiam lo, a mu zosia lungnatsan pai, sap pau a pau, gen maw neilo, zu pau a hem, nang pau la hem? Dawn zing, dawn zing, hey, kham zing ziang mai, mai lam hinkhua ding gel phalo maw. La gam leh nam en in, la insung mite en in, dawn zing, kham zing din la ki awi nam? Zu dawn dan thiam, a kham dan thiam lo, a mu zosia lungnatsan pai, sap pau a pau, gen maw neilo, zu pau a hem, nang pau la hem? Dawn zing, dawn zing, hey, kham zing ziang mai, mai lam hinkhua ding gel phalo maw. La gam leh nam en in, la insung mite en in, dawn zing, kham zing din la ki awi nam? Dawn zing, dawn zing, kham zing ziang mai, mai lam hinkhua ding gel phalo maw. La gam leh nam en in, la insung mite en in, dawn zing, kham zing din la ki awi nam? Nu Mimi hi i hetsau ahi, ama hi tulai tak a Research Officer, Planning Department sêm ahi, ama hile kisuanpi um ma ma zing a. Tuni hun a Pu L.M. Khaute, DGP te nupa'n hin i program a ding ahi, bawngte hi hen lan a poimaw bangkim sum leh paite tha leh zung in, arrangement bangkim ei bawlpiakna chung un i kipâk tak zet a, thilpiak neucha a kipe nuam a, amau nupa'n le ei vak dingdaw piak uh hen lan, zia thilpiak ka hung i piak zaw tak ahileh, DGP pu'n, i pa'n thu hung genpiak intin, hithei hen lan hileh ama gen zaw tak leh i nu Mimi'n le hung gen thei leh chu kipâk um in a, zia request ahi. Tu'in amaute gel hung dingdaw piak leu pha na, zia pen hi, thilpiak pen hi organizing chairman in ei piakdaw piak zing leh pha na e. Tu hi Thingkeute masang ah i kinepnau chu tampi um a, gendaw da tiu hile leh i lut sin u leh zi i mu lo u leh chu i lungdam lo diu ahi aw. Tu hi speech kha i pa'n hung ei bawlpiak intin, Pu L.M. Khaute DGP in speech ei piak piak leh pha na. A zaw le i nu Mimi le a la kiging he u. Thingkeu original cheng cheng tak ah Thingkeu a umte khan la khut u vak zak le chun u ka un e. A de non-resident Thingkeu hile tam thim dan u NRT. Ahileh, i va gen tai le chu NRT tawh OT te chu kicombine le chu kithupi tho dan ahi ka ti maw. Hi tak ah thingtâng, Thingkeu bung, tângbawk chung ah i zat zat i kisit khop uh hi. Khatvei nitâk ah zillaite program le sagi giat vel hi di dan hi u la duang. A kipâk um a, i gual a program i bawl thei u. Thingkeu hi, Thingkeu hi ka het masakna pen hi vak ti leng, a khaw min ka het masak pen hi ka het khial lo ahileh, nungak ka hel ma hi Thingkeu khua hi ka la he pua. Ka memory in ei fail lo ahileh, ka nungak hel a pang ahi, ka nungak helte hi Thingkeu hausate chanu hi ti ahi pang ahi. Thingkeu hi a ging ging mai eng a tu chan a hin. Bek ah chun Thingkeu hi kei â ding ah chun a special ma ma eng a. Kuate thugen leh very close to my heart. Zia ban ah chun cha leh nau hung kinei a, kei bep le hilo in tu hin ka chate haw hinle Thingkeu hi chu a hechian ma ma eng u. Thingkeu hi a ngainau a, a leng u hung thei kile u le, keu a pang thei cheng in Thingkeu hi ka ngainatnau ka hung show u. Chun Thingkeu ngaina pawl hile ka leng u a hung theilo haw hile ka hiu ti hi tuni hin ka gen lang ut a. Hi tak ah program i bawl ding uh organizerte haw hin a hung holimpi u, ti gual ah hin Thingkeu reunion program kibawl di hen, souvenir publish ka bawl gua hen article khat, message khat hung zik in ei tiu a. Hi chu ken le ka thei dan dan ah khan Thingkeu memories ka la nei haw kha ka vak zik a, ka message zik kha le nichong kha ka mu cheng in daina'n ka nei a. Thingkeu khatvei sun sun ka chia hen, Thingkeu ah ka mu mipite hileh insung mite chu nang bep bep la hi Thingkeu ah ei la welcome ka la ti, ka gen sek a. 1995 in ka he, 96 la ka hem, SP Churachandpur ah posting ka hung um ah khan, Santing ah khun chiana di khat poimaw ka nei ziak un, Thingkeu i ka bang ma lam a, Thingkeu hi i lawinu i khua ka ti, Thingkeu ka ban ahileh ka memory chu Thingkeu ah hausate in kha thing kitan bong i ti diam, lok i ti diam, thing tampi kha a la kisia a, in kiang ah khan, in sak ah khan, thing tamtak kha a bang khat lok kiti a kikat, kibawl le tampi kha a la kisia vum ka mu. Zia kha a in layout kha ka vak he zing la lai a. Chun a in kha north lam kha face in ka he, ka hetkhel lo leh. Lampi kiang tak hi gari tailut theina hi compound kha le um a. Tu zia hi tuni in ka hung nau hi ka pha nai pua a, zia mun kha hile chu kei memory le um zing la lai a. In khat a la um a, zia chu a sung ah chun ni nei chong kha la chu, e kha thingpi ei bawl piak a. E chun thingpi ka dawn u, ka SDPO pa kha tawh ka dawn zaw zaw ua khan Santing lam in ka chia ua. E chu Thingkeu hausate in ka la lutna hi, ka lawinu kha zia Thingkeu, zia in ah khan la um leh chu chu kichia mun mai thei ahi. Hilele zia lai khan i ti diam, Lambulen ah a la um ahiu a, amau hi i hetsa gual in tu zia tak ah a father-in-law, Pu S Vaiphei, a pa hi, a khawlai leng ah ka chia lai khan ama pa hi a damna lai a, chu ken le phabep khat, ama kha tamveipi khat kha ka kiholimpi man a, thil umdan haw kha ka holimpi sek a. Zia chu ama kha le lunggel fel ma ma khat, mi changkâng ma ma khat lawi upa a la hi, kei mu dan ah khan. A na vâk ma ma ziang a, hi tak ah ka gang hin le ama kha lau ma ma leh kilawm ka sa. Zia lai ah khan commandant ahi. A pa kha chu ka hetkhial lo ahileh, insung ah kha le salam ut, salam vang vang ziang ding dan khan ka la mu. Pu kha i ti gual in dominating personality. Hiti gual ah mi personality nei tak leh lawi upa, khawsung ah vai la hawm zing, hausa lian, family khat a la hina dawl ah khan, hausa lian khat ahina dawl ah khan, a personality haw kha impressive ka sa. A lunggel haw kha le clear ma ma ka sa, a holim dan haw kha le ngainop um ka sa. Zia chu Pu Sawn kha hile chu a holimnau ah ka het thawi a tak ah gang in, a holimna haw bang haw pang ah kha ka het ahi. Ama chanchin kha hile i ti lawm lawm khan chu ka he pua hile, pu kha chu hile chu Lambu ahi ei tiu a. Ama Lambu kiti chu nidang lai ah British te'n thingtâng gam ah administration ei bawl lai u, Lambu kiti chu revenue official, authority nei tak British te palai a la hi ua. Zia kha chun police na le a la sêm thei u chu, thutanna le la sêm thei u, local ah village level kiti chu SDO kiti haw chu lian a ta, OC kiti haw ahiloleh SP kiti, DC kiti haw kha chu khawtin a kha va chia zep theilo chu, village administration hitaleh poimaw kha chu Lambu haw'n vai la hawm sek ui chu British hun lai kha. Zia hun lai a vaihawm thei ding zia Thingkeu hausa pu kha, Pu Soikhawlian maw, kha khat ahi ti kha i het uh a ngai a. Zia masang ah i pu kha, a chanchin chu ka he tam pua hilele, ama kha le mi hausa minthang khat, hausa thupi khat ahi ti kha ei community â dingin het thei in a um a. Zia kha chun Thingkeu i ti leh Thingkeu hi legacy hi i hetna ding ah chun i hausateu in, nidang lai hausa, i suante, i suan umte ma ma khan i khua â ding ah kha, ti kha village administration run a la bawl u, a chanauteu lekha a la thiamsak u, a tu chateu tu chan ah amau haw jal ah hiti chan hi tuni hi program hoi tak reunion ti hi i nei thei ui ti hi tuni hi hetmil lo a pha. Chun Pu S Vaiphei ziang hile IPS ah hung lut thei ah, mi het khat, Manipur government khat het thei ah dinmun hung suatu le hi tak ah hausate, puteu haw amau legacy hi ti hi tuni i het uh a pha. Zia ban ah chun chate dang, naute dang Israel a um haw tampi um u, i kithezak u, eu insung mai mai ziang hile country ni leh thum hi i lua u. Zia bep chu le lo i generation teu kha, zia lam ah ten le generation u kha ti hi, e kha hung pun be ding ahi. Zia lam ah hile generation thak thak i um u, tu cha dan a ting malsawm lawi tiang bang ah, ti gual ah thugenna i vak nei thei u ti le chu Pathian jal in i generation uh hi ti hin progress a chia zel a. Progress hung um talo ding hi chawmkhat zaw phat le Israel a Manasseh a i tu chate, i suapi sanggam umte haw khu i pau hung helo ding au chu ziak a chu ken Israel lam a chiate haw hi ka vaithâk thupi pen chung phat ui leh genealogy book khat hi maintain bawl un. Diary khat, book khat, genealogy book mawngmawng a chuam maintain bawl un. Tak ahi, suapi khat, unau khat i tiu hi nau la damsung bep ua, ahiloleh generation next bep ahi hung kihe ding ahi. Russian haw tawh kicheng le tin, American haw, kua kua Israelite haw tawh kicheng le tin, pau la hung mang ta'n tin, Vaiphei pau kiti chu kuama'n a poimaw pen leh thupi pen hung gel ta pua'n tin leh tu leh cha naute'n un i phat chu leh tute haw, zia lam a tute chate haw la hung kisiattua phat ui leh kua hi kua em ti hung kihe talo de leu tak ah Manipur a um khawmte bawn le, tusawnte haw bang le ti hung kihe talo um hiu le chun la maintain, ki maintain ding ui. Zia ta pa cha chu zia hen, zia tawh kicheng hen, a ban a zia hen, amau hi ti hi ti haw hi tak hi um hen, zia pawsal a nei hen ti hi ki maintain ui, ki share ding ui. I genealogy uh, information data hi ka ti ka gen thupi pen ahi. Zia hung poimaw ding ahi. Zia chun zia tak ah hausate Thingkeu branch ah um tamtak hile tak ah suapite, nite haw le, pate haw le Israel lam ah tamtak hi a pem tau a. Cha leh tu le tamtak a nei tau a. I gual a i lamte ma i connection kha hoi tak ah, tulai khawvel chu bai ta, digital world ahi, information world ahi. Chun bai tak ah kha i ti kha information kha kihettuana hun i lim bang ti hawna tiang le, tu cha hi ti gual ahi tina tiang kha le ki maintain thei. Zia hi Thingkeu khantona di leh Thingkeu reunion saitute leh ei u Thingkeu fraternityte hin zia hi le i hetmil lo ding uh poimaw ka sa. I kha record i nei hoi lo leh nidang leh centenary hung bawl a, tu chate dang in, khangthakte'n 100 years ahiloleh quasquicentennial ti vel hung mat phat leh khoi ah information la diu em? I khaw history di eng le material umlo i kizik di phat leh struggle kibawl e ti hi, kum 10 masang, 20 masang le lekha history zik ding ahileh umlo kha. I khaw village hi a history hi build up i bawl ngai a, a potential kha, ahiloleh a resource, ahiloleh achievement, i legacy haw kha i puakdaw ngai zia occasion vel ahi. Zia kha i bawl teitei ngai chu Thingkeu kha chawihoi i ti, chawimawi i ti, Thingkeu kha platform sâng in koi zaw sem i ti ti leh eihaw Thingkeu tu leh chate, Thingkeu a insung mite haw zia hin i mawpuaknau ah i koi ding uh pha hi. I chanauteu le tamtak lekha thiam, lekha sim a um u. I tu chateu leh a ban ah Thingkeu productte hi doctor le hung um intin u, officer lian tak tak le hung um intin u, leader lian tak tak le hung um intin u, Pathian in ei malsawm intin, ziate haw legacy kha a ban a ban a kha ti hi ei hun ahi, ei hun tiang hi history ah i koi piak ngai. A ban a i ti kha sut zop ding hi kha hung bai ta ven ti, hi kha poimaw ka sa. Hi chun souvenir haw la hongdok ui ti, hausapi'n a gen bang kha, thil hoi ahi. Hi kha hi pang a kha i koi khek ahileh, a ban ah, hi tak ah camera la tununu bang hin, a hung nungak phat leh maw, zia kha hung en intin, zia kha hung zik intin, hung develop diu ahi chu. Zia kha poimaw a, lekha sim lam i gen tau a, lekha sim lam chu hoi tak a i sim chiat u, Thingkeu vangkhua min phatna ding leh, i line chiat ah lekha sim bep le hilo ah, business i bawlna, bangna i bawlna khan, i Thingkeu min sukphatna ding ah khan i umna chiat ah khan loyalty nei in, commitment leh conviction nei le hen bang hi i khua, i forefathers te i chawihoi lo di hem ti hi tuni hin ka gen ut a. Tu pet pet ah i hausapu, Pu S Vaiphei, ama state government a ding ah ama achievement haw bang hile mi hetpi khat ahi chu, publicity ah a la um a, Home Department a la um a, OSD a la um a, tamtak government in important order ki issue tiu bang haw ama suai bang hi, tu hi Manipur government legacy ah Ahilo leh zia documents kha en leng le ama suai bang le tamtak hi um mai chu. Zia bep chu le lo publicity hun a, zia bep chu le lo a teacher a la pan lai ah, ei mu zosia khan la father-in-law kha bang a ti nam ei ti, zia ni ngei ngei le Jambem Laba kiti khat journalist minthang khat, human rights member khat hung kit a, thil dang ah khan, agi father-in-law du a muk tang di u na raga ei khurum ning ban in ei ti a, ni khan ka kiang a hung a, ei kimu cheng ei leh ka gen utna pen chu ei leh, hiti gual ah mi het thei ding ah, mi government level ah le mi het thei ding ah hiti gual hausa khat le nei i hiu, i khua hi kisitna ding uh bangma um pua, i contribution uh state government tiang ah le nei mihing ziate chu i hiu ti hi tuni hin khawmite'n ahilo leh a chuam chuam a umte hung taikhawmte'n i leng uh i het uh hi poimaw ka sa. Self esteem uh ahilo leh zia hiti gual mite hiu i khua hi kiatpi ding ahi ti hi i nei thei sêmna ding ua, zia idea i nei thei sêmna ding ua zaw chu ka vak gen lat ahi. Zia ban ah chun Thingkeu khua i ti leh, a khua hi lianpi ahi. A khua hi ti hung ahileh highway ah hung lut ahi chu. S Khawlian khat i nei kit ua, zia khu le subsidiary ahilo leh, zia pang ah khun phabep khat hung a dan ah kha S Khawlian kitung ta, kitung ta lul um ti ngaidan ka vak nei, khua pan la hung tung hak ta nau ei ti. S Khawlian ka hung phâk nung ua kha le minute bangzat hem hung kitai la lai kha lampi kihawkhial khat hem ti kha le zang ka lei ve ka haw nau ka ti. A dikna chu dikna chung tung pai ta ven lei ti ka ti gual gual hung tung pai u. Ka la gel dan kha i function uh kha lampi kiang vel ah glaring hi ding, mi mu ding, min vak mu le le lampi kiang kha park deu mai kha vak bang khatna ding mun ahi ti aw ka vak ti leh, hiti hung kum suk vang ahileh kawl nuai lam ah hung kikum dan ah khan ka gel a. Hi lam khu gari lampi um vang ahileh chu dan le um intin, ahilo vang ahileh hung kum nau kha hi vang ahileh, hi tak mun hi kei gel dan ah chun, hi tak hi basketball ground, chapang haw ground, football ground ei develop thei leh hi hen lang a chung lam bang khun hausate in kiang vel naituam bang khun ti gual in ground kisiam thei hen lang, football ground te vel hi kinawtchamna ding mun um thei hen lang, kinawtcham hen lang, zia phat chule centenary tak chun kimang hen lang, ahilo leh chapang haw kût, kum hei, ahilo leh any festival, i village a ding ah function lianpi i mat ut phat ei leh le hi tak chun kimang hen lang ti hi mi vak mu theina dingin, milian milal hung phat ei leh le vak lut zat ziang ding, bai tak ah i khua kha vak showcase theina ding mun hi, e kha ka doisakna ka gen ut a. A khua um dan hi ti gual ah hin, side ah hin pani hin ti hin khua a um a, i ti gual ah hin a um ziak ah hin, a mun hi lem lo le mai thei le le, a mun lemna deu bang hin i ti gual in lampi kiang pang bang hin ground hi kinei thei hen lang hileh ti hi nidang leh khua kha showcase i bawlna ding ah khan, Chongkhozo hi hen lang, Thingkeu hi hen lang, zia lam ah khua um zosia haw tawh development lam pang hi concentrate i bawl a, focus i bawl a, develop thei dan dan ah i develop diu i khua hi ti hi i hetna chung un le ka gen lang ut kit a. Zia chung i phat ei leh government in le infrastructure hitaleh, thil dang dang haw kha hung kidevelop ding ahi ti kha. Tule Chongkhozo chung ah khun designated camp khat select bawlna ding ah khan kei, select bawlna ding ah khan kei khan le ka etpi a. Chun, Chongkhozo hi le designated camp khat kha government hetpi khat khan kinei a. Tekhinna'n, zia kha le building sak thei thei kisa inlang hileh, zia tak ah phaisa da khun le kibawl a. Zia vel hi remote area hi, ti gual ah khan kibawl hen lang hileh camp haw kibawl hen lang building neucha khat bêk, pani pathum bêk government fund a pang ah khan kipia hen lang kisiam thei hen lang hileh, a gam a ding kha building bêk, designation camp umlo phat ei leh le, a khaw mipite'n le community hall a mang thei am, ahiloleh temporary building ah community â ding a dang dang purpose le mang thei am ti kha ngaidan kinei khan Chongkhozo kha le designated camp ah kha a umna ding kha ken le ka la mupi hi. Zia kha approve le hung kibawl a, building ka va visit nai pua, camp haw kha le kisai ti gual ah khan, zia lam ah hile bawl thei thei haw kha thil tampi kha hung um to zel ding ahi. Zia na ding ah chu la hetsa u Thingkeu vangkhuate'n ka hung kisakna kha, Thingkeu a ding di kileng le la he va gen tam ngailo in zia kha, hemil lo in zia kha, Tuni hin kitepte un lang la chia kit phat u la thei tawk u la pan ding uh tuni pang ah. Zia kha ka hung gen ut ahi. Zia chu, zia chu i bawldawk theina ding a, i area lam bep, Lamka lam bep le lo, i lam area na tiang ah i khua, i tui, chuam chuam i develop theina ding ah le, i pan thei theina i pan u, i kha i gam uh i siam phat ding uh ti kha i du thusam u hi. Tuni reunion kiti hi kipâk ni ahi. Zia kha chun reunion kiti kha i kimutua, kimêlhetua, i kha spirit, nidang lai ah i feeling kha revive bawlna leh kisukhatna, spiritual revivalism tawh bang ahi. Village a ding ah chun zia kha poimaw ka sa. Zia chu ken le kei lam side a pang in, ka family lam side pang in, ka kipâkpi ma ma a, hung lo ding ah hausapu kiang ah kidon ka ta, kigen ka ta leh ka gel, ka gel le leh ka lung a awi thei pua. Zing ahi ka last day ta, ka haina ding voluntary pension ka lâkna zing hi last day ta. Tuni le file a tam ma ma ing a, phone hung hung ing a, minister a pang ah na tam ma ma ing hile le, thingkeu ngaikhawkna ziak leh thingkeu reunion poimaw ka sak ziak a kei le chutti ka la, thingkeu ei hung tailut ziang ka hi ti hi ei hetpi un lang. E kha, kei hung pang kileng, thingkeu hi ti gual occasion kha miss ti ka hi ziak khan, ni nei chawng bep ka mu kha 1995 ba kha, tuni hi mi zatpi 300 val lam ka mu kha hi, a kikhiatna hung hi ding hi ziak khan e kha pamai ka sa, ka memory a ding ah kha hoi zawk siamna ding leh, ena ding ah kha kei leh kei kilungsiatna ziak a hung tai to ka hi. E chun nau le ka khawksak hi ti le ka va gen lang ut kit bawk a. Chun ka kipâk a, e chun thingkeu khua hi leh a mipite hung vangpha un lang, kei le la ut ui leh thingkeu citizen dan in ei gen ziang un lang, khupa chu a dinmun ka he pua. Hung kigen fel mai intin, kei le la ut ui leh thingkeu citizen in ei gen ziang un lang, a ziak chu family khat ahi kit a, hoi tak tak a le hi thei vel vel ahi ti kha ei hetpi un lang ka kipâk e. Tu thu hung gen kha, i hetsau hi LM Khaute, Lallianmang Khaute hi, DGP kiti chu, Director General of Police kiti ahi. India hin state tampi tak a um a, state zosia hin, state tin ah hin DGP khat khat a um a, zia chu police tampi tak chung ah a luchang pen ahi. Zia chu police officer tampi tak kha DGP kai ding ut chiat ah kichu, kichu ziang uh. Zia lak ah chun a character hoi, a nasep hoi tak zia haw kha a kitêl kit a, khenkhat chu a upat tâk ziakin, a kum tam tâk ziak ah khan kai leh le pang sawt theilo ding haw bang le kai theilo a um ua. Zia haw zosia ta hileh Manipur ah hin Vaiphei hi tawm pilik cha hi. Vaiphei, ei mi le Meitei tawh i ki et a, tak chuleh Nagate tawh i ki et a hileh ei mi haw i kiti haw hile a tawm lawi pawl i hiu. Zia lak ah chun ei mi lak ah le Vaiphei hi tawm pilik cha kihi ahi. Ei u hi kei MPS ka kai a, ka ting a, Vaiphei lak ah gazetted police officer masa pen ka hi. A zia zo ah chun Lallianmang, IPS a hung mu, zia chu kei sâng ah cadre sâng zaw ahi. Zia khan ama hi Pathian lemguat in chapang chan IPS a hung mu ziakin a kum a ting ma ma a. Kei lawite haw na tiang in le en u, e, la makpa hi chu ni khat DGP hung kai ngei ngei ding ahi, ei ti piak ua. Zia kha, zia dungzui ah chun Pathian lemguat ka sai. Ei u mi tawm pente, Pathian in thiamna i lak ua i chateu khat a hung siam chuam a, ama kha DGP a kaisak bep hilo in, DGP chu Nagate le kai tâk um ui, hilele Meiteite'n a kaisak nuam puau a, ti tâng kha, a demna a um a, Ama hi demna bei kei in, Meitei lak ah a kai nuam lo ei puau a, Nagate leh a kai nuam lo ei puau a. Pathian in lemguat a, kum 3 bep ahi a panna kha. Hileh chu kum 3 a pan sung in le buaina um lo kei in Pathian in a veng a, lawting tak in lawi upate lung le tuak ma ma, Pathian lungtuak ahi ziakin. Ziaziak a chun kum 3 bep hitalo in kum 6 a sep in tun le, zing ahi, January tak leh pension ding ahi, zing hi ni tak hileh ama hi voluntary pension, ama kei hai tang ka ti a kidon a, a hai ni ding ahi zing khu. A ziak chu nang un le hen la tin u, i mipite khawlna ziak ah, zia kham a pate hai nung tak ahileh le, mipi â ding ah na lian zaw ka sep theina bang a um diam ti, thanopna ziak leh lunglutna ziak ah hai di kisa hileh kilawm a. Zia haw chu ama'n le a gen a ngaisa pua, ken le zia chu va comment pua'ng ka tin, Police Department ah kai bailam thet a maw kai ei puai ti kha, Pathian panpina jal ah, malsawmna jal ah, i mi i sa khat luchang ding a mi'n a hung tel ahileh, i chanaute, a zite, a chate, a nute, a tu a chate haw zosia â ding ah le kipâkna hi gual in, ei haw zosia â ding ah le i vangphatnau ahi. Ziaziak a chun i khangthakteu in le ama hi kibang lo, i bawn uk dan ah ka tunu khan a gen nop chu, lekha sim chiat hitiu, thabei puai tiu, i hun uh kiheltatna'n mang puai tiu, khanletna hin ei taikhel ding a tai. Nupite'n telephone la doi chiat ui, a bawl dan le heu hile le, a sung ah computer ahi chu, a bawl di dan jat jat um kha le he kim zo pua. Kihona bep in la mang u, cinema etna le mat thei, limlâkna le mat thei, matna ding tampi tak um kha, lekha la thep lo ziak un, la het uh a tawm a tawm, la het lo uh kha sâng khat um nalai e. Zia haw zosia kha le na het theina ding uh leh mi lak ah i pan theina dingin lekha ha sim in sim hitin, i chate hi a hin a hin pua ua leh lungdam puai tiu, a dam a dam ua leh lungdam puai tiu. Lekha gawlkhel hisak ding, thingkeu khua le chêng le hinle khawpi mi nasa tak ah kitetna, ama'n le ha pan a pang ahi, a nu a pa'n le ha, a to ha sot a sot uhi. Nu leh pa chop lo a lekha va taidok a va sim ziang thei ahi puai. Zia kha chun nu leh pate'n i chate hi panpi ha bawl a, DGP a masapen hilo ding, a nun IPS a masapen hilo ding, a nung a IPS tampi tak hung piang thei, IAS tampi tak hung piang thei, pastor tampi tak hung piang thei nalai ahi. Zia kha chun Pathian lam le khawvel lam le a pani ah ngaisak lo hilo in, zia vel ah kiheltelsak a mawk tual tha lo tho di bep a pang chu hung piang lo le hin pha zaw ding ahi. Ka ti nop chu, ka sapsiatna hi pua, mi lak ah i pan theina ding ah chun mi hi hina tiang le en lei del zu zing a ti ka va gen a, hun ka sumang hi, ka kipâk hi, lei ngaithâk piak ziak un. Introduction khat ka bawl ta. Thingkeu ngaina officer khat Lunkhawmang Khongsai, ama hi CO First IRB, hung pang thei a lingpiak he aw. Ama hi MPS officer ahi, Thingkeu ngaina lak ah khat pang. Lei zui dei ka ti le, ama le kiphalam lo kei zui zeng ahi, an zia tuni hi ama le welcome ui. Kipâk a um a, Pathian in hun pha leh phat phate, gua leh vante haw hoi tak in tuni hin a min dei, zani khan a la kipan ta le le mang thei ei koi ziak un a masa'n Pathian kiang in kipâk thu i gen a. Program organizing committee-te le kipâk thu ka vak gen nuam a. A ziak chu gâl a pat ah, Lamka pat a hung sai ahi ua. Thingtâng ah program khat nei ding kiti hi thil bailam ei pua. Keu â ding, keu bawn Mualkot khu ka khua ahi. Lamka pat ah minute 5 hi, ahinla program nei di tak leh chu ka buai thei ma ma ua. Zia kha ka vak ngel leh, organising committeete fel ka sa ma ma eng a, pâkchat um ka sa ma ma eng a, hiti gual ah program kilawm tak leh kitup tak ah vak bawlpi tin thei ding hi thil bailam ei pua. Tuni hin zia tak ah hung kikhawm haw hi kuama sap hile thingkeu ngaina, thingkeu i ngaina ziak ua tuni hin zia tak mun ah hin i hun man tamtak ute, i nasepteu tamtakte hung nusia tak lai tak ah hin zia khua hi i ngainat ziak un hung kisikhawm hiu ti hi a kilang a. Keu le thingkeu hi kei chu ka phâk lona hi kum 35 lam vel bek hi ta mai thei hi. PU final ka zil kum ah khan khatvei ka hung ui chu hi mai a, ziak ah chun tuni hi chu pan tei tei ding tin ka la kisingsa, Pathian kiang in le nasa tak in pauchapnate haw in le ka don a. A ziak chu hi hun ahi i vak kimu leh hi kha i phâkna hi eng a, occasion bei hin kuama hi thingtâng gam ah hin va kipha thei sek pua. Kipâk a um a, Pathian in i programte haw hi ei lawtinsak a, zia tak ah hin kei â ding ah chun ka nu thei, ka pa thei, ka suapi thei, ka nau thei ngawn lak ah zia tak hin hung ding thei ka um ziakin ka kipâk a. Nang u le mun chuam chiat ah Lamka lam ah pat hung zuan la hi va. Thingkeu hi mi chuam chuam â ding ah chun memory chuam chuam nei di hi va. Kei memory chu neukhat vak gen lang leng, class 8, kum 8 kum 9 vel ka hi lai, lawsa thiam khat um a, putek khat ka he ta puai a min le, ama khan seng khat ei sak piak a, kei size tep cha neu cha ei sak piak a, seng vang khat tum meipi a kisêm a, zia khan pawlbûk a kisa, zia khan Christmas kimang a ti haw kha vel kha le, tak hi ka hung tun leh zia ka memory haw kha tampi tak hung pawt a. Zia gual ah chun nang u haw'n le memory chuam chuam kha nei di la hi va, zia mun hin. Zia haw ziak ah chun zia tak mun hi ei kaikhawm u hi ti hi a tâk lang a, kipâk um a, khoi in um leu hinle thingkeu suak i hinau khan ei kaikhawmna khat um a, i unau khatna khat um a. Ziak ah chun i kingainatnau kha beilo dingin khoi um leu hinle, i kimêlhetlona um le le, kei thingkeu a pat ka hi ei, ahiloleh kei i chu ka hi ei, i kha ka hi ei, kiti hitin u. Thingkeute kha i kha i kimatnau, i kilaigui zopnau kha hi ti hi ka vak gendok nuam a. Chun, tu maban in Pathian in damna ei pia'ntin, centenaryte haw le mang thei dingin tu sâng ah hin a le tam zaw'n kisit khawm guai tin u, Pathian in damna ei pia'ntin, Mang Thomas hi a fel ma ma eng a, Sawson tawh a pani ua hin, zia haw lam pang chu fel bêk puai la le program siam haw chu fel tho dan ahi amau hi. Ziak ah chun centenary tak la le a zi diteu haw le hung hawlpiak inla tin u. Kha, a ziteu haw tawh le vak mang khawm hitin u. Chun tu sâng ah hinle thupi zaw leh hoi zaw'n nuam zaw'n mang leu hin i kha Pathian kiang in damna don hitin u, i mau ei pui hen la. Pathian in i khua hi vak gel tak ahileh lungsiat a um a, i khua hi, thingkeu hi chu a lian a neu in, ti gual ah khan eima experience dungzui khan i kha, bang hem, ei kai khat a um chiat a, i kha, tu sâng ah hinle thingkeu hi dan an, ka pate haw, ka pau in le gen gual ah khan i khua hi sum in pha hi ti i ti ahileh, i ha pan u ngai a, Pathian thu'n le i ha pan u ngai a, taksa thu'n le i ha pan u ngai a. Ziak ah chun a bik in mi nute â ding ah hin panmun nasa tak in pang hitin u, i chate etkol hi eu, a nute a bik in, a nute mawpuakna hi Pathian in i chate hi i thagau ah le i mawpuaknau ahi, taksa ah le i mawpuaknau ahi. Pate'n chu nêk le châk a hawl, pate haw'n chu a gun a mang in amau chu a la um ta leu le, amau mawpuakna sâng ah khan nute hin i mawpuaknau hi a sâng zawi ti hi Pathian mai hin ka gen lang nuam a, a ziak chu nute pat ah hin Pathian thu kiti haw, khawvel thu kiti haw hi nute pat ah hin tamtak hi i zildaw ding, i zildok a, i zildaw ding le a tam a. Ziak a chun nute hin i mawpuaknau hi i chateu hi vangam chan tunna ding kha i mawpuaknau hi, i mawpuaknau hi a lian ma ma, pate a sâng in le nute a hi a lian hi. Ziak a chun i chateu hi taksa ah le mi khêl ding, thagau ah le mi khêl ding ti hi i kha i mawpuaknau hi zing hen lang, i khua hi tu sâng ah hin le Pathian in ei malsawm to zel hen lang, i nêk hawlna kong un le ginum tak leh kukal tak in lekha simna kong in le pang chiat leu hin i khantona hung um ding ahi ti hi ka vak gen nuam a, kipâk um a, nuam ka sa. Tuni tak lai tak mun ah hin nite haw le ka vak mu sau sau a, a dang chu kei hi mêl het le ka ho pua, ahinla kipâk a um a, i khua a lei pêk i hung chot mai mai hile a nuam a. Ziak a chun Pathian kiang in don to zel hitin u, centenary teng ah dam tak ah i mat theina ding un Pathian in eimau ei puipiak hen. I chan chu ka gen thei sun hen lang, ka kipâk e. Kipâk um a, a ban chia to zel hitin u, tu'hin Upa Soiminthang, hausa insung mi, ama thugen. Kisuang la lo kei in hung ding kit ka tin, ka gen di khat neu khat ka hetmil um a. Dan a khan ka pa tawh, ka pau khan chu a gen nuam puai le, kei chu kisuang la lo kei hung gen ka tin, kuama dang le lei puai tak a, hung kisikhawm haw hi. Ka pau hi zing ahi pension voluntary la ding a ta. A tup leh a ngimte haw hi nang un le chu a la he tho inla tin u. Politics ahi lût ding ahin Pathian lem guat in hina tin kal kisuan lût ahi ziakin, Lamka ah hin ding ding ahin um ahi. Ina i tawh kiton in nang un le Lamka lam ah tak lai tak hin um leu chin le, Lamka lam ah le kuama sap chu a tam zaw le Lamka pat hung kipan le i tho u. Lamka vote nei le i tam u. Ziak a chun i kiang i kîmvêl uh, nang u haw chu gen lo mang lei tau ka ti. I kiang i kîmvêl u, i sak i thang u, i lawi i paite haw kiang in le khat khat in panmun la chiat hitin u, i hung lawtin theina ding un pan la khawm leu hin ti hi tuni hin la kiang un ka hung chial nuam a. Ha pan in pang hitin u, i lawtin theina ding un Pathian kiang ah kipâk, Pathian kiang ah pauchapna'n don to zel hitin u, hilo ah chun khat khat in panmun la chiat leu hin ti hi ka hung gen nuam ahi, chan chu hi, ka kipâk e. Upa Soiminthang, hausa insung mi thugen in hun pia tin. La kha lam in ka kisuang la, a ziak chu hun hi a bichil a. Hi ban chun hun chawm thugen, sawt lo thugen hun ahi. Ka nung hin tamtak um a, a nunung pen ahilo la pang lo leng le chu khawk lo ding hi, ken ka ngaidan in chu. Ahin a hung him him hi ka ut a. Kum sawtpi la kimu lote kimu khawmna hi ziakin, kei le ka la ngaikhawk ma ma zing ahi hi, ken le ka la tup ahi. Zia bep chu hilo in Christmas le khatvei bek hi, awi Pu Thangdam hi, awi Pu Seka hi, kei ka hi va. A pem dok zosia, um dok zosia hi khatvei kum khat bek, Thingkeu khua hin Christmas mang khawm dingin program siam leu hin ti hi ka la siam, ka la ngaitua zing u. Himaleh a thu bep in a la um ta. Awi Pu Seka le ei la beisan ta. Tichun a ban ban in programte haw a la fe lei ta. Ziak a chun tuni a hin ka ngaitua ahileh, zia gual tabang program hung siamdok ding ah hung kipante haw hi ka ngaitua in, mang a le ka la mat khâk ahi pua, naupang neu cha cha la hi va. Himaleh Pathian lemguat ahi, amau hin Mun gamla tak tak um himaleu le dan ah, ka chanu Meimin a gen gual in, thil haksa tak mai himaleh, theitawp in pan a la sua in, hi tiang hung tung hi ziak un amahaw chung ah le kipâk thu a vêl ka hung gen ahi inla. Zan in kei le thalawp tak in, vaigei tak in ka hung a, ka hung ma thei pua. Ahileh Gogo tawh keu pa chan ka hung u, ama hi khanglai ti dang ei chu thanuam deu hi di, zan lâk a hung kipan ka hi ua. Ahi chun ka hung tai u, hat ma ma zing a, Hingkotâng ka hung phâk ma hun ka hung kham ta, kei gari kham kha lo ka hi, hilele gari ka hung kham a, lo le lo theilo in in ka hung tung a, program haw le la pan tau a, haw lam hile chia zo talo in, pang thei talo in ka um a. Ahin, hung tun un ka vak dot ahileh program chu, ka tunu ding di kiang ah, Boi, nang la hausa lo maw? ka ti leh, Khin la bang tisak di, zu kham ngen, a ti. Ahileh kei chu khawmpi ma, program mang ding hung ka hi. Ahin program a la mangsate le program kha a la kham a lei zel u. Kham gel gel chu ka hi ua. Hilele amau kham dan hi ka ngaitua ahileh, hi chu bawl bawl di chi in ka ngai pua. Ziak a chun tuni a hin zia gual tabang a program kisiamte haw hi ka ngaitua leh thupi ka sa. Kei le Thingkeu hin Pathian lungsiatna jal in kum 38 hi ka khua hi a le enkol ka hi. Program hi a sawm hak ma ma ziang a, tuni ei chau ahi pua, tuni Thingkeu zia hi kilang ahi. Ahin Thingkeute hin zia program hi, zia hi hai thei ta leu hin ti ka doi ma ma ziang a, kum 38 sung a le zia gual tabang hi kikhopna hi um zo kha lo hi. MLAte le a hung a kiko a, kuama hung dâk le um sek pua a, Village Authority tawh tichun pan a la kila khawm hi ti gual in Pathian jal in amau lungsiatna kichang a, i khua hi hiti hi kilawting to zel ahi ti hi ka vak gen nuam a. Dan ah, thugen masate'n le a gen tâk gual un Thingkeu hi khawvang pha tak, khawnuam tak, khawlai lung tak hi Churachandpur le pate le gamla lo hi. Mi khuate khaw en leu hin khaw taw lam a pat ah, a khaw nâk lam tiang gari tai tung i ti diam ahilo leh Thingkeu khaw lampi hi khawlai lung le a haw a, Thingkeu khawlai i haw chu, lampi i chia chu Tipaimukh i chia Thingkeu khawlai lung haw i ki tawp ding a. Zia gual ah chun Thingkeu khawte hin vangphatna nasa tak i dong u, i puteu, Pu Eksoi hi, Pu Thengkhawkaite unau ahi va, a dang lam chu hi, a dang chu hi gen da phot in amau tegel in pan nei inle, a unau in a kiho thei u, khat in pha in vai a hawm a, a upa'n zia tak hin vai a hawm a, hitichun gam le lian takte le nei ua. Thingkeute kei vaihawm, kei um sung in Thingkeute haw a kiphin sek u, hausa bang hi doilo bang ti'n a la kiphin sek u. Ahin ka pa khan Thingkeute hi pha tak in um hen lang hileh a gam uh hi sâng a lian zaw le ka bawlpiak thei ahi, a ti. Hi chu bang zia hem ti leh ama hin rai a la nei a, rai hi a la kol hi. Hi pansa chu Thingkeu hi, hi gam hi tu sâng a lian zaw le nei thei hi, ti hi ama'n approve nei ahi, a la gen sek hi tite haw ka ngaitua leh, ka pa ziang hinle tu ti gual in Thingkeu khua hi dan a le a la kigen ta, zia PWD in a hung haw hin lampi a hin, lampi pen hi pioneerte'n a hung lâk phat in zui tâk lo ding, Thingkeu khawsung hi haw tâk lo ding, a kawi a kawi a kichia kisitua ta vang a kile hi kiti hi. Hi ka article khan le ka zik a, kêlcha khat in kilometer 20 val a ti ka hi. Zia hile ka pate'n khua hi la ngainat ziakin, a naupa ka pa Letkhawpau kiang ah kêl hung kai inlang ti kêl a kai a. Zia kêl tha hat a chun, Pa Haukholal lawi, amau lawi chia in pioneerte, BRTFte khawsung haw talo ding kha, kêlcha chu a pen, a va gen u leh a hung phal u, hiti hi hung kihaw a. Khawmipite hi i vangphat dan uh hi, kuama cha Khonui lam a pat in bu, Thingkeute hi a pua le ki um talo, gim tak ah nasêm a chaw chi le ki um talo, gari a kichia ta, gari a bu kipua hi. Zia haw mai mai chu leh a man a tam ma ma zing a. Zia ban ah chun Churachandpur le naicha hi, zia ban chun i gam hi a tho vak a, Thingkeu gam hi a tho vak ahi, gam dang tawh kibang pua. A kum hi, midang a chu kum 10, pung 11 vel, kum 11 vel hi lo kum khat a vât thu, a ban a vât kit thei. Thingkeu vel chu kum 7 vel leh kivât kit ziang thei hi. Sawt lo cha cha hi kidai a, lo hi kinei zom thei ahi. Hi gual chun gam vangpha tak, gam hoi tak nei hi Pathian ei piak ahi. Himaleh Pathian malsawmna i dong u, Pathian malsawmna i dotte haw hi eima'n, ama malsawmna bep i buaipi u, Pathian hi i buaipi ta pua a. Ziak a chun tuni tiang ah hinle i et ai leh mi chanpi thil hung tung ta, hilele Pathian in, hausa lam hitaleh, hausa sung ah pa leh hausa chanute a pat a le makpa, Pathian malsawmna dong a, mi lian mi lal tamtakte leh ei pia, amau haw'n loi leh ei ngainatpi ua. Hichu Thingkeu hi mi in a ngaina ma ma zing ahileh, Thingkeu mite hin bangti i hi tau em, mi ngaina theilo i um u tite haw hi ka lungthim in a um a. Tu zingkâl in chin le Neia'n devotion hun a la, a gen a lungthim khoi um ma ma zing a, ama bang hi ka vak maiphatna hi pua, class 5 le la pass hilo hi. Kei kiang ah le, Pa Thang, pawl 5 vel sim theina ding, bang gual in panlâk thei diam ti vel hi ei la dong hi. Ahin Pathian a la ginna ziakin Pathian in nasa tak in a domsâng a, tu'hin EOC pumpi ah le panmun lian takte nei a, mun chuam chuam ah ei tin a chia khâk phâk lona munte haw le trainingte haw la'n Pathian a ginna, nasa tak ah Pathian a ginna a ngat ziakin Pathian in a tha tham pua. Hi gual ding a i lak ua lekha helo i vak simmaw ma mau himaleh ama hi i phâk zaw lo dinmun Pathian lak ua hi tite haw i mu thei a. Ziak a chun dan a ka tute'n a gen gual in lekha lam i ngaikhawk pua a, haw zia pu in ka la pang a, Pathian lungsiatna leh Pathian panpina jal leh u suan khaw lamte haw ei doisakna jal in, kei chu ka hile chu, ka la kingolsak ziakin pawl 10 le supplementary ka la mu, mathematics in ka la pass a, ha ma ma, lekha hi ka la sim pei pua. Himaleh Pathian in zia chu Thingkeu ah ka hung um a hin Pathian in ei lungsiat a, mi ei lungsiat, ei koipiak a, ama'n ei lungsiat a, hitichun Ozepu Khamte haw ka hung mu, Pathian jal in headmaster in charge in ka pension a 2016 in. Zia gual ah chun Pathian in eimate ei pui zel nuam ahi, Pathian tu tiang in ei pui a, ziak a chun eimau hin taksa lam ah fel lote chu ginna le fel lo hi, mi ginna felte chu taksa lam in e fel hi ti hi he zing in, taimat sua hi tin u, tu'in i masang hi a lian deu deu a, eimau hi a lian deu deu a, a par deu deu ti mai tin Pathian ma ei pui a, tun le i khuate, i gamte haw le kuama dang ahi ta pua, election dingte haw le i makpateu, tuteu ti ngen chang ahi. Hi ban chuleh mabante haw hi eima'n pauchap in panha tak in la le hin, zia sâng ah lopi zaw tiang ah Pathian in ei siam zang ding hi ti i mu thei a. Ziak chun tuni hin le i mi koteu tamtak, i ngainateu i koteu thu, kei nung ah gen ding tamtak um u, amau chun le kei sâng hoi zaw gen ding tampi um tin, kei chu gen lo leng le khawk lo hi, himaleh piak ta ziak ka hung gen ahi. Ziak a chun thu tampi gen talo in, zia chan chung gen in kan ting, Thingkeu vangkhua damsawt ta hen. Tu'hin nungâk Biakhoi la sa dingin i call a, tu i program vak thengdang lam hitin, ama'n a sak zaw zak, a sak zaw tak tak ahileh Upa M Ginzalian, Agriculture Officer, ama pen kha hun pe dingin, a la kiging dingin i hetsak ahi. Chungthang van a sawltha a hung eng chang in, a siamtu chung Pathian ka gel zing. Lengual za tam nuam in a leng dial dial ui. Pa gimtui in gam tin a ze. Aw nang ka gam, ka lenna gam nuam, za tam nuam ka bualna, la sung a leng la von choi zosiate chul mai dingin ka phal thei puau Zogam chul lo zing in. Tâng tin leh mual tin muisum in a bawm e, a gam thing leh pâk tin in se, zu leh vate'n lunglen zai la nau bang aw. Zogam pâk lun zing hen a tiu. Aw nang ka gam, ka lenna gam nuam, zatam nun nuam ka bawlna, la sung a leng la von choi zosiate chul mai dingin ka phal thei puau Zogam chul lo zing in. Sun ni hung sa chul thing lim dap nuai ka bel, zatam gen zo siktui ka dawn hi. Chungleng vate'n lunglen zai la'n aw in, lenna zo lei aw a nuam nge. Aw nang ka gam, ka lenna gam nuam, zatam nun nuam ka bawl a, la sung a leng la von choi zosiate chul mai dingin ka phal thei puau Zogam chul lo zing in. Aw nang ka gam, ka lenna gam nuam, zatam nun nuam ka bawlna, la sung a leng la von choi zosiate chul mai dingin ka phal thei puau Zogam chul lo zing in. Nungak Biakawi hi a paneu Pu Chinzakhup sulnung zui hi ti kha vak hechian hitin u. Ama hi Pu Donglianpau chanu. Pu Donglianpau hi headmaster a la sêm a, himaleh vangsiat um tak in ei la beisan ta ahi. Nungak Biakawi chung in a vêl vêl in kipâk thu i vak gen ahi. Pu Conductor, a za um tak i hausapu, Pu S Vaiphei leh a zi leh inkuante, i program a ding a special invitees, hausa Pu Pau, Pengjang hausa Pu Paukholal leh hausa dang hung paikhawmte, in a ngaikhiak tâk bang ua intending candidate, Churachandpur constituency a Zomite suan ma ma Pu L.M. Khaute leh a inkuante, kochuam upa, tuni a a ma lam a chute leh a nung lam a chute, Kisuikhawm Kit Program Organising Committee memberte leh tuni a gamla leh nai a kipat a Kisuikhawm Kit program mang ding hung paikhawmte, la bawn un zana pia in Kisuikhawm Kit chibai kan bûk ahi. Kei leh ka inkuante hi i souvenir pêk 17 ah, 15, 17 na en u leu chin, 1960 Singmun a pang in mautam kial in nêk ding neilo in kei pau thei pan pan thingkeu ah ka va ka chêng lut ua, ka pa Nengkhoite tawh in nih. Huai lai tak ah in thingkeu ah in 17. Kum 31 ka chêng ua, 1991 December 29 Christmas leh kum thak kikâl ah pawtdok pan ka hi. Kei hi Thingkeu JB School ah class A a pat a class 5 tan zo. Teacher Pa Khamzadong, Pa Mangtinhau leh Pa Seltinthang leh hiai kigelh khenkhatte amau nuai khanglian ka hi a. 71 a class 5 ka zaw in school kaina di um talo. Koima kaina di la kimu lo. Lo ka kho a. Ahileh vangphat um tan MCO in 72 in Pa Dalkhopau, Pa Dalpau lamkaina in class 6 a hun hong ua, tuai biakin kiang ah class 6 sim kit, pass kit, class 7 simna di a ban um kit lo zel, lo kho kit. Lekha sim la ki ut la, a simna di mun um talo. Bang law di. Ka pa kiang ah, Pa, tukum lo ha thaw ni tho dia, kum kit chiang a bu bangza thiam na hun hawm dia. Huaite Lamka lam a mi in khat ah i pe diu a, huai pansa in lekha ka va sim di ka chia. 73 na Khonuai lam i nei ua, Phaipheng, Maite, Tuili, Dawhlam. Huai kum in a, tu a i upa pa, Pa Luaikhomangte ni tin 1000 a nei ua, kou tin 500 ka nei ua. Ka pa kia tin 100 pawtdok in a, class 7 sim ding a ka kipan a. 1975 ah kipan in, 87 tan in a Agriculture Science in degree hi ka va zo a, tu in a Agriculture Department ah Deputy Director ah sêm in, tu ma ma in ahileh District Agriculture Officer Churachandpur ah Pathian malsawmna in ka um a, Pu L.M.A. Khaute bang chet in January a retire di superannuation ka hi ta. Ahi ka introduction hileh. Thil ni chau ka gen dia, thu chom genna di hun ahi ziakin sau gen lo di ka hi hun u le, a hun a i pat lo ziak un ma. Kisuikhawm kit ah paikhawmte a din point khat chau ka gen dia, point ah number 2 ah, i khua ana umna lai dan a i dinsakna nung zawteu kha tawm hileu le, i economy di, ka professional line point khat. Khatna, Genesis bung 32 châng 10 i et a leh, Isak, Jakob kha a upa malsawmna chu a, a pu Labante kiang ah tai a, a upa Isak tawh kituak dia a hung pai lai tak un, Jordan lui hon kân lai tak un, Pathian kiang ah pauchapna nei chu bang, He Pa, Jordan lui ka kân masak lai in a ka tiangkhut mai mai tawh ka kân a, tun ahileh bang, tun ahileh bang, Tuna hileh bang a na ngai u leh, tuna hileh group nih, pawl nih ka pha tau e. Ginzalian in a class 7 sim di a chu Lamka lam a nai lai in, kilo thing, no, no, bim thing tata tung ah malta ser 7 mai mai admission fee New Bazar a zuak a, mission compound ah admission di a kipan pa. Tuni a hiai bang hun ah Pathian in thingkeu kisuikhawm kit hun, hiai bang dinmun ah ding thei ding ah an bawl pa ka ngaihtuah chiang in, unaute, tuni a hung khawmte lampi ah ka kizawtpihte ka en a, i pawtkhiak lai ua, thingkeu a pang ah i pawtkhiak lai un bangma hilo ngen i hiu. Hileng tunin malsawmna tampi tawh kisuikhawm kit mang thei di ei pai thei ziak un, Hallelujah, Pathian min ka phat ahi. Hiai ka genna point a ban amau na sum zom mai u, kigen to to leh ni tum di hin chin. Gen di chu a dim ha ka he. Number 2 a um nalai tia din kei agricultural profession ka hi ziakin, tukum in kha climate variance, gawzuk dan mumal lo ziakin i khua ah buh kai mang in chu tin 100 ting zo ha ma hilo ma ma. La vuak lai tak uh kha le ka mu, video la hung thot u. Hile a tam zaw kha fail ahi chu. Maw le, ahile i kingaknau lah lo hi ngal. Maw, lungngai um tak a ban hi sutzop thei dan dan in sunzawm i tun, calamity level ah. I chu chu chuam hileh, lo mai mai ah economy nêk di hawlna i kingak u le, tu hun tu phat hi khat mai mai ah kingak thei hi talo. Nungak ahileh chu tangvalte din khat mai mai ngai di hi a, ni leh thum ngai hi a buaihuai a, a hoilo pen nei khâk thei ahi a. Himaleh economy ah i khawvel hi gua a zuk hun dan dan a le zu talo thei, nisa leng a sat dan kibang talo ahileh, North East a ding ah Ministry of Agriculture in policy a bawl, Integrated Farming System a chi hi, a bâk khat bêk a na kitul le hin na kiluai le hang a phachuam diam ka chia. Ahi chu bang, mi i bawn ah vok vâk thei kilo in chin, vok vâk pawl di a kipat pawl um ngai. Lo tho tei tei ding ah buh tu tei tei ding gute'n vok vâk a economy build up thei di tampi i lak ah ki um di, i bawn a chu hilo di ahi. Khenkhat âk vâk thei ki um di maw, khenkhat bawk vâk thei ki um di maw, khenkhat khawlian a den a ka hung khawlnau dâk kua lak vel ah kêl hoi tak tak ka mu a. Kêl market hi hoi a hoi mai. Kêl vâk thei bang ki um di, puan gan thei bang ki um di, a dang dang, handicraft ah. Huaiziak ah agriculture analyze kiti, integrate, huai kha North East ah Indian Ministry of Agriculture policy a guanggal chu, a chungnung pen pen forest ahi dia, a lai a horticulture ahi dia, a nuai ahi agriculture and veterinary and allied. Ei leh gammang i poimaw, i cement tui kang ta a sak lam thing a kivat mai ziak ahi chu. Ama cement tui chu lawm lawm a kang lo pi ma, dan leh ka ven a. Masang in leh WhatsApp a tam vei pi gen khawm ua. Huaiziak ah i lei u leh a soil ma ma leng chul lam man a um a. A nisa lah a hung dan hung chuam ta, a guah zuk lah chuam ta hileh, vaimim i tu dia, a nuai a bekan i tu dia, a lak a bal i tu dia, bu tu lo in, kawlbu kha hiai lam a hekna um kei leh lamkai va hek dia, i vokte vâk mai leng, i âkte vâk mai leng, i bawngte vâk mai leng, kawlbu mai mai tu a nêk mu lo ding a kingaihtuah leh, Vok li na zuak chiang a lo na thaw a na mu sâng ah a sum a tam zaw. Huai an tang lei le chin vok li ahi, na kum khat kham di chaw zo. Ken vok kum 14 ahi ka vâk, ka hetsa hi. Ahileh vok guk vâk le chin na tate school fee di hung um ta dia. Vok giat vâk le chin a ban bang Delhi le va zin thei ta di ma. Ahiziakin unaute, tuni a kisuikhawm kit pha program i mat uh hi haksa pi leh phat kei di ma ma bang a chu haksa ahi. Hilele a chu ahi hi mai chu hung tawmdok mai ka. Ka sung ho hung kuan sawm ka hiu a, gari in hung kuan sawm ka hiu a. Ka tapa pa plan chu hiai ahi. Pa, nang na pai masa di ua, lampi hoi a leh na tun phat chun hon phone le ken gari khat a hun del to kit di chi. Huchidan ka kiplan uh. Ka pa hi, hiai Thingkeu ah, zani tak in le ka gen ua. Zawna pa, Pa Khualate khawng damna lai uh, hileh Pa Damkhawzamte, ka zawlpate damna lai leu chu ka ut a. Hileh tun zaw hon pawt tung leu chin le ka mêl het khat le um talo di hi chiang in chia. Pa Mindal a hung hawh zen zen a, den a award i piak pau. Ka pa hung hawh leh lungkimna lawm lawm di a, aw, ken le Pa Mindal ka beisei lo mai zen tawh ka chi a. Huchi ding a kisa lai kha ka tanu nu zani tak in hospital admit hung um leh, tu a leh in contact with family, bang la ti tau em, bangtiam bangtiam chi hi mai, a serious ahi ziakin, intensive a um ahi ziakin. Hilele kei leh ka sungkuan a hapte kha hung tai tho tho, risk lai mai. Den chiang a poimaw hun hun a del suk mai din, dak 2 journey mai mai hi ven chi kha a ngai kingai zam suk mai hin chin. Ahiziakin kum 31 hi ka khawsakna, kum 20 ka taisat khit nung a, tuni a a mun leh mualte mu kik hi ka ngâk lah mai zen, tuni a hiai tan Pathian in phat pha hon pia, organizing committee te'n thugenna hun lemchâng tak hon pia ua, huan article share theina ding ah chance hon piak ziak un, kei leh ka inkuanpite'n Pathian tung ah kipahthu gen in, na vek ua tung ah kipahthu gen in, kisuikhawm kit Thingkeu Pathian in vualzawl hen. Amen. Tu hi Upa Tinkhokam hun i pe ngal ahi. Gen pai di, hai pai di, chia pai di, ti kei ka lunggel chu. Tampi takte'n politics lam le i gen tau a, ahiloleh lekha sim di dan le i gen tau a, nêk leh châk bawl di dan le i gen tau a. Keima'n thil khat ka gen nop chu, Thingkeu chu a kingaina ma mai ti hi pakhat in ka gen nuam a. Thingkeu ngainatna hi bang ziak a ngaina, zia tawhbang a kingaina hem ti hi ka vak gen nop chu zia hi ahi. Pathian in ei la piak gam ahi. Sam ziaktu chun bang a gen tam leh, lei chung leh a sung ah um zosia hi, khawvel leh a sung ah chêng zosia, tuisuak hi Lalpa â ahi. Tuisuagiat chung in a lemdok in, a ti. Zia chung ah thunei ding chun mihingte hi ei guat ahi. Ahileh Thingkeu khua a neu a lian in bang a ti, Thingkeu khua hi kihiti ngainat lawm lawm a di aw. Gam ken ah kichêng ah, bang ziak ah zia gual tuk hi kingaina di aw ti hi ka vak lunggel kit a kei chu. Hausate hi a ching ma ma ua, vaihawm hileh a la thiam u. Nêk leh châk tasam lo kei in nidang in a la ki um a, ti khan kinekai kinekai in haksatna gentheina tampi takte a kituak a, zia tak mun a hin kuama'n Pathian ei piak gam ahi ti hi i geldok pua a. Pathian in ei piak ei ve zia tak khua hi. Ahiloleh zia tak gam hi Pathian in ei piak ahi. A etkol i thiam diu. kumtuang kumtuang ah i nêk diu ahi, ti hi. Tuni tak lai tak hung kisuikhawmte hin i vak gel ding uh ka doi ahi. Tuni keima'n ka vak gen nop kit pen chu, i gam i guate hi vak et in, nidang lai hinkhua a bang ta pua, a keu deu, a keu deu a. Keima sepna tawh kiton ahi diam ti hi ei gel khan lau. Zia chuleh ahi puai. Gam leh gua hi ka en ah, a keu deu, a keu deu a, a gam mipite hen la lungsiat lo ahi diam ti hi ka lunggelna'n a um a. Gam lak a la vâk tak ua le, lui dung ah ganhing ham zosia khu Pathian pâk ahi ua. Zia zosia khun Pathian a hung pâk uh leh Pathian in zia gam hi ka malsawm ding ahi ti in a la gensa hi. A sung ah um zosia hile Pathian siam ahi. Nang u le Pathian siam la hiu. Pathian siam ka hi ti in Pathian lung le hawl unlang, lei chung ah la gam sung ah um van zosia hile la lungsiat diu ahi. Nang u le kilungsiat un, ei le kilungsiat chiat hitiu. Tuni ka gen nop pen, kilungsiat chiat in, i gam le lungsiat hitiu. Nang u â le ahi, a ti hausapu khan. Nang u â, nang u le a gam neitu la hiu, keu le a gam neitu ka hiu, a ti. Kipâk a um khop mai. Zia chu a gen khan ka kipâkna kha a sâng ma ma ing a, zia tak khawlai ka ngainatna le a sâng deu, a sâng deu ing hi, a gam neitu le ka hi, ti in ka kilâk ziang a, zia tak khawlai ah, zia tak gam sung ah van um zosia hi keima'n le ka lungsiat a ngai hi, tite haw hi ka kilunggel a. Zia tiang ah chun nang un le lungsiat unla, ken le lungsiat ka tin, ken le hung ngaina zing ing ka tin. Kum kisuikhawm kit hun ah, centenary hun ah kimukhawm chiat dingin Pathian in ei veng zing ta hen la, ei malsawm zing ta hen, ti hi ka gen nop hi. Pu Paukholal hun vak pe masa i tiu. Eu insung family vai ahi, i nop dan dan va then ziang thei aw, kuama kisuan la um lo. I program kichai masang sia an kithuk lo di hi ti kha hei tin um aw. A gen di cheng a gen zaw masang sia an kithuk lo di hi ti kha mipite'n a la he masa leu in phan a, khenkhat a va chia ta u, a va naw pawl le um i a ti um aw. Kingai, kihethiam i tin u, thu kha ma ma tiu a. Daum khawsung hausapu, chule organizing zia kisuikhawm ngaituatute, committee chairman, secretary, memberte haw, chule tuni zia lai tak kikhopna ngaikhawk ah VIP ah kote, hung pang theite chun, zia lai tak ni dang a pat a la umsa, a la chêng khate, a chia khawmte haw zosia leh khawsung mipite haw, nu leh pa, u leh nau, tu leh cha, la bawn un, kipâk thu kei le ka hung pan thei ziakin ka kipâk a. Tuni a hin kei leng an ni dang ah chun chapang cha ka hi ka ti leh, kum a hung chia hung chia leh, zia lai tak Thingkeu khua hi ka pian zaw, chawmkhat zaw ah, kei le ka khua Penglâng lam in keu le ka chia suk u. Zia chu kei pianna hi zia lai tak mai ah Mawngphung umna, i vêltuam lak khu ka in mun lui chu ni dang ah a nam lai khan zia tak khawsung kâk ma khan ka hung tak leh ka ti sek a. Mengchawte le 100 sâng lo le um lo ei ua. Paisa value chu a lian ma ma, 50 kum vêl, 40 leh bang zat kum vêl ahin. Zia gual ah chu a la khawsate kha, keu le genthei tak ah la khawsate kha, zia lai tak insung ka upateu, pate haw, pute haw hi a la kipawl ziak un, Penglâng khua a la sat in, zia kipat ah chun tuni nikhua hin Penglâng khawte dinmun hi ka ngaitua ahileh, Vaiphei insung ah hin mi het khat thei in ka um u. Zia chun ka Pathian dam, hi leng an pawl 10 pass lak ah, Vaiphei lak ah a masa lawi tak ahi ua. Amau lawi hi 58, 59 ti vel in pawl 10 a la pass hi ua. Ama a chapa leng an tu'hin Hindustan Petroleum ah manager lian tak pi na sêm a, a chang leh Bombay, Delhi dung in a um ta, a nuai a pa leng an income tax in a sêm a, tu'hin phai in a um a, a chang leh Guwahati khoi vel vel in a um u. Ti gual chun ka paneute haw, ka pakaipa hi leng an a bei ta ningkum in, ziang leh le ama fishery ah Deputy Director, Additional Director in a pension a, ama le a bei ta, ka pa Mangpinhau e, ka pa Henkhothang ahi ua, pa Paudadong ahi ua, a bawn ta kei u Thingkeu Seilian ngaina mi ahi ua. Tuni a hin keihaw ka hung sâng un amau haw hi dam u hen la hung leu chu, kipâk ma ma ding ahiu ti ka ngaitua a. Ka pa Henkhothang leh ka pa Mangpinhau vang hi kum cheng leh Thingkeu gam ah hin khatvei bep a chia lo u lei theilo hi. Ka pa Henkhothang vang chu a thing haw hi a tu khen, zia kum ah chu zia pa chu ta zia tak ka umnau ahi maw ti khen, a min phi pawt hut hut ziang hi a ti. Zia gual ah chu a ngaina tu hi, maban dingte haw hi Pathian malsawmna dong dingin i umna chiat ah Thingkeu a pawt hi tamtak hi tuni hung lo i um u, khenkhat officer, a doctor, ahiloleh police, ahiloleh dang dang ah nasepna chuam chuam ah khangto tamtak i um ta ua. Zia chun mun tin ah um zosia Thingkeu a pat pawt zosia'n leng an ama hi, dan ah suapinu Mimi na gen gual khan ama leng an Thingkeu suakte zosia'n hung lungsiat intin u, vangphatna hung dong dingin ka gingcha. Zia chun ka leng an doisakna pi, zia chun a ban kit a, suapi pau Genneikhup, langkhat lam ah in nei, suapi ziang leh le makpa hi tho a, Sawnkim lawipa hi, amau hi dan ah gen gen gual lo khan Khawlian gam vel hi, ka het dan bat leh hausapu hin, Sawnkim pa hin amau hi gam hi a bang khat ziakin, ama leng an Khawlian a khun khua lian tak hung siam intin uh, tunung tak leh Vaiphei insung mite haw'n phatchuampi a, Khawlian tak khat le hung kisiam daw a, a pu min phuak a um gual in Khawlian hung suak ding khua khat le hung bawl intin uh, tunung tak leh politics ahi ta leh khawvel kivaihawmna chi zel a leng an Vaiphei insung in phatchuampi thei ding ahi ti hi doisakna hi. Zia chun tuni hin zia gual tabang hun pha, phat pha i mu ua, tawmcha hile hin u le, kilungsiat tak leh kingaina tak ah i kipawl thei ziak un ka kipâk ma ma a. Chun hausapu leh hausapi leng an, ka khupte nupa leng an, lekha leng an, souvenir a leng an a zing piang hem ah, tepte thei a, khawmipi ka gate ti ta pua'ng ka tin, ka khawmipite, ei lungsiattute ti ta'ng ka ti haw bang a hung sêkdaw haw pite le a ngaina ma ma tai ti hi i het ziak un, ken le ka kipâkna thu ka vak puan ahi, gensial gen val um leh kingaidam tiu tin ti ta la. Tu'hin Upa Thangzathang hun ei pia hi. Kipak um a, zani tak ah short speech chom chilik chicha lei piu ka ti, neukhat complain ka bawl le le, zia chu organizing committee te hin a kisuang la khat in veng pe kit u. Ahileh leng an, kisuan la um thim leh leng an hung gen kit mai ing ka tin, zan tak ka gen bang neukhat umte haw hung gen belap mai ing ka tin. A masan ka gen ding ka gen man dan a, DG pu kha, ama hi, i pute i pate'n a la gen u leh Pu Pumcheng ni dang ah Vaiphei sung ah la minthang ma ma zing, mi nasa mi thupi, Pu Pumcheng family suan leh pâkte ahi ua. Chun zia ban ah chun ka hetkhial ahilo leh Pu Sawmkholal min sak ahi ti leng an ka hung gen. Sawmkholal Lallianmang in ka la he ken ka het dan in, ahilo leh le ei ngaidam intin, i chu ama chungchâng ka vak gen thei masa hi hen la. A bang hileh, tuni a hin ka gen nop chu Thingkeu hausate chanchin hi tuni hi nitâk lam ah hin a tam zaw hi ka hung gen nuam a. Kei leng an Chongkhoi u kipat in ka hung pem phei u. Ka pa'n khoi tak ah ki um leh a hoi di aw khua hi ti'n a la ngaitua tua lai in, Thingkeu ah ka pute khat, Thingkeute khat hi, ni khat hi mi vom hiu ho khat tawh pawsal pani pathum in a hung zui ua, hung ve ua leh, kei chun ka lung a kham ma ma zing, bang a di aw ti a chia zaw phet un, He pa, kua hi maw i hawpi kha? ka ti leh, Thingkeu ah i pu ahi chu lam, hausapu ahi chu lam, ei ti. Bang hung bawl em, bang hung gen hem ka ti leh, Thingkeu lam ah hung um in ei hung ti ahi, a ti. Ka pu leh, zia lai chun Pu Letkhopau, Pu Soikholian hi Imphal lam ah government service ahi, lambu ahi ziakin, Pu Letkhopau hi a thasâng a vai a la hawm ahi ziakin, Pu Letkhopau hi a hun sawl ahi. Ahin, keu leng an Thingkeu hi ka hung zuan u December tha tawp lam vel in Thingkeu hi ka hung lut u. Thingkeu hausate hin dan a Pu Paukholal in a gen gual in, Pengjang hausapu'n a gen gual a khan, ei khawtua ma ma ziang u ka in ding uh hile, Chongkhoi ua tu Chinzakhup pu, tu dan a i la sa sa pau Chinzakhup pu, Chinzakhup pu, Pu Jamkham in lui hi a phel u, Thingkeu hausate'n pan a lau a, a khawzang un ka in ding uh, tu Thingkeu hausate, tu zia i gâl ah Thingkeu hausate in mun lui khu amau in tom in, in ei sak piak u, tichun tha khat sung in a zo ziang u, tichun in ei luasak u. Zia bep chu le hilo in, amau lona Thinglianzang ne a nei phei kum 1955 kum a pem phei ka hi ziak un, amau lona chu ka pu khawmpu pa'n, Thingkeu hausate'n, amau lona chu ama kiang cha chu ei, ka pa a vâtsak u ti chu, keu le Thingkeu a pat a la seilian ka hiu a. Ka neu lai ka pa'n hitin a gen a, ei hi i pute'n khuchenna ding le genthei tak ah i la um lai ah, ei la sawmdawl uh hi ziakin, i in ding a san ei sak piak uh hi ziakin, la hung piting khat la hung hi ua, bang hem thilbawl thei cha khat a la hung um u, son thei cha khat a la hung um ni tak ua leh, Thingkeu hausate vang hun hemil ki him him kin, amau siatna ding la hung bawl lo ding hi, amau phatna ding la thei kham kham ah la kithuapi ding a ti ziakin, zani tak ka sut zosia, Thingkeu â ding ah ka la bawl ti thei dan dan TYC president ka hi lai a, ka la bawlte haw, lentual kinawlte haw leh hall kisate haw leh handloom kibawlte haw, ban in leng an, zan tak ka gen khâk lo thanmual leng an ka la bawlpi ahi, a hausate phalsakna jal in tichun a la kibawl ahi. Ahin, zia ban ah chun, thanmual a kibawl ban in leng an, tu'hin Thingkeu hausate hi, dan a ka gen gual ah khan, a bu ai thu hung gen ding ka hi. Zia Thinglianzang ka nei kum uh chun kei ka nau a neu pen pa chung a nu hi Ngainahoi a pian kum chet ahi, hausate bu vok ni, a bu luak ni ahi, a bu sunkhawm ni chun, a bu hi keu lawi le naupang cha ka hi nau a chu, a lian ma ma ing a keng kha, hei gal a, meithal zawn a ti ua, meithal zawn chu tam ma ma din ka gingcha, hei gal a tiang le sâng ma ma a ta, ahileh meithal zawn chu sâng tam ma ma dingin, tin sâng khat chu vâl ngei ngei dingin ka ngaitua. 1500 tuam bang ahi zo diam, ahilo tak in leh sâng chu vâl ngei in ka ngaitua. Zia ni chun ahi ni ua chun Thingkeu hausate phual a kipat ah chun, paipêk, keu naupang neucha cha haw kha le paipêk ei puaksak ua, a lo a phual ua kipat a bu kithe a, a in tiang uh bu kithe tung. Thingkeu hausate bu ai ni a chun, hitichun khuti tuk ah chun bu a la ai u. Zia ban ah chun tuang dung a ti ua, a inpi uh a let a lian a sa ua, zia chu a sak zaw un, doikhop nailo in tuangdung a daw kit ua. Zia tuangdung a daw kum vang vang uh chun, kei ka pa hi lo a kuan man pua, bek a guam lam ah tuangdung sui ah, nisin leh chanute haw kha, nasêmte mepok huan dingin ka pa chu a âksa tawhbang tawh, a pâlbawmpi tawh kipandok sek a, tichun bek a guam lam zuan in a chia zing sek a, châng châng leh ken le ka va zui sek a. Chutichun a la um ua ahileh, bu a hung ai zaw, chawmkhat zaw chun in le a hun sa zo tau, tuangdung a hung zaw phet chun, a khua hi, a ti diam, a in uh hi a hung lawm tau a, tuangdung haw in hung lopna, in lopna hung nei tau ahileh, zia chun, zia lai chun, amau a khua hi a u a nau a suapi a sanggam uh hi, Mulam gam lam ah khu leng an a chanaute, khua Mulam hausate haw khu le amau chanaute lam ngen ahi ua. Zia lam haw leh Imphal lam ah ka pu Nemkhochin pa, tu i hausa pu, Pu S. Vaiphei pa hi, amau lawi leh dang dangte haw, Maite tâng lam ah, Pu Lungpaute haw hitaleh, Phaipheng lam ah kua kua lawi haw, a hung khawm ua, sak leh thang a mi, a hung khawm ua, Kângvai lam a mite haw a hung khawm ua, tichun, tuangdung chu inpi chu a hung lawm tau a. A hung lop ua chun la kha a hung sau a, zan khawvak in a lam ua, tu gual a ni tin in mai tuang, tu lai khan a lam ua, la sau zu a dawn ua. Zia na chun, Mulam hausate, chanu nu suapinu, Nu Lamkhawting hin la a hung thot a. Ama chun la a hung thot kha, a ziak chu ama zia tak chu hung tung zo lo ahi ziakin, Thingkeu khua kha hung tung zo lo ahi ziakin la a hung thot a. Ka pa'n ei gen a, ken leng an ka ngaitua leh, ka lungthim a khoi ma ma zing a. A la hung thot chu tuni hin ka pu le damna lai hi kin zia a lau chu, a in lop niu a lau chu hung sak piak ding ahi. Sânnem la a phuak ahi. Ka zuan sau lim sial in bawl e, nun a nuam diam, mêl hoi diam aw. Nun a nuam diam, mêl hoi diam aw, si le hing aw, ba bang i kim diam aw, a ti ahi. A ziak chu Pu Thangkhawkai lawi a thi ta, Pu Mangdal lawi a thi ta haw kha le, zia a nun nop niu a chu va pang leu ti a doisakna ziakin leh, a upa, a pa i ti diam, a u Pu Soikhulian lawi leh a pa Pu Heksoi in in a lopnau kha, zia kha a mêl a hoi diam, a in chu bang gual in a thupi diam ti a het nop ziak ah chun ama'n lam hung theilo a ziakin, zia gual la cha cha hung thot ahi chu. Zia phat ah chun ka pu Nemkhochin pa'n, ka pu, Pu Soitinkhup pa hin a vak le kit ah, thiam ka sa ma ma ziang a la phuak hi, ka pa'n le thiam, i pu hi thiam ka vak sa ngei vak ngai ti, i pu la thuk kitna hi a ti. A suapinu Lamkhawting chu a vak thuk kitna chun, ka chin lianu mêl ka mu lo, a zailan ka siang hung tawn e. A zailan ka siang hung tawn e, seino gualte'n nau bangin sâng ve ua, a ti chu Pu Soikholian in. A tu a cha, a cha nau Pu Soitinkhup lawi leh Pu Kaimang lawi leh a dang dangte, Nu Nemkhochin lawi leh a dang dangte'n Pu Soitinkhawm lawi haw hinle, a la heu hen la a la sâng un a tina ahi chu. Zia gual ah chun Thingkeu hausate hi mai mai a la hi pua a. Hitichun, khua leh tui a la enkol mi a la hi ziak un, zia tiang ah chun, a thil ainau chu hung gen ing ka tin. Tak chuleh, TYC kha ka gen ban neu cha khan um nalai chule hung gen kit ing ka tin. La phuaktu le um la, TYC thu hung gen kit ding ka hi chu. TYC la dan ei sak uh kha, zia kha kei ka pa neu Suankhawgin phuak ahi, ka pa Suankhawgin in a phuak ahi. Zia chu, ama hin leng an dutui tak ah a la phuak ahi ziakin, ken leng an ka he ta pua, ka he suak ta pua, zan tak khan a hung sak ua leh, Ka lung le leng ma ma ing, ka lung le hel a. Zan tâk zia lai tak a lam ngei kai tha, kua khan le kua lam malak leng in ka mitthi a gûk in a va va. Tichun ka um a, Pa Suankhawgin phuak ahi chu, a la kha le, TYC le pi kha. Chun zia ban ah chun, ka pu Khawmpupa hin, ahileh, hiti organisation TYC Youth Club phudok la hiu leh khawsung khantuana ding ah la kikokhawmna ding haw le dâk um le la hilo a, khuangpi khat la ngaitua ngailo de hem dam a ei ti. Phet ah chun ken le bangti kingaitua de ti diam ka ti, lawi upa Mangkham, lawi kua kua, lawi haw sia tawh, ka vaihawm u Kaihang lawi tawh, Umindal lawi tawh ka vaihawm u, tu, Tuarbung amau khua ma ma ahi ziakin, ngam tak ah ka bawl u ahi chu. Tuarbung khaw kiang ah, Loklai lui, Maicham lui khu, Maicham lui gei a lei a daw pam phei vel kha, drum tin lian pipi a koi uh, PWD te'n a koi uh kha, a zan a gûk ah ka va tuk uh ahi chu. Ka va tuk uh. Te chu mei, pâk zap zap ye. Ka heichau ka dubal ah, ka zingkal ah ka pi'n, a thang a dam hile, heicha bang a law hem ti ken la gen nuam lo. Tichun ka tu a, ka kot lian ka hung lik tung phei u ken hoi tak chan ka sêk tuak a, pa Neihau sum bûk in ka va sêk tuak phaten ahi. Tichun Mengnun lawi, hotupa Mangkham lawi, kua kua lawi hem kha, Pu Genkap lawi, Khaile, ka naupa Khaile lawi leh, tu, Pu Yamla, Pu Soitinkhawm naunu Mengnu lawi, Simeng lawi hi a pu ka sawl u. Amau cheng chun a hung phuak ui. A gim ma ma u a tâk ngeng ui, a ziak chu a gûk a gâl diu a pi, zia lai chu government thil dan ahi ziakin kilau in, gari chung uh le kipaw ngam lo a gûk ai ti chu keng ah hung puak uhi. Kotlian kipat a Thingkeu tiang hi a luchang ua hung puak tung uhi. Hiti gual tawhbang ah chun, Thingkeu nungâk tangvalte hin Thingkeu khua khantona ding ah hin pan a la lâk uh ahi. Ahin, ziaziak ah chun Thingkeu khua hi, kua a kuan le dan ah hausapu'n a gen gual ah khan, i khua chiat uh hin i gam chiat uh khan, nang un lei kithuapi ding uh hi ti gual in, ken neng an ka thei kham kham ah, i Thingkeu khua khantona di hi ka thei kham kham ah lawi leh paisiate haw tawh a la kithua ah ka la bawl uh, ka la hi thei dan dan tiang ka la sep to hi. Zia ban hi tu hi nang um a dang zia zosia kha min ei hâltum piak zo ta a, bangma um um talo ahi ziakin, ngansia thei di um talo ziakin tun nang u lawi in pan la hung lâk thak ua, zia haw zosia kha la hung mu kitna ding uh kha la hung ngaitua ding uh. Lentual le leng an zia sâng ah lian zaw in hung nawt kit unla, tak chuleh hawl leng an i sak masak sâng ua lian zaw dingin hung sak kit gua unlang, tak chuleh handloom haw leng an hung lâkdawk kit gua unlang, nungâk zosia puan ga thiam le chun hausa mai di le hiu hi. Ziak ah chun, nungâk tangvalte haw leng an, ka hung vaithâk nopna chu tawm ngai tak leh gukal tak in lekha sim haw leng an, hitichun genthei tak in lekha ka thei kham kham in ka la sim a, Pathian in ei panpi to a, ka hun nunung lam in New Bazar Junior High School headmaster in charge in ka hung pension thei chu. Zia gual tawhbang ah chun nanghaw le genthei kisa ki unlang tawm ngai tak in Pawl 10 ka exam kum ni, kum khat vang vang chu vok no, in lam ah sum la ka hung ahileh ka pa'n la sum ka nei puai, i vok no pum a nei ti, vok no ka puak chu hiang kot tâng tawh hui ui let lut ziang. Ka lawite mawngmawng ka nung a hung nuam um talo, la zak le cha lo em, la ui ui tu ei ti ua, ka zak a cha puai. Mi a ka guk le hi pua khen, ka ti kei chun leng an tichun, a la kipang to ahi. Ziak ah chun lawi leh paite haw, thei tawh cha leh naute haw, la kha hung pe tun lang, thei tawh hung suam la, lekha thiam hung guan lang, i hausapu lawi gual IPS te haw mu thei ding leh, i hotupau DGP lawi gual ah, IPS haw mu thei dingin, DGP haw hung kaito thei dingin pan hung la le chin u, nang tulai khawvel hi la vang u pha ma ma hi ti chu tawmcha ka hung vaithâk kit theina in a tiang chu gen ing ka tin, gen khial um leh kingai lam i tin, gen khâk sun chu Lalpa'n ei malsawm piak tai aw. Kipâk um a, a ban chia zel i tin, Speech hi pani vel bep um a ta, ngâk ham ham dingin mipite i vak kichial thak hi hen la. Tu'hin Pu Tawngliankhup hun pe hitin, zia zaw tak chule Pu Genneikhup Vaiphei, ex-EM and Deputy Chairman ADCC ei la kiginpiak dingin i chial ahi. Tu'hin Pu Tawngliankhup a hun lut dingin i ko ngal ahi. Aw, kinep phâk lo in hun pha tak mai ka vak chang kha ka kipâk ma ma ing a. Aw, tuni hin Thingkeu Meet mang ding ah chia khawm vek i hi ziak un la, lawipa tamtak zia an um ua, kimêl het lo ngen thim in i um ua, kinêl kei pua ah, lim tak ding hi chu hi ziakin i ngui mêl khop mai ua, dau ma ma ing a. Ka gen nop tak chu lim a lam dup dup ding, phul deu um ding ahi, ahi ziakin atmosphere in a zil lo hem bang hem, a kitup lo khat hi um a bang a, a dau ma ma ing a. A bang leh, zan lam hun i nei u, hun chomcha i nei nalai u, lim tak a zia program zo dingin kisa le un ka ut ahi. Kei hi Tawngliankhup kei, official vak ti mai leng ka certificate Th Lienkhup tin ka la kizik kha, mi tamtak in a he boi sek ua. Tuni hin pi leh pute, tui hausa pu ngei u le, maisan ah khatvei chau ka la kiho khau a, ama in le he ta pua'n tin. Hichun hun kipe thut a ki ziakin chawpawl thu ngen ka tin, ei la ngaithiam unla. I khua, i pu, ti mai ka tin, i hausa pu Vaiphei lak ah MPS masapen a la hi. Amau haw jal hi zo, Thingkeute i vangpha ma ma ing u. Hiti hin eihaw i kihetlo kâl un mite zana i chang u. Zia bep chu hilo in i pite haw lekha la ha sim u. I unau le tho makpa hoi tak mai Manipur pumpi â ding ah a lian pen pen i makpau a hung hi. Theipatawp in chi leh nam â dingin na la sêm u. A hun a tawp nung tiang ah le i maban dingte vet tak u leh chawldam ziang theilo in mipi â dingin panlâk a gu zel ui tite hi vak he kipâk um sawn sawn a. Hichun, ei u hi mi vangpha Thingkeu hi a bîk tak mai ah i vangphat dan ui, i kihet thak thak ui ka doi ma ma e. Ka va gen nop chu Vaipheite hi Pu Thangkai Lungpau, Southern Manipur ah Pathian thu polut i tiu a, i kiphatsak mai thei u. I pu i pateu sakhaw zui kha vang ngaitua thak i tin u. Zia lai khan Vaipheite zillai le a most senior organisation i le ua, bangma kim a khan i la lead u. Zia lai khan i pute pate'n Pathian thu la zui kha la zui fu hi nau. Ahinla tulai i u khang hung kiheitok a, i pu i pate keng nung kha zui kha hi vem, zui kha lo hi vem, i nam hin kiak niam a manaw ma ma ing a. Tichun, i kiet thak uh hi, khangthakte hi i kiet thak ma ma uh hi a hun talo ta hi. I Pathian zui hi, i pute'n a la zui kha i zui kha lo hi vem, diktatna kong ate, ahiloleh kukalna kong ate, i pu i pateu kha pha zo lo talua diam aw. Bang a ti leh i namte hi hung niam kiak ah, i khua le i pu i pa hun lai kha khaw minthang a le hi. Ahileh tu ei hun ahi, i khua hi bang gual tam ti haw hi i vak ngaitua zui ding hin ka doi ma ma zaw hi tuni hin ka vak genkhawm lem lum nuam e. Hoi tak in kingaitua thak i tin u. Bible in Genesis a khan i mu, Sam zik ah chun, Sam number 30 ah chun, Pathian in a namte chu malsawm in um in au a ti. Ahileh, Isai bu zik ah chun, Isai bung 60 ah chun, Pathian neilo namte chu mangthai ding ahiu a ti. Pathian neilo namte i ti tak leh Pathian chu i nei chiat ui. Hilele bang Pathian pen a thu zui kha hem, zui kha lo hem, mangthai lam manaw kha hem tite haw le i kiet thak ua, i Pathian thu hoi dante haw le a bul a pat i sut thak ua, lampi dik Pathian thupiak dungzui zui nau em tite haw le kisui thak leu ti hi tuni hin khaw mipite kong chial nuam ahi. Dan kha, chairman pu'n nang leh nang hung ki introduce in a ti. Tuni hi kei hi le Thingkeu la chêng, Thingkeu khu ngaina ma ma, Thingkeu â ding hi contribution bangma ka nei zo puai le le ka ngaina ma ma ing a. Ziak ah chun, ka umna hi tu leh tu hin, missionary in Udalguri district in Bhairabkunda in ka va um a, Bhutan border, Arunachal, Assam zia tri junction ah khun ka va um a. Ka zi tawh, ka chanunu tawh, Thingkeu min mang dingin ka hung vang vang ua, zani khan ka hung tung ua. Lamka ka suapite khawsak haksa ki ziakin kuama le ka pa ngam pua. Amau le Thingkeu min ngaina ma ma deu, tu zingkal in ka naute pali hung tun be kit ua. Kiu sungkuan hi present hoi tho ka kisa, ka kipâk ma ma ing a, hi thei dang chu ka nei pua, ka mêl uh ka hung la tu hi mai. Tichun ka hung pang thei u zia mit poimaw tak maite ka hung mat khâk thei ziak un ka kipâk ma ma ing a. A bang hitaleh zia zing lai chun ka lawipai tamtakte haw tunin kim thei talo maleu in, ka lawi ka kigoppi hoi ma mate, Pastor Reverend Kaita Minthang hi, zia hi Pathian na ka sepkhawmna kong ua ama hi pastor dinmunte hung chang kha, ka kipâk a. Zia chun zia lai tak ah ka unaupa Khoizachin kochuam upa hung kaito kit a, kipâk um ka sa ma ma ing. Pathian nasepna kong le Thingkeute hi government office lam in le mi i phau a, Pathian nasepna lam in le mi i phanau. Tuchung MPSC pro pastor lâkna'n le Thingkeu khawsuak mi pathum pro pastor i kai kit uhi. Pathian malsawmna dong lo hi pua. Ziak a chun kingai niam mai lo in pan thak la thak kit un, ma thak la gual le un ti ka doisak ma ma, ut le ut um a, khanglaite haw i kitil thak kit un, dan a naute haw khan le hung gen u, lekha simna kong in le pan la thak kit un. A ziak chu tuchung UPSC examna le Vaipheite pakhat bep bep prelim kizik ting uhi. Zia chule a pa chu Upa Khuplal tamtak in he tiu, genthei, mission nasêm, pension, evangelist pension mai mai, tu le pension thakhat ah 4000 to la, a chapa pa IAS exam ding kisa Shillong ah zia, behem a lukudam sak ah Bawngkâng veng a tiu khu kikul khup tawp a lekha sim e. Nitâk lam dâk 6 leh dâk 7 kikâl le a phone a hong a, zia kâl chu a nu leh pa'n le ho thei u. Zia ban chu kuama tawh kihou lo, lekha sim tawp ahi. I chi nam in thei patawp sua, i hotupa un le hen tin, Vaiphei Officer Forum in le, thamasa sawn a khan panpina 10000 a piau a. Tichun a nu leh pa hin tu'hin second hand a zuak ua, chapa pau IAS zik ding chu a chawm u ti thei patawp a pang hiu. A upa hileh Pathian hi a mu ua, va gen sau deu leng amau inkuan hi, Upa Khuplalte inkuan hi, a upa hi staff selection ah NEC khun a kizik ding a sêm ahi ziakin zia chu haisan a, tukum ah khan BD zil dingin John Robert Theological College khun a lut zel a, a na kha government na kha haisan a. Khutichun Pathian hi a ngaikhawk ua, amau inkuan hi Pathian in a malsawm in le ka he, insung et ah chun tawm tak himaleu, tukum ei Vaiphei nampi â dingin IAS prelim kizik ding um sun hi, zia he chiat hi tun u, pauchapna'n le he tin u, i nam hi vak en him him le hin, tu hi i DGP pu in ei pension san hen lang hileh, i sondâk ding uh le mi kinei talo. Pi Vaiphei in ei pension san hen lang leh a ban sawmtu ding le ki um talo. Zia i khanglaite'n ngaitua thak in, nu leh pate hon le pangkhawm thak in, i nam sung ah, i society sung ah lekha thiam thei dingte hi bawl kit in uh, chawmkhawm le hun ti hile, i nam level in kivaihawm ti vang hile ka lungthim hung um sek kei kei. Khutintin, Rajasthan nam ah ST namte khu a pangkhawm uh thei patawp ah, gam sung uh lekha thiam staff selection leh bank clerk tiang pangte haw khu le a kithawkhawm uh zilsak ua. ST quota all India level hi la zo sek eu chu, eihaw â ding hi chance tawm til til ziak a chu, a sim theite kha ha sim a simsak ah, Sikkim ah khai thawkhawm thei in le thawkhawm uh, i nam hi pankhawm thak uh hi kul leh poimaw. Zia dungzui ding chun Thingkeu hi a patna inla, Thingkeu khawsuakte hile thei patawp in pang hitin uh, i khawsung ah lekha thiam thei deu, a bengvâk deute hi tawsawt hitin uh, pangkhawm thak hitin uh, thawkhawm hitin uh, ziltilna lam in le kipui thak leu in ti hi ka doi hi. Zia chun i khawsuak kipâk um ma ma ing, Pu Lianzago bang Churachandpur a hung posting a, traffic lam hung control a, mi gen phat i law a, kipâk um ei. YouTube lam le interview te hung nei a, ka la en a, ka kipâk ma ma ing. Zia dungzui chun unaupa i ti diam Pu Lunkhomang bang le SBI Churachandpur branch in hung chu eihaw â ding a bai bai lam in bank a chia bang hi kiline chut ziang a hak haksa i, i mêl het uh i khawsuak ngei ngei um a, eihaw'n bailam tak ei va approach thei ding, i va nei thei ding mi nei u. Zia advantage te haw i lai tin uh, thei patawp in pang hitin uh, i khua â ding en le contribution bang i bawl thei em, kei ziakin ka khaw mipite'n bang hem phatchuampi thei kha ding uh ti contribution thupi deu bawl thei dingin eihaw'n le pan la chiat le hen ti hi ka doi, ka va gen chop zeng zung mai e. A bang hitaleh organising committee in zia gual program hung bawl thei u, i kimukhawm a, kimêlhet lo, mun gamla chiat ah ki um ta, kihetua khuk le ki um ta lo lo, i va ki etel leh, ama le Thingkeu khawsuak maw, ama le Thingkeu khawsuak maw kiti dingin, a kingaina dinginte kha mêlhet lo in i um khau a khawk ka sa ma ma ing a, a bang leh tu chung i kimêlhet patna le hintin, i kingaina nau le pung thak hen lang, maban i sawmna'n le pangkhawm hitin uh hile ti hi doi um ka sa. A tawpna pen dingin, unaupa Mang Thomas, zia organising committee chairman hi, i khawsung a ding ah doctorate degree biblical line a nei masa pen ahi ziakin, ama ziakin le Pathian ka chawihoi e, ka kipâk e, hi chan chu ngen ka. A ban a chia zel hitin uh, tu hi Pu Genneikhup hun pe ding kisinsa hitin, a masa'n thil khat printing lam ah a kisukkhial ziakin, organising committee te'n ngaidam ka hung don uh hi'n la, zia pen hi Lamka zing vel leh dam a hung tun suk kai leh la in ngei ah, bang khat pen ka hung pe ding kisinsa'ng ka tin uh, a bang hileh zia pen hi tuni hun ah ei la lâkdaw piak dingin chairman pu in a piakdawna hung nei piak phat an, zia zaw tak chuleh speech pe dingin ama. Bible ah khin Daniel lekhabu khin Nebuchadnezzar in Pathian lopina a mu nung ah a thugen khi, Daniel bung 4 châng 34, 35 khi a len le chin uh. Khawvel ah thiltungte haw zosia hi nangma lemti nang in a tung ahi, a ti hi. Hun leh phat kitite haw hi Pathian in ei guat piak ahi. Chun Pathian in tuni hi tak cheng ah i hun mat diu hi, keima le i hung mang thei ding a, zia chun i programte haw le i tawh kisit u lawting tak mai mang thei ding um hi Pathian lemguat eite na masat Pathian kiang kipâk thu ka gen masa hi. Khawsung hausanu hi, hausapu insung mite haw hi va, organising committeete hi va, i ban ah chun special invitees mun chuam chuam ah a la umte haw leh, a bik a dan ah ka hung dingdawsak uai leh, a khaw mipite sâng in, tulai tak ah chêngte sâng in pawlam kipat ah hungte kha la tam zaw kipâk ma ma zing a. Ka ngaituana reunion la hung ti ui chu, kisuikhawm la hung ti kit ui chu, ka lunggel kha souvenir khan ka gel, ka zik zo ta. Message ka piakna kha mu le chin mu zo ta ding lei va. Ele tu hi i neu lai, kei chu Lingsiphai a piang ka hi. Zia chun ka neu lai u, ti ti, tu chu kum 60 kiting vang ta. Tul lailum, tul lailum ka ti va kha em, a dung a vai ka tei. Zia ka memory haw bang kha tuni le a thak thak in a um zel a. Chuhiziakin tuni nu leh pate haw tawh ka hung khawmte haw hi ka ngaitua leh, nidang lai la vangkhua uh, Thingkeu, dan a ka u Lal in a gen a, ka pianna chu i tak mawngbul khe ti, ka in u tak vel khin a ti, ti haw bang kha i ti leh, la memory uh nidang lai la um chan uh, la khawsak dante haw hi tamtak gellok dingin ka gingcha. Hiti gual a ding ah hun lemchâng hung guat ah naute haw, generation bangzat hem zaw nung ah, a khua le kum 100 hung ting vang ta, zia nung ah ti gual ah kisuikhawmna hung nei kit ding a vaisawmtute haw bik tak mai in, chutawh tuni mipi hung khawmte haw zosia la bawn un zana ka hun pia. Ka kicheina hi en un lang le tuai leh, bang a ti, papi khi BJP awk zing ahi ti di le. Kum 2017 kha keihaw lai hi BJP lût ka hi tau a. Chun, tunai khan khatvei ni kha WhatsApp ah ka mu khat, Delhi ah Christian school khat BJP in a susia u hen, BJP ticket delte la tai tai ing a ti ua. A leh bang a gennau di aw ka ti. Min, Pathian in dan a ka vak gen, ka vak chunzawm leu, chawm khat, dan leh la ginchâk lopiu khat le hung gendok di ka hi. Mi zosia'n a la lo hi, India hin BJP te hung hat intin uh, anti-conversion bill hi hung pass u ti mi zosia'n a la lo ahi chu. La ti le le le. Tuni hun tiang ah hin anti-conversion, sakhua dang kipat ah sakhua dang ah kithenna ding hi pen hi, tuni chan hi India dan um lo ahi chu, Parliament ahi. A state, a state a vang chu UP ti lak vel, Madhya Pradesh, Rajasthan ti haw lak vel khin chu la um tai le le, India pumpi a zui ding ah, eima tuni'n dan ah kha Tawngliankhup in thu hung gen a, amahaw lai missionary nasepna kiti hi, ei chu Christian i ziak a chanchinpha gen kiti chu i na ahi chu aw. Chanchinpha gen missionary nasepna kiti, Christian zosia'n mawpuakna i nei u, i puaknat pen u le hi ei chu. Chin, missionary nasep a hung kipat tak tak lai kha Pu Khamaw loi missionary nasepna ding a tiu a thu hung gen u, hung pur tak tak chu, i kawr tui sut u tawh maw, ka ti chu, a si ka ti nailo ahi chu. I ngaikhawk dan hi thagau i mat dan u kha, i gori neite'n loi gori phel u, Pathian nasepna ding kuama'n ki it lo ahi chu. A leh tuni'n amahaw loi, minthang haw loi, front line ah mun dang in chanchinpha gen in a vâk u, a vâk thei lei lei nalai u. Hi chu bang ziak ah, India pumpi dan a zui ding ah anti-conversion law hi kipass nailo ahi chu. Hi chu bang ziak, tu chung ah hi en lechin u, BJP te a hat dan dan u hi Indian Parliament hi en lechin u, member 500 val umna lak hi BJP 300 lam ting eu chu. Midang pang lo le le a nopna pua dan siam thei u chu le le, India dan siam dan in lechin u, Lok Sabha um a, Rajya Sabha um a, dan ding ah hung kisiam ding phat ahileh, zia dan hi zui ding ahi tai. Anti-conversion law hi sakhua kipat sakhua khat kithen theilona ding hi, zia pen hi India dan um ahi ta hen. India gam ah Christian missionary umte'n la chanchinpha gen thei talo ding, la gen ni niu leh mat hi ding ti a, zia dan hung kisiam di pen hi bang a ti tuni chan i chia theilo, Pathian vaihawmna hi ei chu. Ngaitua ving ving ta. Lok Sabha chu hat a hat ding u le le, India kivaipuak dan i het gual u Lok Sabha tawh Rajya Sabha hi dan khat hung kisiam ding leh pass ngai ve ve ei chu. Hile le, Lok Sabha khi bang tawhbang in hat leu le, BJP te hi Rajya Sabha hat lo eu chu. Chu bill hi introduce a ti hung bawl guat phat leh, BJP ki lang a hung pangte ti tai ti, hite haw khan a hung nan phat u ahileh, anti-conversion law kiti haw hi tuni chan ahile Rajya Sabha ti vel hi kigen kha ka le haw chu pass lo diu ti khe ziak ui tuni chan hi kigen thei nailo ahi chu. Hi chu Pathian hun tep um ahi chu, ka vak tina chu. Chuin, zia events phat hung tun ziak a chu BJP zop leh zop lo di thu lam pang kha hilo in, chun Bible hi ka en a, en te le, dan a Daniel chanchin chomcha ka vak gen a. Daniel, Pathian in zia bang a mi mat pa kha, khoi tak e vaihawm a chutna kha, Israel gam e vaihawm a chutna kha. Joseph, Pathian in vaihawm ding a koina mun kha khoi tak gam e vak en ti mu, Israel gam e, Pathian hite gam e, hi kei lo ahi. A kâl lak hi Pathian in poimaw nai, mi le la koi mai ti kha le i vak het ding uh ka vak gen nuam a. Ka chun, a BJP ziak ah ti lawm lam bang khat ti pen kha zia chu nei dai tiu ti hi BJP clarification ka bawl nailo in. Hi ban ah chun ken BJP ti hung hat ui leh eimau i Christian lei hat u ngai ei. I Christian hinau hile, mouth kam ah gen thiam Christianity hi a tam talo ta, practical um talo. Thil pha pha i gen u. Nek chu guk cha guk lo ding, mi sum la lo ding bang ni ti ua kigen le hin, i khawk dan dan u chu kochuam sum nasan le, kochuam sum nasan le a ni gu ngam kiu mai ta chu. I society hi lei et phat ui leh politician te lo leh bang khat te bep hi sum ni gu ni gu ti dan hi kigen thei le le, i society u rotten ahi dan dan chu hiti gual dinmun ah chu ding hi tau chu. Chuin, hiti gual ah haksatna um zing lai a haw loi, min ei do ai leh thagau lam hinna chu kisuhat gual le nu, zia ding hi Pathian in BJP hi a lalsak ahi diam ken ka ti zaw ka hi chu. Bangtin la ngai em ke puai, nang u lâk dan dan i tan a. Christian te le la dukdal talo ta le ti gam hin, khatvei kiging thak kit un lang kisang thak kit un ti hi opposition, min ei do ai le kiha pan ahi chu. Ei do tum lo i nop nop nai che le chu i nop nop a kimin khawk kisa lo ahi chu. E tia, i hung kinanpi ding um phat leh kiha pan ahi chu. Hi dan ah chu Pathian in zia gual a hin lang u le Christian te haw le ti gual hin thil hung um ding ahi, en u, warning ei piakna tabang in ke pan ha lak un ei tina koi ka hi ziakin, a party lam in vang kei vang kuama ka dim puai. A hun hun a dan ah Bible ah i va gen ta gual in, nang in Daniel in Pathian kiang ah, hun leh phat kitite haw hi nang in pha la ti ti la guan ahi hen. Lengte haw nang in la tung dingin, lengte haw nangma'n la paithat hi chu nangma thu thu hi, a ti pen hi. Khawvel vaihawmna kitite haw hi mihing in i doi doi guat lo in, Pathian in lem a ti tu hi lei gen gual ah BJPte hung lal u. Bang a ti dik, 2024, kum thum kum li zaw leh zia government in le BJPte le het phâk lom kit tak uh bang e. Chuin khawvel vaihawmna thil event zosia kiti mihingte lei puai. Bible in i mu tai, Pathian in pha ti dan a na guat ei ti, tuni'n a thak in hile in ti ka vak gen lo, mi sin chan chu ka vak gen a. Thingkeu khua hi tunai a khan tha bangzat ei tam ka he ta puai. Tha ni tha thum masang kai te, Chiangkawn hausate khi ka sungte'n a khi hung intin uh, Solomon khi hung a, family ka insung mi lei ban un, zia bep chu hilo in, ka sungte le hung suak ta hen ka ti leh, aw, keu chu maw ka pu leh ka pate hon nidang lai ah a la gen uh chu, Lamka lam kipat a khi lampi lak ah gamchan uh tung nailo ka hung phat ui leh, laklaw tak mai ahi, giakna didang la um lo, lampa ma khu um mai hen, Thingkeu hi kicholna ka nei sek ui ve. Hichun, Thingkeute haw hi lamkâl ah haksatna ka tuak ui leh, beidonna ka tuak ui leh, tâksap ka tuak ui leh le ka kingakna khu hi ve Thingkeute hi, a ti ui leh, keima'n, keima experience khat hung gen ding ka hi chu. Hi a vak tina lai tak uh ka vak gen nop chu, Pathian panpina jal in, Pathian in hatna damna ei pia. Tuni hun chan a hin ka thei ting ting, ka zawn khawlawna le hi ding ka gingcha, ka sum leh pai mi gual ahi, income vau le lo ka nei dan a ni ti, ka vak kipiaknate hi, ka chate mun chuam in a chia u khoi tak in chia leu le, a panpitu ding tasam lo ke, Pathian in a kan thâk zing dan hi ka ngaitua leh, dan a khan U Mantawi khawmna lai leh tawt kawm ah ka vak dot nop khat um ahi chu. Um a, U Tawi, U Kampi hi a chanaute'n a tiu chu, bangtik kum em a kha, a chanaute le khawsa thei u chu. A dangte haw chu, a khawsa, ka gen chuam nai lo in, mun dang ah za chi le nam, ama zia kha zia kha kiti hi. U Kampi chanaute le khawsa thei tho dan leu kilawm u. A hung u hen Thingkeu hung nusia ta'n, a ti ua a ko ui leh, U Kampi hi ka gen khe leu leh, a chanaute kin a kap zaw zen in, Thingkeu nusia pua'ng ka ti'n a kap i tiu chu, a gen val u diam la ke pua. A leh tuni chan in um nalai chu. Tak ah U Tawinu kha lom leh, bang ziak a u chia U Kampi'n chi thei hi ti kha ka vak dot nop ahi chu. Hi chu ka vak tina chu ve mi ti leh, hiti gual tawh a min khua ngai thei kiti kha maw, min kingak theina la nei kha. Dan keu le ka tasam pui te. Tuni hun tiang ah hin, hi Thingkeu khua hi Pathian in a kan tha nalai hi. U Kimkhonei haw lawi vang ka vak mu, minthang ka mu. Hi ban ah chun Vang Thomas ahi. Hi ban ah chun Tawngliankhup haw lawi va, Pu Zuanlal kitite haw, chun Pa Zamlal kitite haw. Taksa lam thu bep hilo, thagau lam ah i lawi pai la nei deute haw hi, Vaiphei sung ah suan um tu zat thiannu kitite haw bang maw, i mission a la chuam chuam i ta le le. Hi tak kipat a hung pawtdawkte haw ka ngaitua leh, aw, zia khua hi Pathian in chu la kan thai la, thei kham kham ah, mi tâksap haksatna beidonna neucha cha la kithuapi kha, tuni hun tiang hin hi khua hi Pathian in e mil nai pua, a ve tha zing i ti, ka lungthim hung kilat bei chu ka vak gen nop zia ka chan chu, ka vak gen daw hi, ka chaina ding lam hung tung ta'ng ka ti. Zia khua hi 1975 kum in, ka hetkhial lo ai leh, a souvenir le ka sim nai pua. Ka pa hi tak chang in school oja pung pang in ke he. 1975 vel i ti dan ahi. A kigen kha talu le um pua a. Ahi chu keu family chu gen khâk tâk lo le ka ti nu khawk puai. Thingkeu ahi, gunchu tak mai in hung pang intin, nang u chu ka hung mawsak nai kei lo. Thingkeu a hung posting kipat in ka pa hi diabetes hung nei khawlo ahi chu. Zunthum ni tak khua, a ziak chu bang ziak hem ti leh, a posting ngaikhawk ma ma zing ka pa hi khoi tak a sawl leu le, tamei a sawl le le, in a nusia chia in, ka in lam ua khi kinau nawn ei ki zia ka nu'n ka lekha sim ui en kol a ti kikhen um top ka hi va. Tak hin diabetes, i tak kum a hung sim kum a hin, tak e, Thingkeu in gunchu tak mai in in lam le hung kile lo phi le hin a hung pang a, dedicated hi ma ma in ki he. Chun a ziak chu, Hi tak khel khel ama vak chiana kha le, government school zia kha ei mi leh sa hina khu kha, ama lei mun a khan ka chia nuam i ti ziak a te la Thingkeu a kha hung dan in ke. Zia khan, zia khu tawh te relation a la kinei zel, la kinei zel. Eima le lungthim a ban chun U Thangdamte, U Thangdam nuai ka ni ngawi ngawi ahi ziakin, a dangte chu chanaute tamtak um le diakin, U Thangdamte ka nite in amau jal in le Thingkeu ah neu lai ki hung sek ahi. Zia chu hung i to zel in kei te le Thingkeu i tawh politics a hung kilut ta. Ma, politics a chaina hung tung ding ka ta. Politics a hung kilut ta. Ahileh politics a hung kilut a chun, dan a kha Pu Mang in a vak genna kha neucha khat, SDC a umna lai ti pen kha SDC Chongkhozo um talo hi. SDC a la um pen kha le mangthai tai te um talo phot ahi. A hung kilut ahileh, zia chu ka vak gen ahileh Pu Mang, hi tak ahi dan a U Lal in le S Kholian a vak gen kha, Manipur, Indian government in police modernization program a ti nau khat a hung siam kha a. Hina chun tu, Pu Mang hi ama um sung ngei di man le doisak ma ma in, S Kholian a hin police outpost khat ding hi tu hi sanction um a ta chu, outpost ma pakhat hung um ding. Zia hi hun hung chia to zel ding ahi. A tawp khawng a leh hi chu outpost hung kisan tin, lam area le Lianzago le survey hung in ke he, survey bawl zo tau, Kaimang le pang in ke he, a mun di tawh hi en zo tau a, hi chu a hung bawltu pai leh kum bangza zaw em leh, tu hin outpost hung um leh kum bangza zaw em leh, mihiam le hung pung zel in ti phat leh, S Kholian ahile police bang khat, station poimaw tak khat mai hi hung um thei ding dinmun um ziakin zia chu, ka nuphal pa le, ka pu pa le hi, makpa pa le hi, i DGP pa jal um ziakin zia ziak a chun khatvei mawngmawng chu min khut vak beng hi ti ve. Zia ka vak tak lang nuam a. Mi chu hi politics a ki hung lut ta, a hung ki hung lut phat a hin, District Council in a ki hung lut kha, ka gen zo ta, Chongkhozo khan le ka gen zo ta, gen non kit leng i pai, a nop nopna a gen ngai ngai gen ei ti khan la tin u. Ka nop ziak a politics lut ka hi pua'n. Vaiphei chi leh nam hi kigawm khawm thei le nu ti ka ziak kei, Bangalte'n bang a vak kitau i kha, gel a ut lo san san a, bang khat Allah a Pathian u a gawt gual ua khi, Bali gi haming a ti gual ua khi, zia dan hi kei leh kei sacrifice hung kipia ka hi hen. Ka chun ziaziak jal a chun 2000 kum 2007 kipat in Vaiphei lak in election na in, MLA election in bangma, hing le pin vang bangma buaina i nei ta pua. Eimau leh eimau lak in le kisubuai um ta pua hi ka chu, keiman 2010 ah District Council election ah ka hung ding a, a lang leh lang hei tuakna ding ah, zia keima leh keima ka hung piak ziak, zia ga kha kum 2022 kipat in ti khan i luak to vek ui ti kha. Zia kha hung chia zom in Council 2010 in ka hung ding a, ahileh hi kum ah khan, kei â ding ah chu ka kingakna chu mun dang um lo ahi chu, ka vote base hi Chongkhozo bial ahi ziak a kha, U Lalte haw nei doi ma mau le Pengzang hi khu, Turbung Kangvai um zing ta le le, hi lamkai kha Chongkhozo â ding ah kha um kai ziak a kha, hi lamkai, Kangvai bial khai le chu, ngaituana chu um deu kha nei la kibawl le ding dan ahi. Chun hi lam ah chu hi ka chun tak in ka ding ta, ka ding ahileh MDC ka hung kai a, ka ha sep talo zak a, ting ka. Kei gual ahi, ka phatna gen ka hi puai, ka bawl theina gen ka hi puai, Pathian in lei hetpina. Ka hung kai til til ui, ka lawite'n fund a kikoi chil chel u. Keima'n ka fund hoi thek thek. Zia hun lai ah ka lungthim ai khoi pen chu, Chong Thingkeu hi ti hung to ahileh, tuni a chung ai khu hi, en le chun hi gual hi, in ti gual a um le tam a tam ahi chu. Ka lungthim ah ka ngaituana chu, ka bial sung mawngmawng MDC kita kai leh lampi dung umte hi, dai ding um la ding, langva chung khat bêk khu ing ka, pêk khat pêk ni bêk khu ding ka ti hi. A bawn in chu ka pe sip sep zo vin vang ka he puai le le, Thingkeu ah tuni langva in chung kikhu tam zaw vang chu, nang un member a lei têl tin ziak ua i khu ai ti thei leng, la gen khi le lei ti ding uh gingcha khel lo kai chu. Ning khat ning khat bêk cha khi chu, a paw a awng chu la huk tho sam in ka kihe. Hi bep chu hilo in, Neukhat hung duty deu ing ke, an nêk hun le nai deu pua. Ka nung a le kuama um talo kha. Ahileh, Chongkhozo bang hi en le chin uh, ka term masa hi, ama'n chu gen lo ding eu chu, election a 2015 a e hung tetnau a chu, ka cho hilo ahi chu, ka chona hilo ahi chu. Ka kinepna pen pen hi chu mau bang hi, MDC pakhat in term pakhat sung ah Chongkhozo khua in 28, in chung lang va kikhu ti chu ngaitua ti mu, MLA kum bangza la nei tau lo khua, kum term khat sung ah in 10 kikhu la mu kha ve. Vang ei ve. Ngaikhawkna kinei ei chu. I mi leh sa ngaikhawkna kinei ei chu. Zia chu i na tawh kitun in tuni'n le, mi hen mi pumang in le hung tuak ding kha ka gen nop chu. Tu'in le ken mi tamtak ka buaipi um ahi chu, ka buaipite haw hi, okay, a poimaw ni haw chu, khupa, khupa ti ei hawl u. Ahilona deu uh behem khat a hung bawl khâk phat ahileh, ka phatnate haw hi min hung hemil a tau chu. Maw, em kimak kimak kipâkna le chomlo dan dan chu, tuni kipâkna zing behem khat i bawl sa leh, i pa kha le kiti kit ding ahi chu. Ti mai mai chin tu'in le, ama le min tulai tak hi phat lai hawl intin le, tuni a best friend politics a kiti, i best friend i lawi ngai ma ma kiti le, Donald Trump in a gen khat ka het zing zing chu, Republican Party lo ah Democrat Party ka um lai in lawipha tampi ka hau in, ka kiang in kei mi hausa ka hin, donation te le hung don un, ka la kithuapi in, a ti chu. Ahinla, Republican te â ding ah president ding ah ding di ka hi ka ti ni phat, ka ti ni kipat pat in, all my best friends become my enemies a ti chu. Ka lawipha ka nei zosiate kha ka gâl ah kisuak ui ti chu. Ti dan a chu politics ahi pumang in le a hung tuak di chu. Tuni a lawipha ma ma tite haw, as a government official ahi lai kha, um lai kha, min aw aw tite haw kha, zing vel thai vel khi leh a political career tak tak himaleh hung kipan ding, hung tuak dingte haw hi, ama'n le, zia zosia kha hung tuak ding kha mai le, hesa sa hi ziakin, ken i lam kai chu gen pua'ng ka tin. Maw, hesa sa kha maleh hung pang hi ziakin, he chu ka ngaitua leh, ka pâkchai chu ka pachatna thu ka vak gen um ziak a, chan chu ka vak gen ahi. Chuziakin, tu'hin le malam ah hin, dan a kha, agriculture officer pu kha, a hun hi timing hi kituak a bang ziang a multiple farming kiti hi, alternative farming hi bang em ti hi, mi zosia'n tulai ngaitua hi chu, bu mai a la kihing talo. Chutawh, ka kipâk ma ma Vaiphei bial i ti lam ah umte, kibiak a kei bial sung umte hin, kuama'n kani la ching pua, Pathian min in la kiang kipâk thu ka hung gen hi. Hi vang chu, no, a nop u leh zani Kângvai ka va chia chu, papi khat ka va houlim a leh, asa, lam ah khi man ka va khun um hen, Sarampa tawng lam ah ka moteu chu Sarampa tawng lamte hen, ka mo va khumnau chun, a ka ri, ka têkpinu diu a te mi pen chu houlimna chu sa ta ngei e a ti chu. Bang em ka ti leh, building le zani khat vei ni ke lakh 30 a chawi tiu, tu le chawk be ke di tiu chu la ti chu. Chu bang hem a sep u ka ti leh, kani zu ke u ti chu. Le eng u e, eng kei kiu a, en di kei kei lo ahi kha. Kum khat, zia Bualtâng lam ah khi sawt tai chu. Bualtâng i ti leh Phaipheng khi, Pu Thangkai leh Lungpau hitite haw tawh kimat zing in tak mun ah khi, kani kiching i ti het kum bang kha lungthim a na ta nai chu. Aw, chanchinpha i petute hung kipâkna mun lam kipat a maw, kani chinna la kimang in kiti bang kha a la kipuna ma mai chu. Ahinla, i dinmun hi tuni'n ken le nu ka ngaitua ka vak doi chu, mi dinmun vang chu i pha zo pua a, i kani ni zu ka hung hausate haw chule, hung hausa nau le le, bangchan e dai ding uh, ga pha chu hung sua lo him him ding ahi. Zia lak ah la pang kha lo a, zia thepna lak ah lut lote kha, zia integrity, zia i neinau pen kha tudet zing hitin uh, zia lam tiang tiang in vang, sum leh pai ka doi tina in, zia pen lam in kiniam puai tiu ti kha mipite vêl in ka hung chial kit a. Bible le tai leh hausakna kiti hi lei a um ahi chu. Dan agriculture officer pa'n a vak gen kha, vak gen zom kit leng, i gam hi a hung chul tial tial a, i hetsa sa i bawl ahi chu. Thing i sa ding ka tin zia bawl leng, gam keu dei ti chu helo kim lo ahi chu. Forest conservation, thing tiu ding ti bang ti leng chu kiha gen talo ta. Chapang chan le gen thei thei ven ti. Aw, thingtu phat dan chu maw, thing hung len intin, hi chu mai leh tui, ama hin tui supply hung bawl in ti chu kihe ve kai chu le le. Kihai diak lo ahi chu. Mi hi mi phatlo dan dan chu. A bailam lam i thil kibawl nuam ah kihawl nuam ahi chu. Dan a tui kan thu a le gen u. Hi chu le eu le u le kibawl hi zel ahi chu. Chun alternative farming hi a poimaw a. Chun i gam bang ahi, hausate haw le lung hung lian intin, takte bep hilo in, i lungthim ah vision kinei chun le, vision i nei chu bang hem? I gam zia ti ti pi hi, lo ah i thaw vai le le la, i nêk kham u le kitho zo ta lam, cash crop la kidoi ta, sum sua thei dingte haw kidoi ta. Zia chu hi ta kai leh, farming hi bangti gual in i bawl diam? Theitu i diam, bang i diam, i gamte haw le, i khua chêng na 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 chu nang in hap pari khat e mai lo leh sanggam khat in nang in hi bawl inlang, hi tak hi chu nang in la kinei di ziang, la dam theina zia la kingaitua ding ahi maw, ti hi. A khua la chên sung sung nang a ding ti bang, hi ti haw bang hi chun farming a chuam chuam haw bangtin i bawl thei diam, sum leh pai hawlna ding haw hi. Zia ngaituana dingin government policy, thingtâng a mi policy hoi tak mai nei ngai in ke. Tu kum bul ah khan a kichaina dingin hung gen di ka tai. Tu kum bul ah khan, tu hi i chênnau hi i kihisak leng lung nau a, hausa hausa i ti ua, bang i ti nau a, government in ei piak ai, government in ka pu leh ka pa khang a i gam i chêng ding hausa boundary le piak ai, i lei ti nau a. Tu kum bul ah kha thingtâng gam, Manipur thingtâng gam kilawng ahi chu. Bang ziak a kilawng? Government dan ahi, eu hin kum cheng leh hausate hin hill house tax i pia ua. Hill house tax maw, hi chu leh sia i piak ui, bangti i piak em ti leh, ka khua hin in 30 a um hen i ti ahi chu. A um dan chu, in 30 um ahi hen, in 30te chu government dan ah chun mi khat ah in khat ah chêng 10 10 ahileh, Thingkeu village in 30, 30 into 10, 300. Zia hi tax ka pia, a ti a, government ah hill house tax kipia ahi chu. A leh i het tak gual i gam hi, tu hi hung kichuai ta chu. Langkhat lamte, phaidung umte haw in thingtâng lam ei nei kiti, kigen ziang ahi chu. Zia chu hileh, government in policy jat chuam chuam, Kailam Reserve Forest kiti bang hi bangtik kum a um ahi ta leh. Hileh hun khat leh Reserve Forest hung a kisut lo ahileh Kailam Range kiti bang hi, kua hausa ka i ti thu nei ngam ding um ding, government in hung la to tho ding ahi chu. Zia thingtâng gam hi issue hi, ma, eimau hileh eimau hi, bangcheng ka nei te leh gam i neilo leh nothing, gam i neilo ahileh bangma phatchuamna um lo ahi chu. Politics a sai um i tin, thagau lam sai lem i ti. Politics a saite hin, zia ding ka tin, ni te insâng ka tin, ni development ka tin, i lungthim sâng a poimaw zaw chu, bangcheng doi leh le i gam kha i humbit lo ahileh khoima bangma kita lo ding ahi chu. Hia chun thingtâng gam hi bangti gual in eimau in i politiciante haw mang hi, MLA i tite bang a ti mi nuam sek em ti lem le chu i gam a ding ah dan siamtu vaihawmtu i ziak a kidoi ahi chu. Hite'n vai hung hawm dan dan u kei haw le tawi u chu. Tu chun Modi a phai pha puai ti le le, Delhi kipat a petrol man 100 hi u ti leh 100 i piak tho tho ngai ahi chu la. Zia chu hi ziak a chun vaihawmna hi tak cheng hi min pan nuam che te. Zia chu hi zing lai in ka vak gen nuam chu hileh, India government khan, Manipur government in le a lungthim u chu ngaitua tho ding ahi chu. Thingtâng gam hi bangti kila thei le di aw ti ngaitua tu ahileh, 1927 Indian Forest Act zia kibawl hen lang ahileh, unoccupied land thingtâng gam hi ta le le, gam kilua zosia government gam ahi, reserve forest ahi ti puan thei ahi ti ua order a hung sua ta chu. Ahi ti leh, hi lai tak ah chu Manipur gam ah kiling hi ka tina chu thingtâng gam. Zia Act kha mat dei a hung ti ua hileh chu, dan a ka gen gual a kha, hausate gam bangti ti ka nem tite kha thingkeu bang chu ti ta le hin, a khaw sung ua i chêng sung bep bep hi, mihing chênna gam bep bep kha hausate gam suak a ta chu. A dang zosia kha government gam hi ngai chu, Forest Act 1927 dungzui a chu. Hi phat ah chun bang a bawl ta em ti leh, Hill Area Committee chairman pa hi, zia ka hi ka le le ka vak gen nuam kit chu, Eu lam tawh Naga lamte haw hi political issue hi pha le i kikhiat dan dan hi mak a mak ahi. Nagate haw le chu thingtâng mi thu ti haw le tet a tiu kiko hi. Ei lamte haw hi a gen le ki um lo. Assembly bang hi, i aw thu i gen kha le ki um lo ahi chu. A leh Hill Area Committee chairman pa hi hung kin gang in ama in, e zia leh thingtâng gam buai di tai ti khet phat a kha, a kin a kin MLA te kha ko khawm ahileh, ei gen ahi chu, Vaiphei, ama ki tawh kihe intin, thingtâng mi MLA te ka ko ahileh ni vei ka ko i ti chu. Ni vei ka ko i ti gual dan um ta in, zia kin a kin a hi danna ding ahin thu i bawl lo ahileh thei pua'n ka tin, ka ko ahileh ni vei ka ko nan lo i phat chun a tawp tawp in upai ke lo phat in, la representative hung sawl in ka ti le chun, kua ram ka ting ham ham hen, hi chun order ka sua hen. Hi, zia hi Government in Forest Act 1927 zia bawl ding a ti pen hi thei pua'n a ti hi, kinang thei ham ham. Hi chu hileh tu hi vai nung hum kit di le bang, hiti gual ma ma tawh kitun a chu, behem khat bêk i gam uh hi a hung lut theina ding hi hung ngaitua tei tei nalai ding hi, zia a nanna ding ah chu Hill Area Committee hi tribal land law kiti khat em hi thingtâng mite i gam uh kivaipuakna ding ah land law pakhat i siamdaw lo ahileh, hi thei pua'n a ti a gen le tu'hin, zia chule i maban uh i sual ding um zing nalai ahi chu. Chuin representative hoina hi a poimaw ma ma zing a. Chuiziakin kum 2017 election kum ah khan mi tamtak in MLA te tin ei ti ua, te dingin ei la gen u, hilele khankhua helo ka hi pua. Pu Manga MLA ding nalai a ka pu pa tet pua'ng ka ka ti, ka la ding ta pua. Tu chung hi Mang in kum 2022 in election hung um kit ding ahi. Tu'hin vang chu Henglep area hi MLA le kuama um puai ka chun, ka kum in le dai ta tho in ka kihe. Chuiziakin hi thingkeu hi kei â ding ah ka political career kipatna ahi ziakin, kum 2022 kum ah MLA election dinna ding ah in kitetna dingin kei le Henglep ah in ding ding ka hi ti tuni mipi âng in ka puangdok ahi. Kum 2016 kum in, a kiseina in kum 2016 kum in District Council centre kipat in fund mu lo dingin a hung um ta, Foreign Finance Commission a hung kipan a, seki cha le mu lo ding ah District Council a hung um a, ka hung kai a kum 2016 kum in District Council pumpi in, Manipur pumpi in convener in ei koi u, ka thuak ka mang a, Pathian in hetna ei pia. Zia vang chu i thei pua'n a ka ti. Member 156 District Council pumpi Manipur umte, hite representative dingin chairmante paguk pui in Delhi ka zin u, 20 vei ka zin u, ka thuak ka mang a, amau le thuak maw, mi mu tei tei ka mu ua. I mu tei tei u poimaw a um lo. Zia thil kipat a kha ka hung buaipi, ka hung buaipi ua leh 2018-19 vel a khan Manipur pumpi â ding ah District Council sia dingin crore 145 ka hung mudok ua. Hilele vangsiat um tak in kei a ha del pen pen pa kha mi sâng le chang bawl lo khat in ka ministry u buaite kha mangthak ah ka um a. Hi ka vak tina chu, hi ka vak gen umna chu, a um lo pen Pathian in hetna ei piak ah, a um ding ah pan va la thei va siamdoktu pa kha, va sil ah ka va pang thei pa kha, nangma haw lawi in lei doisak u, ei chun Henglep ah i buainau, lampi um lo, zia um lo, zia um lo ti a, a kum a tuang ahi ti buainau ahi. Vaiphei Thado kiti, i kikhenna zia kiti ahi. Mipi le pi ting ta, kuama'n chi le nam a khen talo i ti lo ta kha chu, DGP pa le Lamka bang a ti ding gu em? Mipi lungthim hi chi le nam in a chia ta pua, kua in a sêm thei em ti kianna gam hi ta ahi chu. Ziaziak a chu, min a gen leh Vaipheite Henglep pani la ding ding no, pathum le kiding hi. Hile mipi a pil ta ua. Kua in bang a em bang em ti min a he ding hiu. Mipi'n thai nei ma mau pakhat, kum 5 dan leh khat vei vote pakhat i nei u. Nang u vote pakhat a kha mi pakhat, election a kai kiti vote pakhat a kai mi tam a tam ahi chu. La doi lo ai leh kum 5 zaw leh mi la then thei kit u ahi chu. Hi chu mipi thuneina. Ken ka doi chu bang em i ti leh, tu hun chan ah MLA khat in thuneina zosia ma khut a nei ah, mipite thuneina um lo kei la koi pen kha, Henglep in khatvei chu ei en sin sin unlang, Development fund ti gual a tung lo tite leh bang gual in siam lamzang thei in a um diam? A umlote leh bangtin i kaidok thei diam? Zia chu et bep hilo in, mipite khut ah thuneina hi la kit tau hen mipite'n ti ka thiltup hi ahi chu. Zia sêm thei ding ah chun lungsiat tak mai in nangma'n le la chapan pauchapna nei un lang, zia sêmdok thei ding ah chun Pathian in mai pui intin, centenary mat kum ui leh, Pathian in bang gual in mai pui diam ka he puai. Ka lungthim ka ngaituana chun, mihing plan chu zia chu centenary mat kum ui leh, thingkeu hile chu i sâng in za um deu chu kimang talo diam ti chu ka lungthim ah ka ngaituana um ahi chu. Zia ding ah chun Pathian in i mai pui intin, ka he puai dan ah ka vak gen. Daniel ka bangchin ka gen le, ka lungthim ah hung kilang sek chu bang hem? Aw Lalpa, lalna leh vaihawmna kiti nangma thu thu hi. Nangma'n la nopte la dom sâng a, nangma'n lem la tite la kainem nangma thu thu hi. Nangma'n bawl ing ka la ti chu kua hem? Lalpa, zia kha bawl kin ti thei ding kua hem? Zia chu ka kingakna hi teitei ahi. Pathian in mai pui intin tuni ah hi tawhbang reunion hung bawl ah, naute haw khang tawh umte in dan ah Tawngliankhup in a gen ka lungthim um chu, officer hi tiu bang hi tiu tiu, India gam ah a tamzaw Kerala kitite haw state education a khantonau khi en le chin u, ka et chui veng veng ahileh, amau'n a ngaikhawk ban u, Kerala gam ah la chêng ta, thiamna nei a foreign gam ah NRI, non-resident Indian va hi tau. Ziate khin a gam uh a ngainat ziak ua, i lamkai khi sum tampipi hung lawte lak ua khan neukhat a gam uh hung thotlut ua hi khan, a gam sung ah mite khan amau etkholna lam uh, education lam ah priority la piak ua hileh, education literacy rate hi sâng ah ka mu ahi chu. Chuziakin tuni a tak mun umte haw le, a mun a chêngte haw'n le, maw, zing em leh thai em leh khoi tak hausate helo kâl ah thing khoi tak ka va thei diam ti lam pang kha ngaituana neilo di. Khoi tak ka khi va ching ka tin meihol ka va hâl in ti aw, i lungthim bep bep kha pawlo dingin, maw, ti takna le puai tin u. Hi ban ah chun bangcheng gen le inle, eimau le eimau ni kisiam lo hileh, i khua school umlo hilo ahi chu. Khua school umlo hilo kei ahi. Enkoltute le i fel u ngai ahi chu. Umlo hilo ahi chu, class 1, class 2, class 3 tiang vel chu takomte'n hil thei ding eu chu. Zia hi substitute a hung sawl ui ti kha lungawi eng ding hilo in, en le bang em i pan theina, maw, min a hung sawl ahileh, a bawl tak tak na em ti kha, sum 100 200 tawh vak doi zing zia hin i lungthim uh suneu dai tiu. 100 200 tuni bang khat mi lunghawlna ziak ua hi i chate haw tamtak a thiam di lai le, migilo a pang thei u ti kihet zing ding uh poimaw ka sak ahi chu. Hi ziak chun ti tak tak ah mipite in le ngaikhawk u, government in kinga puai tiu eu hi. Government ei kile i nit ne ta bangma hung buaipi lo ding hi. A khaw neite ma ma, sung umte ma ma hi i poimaw hi ti chu ka va gen le saupi ka va gen a chan chun hun sak ing ka tin, Pathian in mai pui intin, thingkeu ka ngaikhawk ma ma hi. Covid hun sung ah khan tak zeng in thingkeu in anchang bag 100 ka hung koi a. Tuni le i bang khat nai le mat ding um nalai ahi chu. Bangziak a thingkeu ah ka koi khel khel em ti chu kuama'n le ei dong pua'n la tin u. Kei leh kei hung kigen kit ing ka tin. Kial leh châk a hung um ahi. Hi tak khua hi keima ding ah politics ei la domkângtute hi ziak un, a bang hileh thingkeu chu ka best in mang ing ka tin. Thingkeu khua umte chu nêk leh châk a tâksap tawh pua leh, aw, hi tak cheng ah khi ahilo ahileh Vaiphei lak ah ka bêk a phung ti a, ei vawl lote ti a, mi i tin tâk ahileh va gawtna ding kibawl ahi puai. Bang a ti leh, Chingmei khi Vaipheite khua hilo. Damlo khat um ahileh, i Chingmeite damlo um ahi ti leh keima'n pawna thei. Ahiloleh tak cheng ah khin an ngawl khat um ahi ti leh keima'n bang a ti, Kotlian lam ah damlo khat um ahi, ahiloleh in chung ah haksa khat um ahi ti leh ken bang a ti ka ngai poimaw thei. Because hi chu bang hem ti leh, keima lungthim ah chu Henglep kiti hi, Henglep bep in le gen puaite, gam neu zon, kuama chu um ahi puai, nam zosia hi khat ahi. Maw, pakhat chiat hiu, Pathian in lopi tak ah mi ei siam chiat hiu, Pathian chate chiat hiu ti kha keima'n ka nei ziak a kha, amau â ding concern hi ka chu, ka chun, eima'n politics i bawl guat hi chi leh nam khenna ding hilo in, a haksa gentheite i ban ah chun, tin bawl un ti, khatvei bêk i le Henglep â ding hi, assembly khin mitthi pawt zut zut in a lampi â ding le thugen bêk um ta aw ka ti nuam chu aw. Tuni chan hi, Hengliep buaina kiti i gen i gennau a paper ah i gen u. A kiman zosia'n, ai, kei tu chung chu MLA kei CM pa tawh kituak lo, Hengliep Pakai tawh CM tawh kituak lo i ki zing zing, bangtidan em le ki het theilo ahi chu. Hi chu hileh, khatvei mawngmawng le assembly hin le mitthi pawt zut zut in, puaknatna nei tak tak in Hengliep â ding le kikopi ding bang hi mihing i kidoi ahi ta chu. Hi ding ah chun Pathian in ei têl ding, ei têl ahileh pha i ti leh, ei le pang thei ziakin, zia ding ah chun Pathian buan i tin u, Pathian kiang don ti u, mihing ngaituana hi le le, Pathian in maipui ei chun le mai tin zia ding ah chun le koi thei hi. Zia hun phat chuleh, i ti gual in centenary malam i thil zing in le, lopi tak mai ah, i sâng ahi i lawtinnate haw, taksa leh thagau lam ah i sepnateu haw, zia haw zosia, khang hung chia zel dingte haw, aw, thingkeute Pathian in mai la pui dan i zia gual in, tu hun tiang in le la pui zel nalai, khangthakte haw, i khuan malsawmna tuni dong i zia gual ahi ziakin, nanghaw le la dom zawm zel theina ding un, pan i ti gual in hung lau naw, i ti a, i hasot theina ding un, i tilkho theina ding un, Pathian in i mau pui lan, i sepna chiat un, mite â ding ah, gen vel in gen non kit ing ka, midangte â ding ah, mi puakgik a dop zangkhaipi tui dingin Pathian in i mau pui inlang, i sung nasepna chiat un, Pathian malsawmna, midangte â le malsawmna hi thei dingin i mau ei puipiak hen lang, zia gual reunion i bawl hi ga tam tak, ga tui tak sua thei dingin, tuni kikhopnau leh program zosia hi Pathian in malsawm hen lang, i mau ei pui hen, ti chu ka hun chaina ka vak gen te. Ka kipâk hi. Hello, kipâk um a, tu i maban chia zom zel hitin, tu hi YVA te hun zaw tak kai le, Pu Khamkhawthang kha an kuang latna leh hung khâkna nei dingin a la kisinsa ding i kichial hi hen la, zia ban ah ka vak gen nop chu hileh, Pu Genneikhup pen kha ahi ahileh i hetsa ahi. Thingkeu hi thalêk gam bang zing hi, tulai tak ah phalbi lai tak ahi maw. Tui hak a haksa hi, zia ka chu amau, Nu Sawnkim tawh a nupa nu pan ei lâkpi ua tui kiningting tak ei bawlpiak hiu ti kha i vak het ding ka puang kit a. Zia ban ah chu a kitiamna khat a um a. Chun, chomcha, Sawnkim hi a hung thei pua. A tampi'n bang a ti hung lawm lei ti diu ahi maw. Hi chu vak gen, chomcha vak gen ing ka tin. Keu le vangsiat um tak in zani masa kha, ka gari lam ka lam hung ahileh, ka gari nung khi Meitei zukham khat in hung bawn tin. A la gen a gen a keu chu, Pu Mang in le bang zat a hung gen nung a le, a thui buai buai nalai. Hi ban ah chu ma hi 2017 operation a bawl kip, ka kibawl kipat ahi. Major operation kibawl kipat hi. Toi vat vat hi vat vat ti haw le nei theilo khat hi taksa hi, van a ni mai le mai le thermometer bang ing tim khat ahi ta. Ka chu taksa hi zawng hi ka hung lo hi ziakin, aman le mipite greeting ka hung pe ti kha. Chu tawh ka thubuai uh gari ka sukkhâk chu, nang in la law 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 tan ti ma ka hung sek um a kei hung tai to kei ti ka vak gen a ti. Kipâk um e, Nu Sawnkim chanchin i vak he. Zia ka chun ball well pen kha siam lo ahileh vote i piak lo diu. A bang hileh kipâk um a, tu hi i chairman in, bang khat presentation Pu L Khuangsai MPS officer maw, i pa nung a hung zui a maw, i Thingkeu khawsuak le hilo a ngainatna ti gual a hun man tam tak hung nusia, a hung ziakin ama hi thilpiak neucha ka pe nuam aw, stage lam in hung dingdaw piak hen lan Pu L Khuangsai. Tu a gen pen kha, Christmas ma ka bawl lo po po le, ka nupa nu ken hung bulu tau aw. Kipâk um e. Thingkeu Vangkhua suakte kisuikhawm kit 2021. Thingkeu Vangkhua, hun bik ah la tawm ngaina leh la kipiak zawna jal in lawting hiu ka kipâk ui, Sir L Khuangsai. One second, one second. Ka sapa Pu L M Khaute kan zui ahin, khonung leh ama panpi a, ama'n a ngaitua zosia subuhlitpi dingin i bawn chau a kan tep ahi, ka kipâk e. Ei tai khel vang vang ing sek ua. Ken le thu tamlo chu khat ka va gen nuam a. Tu a khawsung a chêngte hi bangmalo ki lai un, nidang ah a la chêng a la pawtdoksate tawm ngaina jal leh organizingte hatna jal in zia gual program hi tuni hi mang thei hiu ti ka he ua. Zia bep chu hilo in, sum leh pai bep hilo in, program kibichil lak lak ka um lai ah, program dangte khin tha, i khua i tui ngainatna ziak ah i hung zuan khawm sau sau ua. Ziaziak a hin, Thingkeu YVA sik leh sâng in la chung un kipâk thu ka vak gen a. Zia chun dan ah masang hung gente khan Thingkeute vangphatna hi a gen a gen u. Ken Thingkeute tua chêngte vangsiatna khat hung gen ka. Ei, tua chêngte â ding vangsiatna khat hi, a nei masa, a pil masa, thiam masate hin i la nusia sia ua. Tua hin khawsung a vaihawm di le ki um talo, lekha thiam le ki um talo. Tu keu lawi le thing um lona gua ti deu dan um keu a. Ziaziak a hin khaw mipi â ding vangsiat um ma ma. Ziang ta le le, a la pawtdoksa i khua chêng talo le le, tu leh tu hi vangphat um tak in officer bangzat em um a. Sepai lam ahi tâk leng le DGP officer lian thang khat le i nei a. Hi ban chun lian le go le a um a. Hi ban ah chun bank lam kai â ding ah le, i poimawna mat dingin Lunkhawmang a la um kit a. Hi ban ah chun office lamkai vel ahiloleh, khawsakna ding dot leh ho ding lamkai in, Mang Thomas bang a um a, Sawson bang a um kit a. Ziaziakin ka thawm hau dik pua a, vangpha um ka kisak ma ma a. Tunung ah bang hilo kikep leng un le, ka haksatnau la kiang vel ua ka hung tut nikhua vel ua le, nang le ei la tha tham lo in, pan nasa tak ah ei la lâkpi ding ka hun chial hi e, ka kipâk e. Kipâk um a, tuni hin Lalpa'n hun pha ei pe, ka khua ngainatna thu gen ding ka ti leh, hun a kitai talo ta. Centenary lam gen mai hi tin a. Pauchapna, Pathian kiang kipâk thu genna hung nei ka la la kium unla. Bangkim hi theitu ka biak uh leh ka Pathian van lopi tak a cha ngaina ka ma ei puitu, aw Lalpa, la hepina ziakin nangman a thu mai leh lekha pentui mai ka guanggal uh hi ziang ta maleh, tuni hin ka ginchâk khel uh leh ka ngaitua khel un nangman lei lawtin ziakin a masan la kengbul kipâk thu ka hun gen ahi. Tuni hin Lalpa, hausapu ka pu ahi, naute haw, organizing committeete haw la panpi a, hiti tiang ah, keimau kingainatna leh kihepina sulawting thei ding ah lei pui ziakin la kiang kipâk thu ka hun gen ahi. Tuni hin Lalpa, nangma doilo gual leh la mit tung lo ah ka sepnau leh ka bawlnau um khâk tâk inle, nang in lungsiat tak ah ei ngaidam ding leh la kiang thupha ka hun chai hi. Lalpa, ka masang hinle program centenary bang ka guanggal u, inle nangma hung pang inlang, zia sâng hoi zaw leh phai zaw ah nangma min suklopi theina, hiak theina dingin tidam ludamna leh a poimaw kawng bangkim ah ei hung panpi le chun tin la panpina ka hun don ahi. Aw Lalpa ka Pathian, nangma nidang lai in ka pi leh ka pute haw'n zia tak mun leh zia tak tângte hi zu nêkna le zu mun limna leh dawi leh kaute bia'n a la mang u. Ahinla nangma hepina ziak la gospel ziakin keimau'n tuni hin mitvakna leh malam chawnna ka nei thei ziak un la kiang kipâk thu ka hun gen ahi. Tu'hin mihing ka hina dawl ua in Lalpa, nelo chalo phalo ka hinau tawh kiton in, nêk leh châk ne ding ka kisa tau a, zia tawh hile, nangma'n lungsiat tak mai in ka taksau zungzam a ding uh damna leh selna ka mat theina ding un, thianglote pat ah ei hung sukthiangtho piak ah, ka chan chiat uh ei malzawm le chin tin la panpina ngaina ma ma in, zia zosia chu ka Lalpa doi tak Jesu min in ka hun don ahi. Amen. Hung maw, dam maw, chibai. Vang khawsuakte, vang khawsuak. suakte, Vang khaw suakte, Thingkeu khaw suakte, hung un la, lim inla i tiu e. Made in Thingkeu, Made in Thingkeu, Thingkeu khaw suakte, Thingkeu khaw suakte, kisui khawm kit hi tiu e. Ahile, khatvei hun patna lam a la ngaitua ta ding kisinsai tin, zia tiang ah ei puitungtu i Pau Pathian chu a masa'n lopina, chawihoina i piu hi hen la. Pu Lammeng kha lungsiat in lam hin, stage chung lam hin ei chutdaw piak leh pha na e. I Pathian thu chun, Lalpa lau ah a lampi hawte chu a nau a vâk hi. Tuni ah kisuikhawm a hung khawm zosiate Pathian lau zing kawm ah Lalpa lau a lampi haw thei dingin i chan chiat un ei malsawm piak ta hen la. Tu'hin music lam kha um talo ding, tu hi hung kijoin khawm ding a tai ti kha mipite'n lo hiat uh ka doi a. Gospel message kha zia kha cancel ahi phot tai, zia thasâng kha music lam kha kitu nuam tak ziakin, khat ka vak gen nop chu, dan a khan nupi papite zosia a tam thei lam kha lam hin a dingdok ua, la a sau a. Nungâk tangval lam kha mêl mu kha a tawm khop mai a. I nungâk tangval lam kha i hun mat hi a lawk theina ding ah khan pan ha lâk deu le hun pha'n tin, a masa in, mipi dan ah Puitute khan eng pui piak intin un, KYC anthem kha mipi dingin i bawn un, ka genkhial TYC i la ngaithiam unla, TYC anthem kha khatvei vak sakhawm leu hen phan e. Dan a puitute sia khan eng pui khawm piak unla. Tangzo gam vangkhua sung ah hin, tangval a nu lam bang pâk dingin, nu lam bang pâk ding e. Hun leh kum, ni leh tha mual liam zo ta, ni leh tha mual liam zo ta. Lenna vangkhua sung ahi, lenna vangkhua sung ahi. Len lai nite sana vangkhua hi, len lai nite sana vangkhua. Kuan bang thak hi tiu TYC, kuan bang thak hi tiu TYC. Tuan lam phei phung suan hi tiu, tuan lam phei phung suan hi tiu. Ma bang pan tai tiu, ma bang pan tai tiu. TYC te'n ma sawn zel hen, TYC te'n ma sawn zel hen. Vangphatna, damna, hisêlna tawh, damna, hisêlna tawh. Sakmin lawi bang thangna hi hen la, lawi bang thangna hi hen la. Khaltui bangin kang puai tiu, khaltui bangin kang puai tiu. Len lai nite sana vangkhua hi, len lai nite sana vangkhua hi. Kuan bang thak hi tiu TYC, kuan bang thak hi tiu TYC. Tuan lam phei phung suan hi tiu, tuan lam phei phung suan hi tiu. Ma bang pan tai tiu, ma bang pan tai tiu. Minute, second hun chia maleh, minute, second hun chia maleh. Lam bang pâk hi tiu TYC, lam bang pâk hi tiu TYC. Tuan lam phei phung suan hi tiu, tuan lam phei phung suan hi tiu. Ma bang pan tai tiu, ma bang pan tai tiu. TYC te'n ma sawn zel hen, TYC te'n ma sawn zel hen. Len lai nite sana vangkhua hi, len lai nite sana vangkhua hi. Kuan bang thak hi tiu TYC, kuan bang thak hi tiu TYC. Tuan lam phei phung suan hi tiu, tuan lam phei phung suan hi tiu. Ma bang pan tai tiu, ma bang pan tai tiu. TYC te'n ma sawn zel hen, TYC te'n ma sawn zel hen. A nuam hi maw? TYC anthem hi khoi tak ah hung kipan a hem, bangti gual a hung pawt a hem ti ei genpiak dingin Nu Mawi vak chial vak leu hen phan e. TYC anthem hi i neu lai ah, neu cha cha i phâk lai ah TYC te'n a la sak sek uh hi. I mang lam a bang zing a, ningkum ah khan function vak mat ding ka tiu a, a ti leh TYC anthem kha U Kaimang in kisadok de maw, khatvei bêk khangthakte hin he nailo ding ahiu a ti kha hung gen a. Phat ah khan ka buai ma ma mai u. A he la umlo khaw sung ahi dot di khat lem pua. Tu ka pa hile ka hung phone a, ama hinle ka he ta puai, neucha mai mai ka he ti, neucha cha a heteu haw kha ka la khawm, ka la khawm u. Tu Mizoram ah Pu Khaitindam kiang ah khun le ka lau a, a zaw leh a zi kiang ah le ka lau a, a ti leh a tam pen pen ah le he chu U Gensong ahi, ama khun châng khat leh thunawn tiang kha a hung gen a. Phat ah chun neucha cha kha ka sikhawm, ka sikhawm u. U Thinmang lawi haw hi zi hun lai vel ah kha TYC la la sa zing heng ka tiu, ka kisuangpi ma ma mai, ama kha le ka va tai suk ai leh ama vang vang chun le ka he ta mawng mawng puai a ti. A tawp ah khan Lingsiphai lam ah U Niangnu khu le a sa sek ka tiu a. Ama chule WhatsApp ah pat khan, tu Thingkeu Vangkhua group ah pat khan a number kha ka la dok u, ka phone u leh aman le he ta pua. Phat ah chun Ka lung a kham ma ma mai, ko Kaimang tawh ti khan buai in ka buaipi ua. Buai a ka buaipi lai u chu function ka mat gua a. A la le ka buaipi ding uh keu chu chief guest a pang ding a la. Buai in ka buai u. A ti leh a chief guest dite gel khan ti kha la kha buai ka buaipi zing uh. A tawp tawp a chun a dik diam a dik pua diam le ke puai, tu i sak uh haw hi ka hung sikhawm nem num u ti khan ka hung bawl uh a leh, tu Vangkhum mi i mat kit ding phat u kha, zia i drama lau kha i group a khan a hung gen kit u. Phat a khan kei a la sa theilo pen pen u chu buai in ka buai a. U Kapthang Israel a um kha zia phone na ding kha ka vak ngaitua leh, ka hung mudok vang lak in tin ka vak dot ahileh, lawm lawm maw ahileh hung gen ahileh ka phuak lam ka he pi ka he le ka he ta mawng mawng puai hung ti ma khan. A phuak pan le a la he ta pua. Phat a khan zia la kha hung kisulang thei ta pua tu. TYC an thiam pen hi ahileh chu a maw maw U Kaimang tawh kiltin a ka chom khawm u Mizoram in leh Delhi lam in leh a he ding ah ka ginchâk dawl zosia ka vak phone khawm u, ka vak sit tu hi, a la he gun ma ma khenkhatte haw vel in chu a diklona le he ma ma ding le hi ua, keu het dan um sun sun chu ka hung thaw khawm u ka vak gen la ti a. Pu Suankhawgin ma, fam ta, fam ei la chansan ta pu ahi, ama i vak thingkeu kisuikhawm a chia khawm zosiate'n i sûn ui ti le i vak gen kit hi'n la. A bang hileh Khristian chate, Pathian chate hi ziakin, hun kot honna opening prayer ei mat piak dingtu Pu Diminlun S Khawlin, ama a hun vak pe le hun pha na e. A masa'n zia gual hun poimaw tak ah doisakna ei vak petu nu leh pate kiang in kipâk thu ka vak gen masa. Pathian ma'n kun in pauchapna nei ing hitiu. Aw Lalpa, tuni tâk ah keimau program ka kinep gual lo tak un nangma'n lei lawtinsak ah, zani tâk hun ate haw, ni khat ni hunte haw khan gua leh daite haw zia ka chawbuai a um in, lungzing leh liangvai tak in ka um ua, himaleh a ni khat ni kipat ah nangma doisakna ziak ah khua leh vante haw hung kithial in, ka programte haw hi di bang tak ah chia tha thei lei koi ziakin kipâk thu ka hung gen uhi. Zani hunte'n a ni khat nite haw ka hung mangchai ua, tunin a ni ni nite ka hung mang ua, a hun tawp ni tiang lei puitung tâk ziakin le kipâk thu ka hung gen kit uhi. Tu hi ka maban ua program hung um dite zosia hi nangma'n ei hetpi inla tin, la thugen dite hi'n lang, la sa dite hi'n lang, ahiloleh taksa lam ah thagau lam ah kipawllimna dite haw zosia hi nangma hung pang inla tin, keimau â ding ah thagau lam leh taksa lam ah lawkna hi thei ngei dingin nangma'n tuni tâk ah ka program hi ei mat piak dingin tin la khut in ka hung kikolsak uhi. Tuni hun tiang ah lei kithuapina leh lei lungsiatna ka don ziak un la kiang in kipâk thu gen in, ka hun a tawp chan ah nangma'n buaina bangma umlo ei mat zaw piak dingin ka Lalpau Jesu min in ka hung don ahi. Amen. Mipite la ei chawklim ding la khat vak ngaitha ding kisinsai tin, nungâk Resi Suantak a pat in mipi vak chawihoi khawm ni, vak ko le han pha na e. Kipak e. Secretary report ngaitha ding kisinsai tin, secretary report i ngaithâk zaw zaw leh Daniel Gangte ei la kisak piak leh phan e. Secretary report hi ka zik thâksa e, zia sim a hung sim thaw mai ding ka hi. Zia ban ah chu tuni tâk i program ngaina hung del, Rex Pauboi Hensing leh i tupa pau Daniel Gangte chung in kipâk thu i vak gen kit hi'n la, i tupa pau le hi, i makpa pau le hi ti mai tai tiu maw. Kisuikhawm kit Organizing Secretary interim report chomkim. A masa pen in ti gual hun pha ei siampiaktu chung Pathian min in vangkhua mite chibai leh salam ka hun bûk ahi. I pankhawmnau leh i kitawsawtna thiamnateu ziakin mi zosia'n a bawl zawlo bawl thei ding ah i um i hiu ti hi i gen nuam ahi. I pankhawm thiamna ziak ua lungthim mun khat ah ei langkaitu Pathian pâk in i chawihoi bawk uh ahi. Vangkhua i seiletna kua hem ngailo ding, Thingkeu khua hi 1924 kum ah i pu leh pate'n a la sat uh a tan i kisuanpi ahi. Khawvel changkângna leh kitaitêkna hung hât ma ma in insung khawsak hoizawk sêmna ding ngaituana ziakin sak leh thang in i kithe thâng maleh hin lunggil ngaituana Thingkeu vangkhua a hung pawt tak leh lunglenna'n ei tâkbuak sek ahi. Vangkhua etlawm bangkim siamtu'n a cheimawisa tângdung leh pâkchatinte'n a zêmhoi vangkhua nuam chu bangtik leh ka ve in zosik tuino khat bêk ka va dawn thei dia aw, ti ah lung a ngaituana'n a dim let sek ahi. Vangkhua i seiletna mun leh a sung ah thil um zosia chu i lungsiat in i kisak theipi ma ma ahi. A neu a lian lim in hun chomcha lamtua kâl in hun a kimang sek in vangkhua mite a doi a ngaiteu a gen uh chu vaivut lak zun tha gual mai ah châm mang mai ding chu ngaituana lunggil in a phal thei puai. Vangkhua a suak zosia chu hepina aw in i leng un i sâng uh ahi. Vangkhua â ding ah vanglai ni hun chomcha sung hin tunung tiang ah hetmil lo ding thil khat bêk puakdaw chu i leng ua lung in a um ngei ding ahi. Zia kawmkâl in vangkhua suak nu leh pate'n le ngai ma ma tamtak in kisuikhawm kit kâl ngâk la maleu buan lei ei chansan tampi a um ta, ko kit thei le ei ta pua. Ahi'n, a dam lai siate bêk khatvei nuamtual lengkhawm kit thei len ti lung a gel zingna chung in vangkhua lam ah pat ngaikhawk khenkhat in vangkhua meet nei leu hin phalo ding hem, ti in a hung gen sek ua. I lungthim chiat un hi dingin ngaitua in guanggalna siam ahi zing lai in, natpi COVID-19 in khawvel pumpi a hung zel ta. Zia kawmkâl in Lalpa'n i pauchapnate hung dawnhu in, ti gual lung ah i gel zing program guanggal thei dingin i hung um hi i gel leh lopi a kisa, Pathian chu a phatna lawm lawm e tilo theilo ihi. Zia kawmkâl in social mediate hung hât in tawmngai pawl khenkhatte'n kum tampi chiasa pat hung bawl in tuni i program mat ding foundation ei siampiaktu le a hung hi tau. Ahi'n mimal hâtna bawl zaw gual ahi pua, lawi leh paite vangkhua ngainate'n kisuikhawm kit ding gel chiat ahina in, a ngaikhawk pawl in a masapen dingin 15 August 2021 nin bangkim a kul a poimaw zosia Reverend Doctor Lianzamang Thomas in a hung sponsor leh a office mun Atomy Centre Tuibuang Bazar in meeting a masapen dingin bawl in a um a. Ziana chun Tangval Genthianson convener-na nuai in Pu Lunkhomang, Pu Edwin Thangminlun Vaiphei, Reverend Doctor Lianzamang Thomas, Pu Khailalpiak Vaiphei, Nu Tingkholiante chiakhawm in maban panlâk ding dan genkhawm ngal ahi. Zia i program mat dan ding pen ahileh 15 August ah meeting masapen nei ti kha i leng un a la tepte chiat leu in phan a. Meeting a ni veina dingin 17 August nin online Zoom meeting nei ahi'n, meeting thupukna dungzui in Vangkhaw Meet matna dingin thupukna siam leh mawpuakna zia a nuai gual hin siam ahi. Chairman Reverend Doctor Lianzamang Thomas, Vice Chairman Pu Khailalpiak, Secretary Tangval Genthianson Vaiphei, Assistant Secretary Pu Th Minlun Vaiphei, Finance Secretary Pu Lunkhomang, Treasurer Pi Tingkholian, Information and Publicity Tangval Edwin Thangminlun, Member ding ah Upa Kaimang, Pu Lianngaithang, Nungâk Thiam Mercy Suantak, Tangval Laldomsâng, Pu James Lianzago, Pi Niangkhanmawi, Pu S Thianzoi Khaute, Nungâk Kim Rosni, le Chief Advisor ding ah Pu S Vaiphei IPS retire guan ahi. Zia meeting na chun souvenir board ding le siam ngal ahi. Souvenir hi a lo theilo e, i pu leh pa tamtakte'n ei la mual liamsan thei ahi, i gote bang hi mangthai thei ahina tawh kiton in, i gote haw, i thugosuate haw, i thugosiate haw kepbitna dingin ti ngaituana ziakin sum leh pai tamtak seng a zia souvenir hi hung siampi tin ahi. Zia ei mawpuak piaktute chu ahiu le, editorial boardte chu Pu Lammuanlal, Editor-in-Chief, Pu Pausuanthang Vaiphei, Joint Editor, Pu Khailalpiak Vaiphei, Joint Editor, Pu Khailalmuan Hansing, member, Nungâk Mercy Tingphanei, member, Nungâk Ting Rose, member, Nungâk Tingneimawi, member, Tangval Lalgamlun Suantak, member ahi. Maban chia to zelna ding khawtual a chêngte hetpina le poimaw ahi dungzui in 21st August 2021 in committee memberte Vangkhua lam in a kichia a, Village Authority malatna'n Vangkhua Meet Organising Committee le YVA in joint meeting nei ahi'n, gualnop mat ding chu hausa hetpina poimaw sak ahi ziakin Imphal lam ah chia ding kithukimna siam ahi dungzui in, 28 September 2021 in Imphal lam ah kisuikhawm kit 2021 program ding tawh kisai, i hausa Pu Soitinkhup Vaiphei chênna in mun Old Lambulane ah Joint Meeting Organising Committee kochuamte, ei khua kochuamte, zia Village Authority, YVA Thingkeu Unit, VPCte chutkhawmna nei hin Vangkhua Meet hi a hung tung ding 8 and 9 December 2021 a mat ding a lemsak ahi ban in, i hausa pu le kihong ma ma in program mat ding ei phalpiak ban in, pan nasa tak a hung lâkpi bep hilo in hall mun ding haw le fel tak in JCB mangchan ei hung nawtpiak ngal ahi. Organising Committeete le fel ma ma leh kingansia tua um lo in sak leh thang ah kithezâk ta i la hina ah, Pu Lammuanlal Bengaluru a um in pan a hung la in, huipi nung a hung bang ziang ta. A ziak chu ama a fel dan dan chu gamla pen a um hi, Thingkeu Vangkhua suakte phone number, contact list zosia leh ama hung hawldaw hi. Ziak a chun program i pi tin theina ding hi ama hi credit i piak lo theilo hi. Ama hi a taksa a hung pang theilo maleh i lungthim gil ua ama hile, zia program i matna ding a supitingtu khat ahi ti hi hetpi dingin i vak kihetsak ahi. Vangkhua Meet hi i nei theina hi ngaituana bep hilo in sum leh pai, tha leh zung i sengkhawm ua, a neu a lian mimal tin in i theina chiat ah i sungkhawm ziak liau liau ah, a bîk tak a zia tak khawtual mi YVA, VMA ahiloleh VA ahi'nlan, i leng ua i pankhawmna ziak liau liau ahi ti pen hi ka hung puangdat hi inla, zia ban ah chu ti hi i pankhawm theina kua le maban a thupi zaw le nei thei dingin kiguanggal zel dingin mipite i vak kichial hi inla, zia ban ah chu i program sukpi then theina ding ah a masapen a i khaw hausa ahi Pu Genneikhup leh inkuante hi Pu L M Khaute leh a inkuante chung in le a bîk tak in kipâkthu i vak gen a, zia chun i program matna ding ahileh bangkim a poimaw dan dungzui a sum leh pai tha leh zung ei panpite ahiu ti hi ka vak tâklang hi inla, sum leh pai hi a tuak zosia hi gen sen leh mi za val in i tuak a, lakh 3 leh kim val i tuak khawm hi ti hi ka vak puanlat kit hi inla, zia ban ah chu finance haw le ken kha lo hi ziakin, secretary pa hi toite thai thei dan dan in ka la tai u, neu khat finance report hi hung pe zom ngal ding ka hi. A tângpi hi expenditure hi report hung bawl ing ka tin, printing charge, computer charge, memento design na hin 7000 tuam vel a kiseng a, transportation leh sumhawlna tailum letna hin chêng 25000 vel a kiseng kit a, gan man leh sial vak ah hin 110,000 a kiseng a, T-shirt print man hin 50000 a kiseng a, hall construction leh material cost in 30000 a kiseng a, video camera in 10000 a kiseng a, sound system in 3000 vel a kiseng a, anchang bag 15 kichaw, zia hi 2000 tuam a bei a, dal alu thau extra te hi 6000 tuam a kiseng a, decoration banner vel hi, decoration banner leh dang dang in 8000 vel a kiseng a, i suangdaw pen kha 15000 a lut ahi. I suangdaw pen kha a neu neu, 15000 lut hi mak la sau e. Thumal khat zikna hi chêng 25 bei ahi ti kha ka vak tâklang kit inlan, kei min bang chu G. Genthianson ti vak zikna mai mai kha 700 vel bei ahi ti kha ka hung tâklang hi inlan, a thupi ma ma hi. Zia ban ah chun light fitting vel in 7000 maw ti gual, zia light hung kifit zosia haw hi a gui hi inlan, bang hi inlan, zaw hi YVA Thingkeu unit te â ding ah piakdaw ahi ngal hi ti pen kha ka hung puandawna le hi ngal hen la. Zia ban ah chu zia i chutnau zosia, thing kiat zosia hile organising committee in maw, Thingkeu YVA te â ding ah piak ahi ti pen kha le organising committee in ka hung puang lang ngal uh ahi. Zia ban ah chun gari hire man in 10000 leh ti vel a bei a, presentation in 10000 tuam vel a bei kit a, miscellaneous leh a chuam chuam in 2000 vel a bei a, total ah chu 337,000 vel a bei a, balance hi 15,000 tuam a um hi ti hi ka hung report thei. Ka kipâk e, Vangkhaw mite, damsawt hen. Organising te'n chung ah khan kipâk thu a gen pua. Mipite zosia'n zia hun nuam tak i mat thei hi organising te gim leh chawl ziak ahi ti kha i mu. Mipite sikin amau chung in kipâk thu i gen hi hen la. Daniel Gangte a pat hin la vak ngaitha leng phan e. Ka kipâk tak zet a ti di mai intin, pan nai kiu, chama chawm vak holim ka, i Sizothuak, a spelling chu Sizothuak le ti thei intin hile, Gangte pau a Sizothuak ahi a, a neu chuam puai ti kha hung sa dik ahi a. Nang leh kei Sizothuak a i ti i pha hi a, i musit diu lo e. Tangval SN John in a siam ahi a. Ka lawi haw hi tangval sawt thei bek a ning kitel um. Pastor pa la hi, secretary pa la hi maw. Neukhat nungak leh tangval, tangval hilo, nungakte khan en deu mai ti maw. Hitia hi chatuan chatuan a tangval ti ti ziang kha le nal lo e. Hilele, mihing chu awl in a um sawt phot a leh, bang a, a hoi deu deu leu mai thei a, zia kha chu maban ahi a, kipahthu ka vak gen ahi a. Secretary pa in phone in ei gen a, ka kimutua a, program 10 vel ei pia. Kei le tua tu zingkal a ka hung ziang e. Bang ei lawk guate dem chu he pa, kipâk a. Kiti gual in kipâk um tak zet a, zia tawhbang mi thi ka khatvei muna le hi a. Thingkeu hi chu ka pal tan zing hi hilele a khuai um kha lo kai. Ziak a chu tuzan ka giak de. Ka track cheng cheng ka sak chai masang se program hi khâk lo diu. Ka lawinu hile vak gen mai leng, Pu Minpi Maite a pat SSB pension ahi a, a chanu lian pen Thingkeu mi u chu, Maite a pat a Thingkeu, Thingkeu pat a Maite ka he puai. Amau thusim chu ken ka het be pua. Thianhoi ma, Thianhoi Thangniang chanu chu ka zi ana hi dan ahi, aman ka piak zawi tai. Bang chu leh balo kai. Ka kipâk a, i Gangte hina ziak a ka gen lai diak lo in, neukhat Gangte pau pua ta la nui ziang sek ua. Tua le nui tho maw, kipâk um e. I nui thei lai a chu chu lungnatna um lo hi mai. Neukhat, i ti gual in i duh thusam kei en lai le le sound hi um kile le chu kei a chu ngei tho tho e khawk pua. Hung play mai te leh, ma. Gen tam leng nui deu deu di hi hung phalo de. Ka kipâk ziak a gen ahi aw, ahilo lam in la hil kiu. Sizo changal leh bawk mai chapi, thingtang pha an tui tam mai haw maleh. Nang bawl thei thei, ka bawl thei tho. Sizo thuak, neu chuam lo, a mi za dam lai a kuan uai ka hi. lo in, khawkbawk nuai mai ah siam zil hi maleh, nang pâkna chang ka pha zo tho. Zia lo gual neu chuam lo, a mi za tum lai a gual mai ka hi diak puai, kuama ka ei diak puai, kuama ka ei diak puai. Sum le pit thei tho em a? Sum ka ta bun. Thona la kisa lo de. Second hand puan mai ah kivan in, branded man tam tak nei zo lo maleh, en lo tak in ka kichoi thei. Zia zo thak neu chuam lo, a mi za tam lai a gual mai ka hi diak puai, kuama ka ei diak puai, kuama ka ei diak puai. Neu chuam lo, a mi za tam lai a gual mai ka hi diak puai, kuama ka ei diak puai, kuama ka ei diak puai. A bul pan nai le kha. Sak nalai di maw? Kipak um nia, conductor pa kawm ah. Three, four, five, six, seven, seven two are 14, eight, eight. Once more. La dang sa zo ding u le khatvei a. Si zo tho khatvei a le. Bawl be di mai, sum ni piak phot le sak di mai. Awk lopi a thiang thiang gen mai tiu. Zia le cha kivâk tho intin. A thona chan a khing diak lo ding. Dan leh ka gari man le piak di nalai. Balance um zat kha ka he de kha. 10,000 val um nalai. Ka kiniksak zia ka gen thuai khawng a ngai sia sia chaw. Si zo chang a me pum mai chawpin, thingtang pa an tui tam mai hawp maleh. Mipite'n a la lampi tiu le. Nang bawl thei thei, ka bawl thei tho. Si zo thuak neu chuam lo, a mi za tam lai a kuan huai ka hi diak puai, kuama ka eng diak puai, kuama ka eng diak puai. Kul leh vai gam lam ah chia zo lo in, khawkbawk nuai mai ah thiam zil hi maleh, nang bawl thei thei, ka pha zo tho. Si zo thuak neu chuam lo, a mi za tam lai a kuan huai ka hi diak puai, kuama ka eng diak puai, kuama ka eng diak puai. Khut le zak pe ka, kawm lo. La khut a beng tel leu chun la khawl e. Second hand puan mai ah kivan in, branded man tam tak nei zo lo maleh, en lam dok in ka kichoi thei. Mipi lung beh zel. Si zo thuak neu chuam lo, a mi za tam kuan uai ka hi diak puai, kuama ka eng diak puai, kuama ka eng diak Jesu kuan neu chuam lo, a mi za dam lai a kuan uai ka hi diak puai, kuama ka eng diak puai, kuama ka eng diak puai. Ka chunna kha chêng 10 khethai intin, Daniel a piak ding uh ka gingcha mai a. Zia kha chu ka mu, ama pe ding a hung ka hi. Tu'hin pe phot ing ka tin. Dan a secretary pa'n, Rex Pauboi Hansing a ti kha kei ka hi maw. I he ding lei ua, i helo le tampi um ding lei ua. La chu sa lo di ka hi, ka gen nop chu, lawipa hi tun tak gig top ah um ding ahi ziak a ha goi goi un ti nuam ka hi chu. Sound check le, phone a full set a hung puak hi zan tak kipat a kha. Ka la gung gal u hi maw sound check le. Zia kha chu kei hi, la sa ding i ti leu chun la hi sa theilo phot ka hi. Zia kha hi, hintin, ka kipâk tak zet a kei tuni i tak ah ka hung thei dan a lawipa pa'n ka min a hung lam kha le ka kipâk tak zet a. Hun ka lua lo di pi hin ka hung lua kha. Hilele i hethiam unla, kei le gig ding ka hi. Thingkeu a chu khatvei le gig kha lo hi, gig dingin hung kisa top mai ka hi ti kha. Ahi tu'hin organizing committee, tangval Genthinchon ahi, chuleh Reverend Mang Thomas, amaute gel le Zimula khan ahi ua. Lungsiat um ma ma mai ahi ua. Kei hi a Zimula khan ei ti kivilang vak gen ta leng in tu chung ah Covid a khan May tha khan ka lawnu ei beisan a, chanu khat ka nei a. Tu hi second round hall a hung ka hi ti kha i hem la. Zu ka vak gen nuam a. Lawipa kha chêng 1, chêng 10 khitha kha pe ding a hung ka hi, ka vak gen sau kha ei ngaidam u la. Kipak e. Organizing committee lam a pat in vak hi ding poimaw um a, presentation vak bawl ding, ama hun vak pe zom kit leng phan e. I chialte zosia um thei ti mu kipâk a um a, bawl thei bangma kinei pua. Organizing committee in thilpiak neu cha cha hung kipe ding hi, neu a neu zing hile koi tup zing thei. Tu sûn ate kipe sâng kha a size chu neu ma ma la le, a koi dan hi a kitup theina ding ah ti gual in kibawl zaw hi. Lawipa'n hung lead intin, tichun, kipedok. I leng leng u kipedok theilo ding ahi ziakin, organization ahile le, organization min a khat bep hung kipe ding hi ti kha ka hung puanlat hi hen la. Masapen in, VA te, Thingkeu VA te, zia hi organizing committee te lei hetzingna diu ahi. A thu hi khatvei hung sim thang ka aw. Thingkeu Vangkhua suakte kisuikhawm kit 2021. Thingkeu Vangkhua hun bik ah la tawm ngaina le la kipiak zawna jal in lawting i hiu, ka kipâk ui. Organizing committee kisuikhawm kit 2021, December 8 and 9 ti ahi. Tu hi, tu hi a ban ah, YVA te hung leu phan e, YVA te. YVA Thingkeu unit te khat pen pen in. A ban ah kochuamte, Thingkeu kochuamte. Mimal a kipe seng lo ahi ziakin kingaithiam ding dan ahi. A ban ah video camera, gunchu tak ah haksatna tampi thu ka gilkial dangchâk khawksa lo ei panpiak, tangval Vik, pa ta, ama hi a mêl hoi intin maw, tangval ding ah ka koi koi kha sek a, kei gual gual ding ka koi kha sek. Tu a ban ah ngaitung ko. A ban ah, artist a, i khawsuak mi le hilo, ti hung ngaina maw, hung um, nungak Biakching le hung pawt le phan e. Ka tupa Pau Mumun kha chu kipe kei lo dai. Kipak um a, tu hi a ban ah, Pa Rex Pauboi Hansing kha le media lam ah hoi tak a cover a hung bawl piak ding man a piak hi ding ahi, ama le hung ding dok kit e u, ama hi a duang le ting a mêl hoi ma ma zing a, thugen le a thiam a. Tuni tak a Thingkeu khua giak dingin ka hung chial kit uhi nang le. Zia lam khut ei vak kitun piak le phan e. Nungak king a kichu nuam kei ve kei. Ahileh i makpa pau hile sum leh pai tampi seng a maw, ti program nguk ziakin ama hile chop leh chil a hung hi ziakin, ei insung mi hile le ama hi a chu mawngmawng in vak pia tiu, it sik puai tiu maw. Hung a le. A zaw le, Vangkhua suak a la minthangtu insung mi hile le Pu Thianneilal hung ding dok he ama le. Sport lam in lan thil bangkim ah Vangkhua su minthangtu ahi ama hi. A ban ah, hall a kisak pat ah pan ei lâk piak zing ziang, Khawlian a pat Pu Damminlun in le ei lâk piak le phan e, ama a tawm ngai dan ama jal ah kimang thei hi ti pen hi ka vak puang lak kit hen la, aman le hung lâk piak le phan e. Christina hung e tu zan, zia zan tak ah special item ei bawl piak Christina, nungak Christina. Ama le hung lâk piak le phan e, khawmite sulim ma. Tu zan le lam piak kit di dan ahi e. Christina kha le hung e o. A ban ah mess lam commander-te kha khat hung piak leu phan a, mess-te zosia la kipe suak zo lo di maw, hetzingna dingin khat kipâk etsakna'n mess lamte khat hung le. Pu Suanno kha um e. Pu Muanno kha, ama hi, a min le ka sua khial khial leng sek a, Pu Muanno kha la. A um lo ahile, kochuam lamte hung lâk piak zing leu phan e. Tu a ban ah i program hung up, i pawlpi min a huap kha vek dingin a chuam a piak um chuam talo dingin maw, Pu Thansiam social worker i vak chial ahi. Amau hi i zan a salam sâng pen i vak pe kit hinlan, sun leh zan a chawlkhawk sa lo i ti hi, ei uap ua ei enkoltute hi ziak un a vêl in i lunggil tak in kipâk thu i vak gen sawn kit ahi. Chun a ban in tuni tak ah conduct ei pan piak, Pa Muanthang le, zia kipâk thilpiak ei lâk piak le phan e, i khawsung mi chu hile le maw, program gun chu tak ei pan piak ziakin. Zia ban ah chu tuni tak kha, Nu Mawi leh Edwin pen kha musical night ei conduct piak ding himaleh a lemchâng zawk ding, guanggal nai in hiti gual hung combine ahi tâk ziakin ei la hethiam ding un amau le i vak kichial hi hen la. Zia tak ah chawl leh gimkhawksak lo a, i nu i pate ei uaptute zosia hile vak pe leu hin phan a maw. A ban ban in Pu Tawngliankhup leu hin la, ama le gamdang ah pat hung del ziang ahi, piak lo theilo ahi. A ban ah Vaiphei Mothers te Nu Mawi, security tight tak a enkolte hiu. A ban ah Pu Thangzadam vak ko kit ahi, aman leng lâk piak le phan e. U Lian hi ka chop ka zing ui, a ziak le he nau maw. A zaw, a ban ah Pi Lamning, ama hi le insung etkol ding tampi um kâl a ti program gunchu tak a hung up ahi. A ban ah ka nu, ka nupi, ama le hung dingdok le phan e. A ban ah Nu Mantoi, ama hi editorial board magazine ei panpiak, Pa Muante nu ahi, amau jal ahile magazine nei thei hiu ti kha i vak puanglat kit hin lan, a vêl in kipâk thu i gen ahi. Khongai nu, khongai dan le hung piang ka. Tu hi program a kul leh poimaw zosia ei fill up piak Reverend S. Lianminthang le i vak ko ngal ahi. A dang ti kha. Program a dang ku he zia. Singpi lam a pat ei la panpi um. Piak di dawl chu tampi um ahile le, tuni program hi a chuam deu a kibawl ahi. A thasâng ah kipi ti hi kuama kibawl lo ahi. Dan a kha chu, khawsung mite kha chu ngaithiam a, a ding thei um ziakin, ama hung theilo ziakin a chapa'n a lai ti haw kha chu ki accept lo mawngmawng ahi. Bangtin contribution pe le le, ama hung pang lo leh kilungkim diak lo ahi. Hinla, i kipâkna chu amau chung ah a sâng a, ka hung ding vang lak leh, i dan leh hung ding kit talo dingin, kipâk thu chomcha ka vak gen u ta maw. A bul kipan ah, program August 15 kipan ah tuni tiang ah, Pathian in eimau hung pui a, lungkhiatna ding le tampi um a, kipâkna ding le tampi um a, zildaw tampi le kinei a, kei vang vang chu kum 13 val gamdang ah um ka hi, i khua hile pha bêk lo ka hi, hinla, tuni hun ahiloleh tu chung program hi training hoi tak ah ka la, India le um kha bêk lo, thingtâng lam ah training hung piak tak tak uh chu kei le ka hung pil hut hut zing a, khawpi sung ah hin i holimna hi a kibang dual dual a, thingtâng lang hung tung phat leh sakâp dan hung gen u leh ei panna di khat le um lo ahi. Holim dan le hung chuam a, chut dan le hung chuam a, nêk dan le hung chuam a, zingkâl thaw dan le hung chuam a, hinla, ka zildaw pen chu bang hem ti leh, thingtâng lamte hi vak gensiatna hilo in, vak gen phatna le hi dik lo in, keima mimal ngaituana chun kei lungchom ka kisak leh amau hi a chom zaw diak a, hilele kei le ka zil pen chu bang hem ti leh, amau lungchom kipan ahi, bang hem, lungthim kicontrol theina ding ti hi ka zildok a, hinla ka vak genna pen chu bang hem ti leh Pathian in thil zosia hi a program a bawlsa vek ahi. In lam ah ka hung ut kit ta, training khoi tak ah Aizawl ah va la ding ahiloleh India gam Pune gam va la di hileng chu hi sâng ahi chu nuam zaw mai thei hilele, thingkeu ah ni li set, tha thum leh ni li hoi deu ah training ka hung lâk chu kei le, ka khawlamte ngainatna lenpi a hung pe kit a. Zia chu thu chu hitaleh ka vak gen ut um pen chu bang hem ti leh, kei le ka phawk a, gen leh gen lo ding le ka he sek pua. Ka lawipa, ka mawpuakpipa secretary hitaleh, VA lam lawipate, YVA lawipate hi, a lung uh a len a, ei za thuap zo u, hiloleh ka minsiatna ding tam a tam ahi. Ti kha ing kei u, kei hi kihai ka tau a. Tu hi ka kizathuapnau kha zia kha hi mai hi, a gen lo theilo hi ziakin maw, an huante hi ka naw ni thum, ni thum, bawng, vok leh bawk, vok leh sial ti hi kithat to ahi, amau le gim ma ma zing u, i et leh le, ei hile le, ka va kal to phat ahileh, ahiloleh i va chia to phat leh i lung hi a hawl tei tei u, kei ka lungdam ma ma zing a. Zia lo ban chun Chingpi lam hitaleh, S. Khawlian lam hitaleh ti hin, tui thak pawl tawh Chingpi lamte le gari kitup lo le zingkâl vot sa sa san, keng a hung pawl tawh, gari neu a hung pawl tawh tin, i nêk ding buting tak a hung bawlpiak hi program pi ting ka sa. Sum in a chawk zaw lo hi felna, taimatna, nasep haw hi. Sum bangtin nei leng le a sêm ding i neilo leh, a bawl ding i neilo leh, a sum hi matna um lo hi. Ziak a chun tuni hin zia program a din bangzat seng in, tha bangzat seng leng uleh nanghaw um lo a, i khawte ti gual ah khawngaina a hung khawm lo ta le hin i program pi ting lo di hi ti hi, lunggil tak in, ka he lunggil tak in ka kipâk in, zia hi Pathian in i kipiak zawnau hi a thawn in koi pua'n a. Zia sâng ah hin thupi le maban ah pangkhawm zaw zel ding Pathian in i khawte hung malsawm hen lang, Thingkeu vangkhua hi vul zel hen lang, mite â ding ah kinepna ahiloleh mite â ding ah beltâk khua hung hi din leh mimal chiat ah mite â ding ah musâng leh lawting thei din Pathian hung malsawm chiat ta in ka kipâk ahi. Chu, Tangval Zamsawn, Pa Zamsawn hung la pha'n a. Chun, Gracie le hung hen lang, chun Gengolal, Mimin, TH Mimin, Mumun, Thangzamun, i tu Papau le hung hen lang. La sa cheng kha hung kinaw deu unla, e met in Thingkeu le kisa ut ten ten a tai. La ngâk la ta u le. Met in Thingkeu. Hung dim zom kit talo di keu a, program hi amau phe ta, kiphe tha ta di te a ta, thugen chawm haw ma. I makpateu le zia lam ah khu gen ut ten ten kichu theilo le hung um di hi maw. Ziaziak a chu makpate, i tuteu haw le tampi program hung upa hungte thugen ut um di hi, zia kha le ei la hetthiampiak u la. Chun nu lamte le pite haw, chun speech chuam chuam, S. Khawlian lam ate le pauchapna i pe ziang nau chu a gen ut khu dim so ziang mai thei e, zia kha le hethiam hi tin uh maw. Program puitute'n ei hetpi le chun uh kipâk um in e. Pa Thansiam a pat in speech va ngaitha ding kisinsai tin, Pa Thansiam a hun mantam i vak lopiak dingin ama i vak chial ahi. A tawp zan mang thei ding ah eimau ei puitu Pa Pathian kiang masa'n kipâk thu i vak gen a. Tuni tak hun ah hin Organising Committee-te'n thilpiak kipâk um tak leh lopi tak ei piak ziak un, lei piakna chung un a masa'n kipâk thu ka vak gen a. Organising Committee-te hi a suan um dan uh leh a phat um dan uh hi lopi ka sa. Kisuikhawm kit ti thupi pen hi, mipi hung khawmte hin i sui det det diam ti hi ka he puai le le, tuni tak hun ah hin suikhawm tâk hi ma ma in ka gel a. A hung khawmte in bang gual in i sui diam ti chu ken le ka he pua. Hilele keima vak sui dan tak ah chun, zan ni vel ah hung tung, tuni hung tung, Lamka lam ah kipat ah, zia tak khua la kiseilian, a la piang tamtak a um talote hung tungte haw kha ka ngaitua leh, zia tak khua chên lai uh, a in munteu, a lo munteu, a va vêl ua, khenkhat chu a lunghel ma mau a, mitthi thiak le a um a, khenkhat chu bangma ngailo le a um a, khenkhat chun zia tak thingtâng ah, thingkeu vang khua a la chên lai uh, hung khawmte hin bang gual in i ngai diam ti chu ken tak ei la tukpiakte nung hi, tu a chêng nalaite'n i zui zo na diam uh ti hi tuni tak hun ah hin ka gen nop khat ahi. Kisuikhawm hun mat i ti hi Organising Committee hin tup leh ngim kitup tak nei ah a hung vaisawm uh hi dingin ka gingcha. Zia hin a tup leh a ngim hi bang a hem ti le gel bêk lo ah a sên ban un, tha leh zung tamtak a sêng ua, ka mit ngei in le ka mu. Thingkeu khua a zia gual na a hung umdawna ding ah a bul pat leh nasep kiti hi thil nuam ahi puai ti chu ken le ka mu. program hi buaina bangma umlo mang thei hiu ti hi ka mu. Ziak ah chun organising committeete hi amau chung ah kipâk thu gen kawm in, mipi hung khawm leh zia program uaptu zosia hin organising committeete'n a tup leh doi hi bang ahi em ti hi hetpi leu hen ka nuam a. Zia hin a tup leh a doi hi um ngei dingin ka gingcha. Thingkeu vangkhua kisuizâkna ding leh Thingkeu vangkhua kisiatna dingin zia program hi guanggal ding un i gingcha pua. Ziak ah chun a chêng talo ah, a uap a hungte hita hen lang, a sung ah chêng nalaite hita leng le, taksa lam ah le thagau lam ah le, tu a i ngaithâk tâksa gual u chu taksa lam thil ah le, tuni tak hun ah hin i kisuikhawmnau hi a thak tak ah lunggel ah sui thak dingin, a hung uaptute haw zosia leh a khawtual a umte haw zosia ka vak chial hian la. Kam thiamlo leh gen thiamlo ka hi ziakin, zia chan chu vak gen ing ka tin. Thingkeu vangkhua kisuikhawm kit program guanggaltu organising committeete leh khaw mipite haw zosia chung ah kipâk thu ka vak gen e, ka kipâk e. Mipite ei vak oi limpi dingin nungâk Biakching and Mun amau kha i vak sawm a, a kisak kâl un secretary hi hun vak pe vak leng phan e. A kisak kâl un upa Genkâp khan le program ei panpiak ziak a ama kha le ka vak mu ziang pua, zia lam in lawmman kha hung la zot leh phan e, upa Genkâp kha um e. Stage lam khan chu ngal leh phan e. Tu'hin la ei sakpiak dingtu i vak ko ngal ta hi. Nitâk pha. Hello. Nitâk. Hello. Hello. Tuni tâk hung la sak ding uh hi, a min ahileh, Vangkhaw Nuam ti ahi. Zia mi, Thingkeu mi da ding ah, tangval U Son, Genthianson in a phuak ahi. Leitlung pâk za tamte a zem hoi vangkhua a da u. Zu le vate bawm in zaila oi chim lo, seinote lungtuak in nau bang kop in a leng ui, a leng ui. Ka vei zing hi sui lung lai in a cham zing, a cham zing. Koi tlawm Thingkeu Vangkhaw Nuam, Lalpa malsawmna i dongna ka kipâk ui, Lalpa, vangkhaw van chaite. Sui lungtuak a limna nuamsa, thil zing kawm in. Upate thinlung pui kalchuam thak hiti. Kihepi tuana i nei ka khawm kit ven aw. Vawn choi lai koi khat i hiu kibang khen lo ding, khen lo ding. Seinote'n pâk in ni ding ngâk lai in, kum hei thil zing gual un, zing gual un. Khaw-etlawm thingkeu vang khua nuam, Lalpa malsawmna i donna ka kipâk ui, Lalpa. Vang khua vawn choite, suilung tuak a limnau mu, ka gâldawt zing ui. Hung un kisuikhawm kit i ti, vang khua suak ching leh tuaite, nunlui mual liamsa, thil zing kawm in. Kipâk um a, nungâk Biakching leh Mun in la hoi tak ei sakpiak ziak un a chung un kipâk thu i gen a. Chuleh, la hoi tak ei phuakpiaktu Organizing Secretary, la le i gam leh i nam ngai la hung phuak zel dingin doisakna le i vak lan ngal hi hen la. Nungâkte kha chit thei ma ma ngai din ka ngaitua a. La hung hel khâk ah la la ngailo ui leh chu chu kiven deu ngai din ka ngaitua a. Tu'hin dan lam le Edwin Thangminlun kha ko ding i hi, tawp lam ding leh. Tu'hin speech, short speech ngaitha din kisinsai tin, short speech kha neukhat mang thiam dingin i vak kichial hi hen la. Pu Sesei, ama short speech chomcha i genpiak dingin i vak chial ahi. Nilhah pha. Thingkeu Vangkhua. Ka kipah e. Ka kipah in tuni kha hitabang program hin guang organizing committee haw zosia chung ah a masapen in ka kipana salam kan bawl e. A nina ah, tuni a stage lang ah in topi haw leh ijakai haw zosia, amahaw jâl in zong kipakthu ka phuang in, chuban ah chun mipi a hung khawm haw zosia chung ah zong Thingkeu Vangkhua mit lawlhinsah tuan a hung pon zia uvin, na chung ua a vêl in kipakthu kan phuang e. Thu tam sei pua'ng ka ti. Tua kan sei di hi, Thingkeu Vangkhua hausapa leh hausanu ka ti a leh damsawt hen nan ti di hoi aw. Thingkeu Vangkhua hausanu leh hausapa. A ban ah kisuikhawmna kit organizing committee haw damsawt hen ti vo. Sei phau te a di hi. Organizing committee haw zosia. A ban in i sei kit diu chu, Thingkeu Vangkhua khangto hen i ti diu chu. Thingkeu Vangkhua. Thum vei sei diu hi. Thingkeu Vangkhua! Thingkeu Vangkhua! Enge, ka kipai aw. Ipi hong le chomcha chan hin sing ka ti. Short speech ahi zia na. Tuni la a artist zosia ahi'n, a hung zosia na hiu in, na chung ua ka kipak e. Tuni hi, hichi Thingkeu Vangkhua Meet ti tang, kisuikhawmna, Thadou pau in ka sei gu le le. Tuni la hin Thadou pau khat chan a zia kha hi vin ahileh, kei le len Thadou pau kan thaw hi. Ipi a Thadou pau ka thaw ham? I lawlhinnau hi. Na. Pau chuam chuam i thaw ua leh lawlhinna khat hi. Tuni la hin, hichi lai Thingkeu kisuikhawmna, kisuikhawmna kit kiti in, hichia hin ka inko in ka thau nuam sawk kei in. Hichia chun ka lawinu ahi'n, a zu va la hin sapa chu ka chapa tahpi na hin na. Khuchi ban a ka chate ni zong a malang a hin a to in, ka lawinu hin na. Hichi chu themcha khat, khat le hung ding di vo. Gam hi chana hung kiung a, ka chate sese hung ding dawk ti di vo khatvei. Hichi chu Thingkeu kisuikhawmna kitna, ipi ti sei da, ka thanopnau le ka kipânau le Thingkeu Vangkhua Meet a lawlhinna ti di ham na. Hichu zia chu chomcha khat ka ga dindawsa ka ga sei hintin, ka kipâk leh ziang in, tu chung organising committee haw hi a buai leh diu in ka gingcha in, ka lawinu zong hi tu chung chilai program a ding hin treasurer nan lhengdawk uvin ahileh, kei zong ka kithang ngen ma ma ziang in, Thingkeu Vangkhua hi Pathian in a thak in phatthei bûk hen lang, a hung zosia Pathian in na chan chiat un phattheina bûk tau hen, ka kipak e. Pu Seiboi, na chung in kipâk thu i vak gen a, ama kha i vak hetthiam ding un Pi Tingkholian pawsal ahi, i makpa pau ahi, ti kha i vak gen a, tu'hin Sizo Thuak Triote kha la khat ei present piak dingin i vak sawm ahi. Ama zaw zaw leh amau a hung kisak zaw zaw le hilo, Nu Mantoi speech gen dingin a la kisinsa dingin i vak hetsak ahi. Pa Mang, Mang Thomas in a phuak ahi aw. On spot. Zia la hi TYC anthem kha track bawl ding ka chianau ahi. Studio sung ah kha kichawlimna ding ti kawm in ka hung siam uh ahi. Thiam chu thiam lo ding ka u la, mite ti dan leh a thu nei la ngaipiak un la. Yes, a vek le ta ding ahi, bawn un sa chuan hin maw. Khatvei aw, ka nungzui aw khatvei. Hung maw? Dam maw? Chibai. Vangkhua suakte, Thingkeu khua suakte, hung unla lim hitiu. A thu zia cheng chau kha e aw. Hung maw? Dam maw? Chibai. A sa thei thei sa dia. Vangkhua suakte, Vangkhua suakte, Thingkeu khua suakte, hung unla, lim inla, mi ti le. Vangkhua suakte, Vangkhua suakte, Thingkeu khua suakte, hung unla, Khatvei thak. Khatvei thak le. Thumna. Thumna. Chibai. Tawng khawsuakte. Tawng khawsuakte. Tawng khawsuakte. Thingkeu khawsuakte. Um unla, lim inla, mi tiu e. Vang khawsuakte, vang khawsuakte, Thingkeu khawsuakte. Um unla, lim inla, mi tiu e. Thingkeu. Made in Thingkeu. Made in Thingkeu. Thingkeu khawsuakte. Thingkeu khawsuakte. Kisui khawm kit hi tiu e. Made in Thingkeu. Dan a chaki di ve guai lam di a. Made in Thingkeu. Ma, a hoi khop mai. A chung un kipâk thu hi gen inla. Nu Mawite, Mantawi, hi ngaithiam unla. Nu Mantawi, short speech i piu ahi. Hello. Thingkeu kisuikhawm la tiu a, a sui tak takte chate ka hi ua keu. Hung introduce hung kibawl ka tin, kei ka hi le, ka nu leh ka pa Letkhopau hi. Letkhopau leh Hoiting chate neu pen ka hi. Le kei Shillong lam mun tin gam tin ka la um ziakin, Thingkeu hi ka mittha ka ngaitua leh ka lungthim natna tam a tam, ka kipâkna le a tam a, ahinla tuni tâk hi hun chomcha, chomcha hung gen ding ka hi. Kisuikhawm i tiu hi, a kisui, bangtiang sui hiu em ti chu ken ka he pua, a la sui u program making committee te zosia'n a la bawl u hi. A bang chu hileh zani tâk ah tu thil hung tungte haw ka ngaitua leh ka lungthim a na ma ma ziang a, hi chun ka u Zamlal, ka u Khawm, ka u Zamlal a bei tau a. Ama hun lai ka nute, ka pite, ka pute tawh kilungsiat tak hun ka la mat lai uh tawh ka te leh a kibang pua ta lui kha neucha hung gen lo ka tin, i kisiam phatna ding un. A bang hileh introduce hung kibawl ka tin, kei ka hileh Khailalmuan a tiu kha a nu ka hi, kei hi khatvei leh Shillong a um, mun chuam chuam khawsa ka hi ziak un, ka pau ahileh SK Hansing kiti sumtuk productte ka hi ua keu hi ma, sumtuk hausate ka u chu. A bang hileh ka pau tun Calcutta um a, zia ka lungthim natna ma ma zani tâk ah buai lo ding la i buai pumpiu kha, hile ka ti ling zing, tu tiang hi ka ti kithing nalai. A ziak chu ka u Zamlal, VVF a la pang a maw, dam medicalte la kihong a, CRPte la um u, Thingkeu kiti chu maw, nuam ahi mai, kilungsiat, kihepitua. Ahinla zan tâk thil tungte ka gel leh neucha bek gen ka, ka ti hung ding ka hi. Ka u Zamlal VVF sector leader pan lai in, zu kiti um lo ahi chu. I nu leh pate'n peng saupipi, leibel maw, a la buk uh gua kichawp, zia kha, golawng ah kichawp in zia kha zu ka ti ua chu keu'n. Ahinla, U Doikhoniang tawh cham in, zu hung zuak khawk leh a nung lam uh i ta hin, zu zuakte a tiu Thingkeu khawlai a taipi ua chu, a vâkpiu maw. Zia chau kha. Ahinla tuni Thingkeute, kei chu ka dam zel leh mun chuam chuam ah um zel hiti kha um ka hi ziak un, hung hung thei pua'ng ka, ka lungthim nat ziak a hung ding mai mai ka hi. Lungsiat tak in, nungâk tangvalte, zu leh sa kisubuai lo ah, sikul kaite enkol lo nasêm kilawkawm ngen i hi ziak un, lungsiat tak in zani tâk gual khan kuama kisualtua kinatua um talo in, Thingkeu hi nidang ah medical camp a, home guardte la um a, CRPte um a, a nop a nop ahi chu. Zia gual khan Thingkeu mipite la chi thei la hung pil u leh, tu hi ka u Khup la hat talo, a beng leng hong ta. Kei le he talo, ahileh hung he tapat chu, ka nu ei hisak sek ka awm a, ka pau zot zot leh, ka nu hoi e la hi ei ti ziak chun, lungsiat tak in mipite Thingkeu a chêng zosia'n, ka u Sawitinkhûp i hat talo, keu la ka nu leh ka pa ka u Zamlal ka u Khawmbei ta, tu ka u Kam bep bep a um a, lungsiat tak in hung support unlang, nidang a Thingkeu a green a pa hing dip dep a ke gual khan hung kesak unlang, tak chuleh keu chu ka unau ka ngaitua le, ka mitthau ka mu khai chu ma zia mai mai kha, ka lungthim a na ma ma zing kha ka hung gen hi, lungsiat tak in zu buai in buai talo in, kilungsiat tua leh kihepi tua in, Thingkeu mipite zosia, a poimaw leh Lamka la hung u le kei hin le um a, ka ute ka suapite zosia, compound veng ah kitiang ka hi ua, ka pan theina zosia un hung panpi ing kau ti chu ka hung gen nop ahi. Ka kipâk e, tun ka u Neng in le kam khat kam ni a gen nop a um leh hung ding intin, hung gen vak le maw, hung kipe sawn mai kau. Kisuikhawm program ah ka hung tunna chibai leh chia kitna mangpha kithâkna chibai ka hung bûk masa hi e. Tu chung ah hin gen lo leng, mihing hinkhua het thei ahilona tawh kituak in, Thingkeu khua a la chêngte lak ahi, keima khang a ding ah Thingkeu khua chêngte lak ah nopsa pen pen hi dingin ka kikoi ziak ah neucha khat ka hung gen ding ahi. Tak chu tak leh nuina di chi thum vel gen ing ka tin, zia chu lei het zing ziakna ding uh hi ding ahi. Hun chu kinaw thim le le hung gen ing ka. Guanggalna chu mihing a hin, lawtinna bo chu Lalpa ahi ti hi. Tu chung ah khenkhatte â ding ah i chateu, khenkhatte â ding ah i uteu, khenkhatte ding ah i lawiteu, program, zia kisuikhawm program hung siamtute, zia gual tawhbang ah piting tak ah hung um theina hi Pathian leh mipite haw ziak ahi ti hile i vak kihetsak kit uh hen lang. Ka gen di chu a tam a tam di, Thingkeu khua kei khua he tapat neucha khat khat hung gen to ing ka tin, zaw phat leh ka hung zaw ziang di dan ahi. Sikul kai lai tiang ah pan leng sawt talo dei ziak ah chun, sikul kai lai tiang hung pan pua'ng ka tin, in leh lo nei ka hung hina tiang in hung pan ing ka tin. Kei hi ka vangpha ma ma a ting ka tin, langkhat lamkai ah. Ahiziak a khenkhatte'n chu vangsia le ei san la tin u, ahi kei le langkhat ah chu ka kingaitua leh vangsia ka kisa. Zia Thingkeu khua hi ka pianna a hung hi bep gen tâk lo in, cha leh te Lalpa'n ei piakte ka sukpi tinna khua le ahi. Zia bep chule hilo in, Pathian in talent ei la piak, Thingkeu khua hi sum leh pai ka thei kham kham ah hawl kawm leh, thagau lam ah le, biakin lamkai in le, Pathian hepina jal in mawpuakna neucha cha paw to in, Lamka lam ka tun ni tiang ah le ka mawpuakna tawp lo in um ka hi. Ka kipâk ma ma ziang a. Ahileh zia ka hi sung, kum 20 vel hi Thingkeu ahi hotel leh dukan bawl in ka khawsa, Lalpa'n cha ei piakte haw etkolna in tichun, genthei tak leh gim tak mai in sum leh paite ka hawl a. Zia ka hawlna a kipat ah hin, Thingkeu khawmi tuni hin sûn a kha i hotu tak takteu, tuni a Thingkeu a kipat ah lawtinna a la chang bikte haw i koteu mi bangzat hem a mu. Ziate haw kha le, zia hun lai ah ka la khawsakpi leh, ka la lunggelpi leh, ka la nopchênpite ahi ua. Amaute haw het in le ka gen ut ma ma ahi ziakin lah, hun le a tawm bawk ziakin bangma ka gen nuam ta pua, a kigen man talo hi. Hilele tuni tak hun ahi ka hung din tei teina chu mihing hinkhua het theilo ahi. Tuni hi i hun nunung pen le hi thei ahina tawh kiton in gen lo di ka ut pawt talua ka hung gen ahi. Ngaidam haw le ka hung dotna di le um ahi. Thingkeu khaw nop dan hi ka ngaitua leh ka lungkham ma ma ing ahi. Bang a ti leh, Thingkeu khua hi bangti lawm lawm ah Pathian in khawgun ah a la siam em ti hi ka gel gel le le geldok zo lo ka hi chu. Ahileh ka lungkham talua, U Dam kiang ah hin hitin ka ti. Ahileh U Dam, bangti lawm lawm ah Thingkeu hi a têk a khang, ahiloleh thi ding kisa zosia le ti mai ing ka maw. Zia tak ah kipat ah a la pawt tate, a laicha di tiang ua le Thingkeu khua gen zui zui nalai hi, hi vek ahiu ti hi ka ngaitua leh ka lungkham talua, U Dam kiang ka gen ahileh, bang le lei ti dawn u ta U Dam, ti dan ah khan ama'n hoi tak chan a hung genpiak a. A mak a mak ahi tuni, Thingkeu khua, Thingkeu gam kiti, mi zosia'n a ngainat bep gen tâk lo ah, a ngainatute'n le laicha di tiang ah le zia Thingkeu khua hi chia chia ziang, um um ziang, kei ei hingtu ka nu leh ka pa bang leh a thi di ni tiang ua Thingkeu a chia di ka hi ti theina lai ahiu ti hi ka vak suklat ahi. Hi ka chun Thingkeu hi khawnop ti di le ahi diam, a nop lo ti di le ahi diam le ka he pua. Langkhat lam ah i ngaitua leh chu nop lo a hung batna le um thim ahi vang a bangti diam a ngai a kingai ziang khat in a um a. Zia chu ka nu leh ka pate haw tawh neucha ka hi lai ah khawpua ah ka la pan nau tawh kiton in hitichun, ken le ka thei kham kham in ka nu leh ka pa jal in khua hausa a la puak nau tawh kituak in tuni tiang ah hin ken le ka pa nung dung ka sûnna nasa tak mai in a umnate haw hi mu thei in a um a. Zia chu kei leh kei kiphat le hilo in, ka pa'n a hung lût zosia thingpi san piak di a ti, a hung lût zosia an khing a um leh nêksak di a la ti kha, ken le ka thei kham kham ah tuni tiang ah hin Pathian jal tawh, Pathian in cha ei piak, tuni a zia tak ah i chairman pau Mamang jal tawh tichun a hung lût zosia tu'hin le Lamka khu Thingkeute hi ting ka, ka khawte hi bang a ti, ka ma thugen leh hung tung nuam ngailo la hi diam aw ti hi ka ngaituana um ahi chu kei. A ngai a hung ngai thei, a hung zosia khu Thingkeute bang a ti em, i khawteu bang a ti em ti hi dong zo zing ka hi ti hile ka hung hetsak nop ahi. Tu'hile la hung ni phat tak uh leh ngaina tak ah Thingkeu a dukante ka bawl a, kingaina tak ah i um khawm gual ua kha um kit dingin tuni'n Lamka lam vel a la hung phat uh leh le ei hung chuan zing leu chin ti hile ka vak dot kit hi'ntin. Tak chu tak leh Thingkeu a hotel ka bawl lai u, nop ka sa ma ma ziang u, sûn hi bangtik a hem, jan hi bangtik a hem le helo zen ah, Pathian in ei koi hi thupi ka sa ma ma ziang a. Zia ka chun zia Lamka chu neukhat ka vak gen hi'ntin, zia tak ah ei lungsiat lo pakhat cha le um pua a, Thingkeu khawte hi. Ei ngaina thei ma ma ua, ken le ka ngaina thei a. Hotel ka bawl a, thingphel a kila, thingphel chêng a man di vel a hung put chot chot u, in mai ah ta dang a ti, a sep tha a. Zia kha thingpi kisun zel ahi. Zia gual tawh bang ah chu a la kikhawsa ahina tawh, hiti chun Thingkeu hi ka ngaina ma ma ziang a. Nang u hinle tuni tiang ahi chu lei ngaina pua ka tina di hi ke he kei pua, ka la khawsakpi sun sunte haw hin, zia lam vel ahi khualzin a hem ka hung leh le, a mak ka mak ziang ahi tuni, hung gen ing ka. Ei pe lo le um dingin le ka ngaitua lo ziak a ka hung gen guat ahi. La puaksau hile bangtik ah kei hung di ziak a la um a di aw ti bang, Pathian malsawmna le hi di hi. Khatvei ka hung a, car in ka hung u, ka tute tawh ka hung u leh, zia Lungchuang lam ah khun ka chia ua, ka hung kit u leh, ka hung lam chule bangtik a la het u diam u helo ka hi chu. Zia chu thupi ka sa talua, tuni hi la kiang u ka kipâk ma ma ziak a ka hung gen daw nuam ahi. Hiti hi, ka hung suak phei u leh, tichun gari a kikham a, nupi zosia chu me a hung chawi u, hung del ziang ahi chu. Ka car un le paw zo lo khop ah me ei hung pe khawm la hiu. Zia gual lawm lawm ahi, lei ngaina naute haw hi ka ngaitua leh thupi ka sa talua, langkhat ah ka ngaitua leh ka tha le sia hi kei. I khua hi ka lungsiat ma ma ziang a ken le. Gentheite, nopsate tawh ka la khawsakna gam ahi. Tu'hin ka chate ka khanto, ka suakpi tinna gam hi ziang maleh le tu'hin ka chate panin ei la nusia kit nalai u. Genthei tak leh lungngai tak in Thingkeu khu ka lungthim in ka ngaitua sek a, ka khawsakna gamteu ka ngaitua a, na ka sa ma ma ing sek a. Zia gual chu hi ka hinkhua hi. Ken le tuni tiang ahi Thingkeu ah a la chêng thakte haw cha hile, kuama i helo le umlo. A dangte'n ei ngainat gual u ngaina tak a ei bawl kit ziang la hiu ti hile ka vak het kit ziakin la chung un a vêl a vêl in kipâk thu ka hung gen kit ahi. Zia sia chu zia lamkai chu hen lang, ka sâng in nui lam aw ei bawl uh. Kam kam ah Thingkeu khaw mipite'n la lungthim haw le la la gen haw, la la gen sek haw, la la nui sekna ding uh. Pakhat hung gen kit vak ing ke, kisuikhawm ti hi i thupi uh ahi. Tuni in kisuikhawm guai tin uh, suizâk lo dingin, suikhawm zaw dingin pan la thak dingin le ka hung chial kit ahi e. Tak chu tak le, tawt ka bawl ma pakhat hung gen kit ing ka. Sawt la sak u leh le ken khawksak kei lo tuni tak ahi. Thingkeu khua ka hun nunung pen pen ni le hi mai thei ahi tâkna tawh kituak in. Ka hotel bawl lai ah, zia upa pa Kaimang tawh, Kaithang tawh, upa Luaikhawmang tawh, nitâk khat hi dâk 2 chan ka hak ua, tape record ka nei ua. Zia tape record ah chun la khum di ka ti ua. Hoi tak ah ka kiging ua, ka tapsak ua kha, kuama gilo di ka ti ua chu, ka pau le ahi aw. Ahileh, la ka hung khum guat u ahi ta chu, kuama pau gi ngam le umlo kha, ka hung sa ta ngei ngei u. Lunglut tak ah ka sak u leh, ka sak zaw a chu, ka vak ngai guat u leh a la ki on lo. Ka nuiza ma ma ing u, keu le thi ta vang in ka nui u. Ka khum kit guat u leh le ka nuiza talua a, ka khum kit thei ta pua ma. Ti haw vel ah chu nopsa ka hi. Zia chu dâk 2, dâk 1 vel tuam ahi. Ahileh nitâk khat chu nupi himaleng le, ka chate cha lukim le ka hing tai. Ka pau tawh room sung in ka cha neu pen a lum u, a dangte Lamka lam ah sikul kai pawl le a um u. Ahileh, tu Liankhup tawh, tuni hin Soikho a hung leh ka ti leh a hung kha pua. A zi nei ma hi, ei ngai ma ma zing uh. Ka pateu chu room sung ah um, keu cheng thum chu ka holim u leh dâk 2 hung gi ta. A leh a ngol le lai va maw, nungâk le kihilo, dâk 2 hial gi ta, chia le chia ta teu ka khop ve ka ti leh, Soikho au chun, a la hung ngai u ni, ek va tha phot ka, hung ti na la, a lungdon um. Zia gual tuk ah chu ka nupi nung hei le Thingkeu khua hi nopsa ka hi ti hi le hetpina ding uh ka hung gen ahi aw. Ahileh pakhat nui tak takna ding hung gen kit ing ka, ka chapa hin le he kha nailo mai ti. Ahileh Thingkeu khua vang lai ahi, kikhop hawi le a nop a nop thei hintin ma. Ahileh Thingkeu khua, pakhat hung genna lai ing ka, zia chu ngaidam ka hung dotna dei. Hotel ka bawl a, carrom ka koi ua, ludo ka koi ua, a dang bang he kikoina lai ka, mang. Lekha kâp chu koi lo. Ziate gel chu hin ka he. Carrom mun ni ahi, ludo kha le mun thum lam ahi. Ka in u chu tim zing. Khatvei a ka hung ah khan tin khawsate in mai khaw chak zing. Ka lunghel zing kei le maw, ka et leh kei bawl lai tawh ka hung te ahi ta chu. Ahileh zia kha tu ka chanu neu pen Ngailalnei maw, mi ka pa hung sek nu kha maw, zia kha neucha hi nalai ahi ziak ah chun, ahileh ka lun ma ma zing u te chu sum le a mu a mu zing, Thingkeu gam zia bang khawcha khua ahina chu, ni khat ah ka sum mu kha 2000 thingpi man haw le mu zo kai, kuva man haw. Ahileh ti kha ka hung hiu leh, khu talua khan ka chanu a awm a hung na, doctor ka chia khawlaw a. Zia khan ka ngaituana tamtak ei pi ahi. Zia chu Zia bep chu hilo in, Thingkeu khawmi, zia gual tawhbang keima'n khawvel nopchenna ka la bawl ziakin ka khawmite piting lo ti le, nasêm ah, lo kuan di lai kuan lo, a nute'n le a kuan ding a la koi uh, sûn an le a la puak kêpteu, ziate haw kha le a kuan talo a sûn ni tu maite chu um den. A tam zaw ti tiu, tangval haw maw, upa late le hiti chu a la um ai chu. Ahileh zingkâl khat hile, tu i hotupau Minthang, ama hi a sakhaupi tu thaw a kua a, sûn leh a sûn an puak di a nu'n na a chunpi, zia chu a kua a, carrom a kâp leh kâp den sûn ni tu ma lo kuan talo ai chu. Ama hile pakhat ahi kit bawk a. Ziate haw kha ka ngaitua leh, tuni hin ka khawte hi siamphat malak lak ah, kei ziak a nasa tak ah nêk leh châk hawlna kawng ah le tasam tak ah ka hung koinate haw ziakin, tuni hin ei ngaidam unlang, hun chia zel ah le zia gual tawhbang thilte hi bawl talo dingin le ka hung gen kit ahi e. A zaw le, tawt thu lam gen tai ti hung sawt talo leh, la lung hung na khan tin. Thingkeu khua, lawting tamtak tuni'n le tak ah thugen le um u, ahiloleh a min i vak gen do le um a, thagau lam ah le mipiting tamtak i gen tau a, mawl tak ah ka hung gen ahi maw. Zia kikâl ah chun, bang hung ti em i ti leh, i la ki etkolna hun chiasate haw kha ka gel ahileh, Pathian in chu ei umpi ma ma he aw ti ka vak gen nop ziak ah, nuina ding le hi kawm, i lawtinnau le thupi i sakna ding uh ti kawm in, hi chu ka vak gen nuam ahi. Ahileh, Thingkeu ah hin numei lam ah le mawpuan ka la pang zui zing a, dan ah ka gen gual ah khan Lamka lam ka tun tiang in le ka la pang nalai a, a zaw leh TYC lam ah khan le u Damlawi hi tawh dramate ahiloleh bang bang emte haw bawl in ka la um sek ua. Zia lai ah chun, tulai ah chu khanglaite haw hi TYC hitaleh bang, YVA hitaleh kuama a ki-it ah bang ti haw um talo ai chu. Zia lai chu ka pa'n TYC te'n meeting di ahiloleh nasêm di ti i kuan phot phot leh tiangchang ma, tu i puan gana va tiangchang haw khu, zia khu kigol zen zen a hung khet sek ai chu. Kei chau hilo, ka suapite le ti chu a bawl ai chu ka pa'n. Hung phal ngailo ai chu. Tulai ah chate haw hi la vangphat dan dan uh, la nu la pate vin hi zia gual tawhbang ding kha hung it talo, lawtinna la a hung doisakna dan a het ziak ua maw, nasa tak ah nu leh pate'n hung bêk ahiu ti kha le ka vak gen nop kit hi'ntin, a leh zia kikâl ah chu mawl tak mai in biakinte a la, biakin le a la hoi zo nailo, a la kinei a, zia lai ah chun thang lam ah khu, zia lam hin ama biakin umna kha, biakin a la kinei a. Zia tak ah chun khanglai le a la ki um nim nem ta, numeite le a la ki um ta, ahileh, zia kikâl ah chun khanglaite kha ka hung kikhop ui ta chu la. Ka hung kikhop u leh, tampi gen di um hile le khat chau chau gen di kai. Ka hung kikhop u leh zia lai ah chun a min le gen ziang i tiu a khawk puai ma. U Mangkhamlawi hi hotu a la hi va, khanglai lak ah pawsal lam ah hin ma. Ahileh nitâk khat chu ka hung kikhop ui ta chu la. Ka hung kikhop u leh khanglaite, U Mangkham kha conduct ahi, khoi a um e, chia ta he. Ahileh conduct hi'ntin, ahileh a hung dingdok ah, kimlam manaw tai tin un, tu'hin kua le a tam ah pauchap ding ah a guat kha ka he ta pua ma. Ama chun pauchapna hung nei hen lang, tak chu tak leh maban, a ban chia zel i tiu ti. A mi guat kha hung pauchap leh, a pauchap phat phat a kha a maite chi, bench a chute kiang a kha, dum maw mai pe ti, dum maw mai pe. A piak lo leh za maw ho tawh nutsia thuana la. Zia chu khanglai lawi upa pa dinmun ahi chu. Zia gual tawh bang dinmun ahi zing lai le, Pathian in ei nusia lo a, zia gual ahi i khua ah lekha thiam leh thagau lam ah pi ting tak ei siam hi lopi ka sa talua, Pathian ka chawihoi kit ahi. Ahileh, zia nung ah chun numeite ka hung kikhawm kit tau a. Numeite ka hung kikhop u leh, kua um e, tuni hi, Luna chun he di hi, Pu Daipau nu ma, la nu lian khu. Thugen ah ka a hung guat u ahi ta chu lam. A hung guat u leh, a va ding ah, kei chu lekha he le kei pua, thiamna nei le hilo, Bible le sim theilo ka hi, kuama'n ei la nuisan kiu inla, a ti. A vak et leh, kei chung ah nu tu hi gova um a, ka u meng khu nui kiti cha hung nui ta, zia kha a vak gen leh, ama le a dinna pat a, ka te, ka te, meng nupi chun ei nuisan ziang hi, ti haw vel a chu. A leh, zia zaw zaw chun ka hung thip deu phat ua chun, pi ting tak a hung siam hi lopi ma ma ziang ahi ti le ka vak gen nop kit ahi, zia kha ka hung gen daw ahi a. Mipite la nuina ding uh ka ti kawm a. A zaw leh pakhat hung gen kit nalai ka. Alpha leh Omega kha ma, Mamang lawi bangin he phat teu lo vau chu, a zaw kha Sawsawn lawi hin, U Thianhen, Pastor Thianhen khan a zak sek a. Ahileh, kâl ni ni, kâl ni ni he tha khat khat pial hem a zak sek a chu, zia kha a bul a pat a a gen sek, Alpha leh Omega ti hi ma a min le. Ahileh a gen sek a, ti kha hung gen gen leh mi kha hung imu mu ziang sek au chu lam. A gen sung ah kha mi imu sek au chu. Ahileh ni khat chu a hung gen leh, kuama tuni chu kuama la imut lo diu, lai a imu mu chu ka ko di, pauchapna ka neisak dai, a ti. Ti vel ahi chu, ka pastor pau thugen ahi chu. Ahileh, a hung gen ahileh, Gangmangpi pa le heu ma, a helo le um inlau, hilele a he le tam zaw hinlau. Gangmangpi pa kha hung vuang ta, a vuang nguk nguk ziang ahileh, a hung mu ta, ka ti sa sa, ka ti sa sa, Gangmangpi pa vuang ta khu. Gang, hung a, hung a, hung a, hung a, hung a, pauchapna hung nei a. Ama le mi, zia lai chu ti chu kibawl chu ma din ziang ngai ahi chu. Ama le a hung ding a pulpit lam ah kha, a hung ding a pauchapna nei a, ti leh ama'n le nei ding a hung kisa ta. Aw Lalpa, ti, he talo. Kuate nupa na tau ve kha? A gen nop tak chu ma, Anania leh Saphirate nupa'n chanchin kha gen guai chu, gen thei talo ahi chu. Ahileh, Chawnglam kua tau ve kha? A chaneu pen ahi a Chawnglam chu. Zia chu hintin, tuni tak ahi, hi thei dang la ka nei kei kei pua. Mipite khatvei bek kei jal in vak nui kit leu chin ti ka nop ziak ahi, haw cha chu ka vak gen ahi e, ka kipâk e. Man tam tak ei genpiak kha hemil puai tin un. Zia kha i khua hi i nu i pate'n a la ngainau a, tu ah nu leh pate'n a ngainat zing theina ding uh kha, khanglai tu ah hung khawng liante nang leh kei mawpuak hi ti kha hemil puai tin un. Tu ah Nu Lamni thuman tam lei genpiak a, mipite lei suknui a lei suktai ziakin la chung in kipâk thu hi gen hi hen la. Tu'in vote of thanks, vote of thanks ei genpiak ding tu Pu Lunkhomang, Organisation Finance i vak sawm ahi. Vote of thanks gen di ka hi vang a program bei di tina hi puai aw. Vote of thanks i ti phat leh mi a chia zing sek ua, tu i kipan nailo hi. Vote hawl le ka hi puai. Election le ka ding gua puai. Tuni tak nuam ka sa, i khawteu ka mu leh. Tuni tak hi chief guest, zia lam zosia chief guest, chief guest te hung ding u. Chief guest zosia hung ding u, lungsiat tak in. I bawn un ding u, i bawn un. Zia lam a ding zosia chief guest ahi. Kipak um e. Zia lamte le hung ding u khatvei. Kipak um e, hei chut piak u. Tun tak hi i bawn u chief guest hiu. A masa, tun tak hun ahi, sia leh pha leh tinglo tak hileng leh organizing committee ah finance secretary ka hung pang a, vote of thanks gen ding a, ti hin program in ka min a lawm a. Thu ka gen ma hin ka gen gual a tam a tam e, kei hile hun sawt piang lo di ka, khatvei le thugenna i pe pua a. Chairman tawh secretary pui tangval le hiu a, amau pui dan dan a ka um ziak ahi. Gim tho ta le ka hi. MDC vel bang hi kiding ut mai thei hi. Ka taw le. A masa hin tun tak hi chomcha hun hung mang di ka hi. Chomcha ti chu hun mi hung pe sawn ka tin. Hun ka piak ma dan a thu hung genpa U Liannu finance kei ka hi, U Liannu kha treasury hi, U Seiboi khatvei dinpi ti U Seiboi. A helote'n a le thiam u la ma hi, U Liannu hi mi fel hi a pau pua. Tu chung sum i thotnau a Thingkeu Vangkho Meet a ding ah a chanu account i mang u. A nu la pau ngailo pha leh U Seiboi hun dan a kha ken hun piak di ti leh ama secretary pa'n hun a hung piak ziakin kipak um a, ama le a ut zing zosia hung gen a, ka kipak a. Tun tak hi ka thugen di tam a tam hi awl ah, kei chu ka lungthim, ka thugen ko de bulung pan thak ka. Introduction ka kibawl lo le hin kuama naupangte le hilo di hi. A zaw leh ka nu ning, ka nu lam ning in thu hung gen leh ka lungthim hi saupi tung a kei le. Ken le ka nu leh ka pa min hi ka gendok ua ta tun tak hi. Ka pa hile Siakai hi, ka tha se u se ka i ngaidam lo. Siakai hi, Thingkeu a U Zapu hi, ka nu Dimpi hi. Ei le thiam un lang, thasiatna lam ei pu, kipâk ngai ziak ah min uh ka gen uh ziak ka hung gen ahi. Zia hun a ding ah, zia hun a ding ah a min uh ka gen hi poimaw ka sa. Thingkeu ngai nang in a ki ziak a maw. Zia khai le thiam un lang, tun tak hin um ka sa. Thu ka gen ma hin ka Pu Khailenthang kha dan a ka mu khoi um diam? Pu Thang aw, naupangte le le nun lang, keu na le, keu neu le pat a ka mi ngaisan uh ka pupa Pu Khailenthang. Hung ding le Pu Thang. Vangkho Meet ma. La gen u lum le. La gen u lum le ma. La u tu gen. La di ta ye, ye pu na hi, ei pi ka hi. A ye a. Ka Pu Thang ka ko ziak kuama sia lam a lâk lo di kha. Kipâkna ziak a i ngaina ziak a ka hung ko a. Tun tak hi kipâk um a. Ka gen di tam a tam di hi. Sawt a sawt di. A la ngai un lang, ahivang ken ka thugen ma hin hun khat le ni dan kha panga lâk di ka ti le, a fel thei talo a, ka ko ma hung gen chai ngi vek tau a. Ahivang a poimaw pen khat, tun tak a hin Pu Thianneilal, ka Pu Thianneilal in kam khat kam ni bêk khat vei tuni memento le piu a, YCO hin bang ti, sepai lam a le i neu lai pat sepai pang tu chan a pang peina lai sepai haw bang chu a khop a khop mai uh. Pu Thianneilal hun chomcha hung gen dingin khatvei bek hung dinpi ding ka ko hi. Tupa pa in ama dinmun tawhbang ah ei vak piak sawnna ziakin ama chung in kipâk thu ka hung gen masa. Chuleh zia program hung siam ka na khang ah a git a kipat, gam nuai ah ka um a, Burma boundary, Chongkhoiau le Thingkeu i kâl a Munpi lui, zia gual gual ah chu Thingkeu ah kei um leng Burma boundary Chongkhoiau, Burma khua. Zia dinmun ah chu ka um lai in, naute Sawsawn, Mamang te haw'n program a hung siam u, ka het ah kipat in ka hung pan khâk lo ding ka ti a, za ma ma zing a. Bang ziakin Thingkeu khawpi hi la het chiat ding uh a neu a lian. Mihing kiti hi khutmal panga hi a kibang kei pua. En chiat leu chin, insung khat ah nu in pa in a hintu chate le a kibang um pua maw. Ahin mimal physical kiti pen hi nangma taksa nang la kicontrol lo ahile, kuama nang in hung control lo ding ti kha la het ding uh, number one. Ahin tulai khangthakte haw, nungak hitaleh, tangval hitaleh, physical kiti pen hi khamthei kiti lam mawng mawng ah gâl a la koi ding. Zu khawn khat pau theilo pa thu mang mang ziang, khaini bawm khat thugen theilo, thu mang mang ziang, kam a siam siam ziang, kam a lût sak sak ziang, zia kha la chin tâk lo ding uh. Kei gual gual ah ka lawi leh paite haw, Thingkeu ah ka la khantopite haw, ka lawite haw mi, Ginlalmawi, Thiankhup, kei, Malsawm, Letkholian, Zamkholal. Ahin ka lawite zu dawn ngon chang ahi ua, Ginlalmawi le Thiankhup hi, keu mi pathum hi zu dawn lo ka hi ua. Ka lawite dang zosia kha zu dawn ahi ua. Ahin kei kha zu dawn dingin ei tul go sek ua. Kei ka zu dawn lo ziak a nanghaw tawh kigop lo ding la tiu leh la kei chang in vâk iang ka, ka ti sek a. Zia gual tawh bak kha ka la kicontrol a. Thu tampi hung gen chop ding ahi. Hoi tak cha la ngai lang, ka thugen hoi tak cha ngai ngai kha, a dam sawt ding, a hin le nuam ding, a tha le hat ding. Physical kiti pen hi hoi tak cha nangma taksa na kicontrol lo ahile, kuama dang in, midang in, kol le vai in, Meitei te haw'n hung control lo ding. Tu le nanghaw kingol sak sak ziang. Manipur mi kiti hi, Meitei kiti hi, Churachandpur pau ding a, Chalpakte kiti ahi chu. Khangthakte haw'n helo mai thei, Chalpakte kiti chu Meiteite tina ahi chu. Ahi zia kha Meiteite lungthim kha bang a hem? Thingtâng mi zosia mun hi lua ding duthusam a nei u ahi chu maw. Bang ziakin zu ka bawl em, bang ziakin thingtâng mi a thi thei diam, bang gual in a bei thei diam ti kha lampi a hawl u. En la kihe phalo, tulai ah mi tamtakte si za hi hen lang, RIMS hi ziang leh le, a thite kha zu addict ngon chang ah thi ahiu a, la het chiat ding uh a. Hoi tak cha la gel ding uh, hoi tak cha khankhua la mat ding uh. Thil kiti hi hun in ei ngâk pua, ei in hun i ngâk ahi maw. Tu le, ladies sepai, gents sepai kiti kha, numei, Assam Rifle kiti haw le mi tamtak thingtâng mi haw a lût u, law tampipi, 50,000, 60,000 a sâng u. Ei chate le physical fit ma ma ziang, kuama a thiamsa piang ki um lo maw. Lekha le thiamsa piang lo, lekha pawlkhat nursery a pat a la pan a, la zil a, la hung zil to, la hung zil to a BA, MA la tung a. Zil lo kei in BA kuama'n a zik thei pua, kuama'n exam a bawl thei pua. Ziaziak ah chun nang le tangval, nungâk tangval, hoi tak chan physical bawl unlang, sport lam a mite haw le hoi tak chan pan la unlang, tu le TV le le nu, football hitaleh, banglam banglam hitaleh ei mi haw le a minthang tau a. Zia haw bang kha hoi tak chan etton ta ahi maw. Ahin kei hung gen chop ing ding ahi. Ka thugen ne tam a tam hile le, hung gen chop ding ahi. Kei ka hile, ka sepai lût 1985 April tarik 30 a lût ka hi. Ka sepai lût khawmpi dingte haw, U Thianmang lawi, Thingkeu pat a hi keng a ka chia, ka kilâk dinmun u, U Thianmang la, kei chu lunghel a um e, chia kit tang ka, a ti. A kilâk posture, mihing kiti hi, tangvalte'n le, numei'n le, target i neilo ahile, lawtinna um theilo, genthei a masak lo ahile, lawtinna um theilo ahi aw, ti kha le het ding. Kha, target nei a ngai a, target nei theilo mihing kiti chu, ruti pêk khat le tat theilo maw, pingzang khat le siam theilo, tapkho a phun phun ziang ti aw kha, mi phalo tina hi aw. Nupa'n kikâl chomcha hung gen ka. Cha ziak a le nupa'n kina thei maw. Ahile, numei in, pawsal in, a pawsalte'n, ka zi, a nu leh pa hingtu nusia a kei kiang a dam sung a hung zuan thei kiti chu, bang gual a ei hepi ei lungsiat a ta diam ti kha ngaitua ngai a. Numei in le, numei zi zat lak la hi ka pawsal in ei chângtel, bang gual a ei ngailut, ei doi ei ta diam ti kha la gel a ngai a. Chate ziak a, pate'n le lungna vak beng ziang. Bang gual hi ti gual lawm lawm a piting, chapang hi gual ah thagum a la vak bei ziang chu a ngol la hem te, na nu le, ti chung pau ki, nang le la thuak nuam a hem ti aw pa kha nupa'n kinakna um thei chu maw. Zia kikâl thu kha le hoi tak cha lung la gel u, hoi tak cha vai la hawm ding uh maw. Tu'hin unau Thaudote'n hoi tak chan a ngai tong u. Kâl min kiti vel, sep pat ni, sep hai ni kiti haw bang kha, unau Thaudote, Thaudo pa, i ti le, Lamka lam na chia ta ham u, Ningthouka ni leh, Ningthouka ni chu kua pau hi ta? Meitei pau thaw ta maw. Leipapbua ni leh chia ding ka sawm ahi, tina. Ei pau um talo, i lai um talo, ti haw kha. Tulai ei khangthakte, pi leh pute'n custom a la siam uh kha, hoi tak cha, khangthakte haw'n le, tu, ei pi u pate haw kiang in hoi tak chan dong unlang, hapta min nikhuate haw kha bang gual hem ti kha ngaitua unlang, mi pau a hapta min haw va gen gen ziang kha le mi phaklona hi maw. Zia haw tiang ah khan le lunggel unlang, hoi tak chan la lunggel unlang, mi thapi sung a lut ta maw. Thapi sung a lut ta chu mihing thiam dan, mihing chit dante haw kha la ngaitua ding uh. Hoi tak chan ahin, kei, naute haw'n zia program a hung siam u, choi an tâk le ka hi pua, choi chan sâk le ka hi pua, ziang maleh le, 1990 kum in, Lamka tual a pat in Taina Old Vaiphei in Khanglai 90 a lak in, Taina'n first ka la, a second na pa kha lim in a kâp kâp ziang u, a first a he va, a first a e ti va, a lim a video a kâp ua, a leh a ente khan, a mi a first pa, a mun tung ta ding ah, isa, a masa a um nalai maw a ti va. Chan le, in tung chan ni di vel kha video nei la man no. Hi khan, first ka la. Ahileh, tangval khawsung ah hita hen lang khoi tak hita leh, Vaiphei khawsung ah chance pe tang ke ka ti leh, Thingkeu khaw mipite'n, ei pu lal, khaw min ah kochuam in a la tai da hi ei ti ua. Kochuam in a ka tai a, Chongkhui a, Gospel Olympic a. Zia chun le ka la kit a. Bangma nan ka ngai pua. Physical kiti lam hi kei hi tu tiang ah hin sepai sung ah le AK kiti hi ka khut in ka chawi a, siling am kiti mawngmawng hin ka liang in ka bat kha pua. Tuni tiang ah hin ti gual ti ka chun ken stamina ka bawl a, kei en ton tak un lang Pathian hepina jal in, tu hin le, Vaiphei, Old Vaiphei sung in challenge ka bawl ngam nalai ahi, ti kha la het ding uh. Mihing kiti hi i taksa a um ahileh bangma kim um, taksa um lo leh bangma um lo maw, ti kha la het ding uh. Zia gual ah chun nu leh pa te haw le tu ka gen haw kha le hoi tak chan ngai un lang, sepai sung ah le, ka lawi chapangte haw'n, lecture ka bawl sek a, battalion pumpi a, battalion nga lak hita hen lang, battalion bangti le le, competition na hin tamtak maljawlna ka dong a. Naupangte haw kiang in le tilkhona ka nei sek a, bang ziak a zu la dawn ham, bang ziak a khamthei la bawl ham ka ti phat leh, sap, khawvel a dam sung a i du du nêk ding, i dop dan dan a hinkhua mat ding, ni khat thi tho tho ding hi, ni khat thi tho tho ding, poison nen lang thi zeng ta ka ti chu. Maw, ka ti phat leh ei nial thei ngai pua a, bangma ei nial thei pua a maw. Zia gual ah chun ka gen sau a, ei ngaithiam un lang, naute haw, Sosonte, Mamangte haw hi la he sa sa ua, kei chu lekha thiamlo ka hi, mi mawl ka hi, la chung un kipak. A kivenbit dan haw pachatna ni khut u beng i tiu e khatvei. Zaw gual, zaw gual mihing, thingkeu mi i nei uh hi kipak um a. Tu'hin hun khat mi ei khua ding a ka mi ngaisan ma ma Khup hun hung pe kit ka. Kipak um talua. Mobile recharge gual a unlimited recharge dan in ngai tin u, i program chai hun hun u chu kisuikhawm mit a kichai hun hi ding ahi. Hawmthaw tak mai in mang mai tin u. TYC a kigen tak ahileh, Upa Thangadam vak tin ka tin, min vak gen ing ka tin, Pi Lamniang, amau tegel hi TYC gen la mêl a mu thei TYC ahi mai u. Amau in hun hoi tak a hung puak lai u chu, vak gen sau deu leng, lentual zia tak hi football kipêk sek ahi. Buan thuak hen hun zing le amau tegel hung kipat ngei ngei chu, ka pa Nengpau loi khan buan thuak kha le lei vui vai kitung zen a chok zo a kha pang thei a, mi tilkho thei ua. Zia gual a talent nei chu ua. Zia gual chun amau haw hi ettonna ding uh tampi um in ka he. Zia bep chu hi pua. Oi a pu Otthang loi tawh Phailin football pêk ka kun u leh, Thingkeu khu kituak dan chu tam a tam, pêk ding pêk lo ding ka va kun u ahileh, Pathian jal a cup ka hung la tau a. Ahileh oi a pu Otthang le kipâk talua'n, search light mi sepaite'n a gop sek ui ven an zia kha a thokâng kâp talo in, mi lupna kha, mi puan kizil lai kha phel thang, DDT kha di khop khop a va kâp ing u. Nungak haw khan la mi a phai dung lam deu dan hung eu leh a la za bawl thu'n a la ka lel va la keu chu. Thokâng kâp ti tak a chu, Thanlon bial, Palbuk bial hi a min u a ngai a ngai zing, thokâng kâp ma la kha mi lupna zosia, puan zosia va kâp sek u. Zia haw chanchin kha report bawl le ti kha ka doisak e, suan no hi, hilele hun a kichom talo ta. Tuni i hun u kha thu ngaithâkna ngen in i zo u, lawipate'n thu hoi tak tak ei genpiakna chung un entertainment lam kha tawm deu a, a da um ma ma in tun tak in dikhop tak in mang le un ti ka ut a. Zia chu ka va gen bel pui intin, midang ka introduce gut chu gen da tang ka tin. A bang hitaleh, hotupa, ka pu le hintin, ka tu le hintin, Mamang in hun hawmthaw um tak ei va khen thâk dingin ka kipâk a, i leng u chung in kipâk thu vêl in ka gen in ka kipâk e. Zan tak sâng a mi tam tho tho nalai u gu zu le le, discipline le nei u, dan le la sa thiam le tam u, nuam deu di hi. Tuchung committee member lak a a ding kha lo, hun khatvei bêk hung dingna Thangminlun, Edwin Thangminlun, kam khat kan ni bêk hung gen tei tei hen, ama hun vak piang ka tin. Ahileh sorry dan le, ka hung over smart kha in ngai. Tu'hin vote of thanks in lut tang ka tin. Election ding gu kai poi ka ti kha he un lang. A masan tu chung kisuikhawm kit, zia gual hun pha mang thei ding ah Pathian in hun le nite, damna sialnate i bawn ua ei piak ziakin Pathian kiang kipâk thu ka gen masa hi. A zaw leh, hausate chu za maw hile le, khawmipite hi thupi ka sa, khawmipite ti phat leh kei le kei tho, khawmipite i bawn u, kei chung ah le kipâk thu gen kai kei le, i bawn u chung ah kipâk thu ka kigen hi. Eu hi pang kileu hin u, bangma ka na lo di hi. Ziaziak ah chun tu chung i ti hi, i pankhawmna ziak un tuni bang i kimu a, zani i kimu a, a kina lawi i um un ahiloleh, tuni U Lianzago pa'n gen gual a kham lawi, gari kham lawi ti i um u, a nopna hi mai, khawvel bukimna e. Zaw vel kha lungneuna lâk lo ding, kingaisiat di le ngai pua. Zaw hi maban a ding ah khantona bang gual a hoi zaw i um thei diam aw ti ngaitua leu hin i ti ka hung gen hintin, vote of thanks kawm in. A zaw le, tu chung ah thupi ka sak ei leh, hausate, Ama um kileu le hausa ti chu hausapu, hausa ti chu i bawn u hausa ngen leu a chêng zosia i kineisak ziu hausa ngen leu ka ti mai ken le, zacha di um ka sa pua. Hausate hile le i ti chu khaw hausate, khaw neitute hi amau kiphalna ziakin ti hin hun hoi ei bawlpiak u, ei ngatna ziak un tuni le guest thupi deu deu nei u. I program uh hi Thingkeu a hi Lamka lam bangin Thingkeute program hi i minthang u ti i mat theina zal un amau chung ah le kipâk thu ka hung gen hi en lang. Ka lungthim ah kilang dang ka gel ua, ka gen guat haw hi ka nu ka bang ah kei hi, ka gen guat hi prr ti ka hung ti sek phat leh ka himil sek a. Ei la ngaithiam un lang. Tu a ban leh tu chung ah khawsung ah YVA, VA ahiloleh Vaiphei Mothers Association hin, ahiloleh tun Vaite hin, nau zal a zia gual a program u lawting hi ti hi a kihimil pua. Eu le eu hileu le la chung un kipâk thu ka hung gen kit a. A zaw leh tulai khawvel hi politics ahi. Lawi upa zia tâng sung a lawi upate'n ti hetpina phalna hung piau a, khawsung mi hin gâl ah gamla pat hungte nop tak ah um ti hi ut dan a freedom ei piak uh hile man tam a. Zia amau chung ah le lawi upate chung kipâk thu ka hung gen a. A ban kit leh tun tâk ah lasate haw thiam ka sa, lasa haw hi i ngai leh, lasa thei ki leh lasak le ki ut kit zel, la la kisa theilo, khut le kibeng theilo ti vel ki hintin, lasate haw le ngaisan um ka sa. Pathian in lasate haw le a tam sêm in hung maljawl hen lang, tu sâng ah thupi zaw in sa thei zel dingin hung pang dingin ka doisakna ka hung lan a. A ban leh tun tâk dan ah i tupa la tiu em bang hem, bang ti mai ka ti, Daniel Gangte ti vel, ahiloleh Pu Rex Pauboi Hansing ti haw, media lam ah TCN ah editor, graphic editor em ti, TCN ah ka la mu sek a, TV ket phat leh media lam ah coverage ei bawlte chung in le kipâk thu ka gen a. Zing vel, Lamka vel in zing vel, zingkil vel ah hin Thingkeu Meet hi i lim hung kilang di hi. Zaw vel hi a hung kilat man amau chung in kipâk thu le ka hung gen sawn sawn ahi. A ban le tu chung a kochuam lam a Pathian thu lam ti ti, Pathian thu lam ti leh a hatlo ki le le musit kei pua. Pathian thu lam a ei mapui Pastor, Reverend hin ti panlâkna ei nei piakte chung ah hin i lawtinna amau ziak a lawting hi ziakin amau chung in special tak in kipâk thu ka hung gen a. A chaina pen dingin chairman tawh secretary pa hi khatvei ding piak hen lang. Chairman tawh secretary pa hi kha khut a le beng u. Lam in hung ding u, a lai deu in hung ding u. La zak a cha zing a. Amaute gel hi, amaute gel ziakin tuni organizing committeete stage sung in thum vei bang ka hung ding u. Ka zak mang a cha thim zaw zen a. Amau felna ziakin ahi ziakin kipâk thu amau chung ka hung gen a. Amaute gel hi, kei hi finance ka hi vangin, I mean in finance ka hi. Amau na bawn a, a sai u hi a pani u. Ken chu Mang Thomas hi ka ti puai, Lianzamang, Genthianson. Amau sâng upa ka hi ziak a ka hung gen a, a silam a gel kiu hen lang ma. I kingaina ziak a ka hung gen hi a la ding u. Tuni mi thugente'n le gen u, tu chan chan zi neilo tiu hile kei le ka lungkham tho a. A mêl u le la, la phuak thiam tho. La phuak le la mêl hoi tho. Ti haw ahiu a. Centenary phat le hin bangti gua diam uh ti le mi tampi lungkhamna le hi, Thingkeute lungkhamna le hi hung hi mai thei hi. Ti ahi. Tu chung hi amaute gel hi pachatna sâng pen organizing committee member te'n a behalf in amaute gel chung in kipâk thu gen, mipite'n khut khatvei bak bet pei tiu a. Ka kipâk ui, Sawsawn tawh Mamang chung in kipâk thu ka hung gen e. Ka gen khial tampi um intin hilele, a tawpna di pen in sapte genna la hi tho tho. Tuni Thingkeute, Lamka lam a umte ka ginchat lo lo. I kimu to hi, kei chu hall mi tang sâng ah an nêkna i kimu nop ka sak da. An nêkna i phat le i gil kit chian phat le kimu chian intin maw. I kam i kat dan haw le kibang nalai ti ve. Hall meeting i phat leh hin discipline deu i hung kichei leh hin kihoi vek ei chu. An i nêk phat leh hi i mêl ua kimu nuam ka sa. Zingkal an ka ne, tun tak an ka ne. Thingkeute i bawn un damsawt i tin u, Thingkeu khangto hen, ka kipâk e. I program hi nuam ma ma zing a, le dâk 9 leh kim, dâk 10 tiang ah bus kha a kipat daw ngai di. Tu'hin thu gen le tampi um thei hile le, kichawlimna lam kha hung guanggal piak le chun a pan e. Kipâk um a. Tu'hin tangval Edwin Thangminlun a nop nop bawl dingin yak sawm ahi. A nop nop bawl di. Ka zun suk leh vang chu thai eng di kai. Vote of thanks, Finance Secretary in a hung gen a kha, tangval pani hung dinsak a, a pathumna kha ei ko deu ka ti leh ei ko ke, ei ko kit talo. A kei hi a pathum titna kei aw. Organizing committee lam a pat. Upa zaw leng le lunggel chapang zaw tho tho. Ka khawmuna hi niam zaw tho tho nalai. Lawi pate sâng ah. Mawk ah tu kha ka vak additional ka vak bawl ahi. Dan a, tampi sûn a pat Pu Ginzalian, sûn a khan le thu hung gen ta. Zia khan le lunglai a khoi ma ma ziang a, Thingkeu suakte hi chi leh nam ah kikhen thei ding i hi pua a, a zaw leh mêl leh puang a le, mi nuai hi pua ti kha. Kei bang hi 5 feet 8 inches ka hi, chairman pa bang hi 5 feet 9 inches mai thei, duang ting tak, a zaw leh duang suan tak ma, secretary pu, ama hile, a mêl en leu chin a bil pal viu veu yang, a pil a pil. A mêl a mu masang u, a nung lam pa en leu chin le a bil mu masa ding le hiu a. Kuama cha hi bangma cha kitasam lo ahi. Khawtual suakte ti tai ti tu, a Thingkeu khua, a Thingkeu vangkhua, ei le chenchil piak, a vangkhua um dente haw, khangthakte haw hin tuni kithugen haw kha mang lam a le ban lo mai thei le hiu. A dik tak ah hung gen mai leng. A zaw leh dan ah tak ah Tip Top ti hotel neinu ka ni lam ning, tawt bawl hem, bang bawl hem, a mitthi tui tawh bang tawh hung um ing haw bang kha. Ama'n a hotel min le gen dik lo, thingphel paw hung gen a. Ama hotel kha maw, Tip Top ti hotel ahi kha. Tip Top ti hotel kha South Korea lam le tung ta, America lam le tung ta. Ti gual a kha, eu hi, thingzung gual a jam di leu hin khawvel fang suak hi tau maw, Thingkeu khaw suakte hi. Zia kha, i hinau, i background uh ka gen ahi. Maw ka nop nop gen ding, nop nop bawl di ei ti ua. Phal nai kiphin na na, dai len suak hen lang kithai ing leh ei awi dik pua'n la tin uh. Nui phot leu hin. Tuni kha le, i program lawtinna, khawtual suakte hi a buai, a tawi leh chan a pang ahi ziak ua kha, a zaw leh nunnop, ginchat lopi, mang a le mat ngailo, thil hung tung thut, Pathian in eimau ei pui piak ah, a zaw leh, a vel a vel ah, a min u le gen ta pua'ng ka tin, sûn a khan le, sûn a khan le a min uh, mi panite min kigen gen eng, ken hung gen kit leng, gen non non kisuak di va gen da ta'ng ka tin. Lawi upate, ei mapuina jal ah organizing te'n le pan hung kila khawm ah program hi kua thugen a hem leh, khawvel mite'n, ahiloleh, i kim i kiang ah, i khawchenpi, i khawchen, i kim i kiang ah te'n ei thil di hileu chu, ei mu tawm mai thei uh. Ei mu tawm leu le, Bethlehem bawng in kha tawm dik lo ahi maw. Zia gual deu dan kha la hi tin uh, kizapi lo ding. A ziak chu khawtawm, khawneu, ahiloleh mawl tak ah program i bawlteu hi, Pathian in le, u Mang in le, thagau lam in hat lo maleh hen le ti leh Pathian thu le a hung pan ngai ahi. A ziak chu ei mapuitu, lawtinna ei petu i Pa Pathian ahi ziakin, ama ngei kha le tawm tak ah Bethlehem bawng in ah a hung piang ah, zia gual deu dan ah khan kilâk hitin uh, eu hi kizapi puai tiu ti lam zaw kha ka hung gen guat ahi. Sûn a kha le thu hoi tak tak tampi i ngaithau a, lekha thep ding maw, a du a da a du zaw kha i gen u. A bawlte chun i gen thei hi. I insung in a zil tâk lo a, a insung in i zaw lo ding thil i kihil vang ah i bawl theilo ding kha chu ei â ding ah bangma kânatna um pua. Zia kha sûn a thu kigente kha ka hung gen sawn hian lang. A zaw leh dan ah, sûn um tak Pu Lal in a hung gen a, physical fitness a poimaw dan kha. Ama hi bangtik lai le le ki enton zing ahi. Ama in challenge, Manipur ah ei Vaiphei sung ah, challenge ka bawl hi a ti kha a dik ahi. Ama kam ngei pawt kile le, kote thugen a hem leh ama kam a hung pawt kha, ama leh ama kichawisâng gual in gel kha mai thei hiu. Ahi vang ah, khangthak, a hephalote'n chu etton ding dan le a um pua. Ama bo, keuhaw lawi, keu nasan, sepai bangzat vei hem a la kitai, a la tai lut zo lote â ding chu etton tâk ma ma mi khat ahi. Ni vei set, eu Gospel Olympic hian lang khanglai 90 ah tai lai a kha, bang ziak ah, cameraman te'n second pa lâk lâk ziang uh, a hat pa, a masa pa kha a la hat talo kha. Cameraman te'n ama lap man talo. Maw, lap man talo hoi hai ah, a second pa kha first hi sak uh. Ti haw kha la hi kha hi. Ama kha a la chual chum deu hen lang, a second pa sâng khan kal thum vel a la hat hileh chu camera dawk man ma ma di. Ama kha a la fast forward talo, camera in le a la lap man talo. Zia lam kai kha tu ka hung gen chian piak hian lang, ama'n a gen chian pua. Ama leh ama kiphat di kha ut diak pua maw. Ken ka hung phat sawn sawn hintin. A dang bang mai gen diu, ken le ka he diak ta puai. He, unaupa Daniel nang kha la phur nai ki hung ko tho tho di kai. Dan a, he? U Muan no. Chi chiang bang a, a nom lai ve. I gen di tam lu lai ve. Zia kha hi maw, a zaw leh, ei, i vangphat kit dan u, i vangphatnau tampi tâklang tau a. Tuchung hilo, tuni le khut ei kitunsak a, khut ei kitunsak ah, kua thugen em leh tulai hi cha leh naute, cha leh nau nei ngen hi tau a. Cha leh nau nei ngen ka ti lamte si, aw, keu lam hilo. Cha leh nau nei ngen hi tau a, chate online exam maw, nu leh pa buaipi ding tampi hung nusia hung. Exam chu Pathian in damna ei pia intin, khawvel le hung pha zel intin, exam chu hung um to zel di hi. Zia kha, cha leh nau etkolna kawng ah ngaikhawk leu chin le, tuni i hun mat uh hi mawk mawk ah mihing in i doitel ah i mu thei kit ahi tâk lo ziak a kha, ngaina tak ah cha leh naute exam haw kha bangma gel lo ah, bangma gel lo ka ti chu a hung tung kit thei thil ahi ziak ah, zia kha a hung kit phat leh pan kila thakna na ti ngaidan la nei u. Tuni nikhua hi zing leh thai ah mailam hinkhua, mihing hinkhua hi gen theilo hi ziak ah, ngaina tak ah zaw kha hung nusia, tuni a zawk hi i chân khâk diu lau ah, nu leh pa, u leh nau hung kuante la chung ua a gûk ah, keima lunggel, lunggil tak ah ka gel dan tak ah chu, la lunggel uh, la lungput uh, la thutannau kha a lul talua. Tawm in, numeite te pathum la kisit tua ahileh thu leh la so eng. A leh, tuni khuttungte kha en leu chin, khawtualte chu a buai tau. Khawtual tak ah ei le chenchil piakte sâng ah, a hung malzin, kikhoneisak tak ah, a bîk tak ah, numeite zawk hi la insung ah le la kam hat zawk diu gincha dom a. La pasalte a la hung nusia u, Nitâk vel hi la va ki video call vel u, video call la va ki et u. Kei bang chu la pasalteu mêl lei va etsak u. Ka kipâk dan. Zia kha chu tuni tak ka puan lo theilo. Suangpi va chia leu chin ka min u le um nalai. Nu le ni ting hung ding haw khat ve chu. La din lo po po leh, la din lo po po leh. Keu, ka neu lai u pat a la kingaina kiu maw. Ama bang chu ka ki video call ning haw pasalte tawh le. Tuni na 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 chu ka piak dawi ding haw ta chu. Ti gual mai mai khai mai e. Lunghel le la suphu le a. Tu ta hin la ka phuak a, a solfa bul kawm di ti le le phuak thei tai. Lungleng ma ma ka ta chu. Tuni hun hi ngâkna, unaunu. Tu ta kal ngâkna maw, unaunu le in lam a chia di lai chia talo ahi maw. Keu ti gel ka va kihai lai da he. E kha, hung tung kit talo ding ka le vêl gen talo di. Kum bangza them kimu lo nung a, tun ta ka kimu ahileh, ka lung a hung tho thak a maw. Lunghel kei puai aw, lungleng le kei puai. Lung tho thak. A zaw leh, zia lam kha nusia tai tiu. Sawt la sa ta ve. Hile hung gen lai ka khat chau. Tamna lai na hung gen gen le le gen be be di hi va. Khawtual lam a pat nungak tangval maw. Ko chu gen na men le, mihing chu i tuak kha lo thil, i tuak phat ahile, i kizapi sek a ei le ei le. Ko chu gen em le, mi lak ah i dinmun ahile, a kizak ngal deu, a kizak ngal deu, a kizak ngal deu a. Thugen dan le, mi a pat i vak enton a, mi gen dan kha le neukhat i vak kilâk a, mi sai dan kha le i vak kilâk ahileh, ei â ding kha le tampi, mi lak ah i din phat ahileh, ei tawsawt mi mai a hung din daw a, ti gual a sawt tak tak a hun la hung mat haw bang kha, kei mimal lunggel ah ka hung pâkcha ma ma eng a tak a hung dingte kha la kihet mai u maw, nungakte kha. Ti gual kha mailam hun a le i tuak zel ding uh hi ziakin khan, tu sâng hoi zaw leh pha zaw, tu sâng a lopi zaw leh program le i hung nei thei mai thei. Zia kha Pathian kiang in don zing zel hitin uh. Tu hun hi a khatveina ahi, a tawpna le hi diak pua'n tin, organizingte le keu hi zing zing pua'ng ka tin u, tu sâng hoi zaw leh pha zaw, khawtual a pat le, khawtualte a pat le, hung piang to zel hitin uh, program mang to zel hitin uh. Gen gual ma, i pianna vang khu bangtik lai le hemil lo ding hi va, pan la to zel hitin uh. Tangval pathumte kha le, tangval pathumte kha dang a pani ding u, tu a pathumna kei ka hi, pathumte kha le, hung kikiam deu deu ta'n tin, tangval dang in hung sâng zel intin ti kha hun hung mang to zel ding hi va. A sawt le sawt ta. Short speech. Sapau la lâk u leh chom ngei di kam. Ei pau ei lâk diu chu lam. Dakau le tung nai lo chu lam. Dakau essay writing kha maw. Domestic animal haw kha le tung nai lo. A bang chu leh sawt le sa tho tau a. Tu ken ka nop ning ka hung gen ing ahi. Ka nop ning gen ding ei doi lo leh tak hi chutsak de hi va lawi pate'n. Tak hi nop ning kigen theilo hi zia kha. Zia kha kei zaw hi vangpha ka sa zaw. A bang chu leh vote of thanks gente kha le ka lekhuna le hilo. Bangma zosia Pathian, a masapen Pathian kiang ah i kipâk zet u. Tarik 8 ni sûn ma lang ah khua pha dei tai i tiu kha Pathian in ei hetpi a, a pha eng a. Van nim le le gomal daikai um talo. A zaw leh tarik 9 ni tuni hulim tak ah hun i mang thei u. Maw ka bo a timing kha, ei ip late'n chu a hung thugen u kha, a hun in pan theilo le hinle hun pha i mu ua ei ti ua, ei kheu zot zot u, ei kheu zot zot u. Manchep, i underpant vel a manchep kisukha gual a khu ei vak kheu zot zot u maw. A zaw leh zan tâk thil tung haw kha thupi lo nai le lâk lo di. Maw ka, khamthei thil i phal pua, khamthei nêk i za da ui. Maw, la ka mu kuama'n hung siam lût lo. Nangma sil le phehetna la val uh. Nangma sil le phehetna Kuama'n nang val inlang, zia kha i ti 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 kha, kuama tulai a ngol um talo. Zia kha le issue pen i neilo ding uh. A ziak chu, ken, on behalf of the organising committee, organising committeete la khetna tuk ua ka gel uh. A ziak bang, thil a hung um a, ti gual haw nunnopte, football a khun le en leu chin set piece a um u, position chiat a ki um vek. A nunnop mang ute'n a mat dan uh a la dik tâk lo ziak ah ti gual thil kha a la tung a. Hilele organisingte'n amau kha le huti di sa ti hetsa kikoi le hi diak lo ahi chu. Mawk ah thu leh la kha, kua thugen hem leh, lei se hawtna pen a khan thu leh la kha a la kithang kha, a wave kha a dik ta pua maw. Zia kha le program mat lai thil tung le hi puai. Mawk ah khat leh ni kihetthiam lo ziak ah khawlai lam ah hawl tak mun ahi thil tung le hi puai. Ha gen thulip si puai tin uh. Zaw kha i khat, i lawtinna zawk un gel leu hin, zia haw kha tângkopi a, a khang a khang i gen diu ahileh ti gual thil haw hi bangma ti leh kiguanggal theilo di. Gari khamte kham hi tin uh, zu khamte kham hi tin uh. Kichai. A ziak chu, a ponate'n le pona to zel hi tin uh. Kua cha maw, zu leh sa thilo a thanmual liam ta le um. Kua cha maw, pastor hi zing lai a thi a thanmual liam um ta. Zaw kha mihing ei, i kidoisak ui. Doisaktute'n lei doisak ui, i kidoisak ui, cha le naute maban ah i khantona ding uh i doi ui. A kilâk thei di pa'n i kilâk theilo ahileh, bangzat gen leu hinle, i gen lai siau eu leu kisuasal, kisuasal, kisuasal zing di. Tuni Pu Soiminthang le a gen a, kei le gari kham, mi le zu kham, la sa dite le lau. Zaw kha viral, media viral di leh eu le eu kisumualpho hiu maw. Sel gui tin uh, a khamte kha le sel gui tiu ka tina ahi puai. Thil phalo chu a phalo ai. I kihet chiat tau. Lele zaw kha tângkopi puai tiu ka ti nuam ahi chu. A ziak bang, thil khat i guanggal hileh insung ah cha leh nau a chat vai leh nu leh pa kingawi chu. Tu chung i thil guanggalnau ahi nu leh pa chu organising committeete ka hiu a. Organising committeete'n, canteen ahite hi, keu'n dukan ka hon uh hilo. A kichawk ua, organising committeete'n dukan a hong ua, zia kha a chau a, zia pat kha zia hong kipan u, ti deu dan a thu hi chia thei hi ziak a kha maw. Zaw kha le ha gen puai tiu. Zâkda chu, zâkda thil chu zâkda ahi. Lele, bangchan i zada ua, bangchan i kihumbit em, kihumbit zo diak lo. Zia kha hi, zia kha, zia lamkai kha ahi di san koi tai tiu. Gualnop kiti chu zaw kha le a um ngai ai. Ka supportna lamkai ahi diak puai. A zada thei, a zada thei. Ka pute, ka nung lam ah kichute bang a ding ah chu ngaina um thil ei puai tu ka thugen hau kha. Hilele, amau'n le a gen ding dawl a gen ui. Ken le zia kha ka supportna ka gen ei puai. Khamthei thil a phatlo zia i he vek ua. Dan le Pu Lalen a hung tâk lang a, zu leh sa hi bangma zosia eu, Manipur boruak ah i et ahileh thingtâng mi Meiteite'n lunggel lam le i phâk lo u, amau zawk in ei khoi theilo phat u hi, i gam leh gua hung doi phat u hi, zia lamkai hin bawl hitin u, zia lam hin tin, policy a khet uh kha a umsa ahi. Zia kha ei kiveng zo pua, i la bawl khâk ahi tâk ziak kha, zia lamkai kha. A ziak chu dan ah i gen haw kha pona ma ma ing, ka pi'n le hung gen a, pi taw inle a pona talua a gen a, hile, gen phat ai, gen hun ai. Ken le zia kha ka dodalna ahi pua, hilele, zia kha a zani khan a thu kha bei ta hen ka ti u zawk ziak a ma, zia kha ka gen ahi. Zia chan chu hi ta'n tin, kei le ka kipâk ma ma ing a, hun ka chan hi, kei kua chu gen hem leh, tuni hun ka chan hi dan ah khan, vote of thanks, Finance Secretary U Mang in ei vak ko ing ahileh, zia tak ah ka hung kisingsakna, ka hung thugen gual zosia kha le ka hemil ta. A ziak chu ei vak kile sel leh, ei vak kile sawl leh ka nervous talo maw. Nervous neilo ka lawipa Daniel tu hi tuibu hung mawm zo inlang, ken la sa lo di. A huti leh, a sawt bêk ta, ken le hun sawt ka la ta, short speech ahi ziak a kha sawt deu ka hung gen ahi. A bang hile ka lungtup ka mualsua, ka lungtup ka mualsua in ka kigel mai maw. Kipâk um, ngai theilo, lâk theilo ka gen kha le um mai thei, nuizat um ka gen kha le um mai thei, a zaw leh, kipâk tak ei lâk phei, ei lâk piak thei thu ka gen daw a um tâk le le, i leng ua dingin kihetthiamna hintin, Pathian in le a pha mal khat mal ni i gen daw, ei â ding ah phatchuamna a um thei, a um thei khat ka gen daw a um tâk inle, ei malsawm intin, ka gen khial ka gen val, ngainop umlo ka gen khâk tâk in le, i leng u kingaidam hitin u, i chan chu ka hun hi ta'n tin, mipite le khop di tau a, i umna mun chiat un vak ding hi tiu e. I hun uh hi a tight ta, khatvei hun suktawpna nei tai tin un, special number a kiko ting zo ta pua, la ngaithiamnau ka hung don a, tu'hin hun khâkna ei nei piak dingtu Pu Lammeng i sawm ahi. Ahile, pauchapna nei ing i tiu. Ei lungsiattu ka Pa thiangtho Lalpa, kisuikhawm kit program hun bangchan ahi maleh la kiguanggal ta. Tuni tiang chanpha Lalpa programte haw zaw thei ah, ka mau lei pui ziakin la kiang pâk in pâk thu ka gen uhi. Lalpa, kisuikhawm kit program ka mat sung u la mit tung ah ka matnateu haw ga sua thei dingin nangma'n ei malsawm piak dingin la panpina ka hung don kit uh ahi. La mit tung lo ah ka bawlkhâknateu haw nangma'n ei hetmil piak ah, tunung tak leh Lalpa, kisuikhawm kit mun chuam leh tâng chuam um hi zing maleh unle, kilainat tuak kit thei dingin nangma'n zia kisuikhawm kit program ka matnau hi a thisan ei tan ka Lalpau Jesu min in ka hung don ahi.